Fundi er framhaldið á Alþingi. Tekið fyrir að nýju fyrsta dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 93/2017 breytingu á 4. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 777. mál á þingskjali 1237, nefndarálit á þingskjölum 1504 og 1525, framhald síðari umræðu. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, það vill svo til að í dag fara fram kosningar í Bretlandi til Evrópuþingsins og þessar kosningar markast mjög af umræðunni Brexit, útgöngu Bretlands úr Evrópusambandinu. Og fyrir vikið hefur þessi atburður og öll sú umræða sem honum tengist heilmikla skírskotun til umræðunnar hér þriðja orkupakkann. Því að saga þessa máls, Brexit eins og það kallað í Englandi eða útgöngu Bretlands úr Evrópusambandinu, mjög lýsandi fyrir vandann sem að þjóðríki finna sig í samskiptum við Evrópusambandið, en leið vanda svo margra stjórnmálaflokka sem að virðast hafa gleymt því til hvers þeir eru kosnir, virðast hafa gleymt tengingunni við kjósendur og jafnvel og oft á tíðum stuðningsmenn baklandflokkana. Það er áhugavert að setja þetta tvennt í samhengi til þess að átta okkur betur á því hvað að gerast hér á Alþingi Íslendinga. Það eru nú liðin 3 ár frá því að breskur almenningur tók ákvörðun það í þjóðaratkvæðagreiðslu þar sem að fleiri tóku þátt en nokkru sinni fyrr í nokkurri atkvæðagreiðslu í Bretlandi. Tók ákvörðun það að Bretland skyldi segja skilið við Evrópusambandið. Og fyrir því höfðu menn gild rök. Margir voru búin að fá nóg af afskiptasemi ESB, íhlutun þess í bresk innanríkismál og höfðu fengið sig fullsatta af því að erlend stofnun væri fyrst og fremst að huga að markmiðum sínum og hagsmunum fremur en hagsmunum hvers þjóðríkis fyrir sig. Og oft að mati meirihluta Breta fóru þessir hagsmunir eins og Evrópusambandið skilgreindi þá, heildarhagsmunir þess, á svig við hagsmuni bresks almennings. Þess að það var haldin atkvæðagreiðsla og það fékkst niðurstaða. Niðurstaðan var þessi: Bretland skyldi ganga úr Evrópusambandinu. En þá hófst löng saga af endalausum vandræðagangi, þar sem að kerfið í Evrópusambandinu, Brussel-valdið, reyndi í hverju skrefi að þvælast fyrir vilja breskra kjósenda. En það sem var kannski verra var að breskir stjórnmálamenn, kosnir sem fulltrúar sinnar þjóðar, tóku margir hverjir þátt í því að reyna að skemma fyrir og hindra það að lýðræðislegur vilji almennings í landinu næði fram að ganga. Þetta hefur auðvitað aðrar skírskotanir í íslenskri sögu, en skírskotunin nú að mínu mati mjög skýr. Hér erum við að ræða mál þar sem að mikill meirihluti almennings hefur ekki aðeins efasemdir, heldur beinlínis mótfallinn því að kjörnir fulltrúar hleypi málinu í gegn, samþykki það. En hver eru viðbrögð þessara kjörnu fulltrúa? Þau eru þau að skella annaðhvort við skollaeyrum eða, eins og þó mörg dæmi frá Bretlandi, reyna að afvegaleiða umræðuna og tala máli valdsins í Brussel fremur en að fylgja afstöðu íslensks almennings. Og nú stöndum við frammi fyrir því að menn eru tilbúnir til að ganga svo langt í þessum efnum hér á Alþingi Íslendinga að þeir vilja helst fela umræðuna, vilja helst hún fari fram seint nótt
treysta sér reyndar ekki til að taka þátt í henni sjálfir, stuðningsmenn málsins, en vilja að sem minnst fari fyrir umræðunni og að þingið, þingflokkar stjórnarliðsins og stuðningsflokkar þeirra geti helst afgreitt þetta með eins lítilli umræðu og kostur er. En þetta er mjög varasöm aðferð og ég efast að hún muni reynast þessum flokkum, þeim flokkum sem ekki líta til lýðræðislegs vilja íslensks almennings, ég efast að hún muni reynast þeim flokkum nokkuð betur en hún hefur reynst þeim flokkum í Bretlandi sem hafa litið fram hjá almannaviljanum. Og þetta er andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir ræðuna. Svona hugleiðing hvort við stöndum hér á tímamótum, eins konar. Hugleiðing það hvort að hér sé það sem að stundum hefur verið kallað að gjá hafi myndast milli þings og þjóðar. Það er að segja að kjörnir fulltrúar, ríflegur meirihluti þeirra, hafa hreinlega sagt skilið við sjálfa sig, sína stefnu, sinn þingflokk, ekki þingflokk heldur stjórnmálaflokk, ætlaði ég nú að segja og vildi ég sagt hafa, og grasrótina, hinn almenna kjósenda. Það er vissulega má leiða líkur að því að hér sé 20–30% þjóðarinnar sem að stendur nokkuð á sama þetta mál, þar sem að vilji þeirra stendur til þess að ganga inn í Evrópusambandið með öllum þeim kostum og göllum sem því fylgja. En lunga almennings sem að fylgir þá hinum stjórnmálaflokkunum hefur haft það sem eindregna skoðun sína að við eigum að halda sjálfstæði okkar. Við eigum að vera fullvalda þjóð og að við eigum að nýta það fullveldi til að gera samninga við önnur ríki en ekki undirgangast boðvald erlendra aðila eða stofnana. Telur hv. þingmaður að þessi greining sé í nánd við raunveruleikann? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, þetta er örugglega ekki fjarri lagi. Ég tel reyndar að það sé mjög sterk fullveldistaug í Íslendingum flestum og í flestum stjórnmálaflokkum á Íslandi. En þar er ég að vísa til söguflokkana og til stuðningsmanna þeirra. Það er hins vegar áhyggjuefni hversu margir íslenskra stjórnmálaflokka hafa aðlagast því sem ég hef kallað kerfisvæðingunni. Orðið ef til vill á einhvern hátt blindir fyrir þeirri staðreynd að með því að lýðræðislega kjörnir fulltrúar afsali sér valdi til ókjörinna fulltrúa til kerfisins eru þeir leið að grafa undan fullveldinu. Því út af hvað gengur fullveldi? Það gengur ekki hvað síst út á lýðræði að þegnar tiltekins lands geti ráðið sínum málum sjálfir. Almennt segja menn fullveldi það snúist að hvert og eitt land fá að ráða sig sjálft, en hvað er átt við með því? Það er átt við að íbúar landsins fá að ráða sig sjálfir. Og þegar að stjórnmálaflokkar hætta að líta til vilja íbúa eigin lands og fara jafnvel að fylgja í blindni vilja ekki íbúa annarra landa endilega heldur stofnana í öðrum ríkjum, þá er með því verið að grafa undan fullveldi landsins. Og við skyldum aldrei gleyma því að fullveldið kom ekki af sjálfu sér eins og flestir þekkja, en það varðveitist heldur ekki af sjálfu sér. Það þarf stöðugt að standa vörð fullveldið
og minna sig á hvers eðlis það er, til hvers það er og hvaða árangri það hefur skilað okkur sem þjóð. Þá veitir andsvara öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti. Já, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég held að þessi hugleiðing sé holl við þessar aðstæður, að við hugsum hvar við erum stödd. Ég átti ánægjulegt samtal við 2 menn fyrr í dag, þar sem að leiðtogahæfni í stjórnmálum og svona í lífinu almennt var rædd og hvað það væri sem að einkenndi góða leiðtoga og hvað það væri sem að hins vegar gerði það að verkum að menn kannski misstu leiðtogahæfni sína af sömu sökum. Og við ræddum þá kenningu að það væri mannlegu eðli að fara farveg hinnar minnstu mótstöðu, eins og heitir á ensku the path of least resistance, með leyfi forseta. Nú felst í því að hreyfa sig svolítið eins og vatnið, að leita að þeim farvegi þar sem að hindranir eru minnstar. Og við þessar samræður þá var ég minnugur þess að sem er í ekki svo fjarlægri fortíð, að Ísland átti hér í samningaviðræðum sem að voru þess eðlis að þjóðarheill lá undir og hétu Icesave. Og þar voru gerðar tilraunir til þess að fara þennan farveg, hinnar minnstu mótstöðu og gangast undir hið erlenda vald. En í því tilfelli var hins vegar að finna leiðtoga sem að þorði og gat og spyrnti við fótum, og það skilaði okkur því að Ísland sigraði þessu máli. Og einn af þeim leiðtogum sem þar stóðu voru forseti Íslands á þeim tíma sem að beitti neitunarvaldi að skrifa undir lög. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, öðru sinni. Forseti, já, ég held að þetta sé ágætis kenning, að það sé rík tilhneiging til þess að fara þá leið sem að kann að virðast einföldust, og ekki bara það, heldur þá leið sem að kann að virðast einföldust þann daginn. Svo að ég myndi vilja bæta við kenningu hv. þingmanns og leið þá svara vangaveltum hans og segja að hluti vandans kunni að vera sá að menn eru ekki að líta til heildarútkomunnar og menn eru ekki að líta til langtímaáhrifanna. Ef þeir gerðu það, þá í sumum tilvikum að minnstakosti myndu menn kannski telja að besta leiðin væri sú sem að til að byrja með, til skamms tíma, kann að virðast erfiðari. En ef menn líta bara það hvað er auðveldast að gera þann daginn, þá er hættan sú að menn fari í rangan farveg. Og í samhengi við það mál sem við ræðum hér nægir að nefna til að mynda þegar að stjórnmálamenn, jafnvel ráðherrar, fara í viðtal og lýsa því yfir sem að þeim þykir auðveldast að lýsa yfir þann daginn, jafnvel þótt að gangi gegn því sem þeir eru raunverulega að vinna að. Lýsa því til dæmis yfir að þeir hafi miklar efasemdir þennan 3. orkupakka og ekki hafi tekist að sannfæra þjóðina innleiðingu hans. En meina ekkert með því og skapa sér fyrir vikið þeim mun stærri vandamál þegar að framleiða stundir og í ljós kemur að yfirlýsingar þeirra voru algjörlega innihaldslausar. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson.
Herra forseti. Ég hef nú varið nokkrum ræðum í það að fara yfir tilskipunina númer 72 frá 2009 og leitast við að skýra greinar þeirrar innleiðingar með tilliti til annars vegar landsréttar, hins vegar þjóðaréttar og svo með tilliti til samningsins Evrópska efnahagssvæðið. En í umsögn sem barst fyrir utanríkismálanefnd tengdu þessari þingsályktunartillögu segir með leyfi forseta, en þessi umsögn er frá hagsmunahópnum Orkan okkar, að Orkustofnun beri að vinna að samtengingum yfir landamæri sem andstætt því markmið að Alþingi taki ákvörðun tengingar yfir landamæri. Þessum rökum eins og voru sett fram og flutt hér í fyrri umræðu og reyndar í seinni líka var hafnað af fylgismönnum þessara þingsályktunartillögu á þeim forsendum að hvergi væri staður þessari fullyrðingu, að það væri hvergi stað að finna í þessari innleiðingu. En þetta er nú einmitt svo að ég er búinn að fara hér yfir í nokkrum skrefum akkúrat þetta atriði. Og svo vill svo skemmtilega til að fræðimennirnir Stefán Már Stefánsson og Friðrik Árni Friðriksson Hirst hafa komist að þessari sömu niðurstöðu með hinni lagalegu aðferð og líklegt má telja að það sé aðferðin sem þeir hafi beitt hafi verið að rýna í raunverulegar frumheimildir. En með leyfi forseta þá segir á blaðsíðu 23 í áliti þessara ágætu fræðimanna og þar er að ræða reglugerð 713 frá 2009 sem er eitt af þessum gögnum sem að fylgja orkupakka 3. Með leyfi forseta, gagnvart EES/EFTA-ríkjunum fer ESA með formlegar valdheimildir ACER samkvæmt reglugerðinni. Meðal annars er formlegt vald til að taka lagalega bindandi ákvarðanir varðandi grunnvirki yfir landamæri samkvæmt 8. grein reglugerðarinnar lagt í hendur ESA. ACER hefur eftir sem áður mikið að segja efni þeirra ákvarðana ESA sem tekur á grundvelli reglugerðarinnar. Skulu ákvarðanir ESA þannig teknar á grundvelli draga sem ACER semur. Það er að segja ACER sem er stofnun sem heyrir undir Evrópubandalagið, skrifar drög og afhendir ESA sem er eftirlitsstofnun Evrópska efnahagssvæðisins, EFTA. Og að eigin frumkvæðinu eða beiðni ESA sem sagt. Berist beiðnin endurskoðun ákvörðunar skal ESA senda slíka beiðni til ACER og skal ACER þá íhuga, það er nú ekki kveðið fastar á orði, íhuga að semja ný drög. En drögin eru að niðurstöðunni á ákvörðuninni. Drögin eru drög að ákvörðun. En ef að ESA er ekki sátt við þessi drög, þá er engin skylda lögð á herðar ACER að endurskoða þá ákvörðun. Og þetta er grunnurinn í því að þetta sé ekki alveg forminu til, þá heyrir þetta ekki undir þessi svokallaða tveggjastoða kerfi. Vegna þess að önnur stoðin er undirseld vald hinnar sem er stoð Evrópusambandsins. Fyrir ESA sem svo er þið sambærilegu grundvöllur að nýrri ákvörðun ESA. Það er að segja, það er hægt að senda þetta aftur til ACER og biðja ný drög, en ACER þarf einungis að íhuga það. Það er engin áskilnaður. Og þetta er gríðarlega þýðingarmikið atriði, en ég ætlaði nú að komast lengra í þessari ræðu, hv. forseti. Ég verð þá bara að fá að halda hér áfram og eftir og óska eftir að ég verði settur aftur á mælendaskrá.
Og veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Hæstv. forseti. Hv. þingmaður kveikti aðeins í mér þegar hann nefndi samspil Acer og ESA. Því að þetta atriði sem ég hef mikið verið að skoða og algjört grundvallaratriði í þessu máli öllu. En það sem ég myndi vilja bæta við og þá spyrja hv. þingmann út í af því hann hefur reynst afburðagóður greinandi og kynnt sér þessar reglugerðir í þaula. Hefur hv. þingmaður skoðað hvað gerist þegar það rís ágreiningur ákvarðanir Acer? Hvaða úrskurðarvald þar fyrir hendi? Það nefnilega svolítið merkilegt. Það Acer sjálft. Þeir eru með sína eigin úrskurðarnefnd, sinn eigin Hæstarétt til að taka endanlega ákvörðun ákvarðanir sem stofnunin hefur tekið sjálf. Og þá ekki hv. þingmaður sammála mér það að einmitt þetta sé lýsandi fyrir hvers eðlis þessi stofnun þó að hlutirnir séu orðaðir þannig að hún sendi frá sér drög sem að mönnum svo ætlað að fylgja, þá sé hún í raun að senda út tilskipanir, fyrirmæli. Og fylgi menn ekki þessum fyrirmælum, og þá bara stofnuninni sjálfri að mæta. Fyrst í einni mynd og svo öðrum starfsmönnum stofnunarinnar hugsanlega á annarri hæð í skrifstofuhúsnæði þessarar stofnunar en engu að síður starfsmönnum sömu stofnunar. Og þetta þá ekki enn eitt dæmið hversu ólýðræðislegt þetta Evrópukerfi allt saman orðið. En í stað þess að huga að hinu lýðræðislega og jafnvel hinum hefðbundnu reglum réttarríkisins, þá það látið víkja fyrir markmiðunum, stóru markmiðunum sem að Evrópusambandið hefur sjálft skilgreint. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Jú, það nú það sem ég ætlaði einmitt að halda áfram að leiða út, að það þetta sérkennilega samspil ESA og Acer. Þessir ágætu fræðimenn sem ég nefndi hér áðan og hafa títt verið nefndir í þessari umræðu, þeir halda áfram í þessari greiningu sinni og segja að það sé og vekja sérstaka athygli á því í sínu áliti að þetta samspil sem ég rakti hér áðan, það að segja að Acer semur drög, leggur fyrir ESA og ESA samþykkir. Ef ESA vill ekki samþykkja drögin getur hún beðið önnur drög en það einungis eitthvað sem Acer þarf að íhuga. Það ekki nauðsynlegt að það verði gert neitt meira með það. En sérstök athygli vakin á því að þessi málsmeðferð, hún aldrei öfug. Hún virkar bara í aðra áttina að þessu leyti, það að segja ESA semur ekki drög að ákvörðunum sem lögð til grundvallar af Acer. Og áhrif Acer eru því mun meiri en ESA að þessu leyti. Það að segja, það ekki jafnvægi í samningnum. Það ekki jafnræði á milli EES-ríkjanna og svo Evrópubandalagsríkjanna. Og það orðið svolítið alvarlegt mál, en það hins vegar eitthvað sem að samrýmist alveg fyllilega stefnu Evrópubandalagsins að færa út mörk bandalagsins, að koma á heildstæðu kerfi, að koma á samþættingu í lögum og vera með eins mikla samfellu í öllu sínu starfi innra eins og mögulegt En það á hins vegar ekkert skylt við sjálfstæðar þjóðir. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, hv. þingmaður hefur lýst því ágætlega með hvaða hætti þessi stofnun Acer
færi í rauninni með valdið sem að ESA kann að hafa milligöngu í tilviki Íslands, Noregs og Liechtenstein. En ég myndi hins vegar ganga lengra og segja að þetta sé í besta falli þannig að Acer hefði völd hér á landi með sama hætti og í öðrum Evrópuríkjum. En í versta falli sé þetta fyrirkomulag til þess fallið að auka á eftirlitið og þrýstinginn með íslenskum stjórnvöldum. Og það sem ég á við með þessu, og nú spyr ég hv. þingmann hvort að hann telji mig á villigötum hvað þetta varðar. Það sem ég á við með þessu er að hlutverk ESA í þessu samspili er eins og hv. þingmaður rakti ágætlega, fyrst og fremst að taka við drögum eða fyrirskipunum frá Acer. En ESA getur hins vegar komið með ábendingar til Acer. En þekkjandi það hvernig ESA starfar og hlutverk þeirra stofnunar, þá skyldi maður ætla að þær ábendingar sneru fyrst og fremst að því að benda Acer á eitthvað sem að sú stofnun hefði misst af, hvað varðandi það að Íslendingar væru ekki að framfylgja Evrópureglugerðum. Með öðrum orðum, þetta væri í raun auka eftirlit með Íslandi. Viðbótin sem að felst í þessu milligöngu hlutverki ESA og möguleikum þeirrar stofnunar á að senda erindi, sú viðbót feli fyrst og fremst í sér enn meira eftirlit erlendra stofnana með því að framgangur mála á Íslandi sé í samræmi við markmið Evrópusambandsins. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég held að hv. þingmaður sé ekki á villigötum þarna. Ég held að þetta sé nákvæmlega eins og málið er vaxið. Og ég satt að segja á svolítið erfitt með það að skilja hvernig fólk getur komist að einhverja annarri niðurstöðu. Vegna þess að eins og ég hef margoft komið inn á hér, þá er það svo að tilgangur Evrópubandalagsins, markmið þess og stefna er að öllu leyti skýr og bandalagið passar sig alveg á því að bæði reglugerðir og lög eru alveg skýr og þeir passa sig líka á því að hafa þetta þó það opið að þetta gerist ekki allt í einu vettvangi, þannig að þeir setja ekki þar sem það á ekki við fortakslausar reglur sem ekki geta breyst, heldur gefa þeir alltaf vísbending það að í farvatninu sé eitthvað meira. Núna er búið að gefa vísbending það að í farvatninu sé 4. og 5. orkupakki. Á þessu er von og það ættum við að kynna okkur. Alveg eins og við hefðum átt að kynna okkur betur þennan 3. orkupakka og hvað í honum felst. Þannig að það er alveg ljóst að Acer mun í framtíðinni verða sú stofnun innan Evrópubandalagsins sem ræður þessum málum. Og ég fór nú inn í það hér í gær eða fyrradag, ég man nú ekki hvort var, í blaðaviðtal við orkumálastjóra Evrópusambandsins, þar sem hann lýsir því bara yfir að núna sé kominn tími til þess að gera gagngerar breytingar á því að það þurfi einróma samþykki ríkja til þess að breyta lögum skatta og orkumál. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir ræðu sína. Ég hef haft á tilfinningunni að þetta vald Acer yfir orkumarkaðsmálum á því svæði sem heyra undir eftirlitssvið stofnunarinnar sé hluti af þeim ónotum sem Íslendingar sem hafa efasemdir innleiðingu orkupakkans
finna fyrir gagnvart málinu öllu. Það þannig að í fyrsta lagi hefur spurningum sem snúa að útfærslu og því hvernig valdsvið Acer mun raunverulega virka að lögðum eftir lagningu sæstrengs, hvenær sem það verður. Öllum slíkum spurningum hefur svona að hluta til verið svarað með skætingi. Svo ég leyfi mér nú orða svona kannski nota hálf svona kannski harðneskjulega lýsingu á þessu. Mig langar að heyra hvernig það snýr að hv. þingmanni. Deilir hann þeirri skoðun minni að þessi tilfinning fyrir þessu yfirgripsmikla og alltumráðandi valdi Acer hvað orkumarkaðsmál varðar séu hugsanlega hluti af því að samkvæmt skoðanakönnunum sé mikill meirihluti þjóðarinnar andsnúinn því að við innleiðum þennan orkupakka. Hvernig horfir þetta við hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni? Andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir fyrirspurnina og hún í fullkominni samfellu við það mál sem að ég var að byrja hér á í þessari ræðu minni. En ég held að almenningur sé einmitt mjög meðvitaður annars vegar sjálfstæði Íslands og hins vegar það að vera ekki fullvalda þjóð. Og það nú ekki svo langt síðan við héldum upp á afmæli þessu tengt. Gott ef það var bara ekki síðastliðið sumar. Og í þessari álitsgerð sem ég kom inn á hér í ræðu minni, þá segir meðal annars: Orkustofnun verður óháð innlendu ráðherravaldi, hefur vítt verksvið og miklar valdheimildir, tekur við ákvörðunum frá Acer og framkvæmdastjórn ESB með milligöngu ESA. Og þetta í raun og veru bara sett í texta á mannamál, það sem að raunverulega stendur í innleiðingunni og reglugerðunum sem fylgja henni. Og þess vegna fólki finnst þetta kannski bratt orðað, kannar ekki raunverulega hvað frumheimildin segir og þess vegna eru svörin eins og þau hafa verið. Þannig að fólki finnst þetta raunverulega bara ótrúlegt. En þeir sem hafa kynnt sér þetta og þeir sem eru aðilar að þessum hagsmunasamtökum, Orkun okkar, eru flest allt fólk sem hefur mikinn áhuga á þessu máli og hefur kynnt sér það vel og hefur fengið kynningu hjá mönnum sem hafa verið kannski ekki bara löglærðir, heldur menn sem eru verkfræðingar og hafa starfað í orkugeiranum lengi og skilja hvað þetta þýðir vegna þess að þeir eru búin að horfa á þessa hluti raungerast innan Evrópusambandsins. Og það ástæða þess að fólk hrætt við þetta vegna þess að þetta stærra mál en margur myndi hyggja. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir svarið. Það hefur nú verið raunin í gegnum þær stundir sem við höfum verið hér í sal Alþingis að ræða orkupakkamálin að ein spurning hefur iðulega kallað fram svör við einhverju sem svona ívið dýpra í málin í heild og kannski varpar enn skýrara ljósi á það sem að ég eins og í þessu tilviki hef haft tilfinningu fyrir og áhyggjur af, að það sé þessi alltumlykjandi staða stofnunarinnar þegar þar að kemur eftir lagningu sæstrengs sem að endurspeglast vel í þessari svona samantekt sem þarna sett á það sem reglugerðartexti settur á mannamál, ef svo má segja. Það tilfinning hv. þingmanns Jón Þórs Þorvaldssonar að þetta sé svona gegnumgangandi í orkupakkanum og reglugerðunum, sérstaklega ef við horfum á 713, 714, að textinn í frumgögnunum sé svona
þó tiltölulega skýr hvað valdheimildirnar varðar, en svona einhverju marki settur í þann búning að líklegt sé að fólk í fyrstu atrennu upplifi ekki mikið valdaframsal eða mikið, eða kannski réttara sagt að segja, mikið boðvald stofnunarinnar ACER á grundvelli reglugerðarinnar. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, já, ég held að það sé óhætt að fullyrða það að svo sé. Orkustofnun þess eðlis eftir innleiðingu í þeim ríkjum sem að innleiða að fullu að hún fellur ekki undir framkvæmdavald þess sjálfstæða og fullvalda ríkis sem Orkustofnunin í. Til þessara stofnunar hefur verið vísað sem landsreglara, en í tilfelli Íslands verður þetta Orkustofnun og hún mun verða algjörlega óháð og aðskilin framkvæmdarvaldinu, það er að segja hún tekur ekki við fyrirmælum frá ráðherra eða öðrum yfirvöldum frá Íslandi, þrátt fyrir að hún sé fjármögnuð af þeim yfirvöldum. En valdheimildirnar felast meðal annars í því að fara með sektarheimildir á aðila í orkugeiranum. Og það vald, til að mynda, yfirleitt og í flestum tilfellum á færi dómstóla. Það er að segja að skera úr sekt eða sakleysi og tala nú ekki að beita refsingum. Þannig að ég held að þessi ótti og þessi tilfinning sem að fólk hefur það að þarna sé gengið út fyrir þennan ramma og að heimildirnar sé ekki vel afmarkaðar, að hann sé á rökum reistur og ekki bara á rökum reistur heldur hann studdur ákaflega ítarlegri álitsgerð hinna ýmsu fræðimanna og sérstaklega þó tveggja fræðimanna sem eru ráðgjafar ríkisstjórnarinnar einmitt í þessu máli. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég ætla nú að halda áfram á þeim stað þar sem ég skildi við í morgun varðandi það að reyna að bregða upp mynd af því hvernig ástand orkumarkaðsmála verður að aflokinni innleiðingu orkupakkans og síðan hvernig sú staða verður eftir að sæstrengur hefur verið lagður. Ég held að það séu margir sammála að allt of lítil orka, ef svo má segja, fór í það, og sáralítil í rauninni, að reyna að teikna upp sviðsmyndir af því hvernig orkumarkaðsmál muni þróast að verði af lagningu sæstrengs. Það hefur auðvitað ósköp lítið upp á sig ef að íslensk þjóð verður í þeirri stöðu að þingið hafi hleypt þessum svokallaða þriðja orkupakka í gegn á grundvelli þess að það verður settir mjög merkilegir fyrirvarar sem er mismikið hald í, eins og ljóst orðið. En sá einn sem ég vil nefna fyrirvarinn að Alþingi þurfi að hafa aðkomu að ákvörðun lagningu sæstrengs. Ég ætla hér í næstu ræðu minni að fara inn á tvær greinar sem fyrrverandi ráðherrar Sjálfstæðisflokksins skrifuðu í Morgunblaðið fyrir stuttu síðan. Annars vegar það grein sem Sturla Böðvarsson, fyrrverandi samgönguráðherra og forseti Alþingis, skrifaði, og hins vegar grein sem Tómas Ingi Olrik, fyrrverandi menntamálaráðherra, skrifaði, ráðherra fyrir hönd Sjálfstæðisflokksins. Það þannig að það hefur ósköp lítið upp á sig að hafa einhverja smá aðkoma því að
hvenær sæstrengur, rafmagnsstrengur verður lagður, ef að menn síðan að slíkum streng lögðum missa stjórn yfir orkumarkaðsmálum. Það sviðsmyndin sem að utanríkisráðuneytið og iðnaðarráðuneytið hafa algjörlega vanrækt að teikna upp. Og það þannig að þegar að Íslandi tengdu, ef svo má segja, þá alveg ljóst að staðan hér heima verður breytt í öllum grundvallaratriðum hvað yfirstjórn orkumarkaðsmála varðar, því að þá það bara þannig, þó að menn séu ósköp lukkulegir með það að fá einhvers slags greiðslufrest á hinum stjórnskipulegu vandamálum, þá þeim ýtt fram í tímann að þeim tíma að Ísland verði tengt með sæstreng, og það sú sviðsmynd sem að ég hið minnsta upplifi að almenningur gerir kröfu að fá að sjá hvernig lítur út. Svör stuðningsmanna innleiðingarinnar meira og minna á þá vegu að það þurfi ekki að áhyggjur af þessu. Það reynir ekkert á þetta fyrr en sæstrengur verður lagður. Við eigum bara heimtingu á því að stjórnvöld komi fram með bærilega skýra sýn á það hvernig orkumarkaðsmál og stjórn þeirra muni þróast í kjölfar þess að Ísland verði tengt með sæstreng. Það ekki boðlegt að hér sitji þingmenn, þó að það sé að venju bara þingmenn Miðflokksins sem sitja í salnum núna fyrir utan hæstv. Forseta, þá það ekki boðlegt að mönnum sé uppálagt að samþykkja þennan orkupakka án þess að nein tilraun hafi verið gerð til þess sem einhverju máli nær að teikna upp þær sviðsmyndir, vinna greiningar sem nauðsynlegar eru til ákvarðanatöku sem þessarar, til þess að fólk geti haft einhverja ró í huga og hjarta yfir því að afsal yfirráða, afsal stjórnar orkumarkaðsmála verði með þeim hætti að fólk sætti sig við. Ég held reyndar að mjög stór hluti þjóðarinnar sætti sig ekki við neitt framsal í valdi hvað þessa hluti varðar til yfirþjóðlegrar erlendrar stofnunar. Ég held að síðasta könnun sem spurði beint þetta held ég hafi skilað þeirri niðurstöðu rúmlega 80% landsmanna voru mótfallnir slíku. Og nú bjóða stjórnvöld okkur upp á það að þurfa að taka ákvörðun varðandi innleiðinguna án þess að þessar sviðsmyndir séu teiknaðar upp. Það auðvitað óboðlegt. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, hv. þingmaður Bergþór Ólason fjallaði það að ekki hefði verið nóg rætt áhrifin þegar að sæstrengur kominn og vísaði í þessa svokölluðu fyrirvara sem að öllum má nú ljóst að virðast vera einhvers konar tilraun til þess annars vegar að afvegaleiða umræðuna raunveruleg áhrif þessar innleiðingar og hins vegar kannski að fresta vandanum. En menn hafa svo velt því upp hvort að innleiðing orkupakkans kunni að ýta undir lagningu sæstrengs og það að menn muni fara fram á að til dæmis Acer hlutist til að ryðja úr vegi hindrunum gagnvart slíkri sæstrengslagningu. En svo má líka velta því fyrir sér hvort að það þurfi nokkuð slíka íhlutun til eða hvort að kerfið sem í hlut á hvað varðar lagningu sæstrengs sé ekki bara að vinna að þeirri lagningu og muni ná sínu fram með einum eða öðrum hætti ef enginn spyrnir við fótunum. Meira að segja Landsvirkjun hefur sett þetta verkefni að því virðist efst á forgangslista og víða verið að vinna að undirbúningi slíkrar framkvæmdar. Og svona í ljósi reynslunnar má þá ekki ætla, hv. þingmaður, að þegar að kerfið hefur bitið eitthvað í sig og það búið að breiðast út stjórnkerfið, orðin viðtekin skoðun þar að rétt sé að þetta gerist,
þá sýnir bara reynsla okkar af stjórnmálunum að kerfið muni hafa betur. Það muni ná sínum fram, muni ná sinni tengingu þó að einhverjir stjórnmálamenn kunni að hafa efasemdir tíma. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni andsvarið. Þetta nú akkúrat málið og reynslan sem blasir við á svo mörgum sviðum. Ég ætla bara að taka eitt dæmi svona úr svona raunheimum af því að af og til heyrum við flugvélar fljúga hér yfir Alþingishúsið. Stjórnkerfi Reykjavíkurborgar lagðist í einhvers slags flugvallarflensu fyrir þó nokkru síðan og það má eiginlega segja að hersingin hafi marserað á köflum hljóðlega en alltaf tryggilega í átt að því markmiði sínu að losna við flugvöllinn úr Vatnsmýrinni. Og þá skiptir engu máli þó stöku stjórnmálamenn hafi viljað verja völlinn og tryggja veru hans á núverandi stað og þá hagsmuni sem þeirri staðsetningu fylgja. Alltaf masseraði kerfið áfram og svona menn biðu af sér þá stjórnmálamenn sem að eitthvað vildu streitast við. Þetta auðvitað hætt við að eitthvað sambærilegt verði raunin í tengslum við orkumarkaðsmálin. Það auðvitað þannig að það öllum ljóst að þarf ekki annað en að fara á heimasíðu Landsvirkjunar, þar liggur afstaða þess fyrirtækis fyrir. Það eru ótal aðrar síður sem svo sem bara útlista með heiðarlegum og opnum hætti hvert markmið tiltekinna verkefna eru og þess vegna held ég að sé nauðsynlegt að það verði teiknuð upp einhver raunhæf mynd fyrir okkur sem hér erum varðandi það hvernig málum verður háttað eftir að sæstrengur hefur verið lagður. Það er ekki ósanngjörn krafa að gera á stjórnvöld að menn viti hvaða svona sýn menn hafa á framhaldið þegar búið að segja A í máli þar sem svona rík krafa að B verði sagt skömmu síðar. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ekki ósanngjörn krafa, segir hv. þingmaður. Ég myndi taka sterkar til orða og segja að það í rauninni algjörlega fráleitt að okkur skuli ætlað, þinginu, að hleypa þessu máli hér í gegn án þess að menn hafi reynt að greina hin augljósu framtíðaráhrif haldi hlutirnir áfram að þróast eins og allt stefnir í. Og það unnið að lagningu sæstrengs, meðal annars í ríkisfyrirtækinu Landsvirkjun. Hv. þingmaður nefndi flugvöllinn sem mjög gott dæmi þessa tilhneigingu kerfisins til þess að halda áfram á sömu braut sama hvað á dynur. Það gert í því tilviki meðal annars með því að þrengja að flugvellinum smátt og smátt. Sama hvað kemur í ljós, hvað kemur upp á, það haldið áfram að þrengja á honum til þess að ýta honum í burtu. En það þarf ekki að leita langt að öðru sambærilegu dæmi, Landspítalinn. Þó að löngu sé komið í ljós, og mér heyrist nú flestir fallast á það, að það sé óskynsamlegt að halda áfram framkvæmdum við Hringbraut, það sé miklu skynsamlegra á allan hátt að byggja nýtt þjóðarsjúkrahús á nýjum stað. Þá heldur bara kerfið áfram á sinni braut án þess að færa fram rök fyrir þeirri staðreynd. Og þegar við setjum þetta í samhengi við áhuga kerfisins á lagningu sæstrengs, þá getum við bara velt fyrir okkur hvernig umræðan yrði hér í þinginu þegar að þingmenn færu að reyna að spyrna við fótunum. Ætli þyrfti að bíða lengi eftir því að einhverjir þingmenn aðrir færu að útskýra að slíkir menn væru einangrunarsinnar, lifðu í fortíðinni, væru með popúlíska rökleysu og eitthvað slíkt. Ég svolítið hræddur það, forseti, að ef við samþykkjum þennan þriðja orkupakka þá séum við eingöngu að flýta því að kerfið nái fram vilja sínum hvað þetta varðar. Svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð fyrir andsvarið. Það vissulega rétt að einstefnulokarnir eru víða.
og auðvitað enn nærtækara dæmi en flugvallardæmi sem ég tók hér áðan og horfa til þess sem að atvikaðist varðandi uppbygginguna á umferðareyjunni niðri við Hringbraut, þar sem að mikill fjöldi fólks hugsar á hverjum degi efnislega: Guð minn góður, hvað höfum við gert? Hvers slags rugl var þetta í okkur að reyna að troða þessari risaframkvæmd á þessa umferðareyju sem er við Hringbraut og öllu því sem því fylgir. En þessi mál, sem sagt brottför flugvallarins úr Vatnsmýrinni, uppbygging Landspítala við Hringbraut, lagning sæstrengs, þetta eru allt saman mál sem hafa sömu svona eðliseinkenni hvað það varðar hvernig kerfið hanterar þau. Það er marserað, oft hljóðlega en alltaf í sömu áttina. Það er hægt að setja mikla peninga í undirbúning þessara verkefna. Í tilefni flugvallarins þá það hjá Reykjavíkurborg að miklu leyti til. Í tilfelli Landspítalans þá það væntanlega úr skúffum fjármálaráðuneytis og heilbrigðisráðuneytis. Í tilfelli sæstrengs þá kemur þetta að miklu leyti væntanlega úr skúffum Landsvirkjunar og síðan erlendra haghafa. Það er þannig að þegar hersingin er marseruð af stað, þá þarf alveg ógnarafl og einbeitingu og einurð ætli menn að spyrna við fótum. Ég held að þessi vegferð sé löngu farin af stað og hersingin löngu lögð af stað í tengslum við sæstrenginn, og þess vegna er ámælisvert, og auðvitað gæti maður tekið sterkar til orða, að ekki sé búið að teikna upp sviðsmynd sem útlistar hvað tekur við af innleiddum þriðja orkupakkanum og lögðum sæstreng. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa hugleiðingu. Það nú þannig að síðan sá sem hér stendur kom í stjórnmál árið 2013 þá hefur hún verið hugleikið hvernig einstök ríkisfyrirtæki leika lausum hala, ef að þannig má að orði komast. Og svo mikið var víst að á þessum árum 2013-16 þegar sá sem hér stendur var hér á Alþingi, að þá varð maður greinilega var við þennan einbeitta vilja sem að Landsvirkjun hefur til þess að hér verði lagður sæstrengur. Og það kom meðal annars fram á fundum með forstjóra fyrirtækisins. Og nú vill svo til að þó seint sé að í dag var lögð fram fyrirspurn á Alþingi kostnað, útlagðakostnað Landsvirkjunar vegna sæstrengs síðastliðin 10 ár. Og þegar svar berst við þeirri fyrirspurn, væntanlega ekki þegar meðan þessi umræða stendur, að þá kemur það í ljós hversu einbeittur vilji er til þess að framkvæma þetta. Og þá verður þetta velt upp spurningum eins og sem sagt af hverju fór þetta verkefni í þennan farveg, hver bað það. Það var hér nefnd manni eftir á sínum tíma 2013-16 undirbúning af sæstreng og það kom út einhver skýrsla og maður hélt nú bara hún yrði bara lesin og svo hún bara geymd. En það er einhver sjálfstæður vilji í gangi þarna sem maður kannski veit ekki alveg hvað er. Og það leiðir hugann að því hverjir það eru sem eiga í sjálfu sér að móta stefnu til framtíðar. Eru það stjórnmálamenn sem á endanum bera ábyrgð með því að falla út af þingi ef út í það er farið, eða eru það embættismenn sem sitja í skjóli allan sín starfstíma og hreyfast hvergi hvað sem á dynur. Og mér langar svona til þess að fá hv. þingmann til þess að svona koma aðeins til mótsögum í því að fara yfir þetta. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Það er auðvitað þannig að ef allt er eðlilegt þá er það auðvitað stjórnmálamanna að forma stefnuna. En það hefur nú verið mikið gagnrýnt af
þó held ég á engan sé hallað ef ég segi hér að formaður Miðflokksins, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, hv. þingmaður, hafi verið manna duglegastur að gagnrýna það hvað embættismannakerfið er frekt til fjársins, eða frekt til valdanna kannski réttar að segja, hvað stefnumörkun varðar. Og það er auðvitað hluti af því að stjórnmálamenn verði að setja sig í stand og fara að þora að stjórna aftur. Það hefur vantað mikið upp á það undanfarin ár. Nú varðandi það sem hv. þingmaður kom inn á og sneri að þeim kostnaði og fyrirspurn hans þann kostnað sem að fallið hefur til hjá Landsvirkjun síðastliðin 10 ár við undirbúning lagningu sæstrengs. Þá kom nú bara niður í huga mér þegar hv. þingmaður sagði þetta. Ég vona mér sé ekki að mismuna, en ég held að þegar fyrrverandi forstjóri Landsvirkjunar, Jóhannes Nordal, settist í helgan stein, hafi hann í viðtali, mig minnir að það hefur bara verið akkúrat þegar hann hætti, þegar hann var spurður og í hvað ætlarðu síðan að nota næstu árin eða í hvað ætlarðu að nota 11 árin, ég man nú ekki nákvæmt orðalag, og þá svaraði hann því til að mig minnir, ég ætla að leggja kapal. Mér þótti þetta skemmtilega orðað og ég veit ekki hversu, kannski var þetta grín hjá honum, en þetta allavega fannst mér benda til þess að þessar vangaveltur hefðu verið inn í stofnuninni allt frá þessum tíma og fyrir þann tíma. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Aðeins í aðra sálma en þó tengt. Það hefur komið fram ítrekað hér í þessum sal og víðar að ýmsir stjórnarþingmenn segjast hafa verið mjög tregir til að samþykkja framlagningu þessarar tillögu þriðja orkupakkann. Og þeir hafa staðið hér upp í pontu nokkrir og sem sagt farið yfir það að þetta hafi nú verið svona vaxið, en hafa síðan sem bent á það að þeir hafi skipt skoðun, þeim hafi snúist hugur. Vegna þess að það voru lögð fram einhver sannindi sem að þeir taka gild og sýna þeim fram á það að þetta sé nú allt í lagi. Og ég hef mikið verið að velta því fyrir mér hvaða atriði það eru sem hafa gert mönnum kleift að skipta skoðun og hoppa á þennan vagn. Og þá kemur fyrst upp í hugan svokallaðir fyrirvarar. Og mér hefur verið dottið í hug vegna þess að núna í þessari umræðu, undanfarinn dagur og reyndar áður, þá finnst mér einhvern veginn að það hafi verið svona flett ofan af þessum fyrirvörum. Og menn enn af hér í okkar hópi að leitast eftir því hvernig þessi fyrirvarar eru settir upp, hvort þeir eru líklegir til þess að standast og svo framvegis. Og mér dettur í hug að getur það verið að þessir þingmenn sem eru allnokkrir sem hafa verið að segja það að þeir hafa upphaflega verið á móti þessu máli, að þeir hafi hreinlega verið blekktir til fylgilags við þetta mál með því að einhverjir fyrirvarar sem eru smíðaðir einhvers staðar af einhverjum, að þeir fyrirvörunum hafi verið veifað framan í þá og að þeir hafi tekið agnið, ef svo má orðið komast, og látið blekkjast af þeim sem báru þetta fram. Og þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni andsvarið. Það nú svona með svolitlum ónotum sem að ég rifja hér upp orð fyrrverandi formanns Sjálfstæðisflokksins, Þorsteins Pálssonar, þar sem hann líkti þeirri verkferð sem farið var í til að tryggja stuðning þeirra þingmanna Sjálfstæðisflokksins sem höfðu efasemdir málið við lofsverðar blekkingar. Það auðvitað maður vitandi það að fyrrverandi formaður Sjálfstæðisflokksins styður nú stjórnmálaflokkinn Viðreisn, þá verður maður að gera ráð fyrir að einhverju marki sé hann að reyna að stríða sínum gömlu félögum, en það nú samt þannig að öllu gamni fylgir nokkur alvara og því meira sem þessir meintu fyrirvarar
eru skoðaðir og bæði þeir sem fundust hér á handahlaupum síðastliðinn mánudag og þeir sem upplýsingafulltrúi utanríkisráðuneytisins hefur vísað til, eða sá sem hann hefur vísað til, þeir eru hvorki fugl né fiskur og þegar horft er til þess hvernig meintir fyrirvarar Norðmanna við þriðja orkupakkann hafa verið handiraðir af Evrópusambandinu, það sem hvorki hefur heyrt hóstinn í stuna hvað fyrirvarana varðar í heila 14 mánuði og virðist vera að þeir hafi farið beint í tætarann hjá kommissárunum í Brussel, þá er því miður ekki mikil trú sem ég hef á að það sé mikið hald í neinum þessara fyrirvara og síðan eru þetta sérstakt atriði hvernig menn geta í rauninni handirað það atriði sem snýr að breytingu á raforkulögum sem áskilur samþykki Alþingis fyrir lagningu sæstrengs þegar þar kemur. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Ég rakst á grein, eða mér var bent á grein sem var sett inn á bloggsíðu fyrrum hv. þingmanns Ögmundar Jónassonar. Þetta er innsend grein sem heitir svo mikið sem fölsk neytendavernd og sýndarsamkeppni, orkupakki 3. Og sá sem skrifar þessa grein, sem ég kann nú svo sem ekki deili á, hann sem sagt fer yfir þetta mál að mínu mati mjög vel og segir hér með leyfi forseta í upphafi málsins: Sumir þingmenn sem styðja þriðja orkupakkann telja að felast í honum mikla neytendavernd innan gæsalappa og samkeppni innan gæsalappa sem muni gagnast neytendum. Þegar rætt er neytendavernd innan gæsalappa og samkeppni innan gæsalappa þarf að byrja á byrjuninni. Hver er hún? Svarið felst í skoðun á grunnþáttum markaðar, stærð markaðar, skilvirkni, teygni og hegðun neytenda. Ísland er lokaður markaður þegar kemur á rafmagn og gjöfular náttúruauðlindir gera fært að framleiða tiltölulega vistvæna orku þjóðinni til handa. Það ásamt opinberu eignarhaldi á virkjunum og dreifikerfi hefur tryggt íslenskum neytendum mjög hagstætt raforkuverð til langs tíma. Og síðan fer greinarhöfundur yfir þetta að augljóst sé að þegar séu málin skoðuð í samhengi við þróun orkuverðs í Evrópu sé ekki að vænta lækkunar á raforkuverði hér á Íslandi, sem er omvendt við það sem við það sem að 2 þingmenn Sjálfstæðisflokksins héldu fram í samhljóða blaðagreinum. Og hann segir hér heldur þvert á móti: raforkuverðið mun að sjálfsögðu hækka til samræmis við evrópskt verð. Allt tal annað er bara blekkingarleikur þar sem þjóðin er enn og aftur sagt ósatt. Skammarleg hegðun opinberra fulltrúa sem þar er að hluta máli, segir greinarhöfundur orðrétt. Og síðan fer hann í samanburð og hann segir kilowattstundir á Íslandi er sögð 0,1457 evrur, meðal verði í Evrópusambandinu 0,2113 og evrusvæðinu 0,2242. Þarna má sjá að kilowattstundinni í Evrópusambandinu að meðaltali 45% hærri heldur en á Íslandi. Og þetta er veruleikinn og eins og greinarhöfundur segir hér sjálfur með leyfi forseta: þetta er neytendaverndin innan gæsalappa sem stuðningsmenn þriðja orkupakkans vilja færa þjóð sinni. Samræmingin verður að sjálfsögðu öll upp á við vegna þess að það er ólíklegt að rafmagn á Evrópusvæðinu, Evrópska efnahagssvæðinu lækki til jafns við það sem hér er. Og greinarhöfundur bendir sérstaklega á Danmörku í þessu dæmi. Og hann víkur síðan, þessi ágæti maður, orði af okkur þingmönnum Miðflokksins og sem ég kann honum þakki fyrir. Hann segir að það sé vel að þingmenn fáist til að ræða málið, en segir síðan með leyfi forseta: en það sýnir fádæma hroka og sambandsleysi við þjóðina að stuðningsmenn pakkans á þingi telja sér ekki skylt að taka þátt í þeirri umræðu en flytja áróður sinn frekar í blaðagreinum og frammíköllum. Það er þeim til lítils sóma.
Þessi grein, og þess vegna greip ég hana nú hér með mér, ekki vegna þess að hún svo sem endilega kæmi okkur vel Miðflokksmönnum, heldur vegna þess að hún svona kristallar dálítið það ástand sem við höfum fundið undanfarinn dægur, að hinn almenni kjósandi, almenni borgar á Íslandi, hann að fylgjast mun meira með þessari umræðu sem hér hefur verið, heldur hann að maður hélt. Og hvers vegna það? Það vegna þess að þessu fólki kannski svipað innanbrjóst eins og okkur sem hér erum. Þessu fólki ekki sama. Þessu fólki ekki sama það hvað verður íslenskar auðlindir. Því að sjálfsögðu ekki sama það hvað rafmagnið eða hvað orkan kostar, og því að sjálfsögðu ekki sama það hvernig þróunin af því verður inn í framtíðina fyrir börn okkar og barnabörn. Og þess vegna það ennþá, ég tek undir með þessum háttvirta ágæta manni, að hann segir, með leyfi forseta, sitjandi þingmaður og aldrei að telja sig of góðan til þess að ræða mál af fullri einurð og svara spurningum sem fyrir hann eru lagðar. Og það akkúrat þetta sem við erum nú búin að vera að biðja hér í þessari umræðu nokkuð lengi, það að fá viðtal við stuðningsmenn orkupakkans til þess að fá að vita hvað í honum sem hefur farið fram hjá okkur svona stórbrotið og ótrúlega gott að við verðum að taka þennan orkupakka upp. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Það nú svo að það mikið af fólki fyrir utan þennan þingsal sem sýnir umræðunni mun meiri áhuga en þeim sem ber skylda til að vera hér á meðan þingfundur stendur yfir, samkvæmt þingsköpum, ef ég man rétt. En fólk verður svo sem að eiga það við sína eigin samvisku, hvort að það sinnir því sem það bauð sig fram til að sinna. En varðandi raforkuverðið og þessa tilvitnun sem kom hér fram í ræðu hv. þingmanns, þar sem hann vitnaði til þess að í téðri grein, ef ég man þetta rétt, að raforkuverð myndi ekki lækka eins og haldið hefði verið fram hér fullum fetum í ræðum þeirra sem fylgja þessu eftir, heldur muni það að sjálfsögðu hækka. Á hverju skyldi nú bréfritari byggja þessa niðurstöðu sína? Getur verið hv. þingmaður að hann byggi það á 36. tölulið á innleiðingu númer 72/2009 sem hljóðar svo, með leyfi forseta: Landsbundin eftirlitsyfirvöld skulu geta ákveðið að samþykkt gjaldskrár eða aðferðafræðina sem býr að baki útreikningum og gjaldskrám á grundvelli tillögu flutnings- eða dreifikerfisstjóra eða á grundvelli tillögu sem þessir stjórar og notendur kerfisins hafa orðið ásáttir Þegar þau sinna þessum verkefnum skulu landsbundin eftirlitsyfirvöld tryggja að gjaldskrár vegna flutnings og dreifingar séu án mismununar og kostnaðartengdar og skulu taka tillit til langtíma frávikskostnaðar við net sem komist hjá með dreifðri raforkuframleiðslu, stjórnun eftirspurnar. Þarna verið að tala markað Evrópusambandsins sem það bil 50% hærri taxti heldur en við þekkjum hér á Íslandi. Þá svarar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður andsvari. Já, herra forseti, það nú ekki nóg að þessi ágæti maður hafi sett hérna í greinina akkúrat þetta. Hann líka hérna með línurit sem að sýna stöðuna milli hinna ýmsu landa í Evrópu og styðja þetta, og það eru opinber gögn sem hann hefur fundið og sett þetta inn í þessa grein. En hann segir líka, og ég hef tendens til þess að vera honum sammála, hann hérna með annan kafla í þessari grein sem segir sýndarsamkeppni. Hann segir það hefur alltaf verið þannig á Íslandi að samkeppni hér, hún snýst fljótlega upp í fákeppni. Og hann nefnir nokkur dæmi sem eru okkur öllum augljós: matara, bensín, olíur og svo framvegis, tryggingastarfsemi, bankar, flutningastarfsemi. Og hann segir, númer 1, hvað gerist þegar samkeppni, þessi sýndarsamkeppni kemst á? Verðið fyrir þjónustuna hækkar út fyrir allt velsæmi. Það rétt.
Númer 2, þjónustan versnar oft til mikilla muna. Þannig að þetta er það sem að þessi ágæti maður óttast að gerast muni ef að þriðji orkupakki Evrópusambandsins verður innleiddur hér. Hann óttast það að svokölluð samkeppni í orkugeiranum og við erum jú búin að heyra því í þessari umræðu að 350 heimili hafi skipt byrgja í rafmagni árið 2017 af 140.000 heimilum í landinu. Þetta sýnir okkur það að þessi neytendavernd og aukna samkeppni sem boðuð í þessum orkupakka er hjómeitt og það er í sjálfu sér rangt og illa gert að blekkja fólk eða reyna að blekkja fólk með því að veifa einhverjum svona frösum framan í það eins og aukin samkeppni og einsleitni og þjónusta og lægra verð þegar við sjáum fyrir framan okkur að ekkert af þessu mun rætast. Þetta eru öfugmæli allt saman. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Sýndarsamkeppni. Þetta er ágætis orð. Það er nefnilega engin samkeppni raunverulega sem mun eiga sér stað á þessum markaði, heldur verður ákveðið verð. Það verður ákveðið verð sem að verður hið sama fyrir alla. Það er markmiðið. Að það verði ekki mismun. En miðast þetta við hvað? Já, við hér á Íslandi eigum auðlindina, við eigum virkjanirnar, við eigum dreifikerfið og getum því boðið viðskiptavinunum okkur sjálfum verð við vægu verði. Eða, þetta var nú ekki fallega orða hjá mér, við verð á raforku sem er eðlilegt miðað við þann kostnað og miðað við það að við eigum auðlindina sjálf. En í 37. grein þessara sömu tilskipunar, svona til að sýna fram á það að þetta er ekki úr lausu lofti gripið, þessar fullyrðingar bréfritara, þar segir með leyfi forseta að hvar var ég nú þessu? Að ákvarða, það er fyrsti töluliður 37. greinar skyldur og valdsvið eftirlitsyfirvalds, að ákveða eða samþykkja í samræmi við gagnsæjar viðmiðanir gjaldskrár fyrir flutning og dreifingu eða aðferðafræði þeirra. Og þetta er þá gjaldskrá fyrir flutning og dreifingu sem að miðast við verðið sem á að vera í Evrópubandalaginu. Ég held að það sé hárrétt hjá hv. þingmanni að þarna er maður sem skrifar af þekkingu og hefur kynnt sér málin og skoðunin sem sett er fram á hún sér ekki bara stoð í frumheimildum. Og andsvarið svarar síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Já, sjálfum fannst mér þetta kunnulegt stef sem að bréfritari setur hér upp þegar hann minnist á samkeppni á Íslandi eins og á matvörumarkaði, tryggingamarkaði, eldsneytismarkaði og fleiri slíku. Og spurningin er þurfum við eitt slíkt í viðbót og tala nú ekki að þegar okkur verður þá rétt verð, okkur verða rétt kjör sem að eru gildandi einhvers staðar allt annars staðar og við verðum sett undir sama ljós og þetta er nú reyndar eiginlega ekki fyndið, en við verðum sett undir sama ljós og þeir sem búa í Evrópusambandinu. Og ég held að þetta sé miklu stórkostlegri breytingar heldur en að menn gera sig grein fyrir svona í fljótu bragði. En það er margt sem styður það að þetta muni gerast. Við höfum talað það hér í þessari umræðu að það er ekki af engu sem að öll þessi rannsóknarleyfi fyrir smávirkjanir hafa verið gefin út af Orkustofnun. Það er ekki af engu sem að einhver ætlar að fjárfesta í tugum eða jafnvel 100 smávirkjunum. Það er ekki tilviljun að fjárfestar, bæði innlendir og erlendir, sérstaklega erlendir,
hafa lýst vilja og áhuga á því að reisa hér vindmyllugarða. Þetta er ekki tilviljun og það er ekki tilviljun að allir þessir atburðir séu að gerast hér á sama tíma. Það er að segja, við erum, ríkisstjórnin er að vinna að innleiðingu þessa orkupakka með hjálp manna sem ég ber virðingu fyrir og vilja vera í honum kalda faðmi með Evrópusambandsins, framar öllu, skil það vel. En aðrir stjórnmálaflokkar sem hafa hingað til talað allt öðru máli, koma nú hér fram og bjóða upp á þetta. Þvert ofan í samþykktir sínar, þvert ofan í loforð sín fyrir kosningar, þá að bjóða upp á þetta. Náttúrulega á miðju kjörtímabili, í von það að kjósendur verði búin að gleyma áður en næstu kosningar fara. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að vekja athygli mína á þessari góðu grein sem að ég hyggst svo sannarlega lesa í heild. En það var einkum tvennt sem kom við sögu í stuttri ræðu hv. þingmanns. Annars vegar fjarvera allra þeirra sem að styðja innleiðingu þessa máls. Og þá velti ég fyrir mér, hvenær lét fólk sig hverfa? Misminnir mig eða var það ekki svona það leyti sem að kom í ljós að fyrirvararnir væri ekki til? Fyrst varð uppi fótur og fit og menn fóru hér allt að leita að fyrirvörunum þegar þeir áttuðu sig á því að þeir væru annaðhvort ekki til eða í besta falli svolítið vafasamir. Þá virðist hafa dregið úr þrótti og þreki þessara hv. þingmanna og þeir ekki lengur treyst sér til að styðja þetta mál sem þeir þó virðast ætla að greiða atkvæði með. En hitt var það neytendamálin og að öðrum ólöstuðum held ég sé óhætt að segja að hv. þingmaður sé mesti neytendafrömuður okkar hér á þingi, okkar þingmanna. Hefur verið gríðarlega ötull í baráttunni fyrir neytendavernd og bættum hag neytenda. Getur verið að skýringin á því að menn skuli halda öðru eins fram eins og því að þetta sé spurningum neytendavernd, af því að ég tek eftir að hv. þingmaður er búinn að kafa ofan í þetta, hver áhrifin er í raun, en getur verið skýringin að þetta sé einfaldlega innfluttur áróður. Þýddur samkvæmt áróðurinn sem að tíðkaður er í Evrópusambandinu án þess þó að staðfæra. Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson svarar nú andsvari. Já, herra forseti. Jú, þetta er væntanlega alveg hárrétt hjá hv. þingmanni. Ég var nú að vísu illa fjarri góðu gamni þegar fyrri umræðan í síðustu viku átti sér stað, þar sem fyrir hluti hennar en fylgdist þó í sjálfu sér nokkuð með umræðum og svo framvegis og hverjir væru að tjá sig. Og ég held að þetta sé kannski gæti verið svona sambland á tvennu. Að þegar að fyrirvarandi gufuðu upp eða hurfu eða fundust ekki, þá kann að vera að þeir stjórnarliðar sem að höfðu látið fá sér til fylgilags við þetta mál, það hefur kannski runnið upp fyrir þeim að málið væri ekki á eins traustum grunni byggt og þeir töldu. Það kann að vera að þeir hafi talið það að þeir hafi verið blekktir. Og það kann að vera að þeir hafi hreinlega ekki treyst sér til þess að verja þennan vonda málstað sem að þeir voru allt í einu orðnir þátttakendur í. Aftur á móti þá er það þannig eins og hv. þingmaður veit að þegar maður er með sannfæringu fyrir því að það sem maður er að berjast fyrir sér rétt, þegar öll svona grundvallar atriði og öll rök og öll gögn benda til þess að maður hafi rétt fyrir sér eða segja berjast fyrir réttan málstað, þá náttúrulega telur maður ekki eftir sér að standa hér tímunum saman til þess að reyna að fá aðra á sitt band og til þess að reyna að fá aðra til þess að sjá að sér, ef við getum orðað það þannig, vegna þess að það eru svo margir, og þá er ég að tala sérfræðinga, ekki okkur pólitíkusana, að það eru svo margir sem eru búin að benda á þetta hvað rétt sé að gera í þessu máli. Og við erum svo sem búin að hamra á því, en fyrir algjörlega daufum eyrum sem er mjög slæmt.
Hvað neytendaendann varðar þá verð ég væntanlega að svara því í seinna andsvari því að ég sé að tíminn alveg að renna frá mér. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, í raun ágætt að hv. þingmaður skyldi ekki hafa tíma til þess að svara spurningunni neytendaverndina vegna þess að ég hafði sjálfur ekki haft tíma til þess að klára þá spurningu. Fyrir vikið þá gefst mér tækifæri á að klára spurninguna og hv. þingmanni þá á að svara henni. En það sem ég var að byrja í var hvort að þessar fullyrðingar innihaldslausu, eins og hv. þingmaður hefur leitt okkur fyrir sjónir og greinarhöfundur, innihaldslausu fullyrðingar að í þessum þriðja orkupakka felist neytendavernd sé, eins og ég var aðeins byrjaður að nefna hér áðan, afleiðing af því að menn taka við erlenda áróðrinum og einfaldlega þýða hann og endursegja án þess að hafa hugmynd hvað þar að baki. En þá að viðbótinni við þessa spurningu sem vantaði hjá mér áðan. Ef að þessi raunin, sem að mér virðist augljóst, en ef þessi raunin, hvað segir það okkur þá innleiðingarnar sjálfar? Segir það okkur ekki það að fólk sem hefur ekki einu sinni fyrir því að kanna hvort að áróðurinn yfir höfuð eigi við, það fólk ekkert að kanna hvað felst í innleiðingunum, hvers eðlis þær eru. Það hefur ekki lagst yfir reglugerðirnar eins og til dæmis hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson hefur gert með svo góðum árangri og verið að útskýra fyrir okkur og landsmönnum hér í nokkrum ræðum. Það fólk sem að þýðir erlendan áróður án þess einu sinni að hafa fyrir því að staðfæra hann, það varla fólk sem er búið að kynna sér innihald málsins sjálfs til hlítar, enda sjáum við það á allri umfjöllun þetta mál. Hún hefur verið í skötulíki af hálfu meirihlutans og án tilvísunar til undirliggjandi staðreynda. Og þá svarar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson andsvari síðara sinni. Jú, þetta er náttúrulega hárrétt. Ég vil líka bæta við þar sem hv. þingmaður segir að í íslensku viðskiptalífi eru nú margir liprir áróðursmeistarar og ég nefni til dæmis heildsalasamtökin sem heita eitthvað fínna núna, sem að eru nýbúin að taka við 3 milljörðum úr ríkissjóði og það veit enginn í hvað það fór, hvort að það fór til að lækka vöruverð eða gera eitthvað annað. Og það sem meira er, herra forseti, að ég sá viðtal við lögmann sem hafði sem sagt borið sigurvegara ríkinu í dómsal og herjað út þessa 3 milljarða. Og hann sagði, við erum rétt að byrja. Við erum rétt að byrja. Þannig að þá greinilega að sækja meira fé til ríkisins af hálfu þessara aðila og þeir eru alveg í fullum, þeir eru alveg í fullum færum til þess að taka við áróðri einhvers staðar frá og bera hann á borð sem heilagan sannleik, nákvæmlega eins og þeir hafa gert undanfarin nokkuð mörg ár. Og ég gæti alveg trúa því að ef að framkomið málum, þingmálum til dæmis innflutning á hráu og frosnu kjöti sem við gætum farið yfir á eftir hvað á sameiginlegt með þessu máli. Ef að það kemst einhvers staðar á dagskrá, einhvern tímann á dagskrá fyrir þinglok, þá væri alveg örugglega hægt að fara yfir það hvernig áróðurinn hefur verið rekinn hvað það mál varðar. Þannig að það vantar ekkert upp á það að hér á Íslandi séu til menn sem geta rekið áróður fyrir ýmsum hlutum og þar á meðal reynt að selja okkur það að með því að taka inn í íslenskan rétt 3. orkupakka Evrópusambandsins að þá muni orkuverð til heimila og fyrirtækja lækka, sem er náttúrulega þveröfugt. Það mun stór hækka eins og sýnt hefur verið fram á. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég hafði nú hugsað mér að
hefja hér umfjöllun mína efnahagslegar afleiðingar þess að samþykkja þennan þriðja orkupakka, ekki hvað síst fyrir landsbyggðina. En ég er hræddur að ég verið aðeins að fresta því að mér brá svo í brún núna rétt í þessu við að heyra hv. þingmann Þorstein Sæmundsson upplýsa þá upphæð sem að undir væri í þessum greiðslum ríkisins til hvað nú heita, félagsatvinnurekenda eða heildsala, 3 milljarðar króna. Þetta, herra forseti, er auðvitað mjög sláandi í samhengi umræðunnar þriðja orkupakkann af ýmsum ástæðum. Í fyrsta lagi er náttúrulega mjög margt sammerkt með þessum málum, þessu máli varðandi innflutning á hráu ófrosnu kjöti og ógerilsneyddum matvælum og orkupakkanum. Það má rifja það upp að Íslendingar töldu sig vera með skýra í því tilviki, skýra fyrirvara varðandi þennan innflutning, og í ofanálag var bent á að þetta málasvið, landbúnaðar- og sjávarútvegsmál, heyrði ekki einu sinni undir EES-samninginn. En það kom fyrir lítið. Evrópusambandið var að vinna að sínum meginmarkmiðum og jafnvel í þessu máli sem að varðar sáralitla hagsmuni ESB, jafnvel þar var litið framhjá fyrirvörum Íslands og litið framhjá þeirri staðreynd að þetta átti ekki einu sinni að heyra undir EES-samninginn. Og þá að orkupakkanum. Hvað segir þetta okkur orkupakkan og þá leið sem að farin við innleiðingu hans og þessa ímynduðu fyrirvara? Við getum rétt ímyndað okkur að þegar svona stórt hagsmunamál Evrópusambandsins er að ræða, mál sem að óhætt að segja, held ég, að sé annað af 2 megin forgangsverkefnum Evrópusambandsins ásamt fjármálakerfinu, peningamálunum, og fyrirvararnir sem Ísland setur við innleiðinguna eru einhvers konar einhliða viljayfirlýsing í greinargerð. Við getum rétt ímyndað okkur hvort að Evrópusambandið mun ekki fara sínu fram. En þá að ástæðinu fyrir því að ég rifja þetta upp hér í framhaldi af sláandi upplýsingum þeim sem að hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson sagði okkur frá hér áðan. Það er einmitt gert ráð fyrir sektarákvæðum í þriðja orkupakkanum. Gert ráð fyrir því að hægt sé að sekta orkufyrirtæki ævintýralegar upphæðir ef að þau fylgja ekki vilja ESB eða ACER eða þessa batterísals, standa í vegi fyrir því að þróunin verði sú sem að ESB vill sjá. Þegar að menn telja sig þurfa, ríkissjóður, að greiða sektir eða skaðabætur eða hvað þeir vilja nú kalla það upp á 3 milljarða króna á tiltölulega stuttu tímabili vegna matvæla, vegna kjöts og osta sem að Íslendingar eru að framleiða og átti ekki einu svona að heyra undir þennan samning. Hverjar getur upphæðirnar orðið í þessum orkumálum? Ef það að íslenskur landbúnaður lúti ekki vilja Evrópusambandsins og innflytjenda, heildsala, kallar á slíkar skaðabætur, hefur hv. þingmaður gert sér í hugarlund eða reynt að áætla hvert tjónið gæti orðið af því ef að beitt yrði heimildum til að leggja á sektir í samræmi við þriðja orkupakkann þegar að einhverjir væru á því stigi að reyna að spyrna við fótum og gera það sem að þeir teldu í samræmi við íslenska hagsmuni en Evrópubatteríið teldi vinna gegn eða vera hindrun gagnvart markmiðum sínum.
Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, herra forseti. Það er í sjálfu sér það ber í sjálfu sér alltaf sama brunni í þessu máli. Ég held að við höfum einhvers staðar reiknað í ferlinu að þessar sektir þær miðast jú við eiginfjárstöðu og veltu fyrirtækjanna, veltu ef ég man rétt, og það er næsta víst að ef að Landsvirkjun til dæmis lenti í því að verða fyrir sektarálagningu samkvæmt þessu, þá yrði þar milljarða að ræða. Það er næsta víst. Og menn hafa nú verið að stynja hér á Íslandi, velkomin í salinn, hv. þingmaður Kolbeinn Proppé, að menn hafa verið að óskapast yfir því að Samkeppniseftirlitið sé að leggja á stjórnvaldssektir upp á nokkur hundruð milljónir. Þær eru hjómeitt í þessu samanburði. Og því er það áhyggjuefni að þær verða náttúrulega lagðar á alls óháð því sem sagt hvað við kærum okkur eða ekki. Og það er líka þannig að þetta það læðist að manni þessi ótti að þegar samkeppni er farin að, má ég nota orðið bíta hér í þessum geira, vegna þess að við erum jú með fyrirtæki sem er annars vegar með 70% markaðshlutdeild, hins vegar 20% og síðan 10%. Og allt er þetta meira og minna í eigu opinberra aðila nema þessi 10% sem er í eigu fjöldasamtaka lífeyrissjóðanna. Verði menn dæmdir eða fundir sekir það að vera að skekkja hlutföll á markaði, þá hlýtur það enda með kröfum það að Landsvirkjun verði skiptu upp, og verði því neitað að þá eru þessar sektargreiðslur yfirvofandi. Og þetta vekur hjá manni verulegan ugg, eða hvað finnst þingmanninum það? Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, svarar nú andsvari. Herra forseti, já, þetta vekur vissulega hjá mér ugg, en ekki aðeins vegna fjárhæðanna, heldur einnig vegna þess að þegar slíkar fjárhæðir er að ræða, þá eru þær notaðar sem valdatæki. Rétt eins og við heyrum nú ráðherra í ríkisstjórninni halda því fram að við verðum að fallast á frumvarp varðandi ófrosna kjötið og gerilsneyddum matvælin vegna sektargreiðslna, það er að segja til þess að forða frekari sektargreiðslum. Og þá finnst manni nú blasa við að þess sama væri að vænta þegar að farið væri að beita þessu valdatæki, sem væri þetta ennþá sterkara í tilviki orkumálana, ljósi þeirra upphæða sem þar kynnu að vera undir, að þá fengjum við þingmenn að heyra það frá stjórnvöldum að jú, þau teldu þetta nú kannski ekki sanngjarnt. Þetta væri ekki í samræmi við fyrirvarana eins og stjórnvöld hefðu skilið á sínum tíma, en þetta væri bara niðurstaðan og ekki gætum við haldið áfram að greiða sektir. Við yrðum að spara peninga Landsvirkjun eða ríkisins og þar af leiðandi að láta okkur hafa það að ráðast í þær breytingar sem að þessir aðilar væru að knýja á. Þess að þetta er ekki bara spurning það fjárhagslega tjón sem gæti orðið af fyrirtæki eins og kannski Landsvirkjun. Jafnvel þó að sektir í því tilviki kynnu að renna í ríkissjóð að miklu leyti, en þetta er ekki bara spurning fjárhagslega tjón þessara fyrirtækja, heldur einnig það vald sem að felst í því að geta lagt á sektirnar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Það er eitt í þessu máli svona í viðbót sem að truflar verulega. Það er það að á nákvæmlega sama hátt og sérfræðinga greinir á
áhrif á stjórnarskrá af þessu máli sem við erum að fást við hér, þá greinir sérfræðinga einnig á það hversu víðtækt vald ACER eða ACER sem sagt fái hér á Íslandi. Og menn segja, heyrðu, já, þetta bara Orkustofnun og eitthvað svona og þetta nú allt í lagi, þetta nú svona svipað eins og sko menn taka svona stór atriði og segja, þetta nú bara, og menn segja, það nú fyrirvara hér sem ekki til, þetta nú bara Orkustofnun. Nei, þetta er sem sjálfstæð stofnun sem svarar ekki neinum nema Evrópusambandinu. En menn sem sagt sko greinir á það samt hvernig þetta kemur út og þetta hefur ekki verið skýrt. Þetta hefur ekki verið skýrt. Ekkert frekar heldur en það að þessi fyrirvarar sem eru nú orðnir að hjómi og voru það alltaf, en eru núna gufaðir upp í reyk, það kemur enginn útskýrir fyrir okkur af þeim sem fylgir þessu máli. Hvernig þetta í lagi? Því ekki svarað. Nákvæmlega sama gerist með þetta. Hvaða áhrif eru það sem þetta fyrirtæki hefur eða þessi stofnun hefur, þessi yfirþjóðlega stofnun? Það kemur enginn til að skýra það út, ekki nokkur. Og þegar það ekki gert, þegar ekki skýrt út, eða menn koma hér og segja, heyrðu, þetta bara kolrangt, þetta ekki svona, þetta hinsegin, en það kemur enginn og gerir þetta, það kemur enginn og segir þetta, það kemur enginn og skýrir þetta út. Og það veldur óþægindum og áhyggjum að menn skuli ekki vera annaðhvort færir það eða það sem ennþá verða ekki kæra sig það. Sem náttúrulega ennþá verða. Og hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, svarar þingmanni andsvari síðar að sinni. Forseti, fyrst að stuðningsmenn málsins treysta sér ekki til þess að útskýra þetta fyrir hv. þingmanni, þá verð ég líklega bara að hlaupa í skarðið og leitast við að gera það í staðinn. Því að atriði sem hann nefndi varðandi Orkustofnun einmitt mjög lýsandi dæmi það hvernig menn afvegaleiða umræðuna, viljandi eða óviljandi, og halda því fram að eitthvað sé allt annars eðlis en það raunverulega er. Þrátt fyrir það í þessu tilviki Orkustofnunar, þá liggur fyrir frumvarp. Það liggur fyrir frumvarp sem meira að segja á dagskrá þingfundar í dag, þar sem að gert er ráð fyrir að eðli Orkustofnunar verði breytt. Hún verði tekin undan valdi lýðræðislega kjörinna fulltrúa og öðlist einhvers konar sjálfstæði. Nema hvað þegar að þessar breytingar eru settar í samhengi við reglugerðirnar sem að hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson hefur verið að rekja hér, nú þá sér maður að þetta er ekki gert til þess að Orkustofnun verði sjálfstæð. Þetta er gert til þess að hún verði sjálfstæð frá íslenskum stjórnvöldum og geti þegið leiðbeiningar, skulum við kalla það til að vera kurteisir, frá ACER. Enda fær hún þá hlutverk sem er vel skilgreint í þessum Evrópureglugerðum, verður svokallaður landsreglari, en það er einn slíkur í hverju landi sem má í raun líta á sem nokkurs konar útibú frá ACER í stóra samhenginu. En svo koma menn að segja, engar áhyggjur, það er nú bara þessi sjálfstæða Orkustofnun, íslenska Orkustofnun, sem að mun fylgjast hér með gangi mála. En kafa ekki dýpra en svo að þeir líta ekki til þess hvers vegna verður að breyta eðli Orkustofnunar, það er til þess að þiggja leiðsögnina við utan. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Við höfum eittir drjúgan tíma í það að útskýra eins vel og við getum hvernig fyrirvarar geta ekki haldið. Og það virðist okkur allavega að vera morgunljóst og sá sem hér stendur hefur nú gefið færi á sér að koma fyrir þá sem hafa verið fylgjandi þessari innleiðingu að koma hér og eiga við mig rökræðu og gera mig afturreka með það sem ég hef fullyrt hér
og hef reynt að styðja rökum eins vel og ég mögulega get. En það sorglega er að þeirri áskorun er ekki tekið. Og það sorglega er að hér hefur engin efnislegur málflutningur eða engin efnisleg rök komið fram í þessum máli sem að styðja það að sú leið sem að valin er hér og varað hefur verið við af okkar færustu fræðimönnum að fylgi lagaleg óvissa. Það er ekki gerð heiðarleg tilraun til þess að rökstyðja hví sú leið er farin. Sætir þetta ekki furðu? Er ekki eitthvað bogið við það að bjóða almenningi, og þó það væri þá ekki nema þingheimi, upp á það að rökstyðja ekki mál sitt í að veigamiklu máli og orkupakki 3 er og fjallar nýtingu og ráðstöfun orkuauðlindar Íslands, fallvatnanna, raforkunnar sem okkar allra. Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, auðvitað er þetta óboðlegt að í máli sem þessu skuli menn ekki treysta sér til þess að koma og svara rökum. En hafandi hlustað á ræður hv. þingmanns Jóns Þórs Þorvaldssonar, þá er ég ekki viss um að það sæti furðu, því að hv. þingmaður hefur rökstutt mál sitt það vel, einfaldlega með því að vísa í reglugerðirnar sjálfar og draga þeim ályktanir, að ég er ekkert hissa á því að menn veigri sér við að svara áskorun hans og koma hér og sannreyna, eins og hann bauð mönnum upp á að pröfa, sannreyna að hann sé að fara með nátt mál. Þannig ég á mjög erfitt með að sjá að menn gætu það yfir höfuð. Og þá þykir þeim betra að fela sig hér í einhverjum hliðarherbyggjum eða eins og í flestum tilvikum vera einhvers staðar allt annars staðar úti á palli heima hjá sér, eins og þingmenn jafnvel auglýsa á samfélagsmiðlum. Því að þeir óttast að þeir færi ekkert sérstaklega vel út úr því að þurfa að svara rökum hv. þingmanns. En þá myndi ég biðja að í staðinn kæmu þeir og veittu okkur aðrar skýringar en þeir hafa veitt til þessa á því hvers vegna eigi að samþykkja þetta þrátt fyrir þær staðreyndir sem hv. þingmaður hefur kynnt og menn virðast ekki treysta sér til að hrekja. En gallinn er bara sá að líklega hafa þær ástæður ekki heldur. Og ég er farinn að óttast að stjórnarmeirihlutinn hér og fylgifiskar þeirra viti ekki almennilega hvers vegna þeir vilji innleiða þennan 3. orkupakka. Það sé bara búið að ákveða að gera það og halda þingflokksfundi. Nú verða bara allir að greiða atkvæði með þessum hætti og þar við sitji. Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson, veitir nú andsvar síðar að sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Já, orðið sem kemur upp í huga mér þegar ég hugsa þessa framgöngu er ofríki. Að hér er verið að beita ofríki. Einhverjir hafa haft það á orði að hér sé verið að beita málþófi. En í mínum skilningi þá er það nú svo að í málþófi þá er það svo að máli er haldið í gíslingu á þann hátt að það er ekki boðið upp á samtal raunverulega, það er ekki boðið upp á lausnir, það er ekki boðið upp á aðrar leiðir. En hér hafa þingmenn Miðflokksins boðið upp á aðrar leiðir. Við höfum boðið upp á samræðulistina sem hefur nú stundum verið talin list stjórnmálanna. Við höfum boðið upp á þá leið
að málinu verði frestað og það gaumgæft frekar. Við höfum boðið upp á þá leið að hin leiðin verði farin, það er að segja að málinu verði vísað aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar eins og lög og reglur og alþjóðlegir samningar gera ráð fyrir, og við höfum boðið upp á það að málið verði tekið af dagskrá um stund. En allt kemur fyrir ekki, það er ekki hlustað á neitt, það á að keyra þetta í gegn, sama hvað tautar og raular, í þeirri veiku von að hér gefumst við upp, sem nokkuð fyrirséð að verður ekki. Við munum halda þessu til streitu, að bjóða stjórnvöldum upp í þann dans að eiga við okkur uppbyggilegt samtal um þetta mál. Og munum halda því áfram þar til svo má verða. Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, svarar nú andsvari síðar að sinni. Herra forseti, já, að sjálfsögðu munum við gera það. Ég á ekki erfitt með að bregðast við þeirri áskorun hv. þingmanns vegna þess að við höfum raunverulega trú á afstöðu okkar í málinu. En það er ekki að sjá að allir þeir sem að boðað hafa stuðning við það hér í þinginu hafi raunverulega trú á málinu, að minnsta kosti ekki meira en svo að þeir treysta sér ekki til þess að koma hingað og rökstyðja málið. Og ég velti því upp áðan hvort að það kynni að hafa eitthvað með það að gera að því fleira sem að við bentum á í umræðinni, þeim mun erfiðara reyndist að stuðningsmönnum málsins að verja það. Mér fannst ég til dæmis sjá verulegan mun á vilja stuðningsmanna þessa þriðja orkupakka til þess að tala fyrir honum, eftir að í ljós kom að fyrirvararnir reyndust innihaldsrýrir eða jafnvel óljóst hvort að fyrirvararnir væru til sem slíkir yfir höfuð. Eftir að sú umræða hófst, þá fór mjög skyndilega að þynnast í hópi stuðningsmanna þessa máls hér í þingsal og í þessum ræðustól. En það segir þá sína sögu mikilvægi þessarar umræðu. Það segir sína sögu hversu innihaldsrík hún er, að við séum að benda á atriði sem að standast það vel skoðun að menn treysti sér ekki einu sinni til þess að koma hér upp og andmæla okkur. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, orð fyrrverandi forsætisráðherra og formanns Sjálfstæðisflokksins, lofsverðar blekkingar, hafa nú öðlast skýra merkingu. Hér er blekkingar að ræða. Ég ætla ekki að taka undir með orðinu lofsverðar, en myndin er orðin alveg skýr. Það er ríkisstjórninni algjört áfall að veita viðtöku lögfræðilegri álitsgerð Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst og Stefáns Más Stefánssonar. Viðbrögðin eru þau að utanríkisráðuneytið efnir til einhvers konar skoðanaskipta eða bréfaskipta við þá. Þetta kemur fram í 6. kafla þeirra álitsgerðar. Hvað gera þeir? Þeir gefa sig ekki. Þeir halda sig við sína megin niðurstöðu, megin ályktun, megin tillögu það að málið fari fyrir sameiginlegu EES-nefndina. Og þannig skila þeir endanlegri útgáfu af sinni álitsgerð. Aftur er greinilega málið tekið upp við þá, sem að leiði til þess
að þeir skrifa ráðuneytinu bréf, utanríkisráðherra hæstv., sem ef mig rekur rétt minni til er dagsett 10. apríl. Og hvað gera þeir þar? Þeir árétta eina ferðina enn sína megintillögu, að þetta mál eins og það vaxi eigi að fara fyrir sameiginlegu EES-nefndina með það fyrir augum að það hljóti þar sáttameðferð á grundvelli ákvæða í samningnum sjálfum og með það fyrir augum að undanþágur verði veittar frá þessum reglugerðum sem þeir hafa komist að þeirri niðurstöðu að feli í sér að orkupakkanum samþykktum að minnsta kosti óbein áhrif erlendra aðila á skipulag, ráðstöfun og nýtingu orkuauðlinda þjóðarinnar. Að þessari niðurstöðu fenginni, herra forseti, hefði ríkisstjórninni verið réttast að falla frá þessu máli. Þess í stað býður hún Alþingi upp á það að leggja þetta fram með þeim hætti sem hér hefur verið gert. Í raun og veru, herra forseti, stendur ekki steinn yfir steini í þessu máli. Það sem átti að bjarga málinu var eitthvert hugtak, einhver lagalegur fyrirvari. Það sér það hver einasti maður með lágmarksgripsvit á lögfræðilegum hugtökum og lögfræðilegri hugsun að það fær engin lagalegur fyrirvari sem menn hafa samið við sjálfa sig breytt efnislega gerð sem hefur verið innleidd í íslenskan landsrétt inn í íslenska lagasafnið með þeim hætti sem að slíkar gerðir eru teknar inn. Það er bara engin heimild í samningnum til þess að breyta ákvæðum þessara gerða. Það er ekki hægt að segja við ætlum að innleiða þessa gerð en við ætlum samt ekki að innleiða hana, eins og er verið að gefa til kynna með þessu. Þannig að, herra forseti, stjórnarflokkarnir hver með sínum hætti, horfnir frá uppruna sínum, Sjálfstæðisflokkinn skortir þá festu sem hann einu sinni hafði til að bera og er alveg bersýnilegt í fleiri málum og þarflaust að rekja því að þau náttúrulega blasa hér við öllum mönnum. Það vantar hérna allar upplýsingar inn í þetta mál. Það er engin greining á þjóðréttarlegu gildi þessa lagalega fyrirvara. Hún er kannski út af þessu óþarf. Það blasir við að hann getur ekki haft neitt þjóðréttarlegt gildi og reyndar sagði Davíð Þór Björgvinsson það á fundi utanríkisnefndar að svo væri ekki, enda væri þetta bara til heimabrúks. Þetta mál er reist á sandi, herra forseti, og það er alveg út af fyrir sig tilgangslaust að vera að kalla eftir því að hv. þingmenn sem fylgja þessu máli skýri sína afstöðu, því að þeim er vorkunn. Það er bara ekki nokkur leið fyrir þá að gera það. Vegna þess að þetta mál er bara lögfræðilegur óskapnaður, þetta er óbáðlegt, þetta er ekki þingtækt, að réttu lagi ætti að vísa þessu máli frá. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrstur þeirra er hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Réttar sagt fyrri þeirra fyrri. Rétt, virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir ræðuna. Hún fór eins og oft vill vera hjá honum víða og kom inn á margt. Það vakti það sem ég langar að spyrja hv. þingmann út í er, nú fór hann yfir nokkra afstöðu og sjónarmið nokkurra fræðimanna varðandi fyrirvarana og leiðina sem snýr að því að vísa málinu til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Mig langar að spyrja hv. þingmann, eru einhverjir fræðimenn, eru skýrslur eða úttektir eða afstaða einhverra fræðimanna sem svona málin á í þessari umræðu sem vísa í þá áttina að menn eigi alls ekki að nýta sér þann kost að vísa máli til sameiginlegu EES-nefndarinnar
eru það ekki, það eru óteljandi stjórnmálamennir sem hafa talað á þeim nótum, en eru þeir ekki færri fræðimennirnir sem hafa sagt fullum fetum að sú leið sé ekki fær, sem svona sú mynd sem að pólitíkusar, stuðningsmenn innleiðingarinnar hafa verið reynt að draga upp, að þetta sé öryggissemill, 102. greinin, sem að bara sé alveg óhugsandi að taka í eða nýta. Hv. þingmaður kom með ágætissamlíkingu hér fyrr í umræðunni að þetta væri eins og að kviknaði í húsi og menn notuðu ekki slökkvitæki af því að það hefði aldrei verið notað áður. Það er sem sagt spurningin er þessi, hv. þingmaður, er einhver fræðimaður á sviði lögfræðinnar sem hefur haldið því fram að sú leið að vísa málinu til sameiginlegu EES-nefndarinnar með vísan í 102. grein EES-samningsins, að sú leið sé ekki fær? Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, svarar nú andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Það er kannski helst að leiða fram vitni í þessu máli. Leiðum fram vitnið svissneska lögmanninn Karl Baudenbacher. Hann setti út úr sér eina lögfræðilega setningu sem mann miskustu mann eftir, og hitt eru pólitískar vangaveltur, hugleiðingar og bollaleggingar. Lögfræðilega setningin er þessi margumtalaða grein, 102. grein sáttmálans um Evrópska efnahagssvæðið, hún er í gildi. Íslendingar geta beitt henni. Afgangurinn af hans málflutningi sýndist verulegu leyti felast í, eins og ég sagði, vangaveltum, bollaleggingum það hversu vel færi á því í máli af þessu tagi, eins og það hljómar þegar búið er að snara orðum hans á íslensku, að fara þá leið. Mál af þessu tagi, hér er ósköp einfaldlega uppi að það er ætlast til þess af Íslendingum að þeir kaupi aðgang að markaði og gjaldi fyrir með aðgangi að auðlindum. Við höfum vitnið Jón Baldvin Hannibalsson sem í umsögn sem liggur fyrir sem skjal í þessu máli fyrir Alþingi, þar sem hann, sem var náttúrulega bara ásamt Davíð Oddssyni höfuðábyrgð á þessu máli á sínum tíma, fullyrðir það að það hefur aldrei staðið annað til heldur en að Íslendingum væri fær sú leið að fara á grundvelli 102. greinarinnar með mál sem ekki samrýmdust hagsmunum þjóðarinnar fyrir þessa sameiginlegu EES-nefnd. Og sama hefur Davíð Oddsson ritað í sitt blað, Morgunblaðið, í greinum sem auðþekkjanlega, þó ómerktar séu, bera hans einkenni. Þannig að ég tel að þessi staða sé algjörlega skýr. Það hefur ekki verið sýnt fram á það með nokkrum hætti að þessi leið sé lokuð. Það eru bara hróp og framíköll og upphrópanir og að engu hafandi. Hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, veitir andsvar síðar að senni. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni svarið. Það er álitsgerð Dr. Karls Baudenbacher. Henni var mikið veifað hér á fyrstu dögum umræðunnar af stuðningsmönnum innleiðingar, þá kannski sérstaklega hv. þingmanni Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur, formanni utanríkismálanefndar og talsmanni eða framsögumanni nefndarálits meirihlutans. Það sem vakti athygli margra, og það er nú svona óhætt að segja að sú mynd sem hafi verið dregin upp af álitsgerð herra Baudenbacher hafi verið máluð þeim litum að allt væri því til foráttu að Ísland nýtti sér þessa leið sem fælst í að vísa málið til sameiginlegu EES-nefndarinnar í gegnum 102. greinina. En á blaðsíðu 7 undir 15. tölulið í greinargerð herra Baudenbacher segir, með leyfi forseta, í lauslegri þýðingu, andstöðu á Íslandi að meginhluta snýst andstaða á Íslandi innleiðingu á reglugerð 713/2009 ACER.
Sjónarmiði er haldið á lofti að Ísland skuli taka málið upp í sameiginlegu EES-nefndinni með það að markmiði að semja aðra aðlögun eða niðurstöðu fyrir Ísland vegna 3. orkupakkans, einkum reglugerðar 713. That would do no harm, leyfi forseta. That would do no harm. Það væri að meina lausu. Þannig að þau miklu varúðar orð sem voru reist hér á fyrstu stigum málsins virðast öll verpast það að þessi sérfræðingur lýsi því yfir að fara sú leið sem umrædd sé mönnum og öllum aðilum máls að meina lausu. Það nú öll varnarorðin. Og þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norðurs, Ólafur Ísleifsson. Það alveg rétt, herra forseti, hjá hv. þingmanni, og eins og hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson hefur dregið svo eftirminnilega fram, að hann svo sannarlega segir þetta sem að hv. þingmaður hafði eftir honum. Það væri að meinalausu að fara þessa leið. Reyndar sýnist mér að svona tónninn í stuðningsliði þessa máls hafi breyst mjög gagnvart áliti prófessors doktors Baudenbach. Og það vegna þess að það eru þar inn á milli ummæli sem að henta ekki þeim aðilum sem að vilja innleiða þennan orkupakka. Það til að mynda þegar hann talar hollustuskyldu Íslendinga gagnvart Norðmönnum og Liechtenstein, þegar hann talar það að Norðmenn líti á aðild sína að Evrópska efnahagssvæðinu sem eins konar tvíhliða samning þar sem að Ísland og Liechtenstein sé í aukahlutverki. Og það vel skiljanlegt, þó það sé kannski ekki stórmannlegt, að þeir sem að standa að þessu máli eru ekki áfram það að halda þessu áliti í raun og sanni mikið á lofti. Þannig standa nú þau mál, herra forseti, og verður þessa auðvitað lengi minnst að menn skyldu hafa brugðað á það ráð að kalla hér til erlenda ráðgjafa til þess að reyna að lama viðnámsþrótt þjóðarinnar og draga úr henni kjark við það að verja sína grundvallarhagsmuni, sínar náttúruauðlindar og víkja frá þeirri meginreglu eins og hún dregin upp í hinni stórmerku umsögn Jóns Baldvins Hannibalssonar sem liggur hér fyrir sem þingskjal, sem umsögn sem fylgir þessu máli, að það kom ekki til greina, eins og hann orðaði að það sé að fyrir aðgang að markaði sé greitt með aðgangi að auðlindum. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Það enginn ágreiningur gerður það af þeim sem hér stendur að málið ekki þingtækt og ég tek undir orð hv. þingmanns það að sæmst væri að vísa málinu frá. Þannig nú umgjörð þess öll og uppbygging. Og það hefur vakið athygli að eftir því sem að umræðan dýpkaði, þeim mun minna höfum við séð af stjórnarliðum hér og fylgismönnum frumvarpsins. En mig langar, hv. forseti, og með leyfi hæstv. forseta, að vitna hér í ræðu hæstv. utanríkisráðherra í fyrri umræðu þessa þingsályktunartillögu frá því 9. apríl 2009, þar sem hann segir, þar sem hann hefur ekki verið hér til svara, með leyfi forseta, í því sambandi skiptir líka afar miklu sameiginlegur skilningur með orkumálastjóra ESB á þeirri sérstöðu sem Ísland nýtur gagnvart sameiginlegum orkumarkaði. Þeir sérfræðingar sem leitað hefur verið til eru líka á einu máli að sá sameiginlegu skilningur styrki mjög þær forsendur sem við leggjum til grundvallar innleiðingunni. Þótt yfirlýsingin hafi ekki bein lagaleg áhrif, hefur hún lagalega þýðingu. Enda sýnir hún fram á að samningsaðilar okkar hafa sama skilningu við á þeim forsendum sem við byggjum innleiðingun á. Af hverju í ósköpunum ef skilningurinn sá að við þurfum þetta ekki? Þetta þá ekki bara gert samkvæmt samningnum Evrópska efnahagssvæðið?
Er þetta ekki bara furðulegt að svona sé staðið að málum, hv. þingmaður? Ég verð að biðjast afsökunar á stóryrðunum, en er þetta ekki furðulegt? Já, þá gefst hv. 10. þingmanni Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafi Ísleifssyni, færi á að svara andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir andsvarið. Ég myndi leyfa mér að kalla þetta þversagnakennt, það sem hann reifaði hér. Annars vegar gummar hæstv. utanríkisráðherra af því að hafa náð tali af embættismanni í Evrópusambandinu sem fer í einhverjum skilningi með orkumál. Og hann nær að festa á blað einhverjar niðurstöður af þeirra samtali sem eins og hér hefur verið lýst fela í sig staðfestingu þess að orkumálastjórinn viðurkennir að Ísland er eyja norður í Ballarhafi og sem hefur ekki raforkutengingu við meginland Evrópu eða Bretland. Spurningin er ósköp einfaldlega þessi: af hverju fylgir utanríkisráðherra þessu plaggi, þessari sameiginlegu yfirlýsingu sem lýsir þessum skilningi á sérstöðu okkar, þessum skilningi þessa háembættismanns þarna í Evrópusambandinu? Af hverju fylgir hann því ekki eftir? Af hverju fylgir hann ekki eftir að þegar hér er búið að leggja fram sameiginlega yfirlýsingu EFTA-ríkjanna, Íslands, Noregs og Liechtenstein, sem var lögð fram á fundi sameiginlegu EES-nefndarinnar 8. maí síðastliðinn, þar sem þessi þrjú ríki lýsa yfir einhvers konar samstöðu sérstöðu Íslendinga. Þarna er bara búið að malbika leiðina að því að fara með málið í sameiginlegu nefndina og leita eftir formlegri undanþágu af Íslendinga hálfu frá því að innleiða þessar gerðir sem náttúrulega eiga ekkert erindi hér vegna þess að það er engin tenging. Rétt eins og að við erum ekki beðnir það að innleiða einhverjar gerðir sem varða jarðgas vegna þess að það er ekkert jarðgas hérna. Af hverju fylgja mennirnir þess ekki eftir? Við hvað eru þessi menn svona óskaplega hræddir? Hefðu þessi menn kannski ekki haft þrek til þess að fara fram á þær undanþágur sem við fengum hér við gerð EES-samningsins og lúta að sjávarútvegsmálum? Maður spyr sig. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir svarið. Jú, þetta mál er allt þannig og allir vegvísar í málinu vísa á sama stað. Að það er líklega af ásetningi einhvers eða einhverra eða undir þrýstingi tekin svo ákvörðun að fara leið sem er ófær miðað við þær forsendur sem gefnar eru. En ég hallast að því að hér sé í trássi við vilja meirihluta Alþingis stefnt að því að innleiða að fullu orkupakka 3 og fá klapp á bakið frá Evrópusambandinu fyrir. En þegar það var skoðað í upphafi, þá stóð það aldrei til. Og það er búið að koma hér fram að allir leiðtogar þessara flokka sem fara fremst núna í fylkingu hafa lýst því yfir, herra forseti, að þeir myndu aldrei fara þessa leið. Það stæði ekki til. Hér er í staðinn vörður fullveldið og yfirráð okkar yfir orkuauðlindinni og að þessi leið yrði ekki farin, en 12 mánuðum síðar er algjör viðsnúningur á þeirri stefnu og málið þannig umbúið þrátt fyrir yfirlýsingar að það sé alveg sérstaklega vandað
þá allur málatilbúnaður þannig að hann stenst enga skoðun. Og það enginn tilbúinn að koma hér í ræðustól og vefengja þessi orð. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti. Já, þetta mál verður ekki samþykkt hér á Alþingi, herra forseti, á grundvelli veruleika sinna. Heldur fari svo óheppilega og slysalega að þetta verði samþykkt, þá verður það gert vegna þess að hér hafa skapast þær aðstæður í íslenskum stjórnmálum að stjórnmálaflokkar með langa og virðulega sögu, eins og til að mynda þeir þrír sérstaklega sem að mynda hér ríkisstjórnarmeirihluta, hafa með einhverjum hætti orðið viðskila við sinn uppruna og hafa einhvern veginn glatað sínu hryggjarstykki, herra forseti. Frá mínu bæjardyrum séð þetta mest áberandi í Sjálfstæðisflokknum, sem gjörsamlega virðist skorta þá festu sem sá flokkur hefur lengst af í stjórnmálasögunni haft til að bera og á stundum hefur munað þar verulega Og það verður ekki annað sagt en að, til að mynda, Framsóknarflokkurinn oft hefur munað þann flokk, en ekki nú. Hann bara einhvers konar hækja í þessu samstarfi og bara þakklátur fá að högta hana með. Ábyrgð Vinstri grænna sem að nú fara með stjórnarforystu í fyrsta sinn í sinni sögu, hún auðvitað mjög mikil. Fyrir þeim þannig komið að burðarásar í starfi þess flokks á liðnum áratugum lýsa því hér í fjölmiðlum að þeir þekki ekki sinn gamla flokk. Þetta mál þannig vaxið að þetta ekki borg byggð á bjargi, hún reist á sandi, herra forseti. Andsvörum lokið. Útbýtt á fundinum, þingskjali 1602, stjórnsýslulög, nefndarálit stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar. Þingskjali 1603, stjórnsýslulög, breytingatillaga stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar. Þingskjali 1604, dreifing vátrygginga, nefndarálit efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 1605, dreifing vátrygginga, breytingatillaga efnahags- og viðskiptanefndar. Og þá tekur til máls fyrsta dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar númer 93 frá 2017 breytingu á 4. viðauka orku við EES-samninginn, 3. orkupakkann. Hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti. Ég ætla í þessari atrennu að fara meira yfir þá lagalegu fyrirvara sem ríkisstjórnin hefur sagt að séu það haldreipi sem eigi að duga svo stjórnarskránni verði ekki ógnað af innleiðingu 3. orkutilskipunar Evrópusambandsins, sem, og ég endurtek, herra forseti, fela í sér ákvæði sem verulegum vafa undirorpið að áliti lögfræðilegra ráðgjafa ríkisstjórnarinnar að standist íslensku stjórnarskrána. Líkast til hefur færst bros yfir andlit þeirra þingmanna stjórnarflokkanna þegar það var kynnt að nú ætti að leggja fyrir Alþingi 3. orkutilskipun Evrópusambandsins og það yrði gert með svokölluðum lagalegum fyrirvara og með því móti væri stjórnarskránni engin hætta búin og öllu óhætt, herra forseti. Og andstaðan sem fréttir höfðu borist að væri við málið, aðallega innan tveggja stjórnarflokkana, Sjálfstæðisflokks Íslands og Framsóknarflokksins, gufaði hreinlega upp. Menn hafa líklega hallað sér makindalega aftur í sætum sínum og íhugað þvílík snilld þetta væri. Málið væri leyst. Lagalegu fyrirvari. Við setjum bara lagalegan fyrirvara við málið. Hver fann upp á þessu? Menn réttu upp hendur til merkis samþykkt og brostu hvort til annars. Öllu var óhætt með orkuauðlindirnar.
Menn og konur vörpuðu öndinni léttar. Næsta máltak. En það er ekki svo einfalt, herra forseti. Það leit þannig út að búið væri að ganga þannig frá málum að fundum væri svo endanlega lausn sem fengi jafnvel hina mestu efasemdamenn til að samþykkja málið. Ekki þurfti að hafa neinar áhyggjur af stjórnarskránni eða valdsviði Orkumálastofnunar Evrópusambandsins. Algerlega óhætt væri að aflétta stjórnskipulegum fyrirvaranum og innleiða þannig 3. orkutilskipunina vegna þess að tilskipunin yrði innleidd með lagalegum fyrirvara. Menn vissi ekki nákvæmlega hvað fælist í þessum lagalega fyrirvara. Eða vissu menn það? Það virtist nefnilega ekki vera svo. Því þegar þingmenn Miðflokksins kölluðu ítrekað eftir þessum lagalega fyrirvara voru svörin afar misvísandi og komu misjöfn svör frá stjórnarþingmönnum eftir því hver þeirra varð til svara. Nú er að minnsta kosti til 5 útgáfur af því hver þessi fyrirvari er eða hvers efnis og nú hafa borist fréttir af því að nýlega hafi 2 nýjar uppástungur komið frá hv. Þingkonu Framsóknarflokksins en sá sem hér talar hefur ekki náð að rannsaka sannleiksgildi þessa eða hvort ef til vill það sé verið að stinga upp á einhverju nýju. Það virðist því, herra forseti, sem svo góða vinna sem stjórnarliðar nefna svo og svo mikla yfirlega sem stjórnarliðum er svo tíðrætt að hafa átt sér stað hafi hreinlega ekki skilað sér betur en raun ber vitni til fótgönguliða stjórnarliðsins. Og ég ætlaði að fara yfir þessa fyrirvara. Í fyrsta lagi var bent á yfirlýsingu sameiginlegan skilning hæstv. Utanríkisráðherra orkumálastjóra Evrópusambandsins og sjálfur sagði hæstv. Ráðherra að yfirlýsingin hefði ekki bein lagalega áhrif en hún hefði lagalega þýðingu í málinu. Sú yfirlýsing hefur auðvitað ekkert gildi, herra forseti, nema sem einhvers konar pólitísku greiði frá embættismönnum í Brussel og snýst aðalega að maðurinn nafni Mikael hafi áttað sig á að Ísland væri eyja og þeir væru báðir sammála að þessu leitinu. Miguel. Fyrirgefið, afsakið, herra forseti. Í öðru lagi var bent á sameiginlega yfirlýsingu EFTA-ríkjanna en sú yfirlýsing áréttar einungis sérstöðu Íslands að landið sé ekki tengt Evrópu sæstreng og því sé ómögulegt að sinni að leiða þaðan rafmagn. Yfirlýsing hefur að því leytinu ekkert gildi hvað varðar innleiðingu 3. orkutilskipunar Evrópusambandsins. Í þriðja lagi var bent á breytingu á raforkulögum og ég hafði nú farið yfir það áður og þar er bætt viðbót við 9. grein laganna, raforkulagana, en er þetta þessi lagalegi fyrirvari sem leitað hefur eftir? Breyting á raforkulögum? Ef svo er, þá hefðu menn svo sannarlega getað sparað sér þessa frumvarpsgerð því þennan texta nánast orðréttan, herra forseti, er þegar að finna í raforkulögum, 39. grein A. Hvers málatilbúnaður er þetta? Breyta raforkulögum, kalla hann lagalega fyrirvara, svo þegar lögin eru lesin, þá er nánast orðréttur sami texti þegar í lögunum. Hvaða fyrirvari er það? Svo háttar að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og verður því ræðutími styttur í síðari umferð í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Karli Gauti Hjaltasyni fyrir ræðuna og ég þakka honum sömuleiðis fyrir þá miklu vinnu sem hann leggur á sig hér við að gera leit að fyrirvarana og ég lít á hans ræðu nú sem eins konar áfangaskýrslu og hann hefur boðað það að næstu verkefni í þessari leit sé að rannsaka færslu sem að hv. þingkona Framsóknarflokksins miðlaði til sinna lesenda af því að sýnist miklum lögfræðilegum metnaði. Gæti jafnvel virst við nákvæma lestur þessara færslu að þarna væri efni í stjörnulögfræðing eins og svo eru kallaðir nú á dögum. Herra forseti, hv. þingmönnum stjórnarflokkanna er vorkunn. Hvað eiga þeir að gera? Hvaða erindi eiga þeir í þessu umræðu? Þeir hafa með
sinni fjarveru hér lýst því skýrar heldur en með nokkrum orðum að þeir telja sig ekki eiga erindi í þessu umræðu. Og þeim er vorkunn vegna þess að hvað á blessa fólkið, háttvirtir þingmenn, að segja. Þetta mál er hræmulegt í allri sinni gerð, eins og við erum búin að leiða hér í ljós. Þingmenn Miðflokksins í þessum málflutningi. Það stendur ekki steinn yfir steini. Það er einhver sjódraftur hér, á sjódregin, þegar allt er hér í tómu tjóni eins og stundum er sagt nú á dögum og kallaður einhver lagalegur fyrirvari. Og menn hafa gert sjálfa sig að eins konar aðhlátursefni sem eru hér að tefla fram hinum og þessum einhverjum hugmyndum það í hverju þessi lagalegi fyrirvari væri fólginn. En allir þessi lagalegu fyrirvarar eiga eitt sameiginlegt eins og kom glögglega fram í máli hv. þingmanns. Þeir hafa ekki minnsta þjóðréttarlegt gildi. 0. Þá svara ansvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir hans innlegg. Mál þetta fjallar í stuttu máli fyrir þá sem er að hlusta að ríkisstjórnin ætlar semst að innleiða þriðja orkupakkann sem svo er kallaður, þar sem að lögfræðilegir ráðunautar ríkisstjórnarinnar sjálfir hafa varað við því að þarna sé ákvæði sem verulegur vafi sé að standi stjórnarskrá íslenska lýðveldisins. Nú, þegar þetta á að innleiða með því sem kallast er að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara, sem við gerum með þessari þingsályktunartillögu sem við erum að ræða hér, þegar þetta er gert, að þá er þessari áhættu, hvað varðar stjórnarskrána, henni er eytt með orðalagi sem við höfum verið að deila hér á, þar að segja að þetta verði gert með lagalegum fyrirvara. Þess vegna sé ekki nein hætta fyrir stjórnarskrána. Þetta er mjög einfalt í örfáum orðum. Við höfum verið að benda á og spyrja eftir hvar er þessi lagalegu fyrirvara. Við höfum fengið svör, við höfum tekið þau og greint margoft hér og komið upp í ræðum og komist að þeirri niðurstöðu margoft að þetta standst ekki. Þessi lagalegu fyrirvarar, þeir standast ekki. Þetta er ýmist yfirlýsingar, einhverjar breytingar á lögum sem þegar er að finna í lögunum. Þetta er einhverjar velviljaðar fundargerðir það að við séum eyja og hingað liggja ekki strengur svo hægt sé að leiða hingað rafmagn. Og þetta kallar stjórnarliðarnir lagalegan fyrirvara. Þetta er bara orðskrúð, herra forseti, bara orðskrúð. Og ég spyr mig þessara spurningar sem ég vil nú ógjarnan gera, eru menn með þessu að ástunda blekkingar? Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, það vekur sannlega athygli að hv. þingmenn Framsóknarflokksins, svo að dæmi sé tekið, þeir hafa fæstir tjáð sig þetta mál. Og þeir sem hafa gert það að einhverju leyti, þeir hafa bersýnilega varast að lýsa afstöðu. Hvað varðar hv. þingmenn Sjálfstæðisflokksins, þá hafa menn á undanförnum vikum mátt lesa í blöðum einhvers konar afsökunarbeiðnir frá þeim fyrir þá afstöðu sem þeir lýsa með stuðningi við þennan orkupakka. Og síðan á síðustu dögum að þá er farið að bera á einhverjum rökstuðningi sem stenst enga skoðun, þar sem því er haldið fram að raforkuverð muni lækka, sem er fráleitt eins og allir sjá. Því er haldið fram að þetta sé neytendamál gagnvart þjóð sem býr við eitt lægsta raforkuverð í Evrópu. Bara stenst enga skoðun. Haldið fram að hér sé spurning eitthvað jafnræði. Það er ekkert útskýrt hvað í því felst. Og svo er því haldið fram að þetta sé nauðsynlegt til þess að tryggja það að hér sé opið og frjálst samfélag. Að innleiða þennan orkupakka og veita erlendum aðilum ítök í orkuauðlindir þjóðarinnar, skipulag, ráðstöfun, nýtingu.
Og málið stendur þannig að það á að fara að samþykkja hérna það að veita erlendum aðilum ítök í orkuauðlindir þjóðarinnar án þess að liggi fyrir nokkur greining á næsta orkupakka, þessum fjórða. Það er engin greining á reynslu Norðmanna. Það er engin greining á þjóðhagslegum afleiðingum. Það er engin hagfræðileg greining á þessu raforkuverði. Þetta mál er svo fullkomlega óboðlegt, herra forseti, að það hálfa væri nóg, eins og stundum er sagt. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Ég ætla að halda áfram það sem frá var horfið þessa lagalegu fyrirvara sem við höfum verið að auglýsa eftir og lítið verið um svör. Menn hafa verið missaga eins og sagt er í lögreglunni. Menn hafa verið missaga. Sannarlega, svo sannarlega. Ef þessir lagalegu fyrirvarar standast ekki eins og við höfum verið að halda fram, herra forseti, hvað gerist þá? Munu þeir hafa eitthvað þjóðréttarlegt gildi? Það er að segja, ef það kemur upp ágreiningur, ef það kemur upp eitthvað mál eða einhver reynir á orkutilskipunina og einhver fyrir ágreining, fyrir dómstólum eða eitthvað slíkt, hvernig sem það nú verður í framtíðinni, hefur þá þetta eitthvað þjóðréttarlegt gildi? Auðvitað ekki. Auðvitað hefur þetta ekkert gildi. Þetta verður bara hreinsað af borðinu. Og næstur til að veita ansvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, það er fengur að ræðu hv. þingmanns Karls Gauta Hjaltasonar og hann er nú búinn að vera undanfarinn dægur að leita að týndu fyrirvörunum eins og við segjum stundum og mér heyrist á honum að leitin hafi ekki borið árangur og það er reyndar ein kenning sem ég hef vegna þess að mér finnst svo dularfullt. Mér finnst svo dularfullt hvað margir þingmenn stjórnarflokkanna sem höfðu lýst efasemdum þennan orkupakka fyrir náttúrulega utan það að 2 stjórnarflokkanna voru með nýlegar annars vegar landsfundarsamþykktir, hins vegar miðflokkssamþykktir að það stæði ekki til að tengja Ísland með einhverjum hætti orkustefnu Evrópusambandsins. Nú kemur það hins vegar í ljós að það er sem búið að skipa þessum þingmönnum öllum í sveit sem gengur í takt og ég er búinn að velta því mikið fyrir mér hvað hafi orðið til þess að þessir ágætu menn og konur skiptu skoðun hópum saman. Og mér hefur helst dottið í hug að það sé vegna þess að þeim hafi verið sagt að fyrirvara þeir sem nú hefur komið í ljós, það er ekki til og standast ekki, að þeir breyttu málinu. Og ég hef einhvern veginn trú á því að þetta ágæta fólk hafi verið blekkt til þess að ljá málinu lið með því að þeim var sagt hér eru fyrirvarar sem að negla þetta mál alveg í gadda á allan hátt, áhættan er engin, svona verður þetta haft. Þetta er það sem ég held og mér langar til að fá svona hugmyndir hv. þingmanns Karls Gauta þetta mál, hvað honum finnst. Þá svarar ansvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir hans athugasemdir hérna og ábendingar. Ég ætla aðeins að ræða enn einn lagalega fyrirvara sem svo hefur verið nefndur af hálfu einhverra stjórnarþingmanna. Það er menn hafa verið tíðrætt reglugerð. Það er ekki ljóst hvaða reglugerð er verið að meina, herra forseti. Mér er það ekki ljóst, ekki enn. Er það reglugerð Evrópusambandsins sem við erum að fara að innleiða, nr. 713,
Mér er það ekki fyllilega ljóst. Vegna þess að í þingsályktunartillögunni, í greinargerð með þingsályktunartillögunni, er orðalag að þessari reglugerð, líklega þeirri sem ég er að ræða, eigi svo að breyta ef að muni reyna eitthvað á lagningu sæstrengs. Að það eigi að breyta henni. Ég átta mig ekki á þessu orðalagi í þingsályktunartillögu, herra forseti. Ég átta mig ekki á því hvernig Íslendingar ætla að breyta reglugerð sem ná yfir allt Evrópusambandið. Og sérstaklega ekki að búa innleiðana á öllu svæðinu. Ég átta mig ekki á því að þetta er réttur skilningur. En það gæti verið annar skilningur. Það gæti verið annar skilningur að það þegar verið að ræða um reglugerð að þá sé það reglugerð sem var væntanleg og nú hef ég fengið drög að reglugerð sem ég er hérna með í höndunum og þarna er kunnuglegur texti í 3. grein um þetta raforkuvirki yfir landamæri sem við áskiljum okkur að við munum stjórna lagningu á eða gefa leyfi eða ekki. Þá velti ég fyrir mér, er þetta hinn lagalegi fyrirvari, þessi reglugerð sem hvaðan er upprunnin? Hvaðan er upprunnin þessi reglugerð? Hún er upprunnin á skrifstofu hér uppi í Skuggahverfi, í einu ráðuneytinu og undirritað líklega þegar hún fæðist af einum ráðherra í ríkisstjórn Íslands. Reglugerð ráðuneytisins. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég hef einmitt verið að velta þessu sama fyrir mér. Hvers vegna ofurkapp er lagt á að færa hér í gegnum þingið mál sem skiptir engu máli, sem breytir engu, sem er eitthvað sáralítið smotteri, sem er varðað af fyrirvörum sem að finnast ekki og er ekki til og hafa ekkert lagalegt gildi. Og ég velti fyrir mér, herra forseti, til hvers eru refendur skornir? Hvað er það sem að knýr menn til þess að ég held ég sem er ákvað klukku, herra forseti, ég held að við höfum verið 2 í andsvari og ég hefði haldið að ég ætti að hafa 2 mínútur en ekki 1. Hvað er það sem veldur því að það þarf að keyra þetta mál í gegnum þingið í þessum asa ef þetta er mál sem skiptir engu máli, breytir engu? Hvað liggur þá svona á? Hvað finnst hv. þingmanni um þetta? Ég held að forseti hafi komið til skila hér í upphafi andsvara að 3 hv. þingmenn hafi óskað eftir því að veita andsvar. Og að ræðutími sé þá styttur í síðari umferð eins og hv. þingmaður þekkir mæta vel sem forseti. En þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ábendingar hans. Ég var staddur í reglugerð ráðherra í ríkisstjórn Íslands sem ekki búið að gefa út en ég hef fengið drög að henni senda í hendur og þar er nú, hún er svo sem ekki löng, hún er 4 greinar og mun verða einhvern tímann fljótlega undirrituð í ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðuneyti hér uppi í Skuggahverfi í Reykjavík og gefin út þar meðal. Og menn vita að reglugerðir á Íslandi eru skörlægra heldur en lög, herra forseti, en reglugerðir í Evrópusambandinu hafa miklu meira vægi innan evrópska svæðisins heldur en títt er hér á Íslandi. Það er allt annað. Reglugerðir Evrópusambandsins hafa miklu meira vægi heldur en reglugerðir á Íslandi. Þess vegna spyr ég, ef þetta er lagalegi fyrirvarinn, reglugerð gefin út á ráðherra í ríkisstjórn Íslands, ef þetta er lagalegi fyrirvarinn, að þá segi ég bara fjallið tók jósótt og það fæddist lítil mús. Og þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson.
Herra forseti. Það er ekki amalegt fyrir okkur í þingflokki Miðflokksins að hafa í einum og sama manninum lögfræðing, lögreglumann og fyrrverandi sýslumann við það að leita að fyrirvörum ríkisstjórnarinnar gagnvart þessum þriðja orkupakka Evrópusambandsins. En þrátt fyrir mikla vinnu og góðan vilja þá heyrist mér að hv. þingmaður hafi enn ekki fundið raunverulegan lagalegan fyrirvara, en leitin heldur eflaust áfram og ég hlakka raunar til að heyra meira af árangrunum til þessa, því að ég tók upp til því að hv. þingmaður náði ekki að klára yfirferð sína hér áðan. En af því að hv. þingmaður nefndi það að hann gerði ráð fyrir því að þessum ímynduðu fyrirvörum sem nefndir hafa verið til sögunnar yrði líklega sópað út af borðinu, þá var mér hugsað til orða hv. þingmanns Haralds Benediktssonar sem að sagði einmitt hugsanlega fyrirvara án þess að hann hefði þá séð hvernig þeir litu út. Sagði einmitt hugsanlega fyrirvara að Evrópusambandið myndi sópa öllu slíku út af borðinu eins og dauðum flugum. Og líklega hitti hv. þingmaður Haraldur Benediktsson þar naglann á höfuðið. Vonandi þegar kemur að atkvæðagreiðslu þetta mál mun hv. þingmaður greiða atkvæði í samræmi við það. En spurning mín til hv. þingmanns tengist reynslu hans og menntun sem lögfræðings. Mig langar að biðja hv. þingmann að útskýra með hvaða hætti væri þá hægt að leggja fram fyrirvara sem að héldu í gagnvart þessu máli. Það er að segja fyrirvara sem að skiluðu raunverulegum undanþágum. Þá svaraði andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir hans spurningu. Ég ætla aðeins að klára þetta með reglugerðina. Auðvitað hefur reglugerð útgefin af einum ráðherra í Stjórnarráði Íslands ekkert gildi í Evrópuréttinum mótsvið reglugerðir eða tilskipanir sem innleiddar hafa verið í EES-svæðið með réttum hætti. Þar hafa auðvitað nánast ekkert gildi. Það er alveg augljóst. Fyrir þessa innleiðingu og í aðdraganda þess þá vil ég segja það bundin af þessu regluverki nema við höfum fengið einhverja sérstaka undanþágu sem þá tilgreind í regluverkinu. Við erum bundin. Skiptir engu þó að sé gefnar út einhverjar reglugerðir, menn hættast á fundum, gefa einhverjar yfirlýsingar, átti sig á því Íslands sé eyja og hafa einhverja orðalag hér í greinargerðum með þingsályktunartillögu. Þetta skiptir ekki nokkru máli. Ekki nokkru máli. Eina rétta leiðin, af því að hv. þingmaður spyr að því, eina rétta leiðin er auðvitað að innleiða þetta með undanþágum sem eiga sér stað á réttum vettvangi, þar að segja fyrir sameiginlegu EES-nefndinni, þar sem við förum fram á undanþágu og okkur yrði þá veitt hún. Þá erum við undanþegin. Þá er það tilgreint hvað er undanþegið, þessi reglugerð eða þessar greinar og það er hinn lögformlega rétta leið til að undanþiggja. Allir þessi fyrirvarar sem hafa verið nefndir hingað til í þessu máli, ég ætla nú að gefa stjórnarliðinu fullt færi á að benda mér á hvar lagalegi fyrirvarinn er. Og veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, þekkt er sagan af því, hvort sem hún er sönn eða ekki, að þegar að Evrópusambandið var að innleiða sameiginlegt regluverk járnbrautir, hafi það ætlast til þess að Ísland tæki upp þetta regluverk. En þá hafi einhver dregið fram landakort af Evrópu og leitt mönnum fyrir sjónir að Ísland væri eyja. Þetta virtist koma einhverjum embættismannum á óvart samkvæmt þessari sögu. En fyrir vikið fékkst undanþága, varanleg undanþága frá sameiginlega regluverkinu járnbrautir, enda töldu menn takmarkaðar líkur á því að Ísland yrði nokkurn tímann tengt við Evrópu með járnbraut. En þá spyr ég í samhengi við þessa sögu,
Því skyldi þá ekki fást varanleg undanþága hvað varðar tengingu með rafstreng. Er það vegna þess að menn telja ólíkt járnbrautunum að það séu allar líkur á því að Ísland verði tengt við Evrópu með rafstreng og hugsa sér þá að láta regluverk Evrópusambandsins gilda þegar það kemur? Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurningarnar. Ég ætlaði hér að klára mál mitt með því að skoða aðeins greinargerðina með þingsályktunartillögunni og lesa upp hér á bls. 3 með leyfi forseta. Verði þessi tillaga samþykkt verður reglugerð EB 713 innleidd í íslenskan rétt með hefðbundnum hætti en með lagalegum fyrirvara sem við höfum ekki fengið að sjá að grunnverki sem gera mögulegt að flytja raforku milli Íslands og orkumarkaðar Evrópusambandsins verði ekki reist eða áætlað nema að undangenginni endurskoðun á lagagrundvelli reglugerðarinnar. Og ég spyr enn og aftur, hvaða reglugerð er hér átt við? Er það reglugerðin sem á að undirrita hér upp í Skuggahverfi eða er það reglugerð Evrópusambandsins við ætlum að innleiða? Hvernig ætlum við að fara að því að endurskoða reglugerð Evrópusambandsins? Hvernig ætlum við að fara að því þegar við erum búin að innleiða hana? Andsvörum er nú lokið og til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég hef farið nokkuð yfir það hvernig afstaða stjórnarflokkanna hefur breyst til þessa máls sem við ræðum hér í nokkrum undanförnum ræðum og mér langaði til að bæta hér aðeins í. Vegna þess að ég rakst á frétt frá RÚV frá því fyrra, svona sirka fyrir ári síðan eða svo, og fréttin hefur yfirskriftina með leyfi forseta efast þátttöku í samevrópska orkukerfinu og það liggur hér fyrir að það er rætt hér við þingmann Vinstri grænna en hann vill að skoðað verði hvort rétt sé að Ísland verði áfram hluti af regluverki Evrópusambandsins orkumál og hann óttast að samevrópska orkumálakerfi geti komið í veg fyrir að hægt verði að nýta orkuauðlindirnar hér til að gera Ísland kolefnishlutlaust fyrir 2040. Og þetta kemur til að því að þetta er nú reyndar líklega aðeins nýrri meira segja frétt en það liggur sem sagt fyrir að þarna er þetta rétt áður en að tilkom að við myndum taka þetta fyrir hér á þinginu, þetta mál. Og það er rifjað upp í frétt RÚV að bæði Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur höfðu ályktað gegn tilskipuninni. Og ályktun Sjálfstæðisflokksins sagði með leyfi forseta: Sjálfstæðisflokkurinn hafnar frekari framsali á yfirráðum yfir íslenskum orkumarkaði til stofnana Evrópusambandsins. Og flokksþing Framsóknarmanna ályktaði: Framsóknarflokkurinn stendur vörð fullveldi Íslands í orkumálum og hafnar því að orkulöggjöf Evrópusambandsins verði tekin inn í samninginn Evrópska efnahagssvæðið. Nú Vinstri græn hafa haft efasemdir þriðja orkupakkann, segir hér, hafa ekki ályktað á þessum tíma, þetta fyrir ári síðan. Þannig að það var leitað til þingmanns eins úr þeirra hópi til þess að gera grein fyrir afstöðu Vinstri grænna í þessu máli. Og fyrir valinu varð hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé. Og hann segir hér með leyfi forseta í þessari frétt RÚV: Sjálfur geri ég marga og mikla fyrirvara við þetta. Ekki endilega bara innihald þessa þriðja orkupakka Evrópusambandsins, heldur hvert við stefnum í raun og veru í þessu samevrópska orkukerfi í heild sinni. Þetta er athyglisvert í ljósi þess sem síðan hefur gerst. Og hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé heldur áfram og segir við RÚV:
Þessi þriðji orkupakki hefur minni áhrif hér, með leyfi forseta, heldur en í mörgum öðrum löndum. Það er að segja á meðan við erum ekki tengd evrópska markaðnum beint, sagði Kolbeinn. Hann segir, og það er hér fyrirsögn RÚV með leyfi forseta, óvissa lagaleg og pólitísk áhrif. Og það er haft eftir þingmanninum með leyfi forseta. Hann segir að þingmenn verði að setjast yfir málið. Ekki sé hægt að ætlast til þess að þingið afgreiði það án þess að fara ítarlega yfir það. Þriðji orkupakkin var nýverið samþykktur á norska stórþinginu, segir hér. Þar voru reyndar skiptar skoðanir, verkalýðshreyfingin var á móti og systurflokkur VG, sósíalíski vinstriflokkurinn, greiddi atkvæði gegn samningnum. Þannig að þarna á þessum fyrir ári síðan þá er sem sagt afstaða þessa ágæta þingmanns þetta. Og hann segir einnig að þegar hann er spurður að því hvort hann sé að tala að vinda ofan af þeim tilskipunum sem þegar hafa verið samþykktar, það vil segja númer 1 og númer 2. Þá segir þingmaðurinn með leyfi hæstv. Forseta: Ég er að tala að setjast yfir það og skoða hvort að það sé rétt sem ýmsir hafa haldið fram að það kerfi sem við búum við í dag setja okkur á einhvern hátt stólinn fyrir dyrnar að ákveða í hvað við viljum nýta orkuna. Ef að sú athugun leiðir í ljós að svo sé, þá er ég alveg skýr með það að við eigum að vinda ofan af því. Því að ekkert er mikilvægar á næstu árum í stjórnmálum en það að vinna gegn loftslagsbreytingum. Og ef að það er eitthvað í regluverkinu sem kemur í veg fyrir það, sama hvort það er séríslenskt eða samevrópskt, þá eigum við að hafa kjark til að setjast niður og ákveða að því verði að breyta eða ýta á einhvern hátt til hliðar. Svo mörg voru þau orð hv. þingmanns Kolbeins Óttarssonar Proppé fyrir ári síðan. Hvað hefur gerst síðan, herra forseti? Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, hvað hefur gerst? Það hefur eitthvað mikið gerst. Því að ýmsir hv. þingmenn og hæstv. ráðherrar stjórnarliðsins hafa verið afdráttarlausir og lagt fram prýðisgóð rök til að vara við þeirri þróun sem að sama fólk er nú að reyna að innleiða. En það sem að vekur kannski sérstaka undrun í því sambandi er að þetta fólk skuli þá ekki koma hingað og útskýra hvað valdi. Hvers vegna það hafi skipt skoðun. Það kann að vera að það hafi komist að einhverju nýju. Og þetta snúist ekki bara hópeflisfund í ráðherrabústaðnum með fulltrúum allra stjórnarflokkana eða innrætingarfund eða hvað við skulum kalla hann. Það kann að vera að menn hafi heyrt eitthvað sem sannfærði þá. En ef það sannfærði þá, því þá ekki að koma hingað og segja okkur frá því, svo það geti þá hugsanlega sannfært okkur eða einhverja þá sem að kunna vera að fylgjast með. Nei, þess í stað halda menn sig fjarri. Sá hv. þingmaður sem að nefndur var, Kolbeinn Óttarsson Proppé, hefur að vísu sést hér í húsinu. Stöku sinnum kemur hann og stekkur hér fyrir myndavélina til að sjást í mynd en tekur ekki þátt í umræðunum. Hvers vegna skyldi það vera? Ég ætla að leyfa mér að varpa fram kenningu sem ég held að getur ekki talist langsótt þegar að allt kemur til alls, þegar við lítum á allar staðreyndir málsins. Ég ætla að varpa fram þeirri kenningu að hv. þingmaður hafi meiri sannfæringu fyrir þeirri afstöðu sem hann lýsti í því sem að hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson las upp, heldur en þeirri afstöðu sem hann hyggst kjósa með. Telur hv. þingmaður, hafandi kynnt sér fyrri skrif Kolbeins Óttarssonar Proppé, hv. þingmanns, að þetta kunni að vera ástæðan? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti,
Já, mér liggur eiginlega satt að segja forvitni á að vita. Þess vegna spurði ég hér í enda ræðu minnar hvað hefur gerst. Vegna þess að hér hefur komið fram áður í mjög góðu viðtali sem hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson kom hér með við Bjarna Benediktsson, hæstv. Fjármálaráðherra, sem var býsna eindreginn í andstöðu sinni við þetta mál. Hér fáum við mjög gott viðtal við þennan ágæta þingmann og hann færir mjög góð rök, finnst mér, í þessu viðtali fyrir afstöðu sinni fyrir sirka 12 mánuðum síðan að hann sé algjörlega á móti orkupakka 3. Og ég, eins og maður segir, kaupi alveg hans skýringar. Og þess vegna finnst mér svo athyglisvert að nú, eitthvað 12 mánuðum seinna, skuli þessir ágætu þingmenn sem hafa tjáð sig, að þeir skuli hafa umturnast svona algjörlega í afstöðu sinni til orkupakkans. Og ég segi líkt og hv. þingmaður stakk upp á, mér fyndist fengur að því að vita akkurat hvað það var sem olli þessum sinnaskiptum þessara ágætu þingmanna og hæstv. ráðherra, vegna þess að kannski hef ég bara misst eitthvað fram hjá mér. Kannski eitthvað alveg stórkostlegt í þessum pakka sem ég skil ekki. Kannski hafa einhverjar breytingar orðið á þessu málinu svona gjörsamlega í hag að ég sitji bara eftir og skilji ekki upp eða niður. Og það væri fengur að því að fá að heyra það. En menn gefa ekki kost á viðtali eins og maður segir og hafa ekki treyst sig til eða kært sig að vera hér í salnum með okkur og svara þessum einföldu spurningum. Hvað olli því að þessi sinnaskipti átt sér stað? Hvað það sem við skiljum ekki í þessu máli sem svo stórbrotið að það hafi stuðlað að þessum sinnaskiptum? Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég efast ekki að forseti sammála mér það að sú afstaða sem hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson lýsti hér áðan, hún lofsverð. Ég sammála hv. þingmann það, svoleiðis ekki ætla ég að gagnrýna hann fyrir það. Það tilefni til að gefa mönnum tækifæri til að sannfæra okkur. Ekki hvað síst þegar að ræða menn sem hafa lýst jafnvel sömu áhyggjum að nokkru leyti og við höfum verið að lýsa þessum 3. orkupakka, en hefur svo skyndilega snúist hugur. Þá væri fengur að því fyrir okkur að fá að vita hvers vegna, svo við getum metið það sjálf, hvort að það séu ástæður sem að gefi okkur tilefni til þess að endurskoða afstöðu okkar. Það væri verra fyrir okkur að þurfa að fara í atkvæðagreiðslu án þess að hafa verið upplýstir hvað það var sem að olli sinnaskiptum hjá öðrum þingmönnum. En það sem ég óttast að ástæðan fyrir því að menn komi ekki hingað og útskýri þetta fyrir okkur og færi fram sín rök og svari þeim rökum sem við höfum teflt fram hér í nokkrum ræðum. Ég óttast að það sé vegna þess að menn hafi ekki sannfæringu fyrir nýju afstöðunni. Og þá spyr ég hv. þingmann, hvað getum við gert til að hjálpa þessum hv. þingmann með þessi raunin? Hvað getum við gert til að hjálpa þeim til þess að gera það sem þá langar raunverulega að gera og fylgja þeirri afstöðu sem þeir hafa jafnvel lýst og rökstutt vel og hlýtur þar af leiðandi að langa að fylgja? Hvernig getum við aðstoðað það fólk við að leyfa afstöðu sinni að njóta sín? Eru menn hræddir við eitthvað sem við getum aðstoðað við að ryðja úr vegi? Hefur hv. þingmaður einhverjar hugmyndir það hvernig við getum komið að liði með þessum hætti? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Já, hvað getum við gert? Það sem við höfum verið að gera hér undanfarinn dagur það að ræða þetta mál ennum betur heldur en við höfðum gert áður, til þess að öðlast á því dýpri skilning sjálf. Og
Nú er það þannig að líkt og hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé var ég í fyrra á móti þessu máli. En ólíkt honum er ég það ennþá. Vegna þess að ég hef ekki séð nein rök eða breytingar á málinu sem hvetja mig til þess að hafa skipt skoðun, þó það sé hygginn að mann háttur að gera það. En í þessu máli hefur ekkert engin andi komið yfir mig til þess að sem segir mér það að það sé algjörlega nauðsynlegt að venda skútunni og stökkva af málinu eins og það er nú. Ég hef ekki séð það. Ég veit ekki hvort að það hefði sannfært eða gæti sannfært þessa ágætu þingmenn sem sagt að vera hér og nú gengur ein ágæt þingkona háttvirt hér áleiðis í salinn og er boðin velkomin, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. En ég veit ekki, hv. þingmaður, hvort að það gæti verið til þess að auka skilning. Það gæti örugglega orðið til þess að auka skilning okkar að eiga nokkrar samræður við þingmenn eins og hv. þingmann Áslaugu Örnu sem hefur djúpa þekkingu á þessu máli. Þannig að það kann vel að vera að ef hún gæfi sér tíma til þess að vera hér með okkur, að hún gæti sannfært okkur hversu gott þetta mál er og sannfært okkur það að við höfum vaðið hér í villu og svíma. En það hefur bara ekki verið boðið upp á það til þessa. En þess vegna situr maður eftir og skilur ekki hvers vegna þessir ágætu þingmenn hafa snúið svona við blaðinu og heilu þingflokkarnir gengið á bak landsfundar og miðstjórnarfundar samþykktum. Og þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Ég hef verið sérstaklega áhugasamur það að upplýsa almenning og þingheim það að hversu rafmagnsverð til heimila og fyrirtækja hefur hækkað við því að innleiða þessa orkupakka frá Evrópusambandinu, þessar tilskipanir sem hér eru til umræðu. Nú er það tilskipun eða orkupakki nr. 3 og áður nú búið innleiða orkupakka 1 og 2 og við sjáum alveg ferlið að það er verið að færa rafmagnsverði til heimila og fyrirtækja alltaf nær og nær því sem er í Evrópu og við þekkjum það að raforkuverð í Evrópu er dýrt og margfalt dýrara heldur en hér á landi. Þannig að þetta er áhyggjuefni sem ég hef verið að rifja hér upp, sérstaklega hvað varðar orkupakka 1 og 2. En nú er það svo að í þessum orkupakka 3 er enn frekar verið að leggja grunninn að því að raforkuverðið hækki og það er í tilskipun 72 frá 2009 sem er partur af þessum orkupakka 3 og þar segir í F-lið 37. greinar með leyfi forseta: það er skylda eftirlitsyfirvaldsins að tryggja að engar víxlniðurgreiðslur séu milli flutnings, dreifingar og afhendingar starfsemi. Herra forseti, með þessu er því verið að draga úr möguleikum hins opinbera til að niðurgreiða raforku til dæmis kaldra svæða, matvælaframleiðslu, samgangna og annarra verkefna sem kjósendur og kjörnir fulltrúar þeirra telja mikilvægt að styðja við með þessum hætti eins og segja má. Ég vil spyrja hv. þingmann, er þetta ekki áhyggjuefni að þingmenn skuli ekki vera vakandi yfir þessu að hér er verið með hverju skrefinu á fætur öðru að hækka rafmagn til neytenda, heimila og fyrirtækja í landinu? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson.
þá er andsvörum lokið og til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég hef nú allan skeið beðið eftir því að komast að til þess að geta rætt þau gríðarlegu efnahagslegu áhrif sem að innleiðing þessa 3. orkupakka gæti haft, ekki hvað síst og alveg sérstaklega á landsbyggðinni á Íslandi. En á meðan á umræðum stóð, þá rakst ég fyrir tilviljun á hreint magnaða grein sem að varpar að mínu mati nýju ljósi á þetta mál og er sterkur rökstuðningur fyrir því að við spyrnum nú við fótum gagnvart 3. orkupakkanum og förum fram á undanþágu frá innleiðingu. En þetta er grein úr Morgunblaðinu frá árinu 2002 og snýr því að væntanlega öðrum orkupakka Evrópusambandsins, en fyrirsögnin er Ísland sækjum undanþágu frá tilskipun ESB. En í þessari grein segir, herra forseti, með leyfi forseta, Björn Bjarnason, alþingismaður og fulltrúi sjálfstæðismanna í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur, segir að Evrópusambandstilskipun sú sem frumvarp til nýrra raforkulaga byggist á sé sniðin að allt öðrum kringumstæðum en hér á landi. Hann skilji því ekki hvers vegna ekki hafi verið leitað eftir undanþágu fyrir Ísland frá tilskipuninni. Árni Steinar Jóhannsson, þingmaður Vinstri-hreyfingarinnar Græns framboðs, kveðst einnig vera þeirrar skoðunar að Ísland eigi að sækja undanþágu frá tilskipuninni. Einar Oddur Kristjánsson, þingmaður Sjálfstæðisflokksins, leggur áherslu á að fara þurfi vel yfir frumvarpið til nýrra raforkulaga. Umrætt frumvarp var lagt fram á Alþingi til kynningar síðastliðið vor, en það er einkum komið til vegna tilskipunar ESB innri markað raforku í ríkjum Evrópu, bæði innan ESB og Evrópska efnahagssvæðisins. Tilskipunin gerir kröfu jafnrétti til vinnslu og sölu á raforku, þannig að lagalegar hindranir standi ekki í vegi fyrir samkeppni. Samkvæmt tilskipuninni átti að vera búið að innleiða hana hér á landi 1. júlí síðastliðinn, en miðað við núverandi útgáfu frumvarpsins sem leggja á fram á næsta þingi er gert ráð fyrir því að lögin taki gildi 1. janúar 2003. Ég hef látið í ljós þá skoðun innan stjórnar Orkuveitu Reykjavíkur að hafa verið hagsmuni viðskiptavina fyrirtækisins að leiðarljósi við mat á þessu máli, segir Björn Bjarnason. Fram hefur komið í stjórninni að verði frumvarp til nýrra raforkulaga sem sagtir taka mið af tilskipun Evrópusambandsins, ESB, að lögum muni raforkuverð hækka. Nú hafa verið flutt 2 frumvörp byggð á þessari tilskipun, en þau eru ekki samhljóða. Þetta segir að tilskipunin er rúm. Spurningin er hvort allir kostir innan ramma hennar hafa verið kannaðir til hlítar með hliðsjón af hagsmunum íslenskra neytenda. Og þá kemur millifyrirsögn, herra forseti, megum ekki skjóta okkur í fótinn. Björn Bjarnason segist skilja áhyggjur iðnaðar- og viðskiptaráðherra Valgerðar Sverrisdóttur af því að ekki skuli staðið við tímasetningar við að lögfesta tilskipun ESB hér á landi. Hins vegar skil ég ekki hvers vegna ekki hefur þegar verið leitað eftir undanþágu fyrir Ísland frá þessari tilskipun. Hún er sniðin að allt öðrum aðstæðum en hér á landi. Er ekki skynsamlegra að beita sér fyrir undanþágu en standa í stappi við evrópskar eftirlitsstofnanir vegna tafa við tilskipunum, sem ekki hefur tekist að lögfesta vegna mikillar andstöðu á heimavelli, spyr Björn. Þegar ég hreyfði því í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur að kannað yrði til þrautar hvort ekki væri unnt að snúa af þeirri braut að setja raforkumál hér inn í þetta stóra evrópska samhengi, var því vel tekið. Veit ég ekki annað en stjórnarformaður og forstjóri fyrirtækisins sé að vinna í samræmi við þá niðurstöðu stjórnarinnar. Björn segir sjálfsagt að nútímavæður rekstur íslenskra orkufyrirtækja og endurskipuleggja raforkubúskapinn með markaðssjónarmið að leiðarljósi. Það verður hins vegar að gerast á innlendum forsendum
ESB-tilskipunin miðast ekki við þær. Árni Steinar Jóhannsson, fulltrúi VG í iðnaðarnefnd Alþingis, hafði líka eitt og annað um þetta að segja, en ég hef því miður ekki tíma til þess að rekja það í þessari stuttu ræðu, herra forseti. En ég tek heils hugar undir með greiningu Björns Bjarnasonar á þessari innleiðingu þessa orkupakka, og hún á svo sannarlega ekki síður við hér þegar að ræða þriðja orkupakkann, sem allt annars eðlis að því leyti að hann miklu, miklu meira íþyngjandi. Þeir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrstur til að veita andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og ég held að sé alveg nauðsynlegt að halda þeirri vegferð áfram sem við höfum verið að gera hér í Miðflokknum, að rifja upp hvernig raforkuverð hækkaði við orkupakka 1 og 2. Þrátt fyrir að stjórnmálamenn, ráðherra hafi fullyrt að svo yrði ekki, að þá áttu þær fullyrðingar sér enga stoð. Og það að sjálfsögðu ábyrgðarhlutur þegar að stjórnmálamenn og ráðherra málaflokksins haldi því fram við almenning og fyrirtæki í landinu að það verði engar breytingar á raforkuverði, og síðan kemur allt annað á daginn og við getum séð og við höfum sýnt fram á það hér í þessari umræðu við Miðflokksmenn. Við höfum bent á blaðagreinar frá 2005 hækkun á raforkuverði og verulegar hækkanir til heimila. En það sem ég vildi aðeins benda hér á að ef maður skoðar bréfaskriftir sem fóru fram í ráðuneytinu á þessum tíma í aðdraganda þessa innleiðingar á fyrsta orkupakkanum, að þá kemur hér fram, ef ég með leyfi forseta les hér úr einu bréfi: í iðnaðarráðuneytinu unnið að frumvarpi til raforkulaga. Í því meðal annars kveðið á aðskilnað samkeppnis- og einokunarþátta í rekstri raforkufyrirtækja, þannig að framleiðsla og sala verði aðskilin frá flutningi og dreifingu. Við það miðað að félagslegum skyldum verði aflétt af raforkufyrirtækjum. Jú, hvað þýddi það? Þetta þýddi það að það mátti ekki lengur niðurgreiða, til dæmis til afskekktra bæja og svo framvegis, það sem var dýrt að leggja rafmagn. Þannig að þessum félagslega þætti og þessum skyldum sem eru svo mikilvægir var aflétt. Fá það kannski hjá hv. þingmanni einmitt, þetta ekki alveg dæmi um það, hv. þingmaður, að þessir orkupakkar eiga ekkert við okkar harðbýla og dreifbýla land? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, jú, rétt eins og Björn Bjarnason rakti svo vel á sínum tíma, þá á þetta alls ekki við hér og getur jafnvel haft öfug áhrif miðað við það sem til ætlast. Björn reyndar nefnir, það nú kannski það eina sem maður myndi setja út á, að hann sé ekki á móti markaðsvæðingu orkunnar, en tekur þó fram að það þurfi að gerast á íslenskum forsendum. Og ég ímynda mér nú að með því hafi hann meðal annars verið að vísa til þess að við þyrftum að hafa tækifæri til þess að nýta orkuna í þágu atvinnuuppbyggingar og byggðamála. Það sé hluti af því að gera þetta á íslenskum forsendum. En þessi breyting sem að hv. þingmaður nefnir varðandi það að loka á möguleikana á að nýta raforku á félagslegum forsendum auðvitað hluti af þessari grimmu markaðsvæðingu, þessari markaðsvæðingu alþjóðahyggjunnar, og felur ekki í sér að styrki samkeppnisstöðu Íslands, heldur þvert á móti. Þess að orkuframleiðsla og dreifing hefur verið svo mikilvæg undirstaða alls annars atvinnulífs hér á landi, og í því felst hversu verðmæt þessi auðlind að hún gerir okkur kleift að gera svo margt annað sem að ella væri ekki mögulegt. Hún gerir okkur til dæmis kleift, hefur gert okkur kleift að byggja upp atvinnulíf víða um land þar sem að það hefur átt undir högg að
sækja af ýmsum ástæðum, en þá hefur orkan komið til hjálpar og verið nýtt til þess að snúa þeirri þróun við. Svoleiðis að það er algjörlega afleitt út frá íslenskum hagsmunum og íslenskum aðstæðum að menn skuli brottnema þennan möguleika. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég er hjartanlega sammála hv. þingmanni einmitt þegar hann nefnir það að nema á brott þennan möguleika, þessar félagslegu skyldur sem að má segja hafi verið svona hornsteinn okkar uppbyggingar í raforkukerfi landsins. Ég nefni sem dæmi Hitaveitu Suðurnesja. Það voru sveitarfélögin á Suðurnesjum sem byggðu þetta upp, áttu þetta góða fyrirtæki og það kostaði miklar fórnir og mikla vinnu. Og tilgangur var að færa íbúum á Suðurnesjum, svo ég nefni sem dæmi, ódýra raforku og síðar heitt vatn. Þannig að við erum að horfa þarna á það sé bara fallið frá þessum þáttum. En þá er kannski stóra spurningin þessi: hvers vegna mótmæltu stjórnmálamenn ekki þessu? Hvers vegna voru menn að innleiða þetta möglunarlaust í ljósi þessa afleiðinga sem að þetta síðan hafði? Og þá svarar andsvari síðar sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég hef eignast sögur nokkurra orkufyrirtækja á bók og þessar bækur veita gríðarlega mikla innsýn í þróun þeirra samfélaga þar sem að þessi fyrirtæki hafa verið byggð upp og starfað og leiða manni fyrir sjónir hversu rík tengsl á milli velmegunar, atvinnuuppbyggingar og orkuframleiðslunnar. Og þau tengsl ættu að undirstrika mikilvægi þess að þessi félagslegi þáttur geti áfram verið til staðar. En hv. þingmaður spyr hvers vegna mótmæltu menn ekki. Já, eins og sjá mátti á þeirri grein sem ég las upp úr hér áðan, þá voru greinilega dæmi að menn mótmæltu og spáðu jafnvel alveg hárrétt fyrir hvers væri að vænta. En þá eins og nú virðist vera að þrýstingur frá Evrópusambandinu, sem að utanríkisráðherra þess tíma lét greinilega fara illa með sig, hafi á endanum orðið þessum mótmælum og viðvörunum yfirsterkari. Við skulum vona að það gerist ekki aftur. Og þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég viðurkenni það að ég er svolítið á svipuðum slóðum eins og hv. þingmaður sem hér talaði á undan mér, vegna þess að nú hefur mér skilist að þegar að umræða fór fram annan orkupakkann á sínu tíma, að þá hafi hún verið nánast engin. Að málið hafi, eins og við köllum það stundum hér á þingi, bókstaflega runnið hér í gegn. Athugasemdalítið. Og lái það mér hver sem vill að áhrifin sem að sá pakki hafði, meðal annars á orkuverð til fjölskyldna og fyrirtækja, að hann svona var til þess að sporin hræddu allavega hvað mig varðar, og þess vegna var það einboðið að minni hálfu að þessi orkupakki númer 3, sem akkúrat sá pakki þar sem að við ættum að staldra við, stíga niður fæti og segja: heyrðu, hingað ekki lengri í bili, athugum nú hvert við erum að fara, athugum hvert okkur hefur skilað á leið af pakka 1 og 2, athugum hvað felst í númer 4 sem handan við hornið, tökum einfaldlega alvöru umræðu þetta mál og reynum að afgreiða það eftir það.
Og þess vegna spyr ég hv. þingmann hvort að hann hafi skýring á því hvers vegna þetta hafi sem sagt verið svona með þann annan, vegna þess í raun og veru finnst mér núna að í upphafi vegar með þriðja orkupakkann þá hafi ríkisstjórnarflokkarnir nánast reiknað með og ætlast til að hann yrði afgreiddur á sama hátt og þessi númer 2 hafði verið gerður á sínum tíma. Þannig að ég spyr hv. þingmann hvaða skýringu hefur hann á því að á sínum tíma rann annar pakkinn hér í gegnum þingið eins og hnífur í gegnum heitur hnífur í gegnum smjör. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég hef stundum haldið fram að sagan endurtaki sig og stundum sagt að þeir sem læri ekki af sögunni séu dæmdir til að endurtaka hana. Og það í raun sláandi að lesa þessa lýsingu á til dæmis afstöðu Björns Bjarnasonar og viðvörunum hans, góðum rökstuðningi fyrir því hvers vegna ætti ekki að innleiða aðra raforkutilskipunina sem síðan var kölluð annar raforkupakkinn, þó að það hafi ekki verið nærri því eins íþyngjandi gerð eins og nú erum að ræða, pakki. En þarna var varað við og bent á að sá möguleiki væri fyrir hendi að fá undanþágu, enda ætti þetta ekki við íslenskar aðstæður og yrði hér jafnvel til tjóns. En það sem vakti sérstaka athygli mína í þessari grein var að þrýstingurinn virtist koma frá utanríkisráðherranum sem væntanlega var undir þrýstingi frá Evrópusambandinu. Og sá þrýstingur virðist og varð ofan á. Og þess vegna óttast ég nú að sagan sé einmitt að endurtaka sig. Og þrátt fyrir varnaðarorð eins og þau sem hv. þingmaður las upp hér áðan frá hv. þingmanni Kolbeini Óttarssyni Proppé, þar sem við höfum lesið upp eftir Bjarna Benediktsson, hæstv. Fjármálaráðherra, og væri hægt að vísa í fjölmarga aðra hæstv. ráðherra og þingmenn sem nú virðast ætla að styðja þetta mál, þá virðist vera að kerfið sigrið að lokum ef að stjórnmálamennirnir spyrna ekki við fótum, standa ekki í lappirnar og segja hingað og ekki lengra. Nú sá tímapunktur að við verðum að ná að gera það. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, það hefur líka komið fram við þessa umræðu hér og áður að þingflokkur Vinstri grænna í gegnum tíðina hefur verið alfarið á móti þeim orkupökkum sem hingað til hafa verið innsiglaðir. Það að segja númer 1 og númer 2. Þetta hefur komið fram ef maður bara skoðar sem sagt atkvæðagreiðslur fyrir tíma, þá hefur það komið í ljós. En nú háttar svo til að Vinstri græn þau eru leiðandi í því að markaðsvæða orkuauðlindir Íslands. Og ég enn, hv. þingmaður, að velta fyrir mér hvað hefur orðið til þess að þetta fólk, ágæta góða fólk, tók þessum sinnaskiptum. Og ég líka búinn að velta fyrir mér, eins og menn hafa heyrt, að ég búinn að velta fyrir mér að ef að allir þessi flokkar hefðu farið í kosningabaráttu síðast, þar að segja Framsókn, Sjálfstæðisflokkur, Vinstri græn, og sagt við kosningaúrslitin hefðu orðið, og ég velti því fyrir mér hvað kjósendur þeirra sem eru æfir núna hefðu sagt. Og það leiði mig að því enn að ég verð aftur að segja eins og kona fyrir norðan, ég held að ég hefði viljað verið dauðflug á vegg á laugardaginn í Valhöll og fylgjast með því sem þar fer fram. Það hlýtur að verða taumlaust fjör og stemmari mikill, afsakið þeirra forseti. En ég get ekki trúað því eða skilið það, réttara sagt, hvernig þetta ágæta fólk ætlar að útskýra fyrir kjósendum sínum, félögum sínum í grasrótinni, hvernig þessi sinnaskipti þeirra hafa átt sér stað. Ég næ því ekki.
Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, nei, það er ekki nema von að hv. þingmaður eigi erfitt með að átta sig á því, en hann kom inn á gríðarlega áhugavert atriði í þessu samhengi öllu. Benti á að það væri nú tiltölulega litlar líkur, og ég held að sé óhætt að gera ráð fyrir því, að þessi innleiðing hefði notið mikið stuðnings í kosningum eða þeir flokkar sem það hefur boðað. Það er einmitt málið. Þetta snýst ekki vilja almennings. Svona mál er ekki innleitt, það er ekki ráðist í svona mál vegna þess að það sé vilji almennings. Með öðrum orðum, þetta er ekki beinlínis lýðræðisleg mál. Og hvers vegna er það þá gert? Ja, greinin sem ég las upp úr hér áðan veitir okkur innsýn í það. Það er ekki ástæðulaust að ég las upp úr þessari grein. Hún var áminning það að það er alltaf hætta á því ef að stjórnmálamenn láta hjá líða að stjórna, að þá ráði kerfið för á endanum. Það gerði það í tilviki annarrar orkutilskipunarinnar og nú er útlit fyrir að það gerist aftur, að niðurstaðan verði ekki það sem að fólk valdi sér í kosningum, ekki það sem að almenningur styður eftir kosningar, ekki, svo sannarlega ekki það sem að stuðningsmenn stjórnarflokkana vilja, heldur vilji kerfisins í Brussel, sem að er vant því að fá sitt fram á endanum vegna þess að það er vant því að stjórnmálamenn þori ekki að stjórna. Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég hafði í minni síðustu ræðu verið að fara yfir þá lagalegu fyrirvara sem ríkisstjórnin hefur sagt að væri það haldreipi sem gerði það óhætt að innleiða 3. orkutilskipun Evrópusambandsins þannig að stjórnarskránni yrði ekki ógnað. Ég var búinn að fara yfir þá nokkra af þeim 5 möguleikum sem okkur var gefnir hér af stjórnarþingmönnum þegar þeir hafa verið að benda á hvað í því fælist, hvar þá væri að finna þessa lagalegu fyrirvara. Ég var búinn að fara yfir sameiginlega yfirlýsingu orkumálastjóra Evrópusambandsins og hæstv. Utanríkisráðherra. Ég var búinn að fara yfir yfirlýsingu EFTA-ríkjanna og var kominn að fyrirvara sem sagður vera þessi lagalegi fyrirvari og er að finna í frumvarpi ríkisstjórnarinnar breytingu á raforkulögum, þar að segja breytingu á 9. grein raforkulaga, þar sem verið að skjóta inn einni málsgrein tengingu raforkukerfis landsins við raforkukerfi annarra landa. Ég var búinn að segja það og spyrja mig að því hvort þetta væri þessi lagalegi fyrirvari sem leitað hefur verið eftir. Ef svo þá hefðu menn svo sannarlega getað sparað sér þessa frumvarpsgerð því þennan texta, nánast orðréttan, þegar að finna í raforkulögunum, herra forseti, 39. grein A. Þar að auki hefur þetta ekkert að gera með innleiðingu orkutilskipunar hinnar margnefndu sem íslensk stjórnvöld munu skuldbinda sig með að innleiða með samþykkt þingsályktunartillögunnar sem hér hefur ekkert að gera með það. Innleiðingin verður hvað sem líður breytingu á raforkulögum sem óþörf að mínu mati. Í 4. lagi þá hefur verið vísað í orðalagi greinargerð með þingsályktunartillögunni sem við hér ræðum, en sá texti boðar einfaldlega innleiðingu reglugerðar 713/2009 með hefðbundnum hætti en með lagalegum fyrirvara grunnvirki sem gera mögulegt að flytja raforku milli Íslands og EB, Evrópusambandsins, verði ekki reist
Þessi grunnvirki verða ekki reist nema að undangenginni endurskoðun á lagagrundvelli reglugerðarinnar eins og það er orðað í greinargerð með þingsályktunartillögunni, greinargerð. Þetta orðalag vekur athygli. Ekki getur, herra forseti, þessi texti í greinargerð verið þessi lagalegi fyrirvari. Ekki getur það verið. Sérstaklega þegar til þess er litið að þingsályktunin sem ætlað er að samþykkja hefur sjálf ekki lagagildi í sjálfu sér, þó hún væri samþykkt. En þingsályktanir eru viljayfirlýsingar Alþingis en ekki lög. En í greinargerð með þessari þingsályktunartillögu virðist þó verið sé að boða komu þessa lagalega fyrirvara. Menn eru að vera spenntir. Hvað komi næst í þessari dauðaleit að hinum lagalega fyrirvara? Nú í 5. lagi, nú nýverið kom frá stjórnarliðinu 5. ábendingin hvar og hver þessi lagalegi fyrirvari væri, eða eins og hv. þingmaður Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir orðaði það, hinn lagalegi fyrirvarinn sem vísaði til stendur í þingsályktunartillögunni. Ég var nú að lesa hann sem við erum að ræða. Og svo segir hv. þingmaður, hann verður auðvitað tekinn beint upp í reglugerð þegar hún kemur. Hvar er sú reglugerð? Og hvar var sú reglugerð þegar málið var lagt fram? Ég hef nú fengið í hendur drög að reglugerð sem líklega er það sem hv. þingmaður er að vísa til. Líklega. Ekki reglugerð eins og títt er í Evrópu og skipa veglegan sest í Evrópulöggjöfinni. Nei, reglugerð á íslenska vísu. Venjulega íslenska reglugerð sem ætlunin er að ráðherra ferðamála, iðnar og nýsköpunar gefur út, þar sem tiltekið er í 3. grein fyrirvari grunnvirki yfir landamæri. Á ég að trúa þessu, herra forseti? Eigum við að trúa þessu? Halda menn að reglugerð sem samin er í ráðuneytinu og undirritað á skrifborði ráðherra hafi í þessu samhengi eitthvað vægi? Halda menn það í fullri alvöru? Er þetta hinn lagalegi fyrirvari? Og munu þessir lagalegu fyrirvarar, ef einhver þeirra er sá rétti, halda þegar á reynir? Halda. Hvert er þjóðréttarlegt gildi þessa lagalegu fyrirvara sem ég hef hér verið að nefna? Hefur þetta eitthvað gildi þegar við erum búin að innleiða tilskipun og reglugerðir Evrópusambandsins sem fylgja orkulöggjöf Evrópusambandsins, 3. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og hv. þingmaður fór hér yfir reglugerðir Evrópusambandsins sem hér á að fara að innleiða í íslenska rétt. 3. orkupakkinn er í raun og veru pakki af reglugerðum sem lúta að því að hér verði sameiginlegt markaðssvæði raforkunnar og við verðum þátttakendur í því á sameiginlega evrópska efnahagssvæðinu. Það sem mig langaði aðeins að nefna hér við hv. þingmann er einmitt þetta með reglugerðirnar. Og nú er til dæmis ein reglugerð hér sem er frá tilskipun frá 2009 nr. 72 sem kveður á það að það er 37. grein F-liður. Það er skylda eftirlitsyfirvaldsins að tryggja að engar víxlniðurgreiðslur séu milli flutnings, dreifingar og afhendingarstarfsemi. Þetta er reglugerð sem hreinlega dregur úr möguleikum okkar til þess að niðurgreiða raforku til dæmis kaldra svæða. Og það er fróðlegt, herra forseti, að skoða einmitt ræður þeirra sem voru á móti orkupakka 1 og 2 á sínum tíma. Og þar var til dæmis hv. þingmaður Steingrímur J. Sigfússon og hann flutti eina sína bestu ræður einmitt þegar hann talaði gegn orkupakka 1 og 2 hér í þingsal árið 2003, í mars 2003. Hann segir hér í sinni ræðu, hv. þingmaður Steingrímur J. Sigfússon, að með leyfi forseta að hann er þeirrar skoðunar að þingmenn hafi ekki sett sig nægilega vel inn í þetta mál og viti í raun og veru ekki hvað það snúist um. Og ég þess vegna vil ég spyrja hv. þingmann að því, er það ekki bara veruleg hætta á því
að þingmenn séu bara ekkert að setja sig inn í þessar reglugerðir, lesi þær ekki og viti ekki bara nákvæmlega hvað þær fjalla því að það er alveg greinilegt. Auðvitað vilja þingmenn ekki mæla fyrir því að raforkuverð hækki á Íslandi, en það er bara staðreynd í þessu máli. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir spurningarnar. Ég ætla að halda aðeins áfram með gildi þessara lagalegu fyrirvara, hvort að muni reyna, hvort að þeir muni halda ef að myndi reyna á þá. Nú er það alveg ljóst og við höfum rætt það hér að ef við samþykkjum þessa þingsályktunartillögu þá erum við skyldug, herra forseti, við erum skyldug til að innleiða 3. orkutilskipun Evrópusambandsins. Það er semst engin lög hér í landinu sem mega fara í bága við hana. Við þurfum að aðlaga lögin, breyta og fella niður eitthvað sem fer í bága við þetta. Þannig að við erum orðin bundin. Nú segja menn, ja, hér er nú engin sæstrengur. Það er auðvitað fullt af öðrum reglum í þessu regluverki sem við getum þurft að svara fyrir ef uppkoma einhver tilvik sem ég hef ekki hugmyndaflug til að ímynda mér hver gætu verið. Þetta er svona svipað á bæjarfélag út á landi, svona lítið bæjarfélag út á landi, myndi ákveða það í bæjarstjórninni, já, við ætlum ekki að láta umferðarlögin gilda hér, ekki þessu bæjarfélagi. Þeir samþykkja þetta af því það er engin vegir þarna og það er engin bifreið á staðnum, segja þeir. Lögreglustjórinn í umdæminu, hann lýsir yfir að þetta sé alveg rétt hjá bæjarstjórninni, það er engin bílar þarna, þannig að það gildi engin umferðarlög. Hefur það eitthvað gildi ef að maður kemur þarna á einhvers konar ökutæki og lendir í árekstri og vill fara í mál? Haldið þið að umferðarlögin myndi ekki gilda? Alveg sama hvað bæjarstjórnin hefði samþykkt, eða lögreglustjórinn, eða jafnvel ráðherrann hefði imbrað á því að sjálfsögðu gildi engin umferðarlög í bæjarfélagi þar sem engin vegir eru og engin faratæki. Ég held að þeir sem myndu lenda upp á kant þarna og lendi ágreiningi, að þeir myndu auðvitað strax rífa upp umferðarlögin og leita réttar síns. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég vil aðeins halda áfram með þetta að þingmenn sé ekki nægilega vel inn í þessu reglugerðum sem er verið að innleiða. Hér hafa stjórnarliðar margsinnis sagt það að þetta eigi ekkert við okkur vegna þess að það sé ekki sæstrengur og við þurfum ekki að hafa neinar áhyggjur af þessu. En hins vegar erum við að innleiða margar reglugerðir í þessum pakka sem heitir orkupakki 3 og þar er til dæmis þessi reglugerð, tilskipun frá 72/2009 sem kemur í veg fyrir það að stjórnvöld eigi að tryggja það að það verði engar niðurgreiðslur, víxlniðurgreiðslur eru þær orðaðar, hvað svo sem það merkir, á milli flutnings, dreifingar og afhendingarstarfsemi. Það er bara verið að flækja orðalagi. Orðalagi er bara að það verði engar niðurgreiðslur. Og við erum að niðurgreiða raforku í dag til húshitunar á köldum svæðum svo dæmi sé tekið. Þessi reglugerð er algjörlega óháð sæstreng. Hún er bara reglugerð sem kemur til með að hafa áhrif leið og búið er að samþykkja þennan pakka hér. Og því hefur ekkert verið svarað hvað þessi reglugerð, hvaða áhrif hún kemur til með að hafa fyrir til dæmis þá sem kynda hús sín með rafmagni. Þetta er nákvæmlega sama og við upplifðum þegar orkupakki 1 er innleiddur að þá gátu stjórnvöld ekkert svara því og töldu það að rafmagn til húshitunar myndi ekki hækka. Allt annað kom á daginn. Þannig ég held að við séum komin í nákvæmlega sömu spor, herra forseti, og við vorum í þegar við innleiddum orkupakka 1 og afleiðingarnar urðu slæmar, mjög slæmar, sérstaklega fyrir landsbyggðina og fyrirtæki sem keyptu ódýra raforku sem var afhent á næturlagi. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessar vangaveltur.
Hann spyr að því hvort að það geti verið að þingmenn séu ekkert inn í málinu. Ég er auðvitað ekki rétti maður til að svara þessu, alls ekki. En miðað við óðagotið sem varð hér daginn þegar að hv. þingmaður Miðflokksins, Ólafur Ísleifsson, spurði hvar hann gæti fundið þennan lagalega fyrirvara. Miðað við óðagotið sem þar varð, menn hlupu hér eftir göngum í leit að þessum lagalega fyrirvara og miðað við það hvernig svörum var háttað, vegna þess að hérna komu þingmenn stjórnarliðsins upp hver á fætur öðrum og bentu á lagalega fyrirvara sem væri þessi eða þessi og það voru áður en dagur var liðinn var búið að benda á 4 möguleika hvar þennan lagalega fyrirvara væri að finna. Miðað við þetta þá segi ég hv. þingmaður, maður spyr sig. Getur það verið að þessi lagalegi fyrirvari sé einhvers konar orðskrúð, eins og ég hef orðað, þetta sé orðskrúð til þess fallið að slá ryki í augun á fólki sem ekki vill eða hefur tíma til að kynna sér málið. Og við höfum hér í okkar umræðum fjallað ítarlega um þetta og við höfum ekki ennþá fundið rétta lagalega fyrirvarann. Nú ef hann er eitt af þessu sem við höfum nefnt, að þá höfum við rökstutt það líka að þeir eru ekki, þessi lagalegi fyrirvari, hvers sem hann er ekki að halda. Þannig að ég ætla nú að gefa stjórnarliðinu lausan fullan tíma til þess að koma og benda okkur á þennan lagalega fyrirvara. Og þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, það er eitt sem að ég velti fyrir mér með þetta mál og ég þakka hv. þingmanni fyrir hans orð hér sem fyrr, að það er það að hér er verið að keyra í gegn mál eða reyna að keyra í gegn mál þó við séum aðeins að móast við. Mál sem að er í andstöðu við meirihluta skoðun þjóðarinnar. Það bil 62-63% þjóðarinnar eru á móti þessu máli og það er samt reynt að troða því ofan í hálsmálið á fólki. Og ég velti fyrir mér, herra forseti, hvað veldur því að stjórnarflokkarnir hafa svona mikinn áhuga á því að keyra mál hér í gegnum þingið í andstöðu við meirihluta vilja þjóðarinnar. Við viljum ekki taka þátt í því og erum þess vegna kallaðir illum nöfnum og sakaðir málþóf. Vegna þess að við viljum ekki taka þátt í því mótmælalaust að mál sé keyrt hér í gegnum þingið í blóra við skoðanir 62% landsmanna. Og mig langar að spyrja hv. þingmann hvort að hann hafi skilning á því hvers vegna ríkisstjórnarflokkarnir og náttúrulega Evrópusinnarnir vilja endilega keyra þetta mál í andstöðu við þjóðina í gegnum þingið. Hvers vegna þeir vilja ekki taka tíma til þess að gaumgæfa málið ögn, til þess að ná jafnvel meiri samstöðu það. Hvort að hv. þingmaður hefur skýringar fyrir mig á einmitt þessu. Þetta er vænt að heyra það. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir þessar spurningar. Ég hef auðvitað engin svör við því hvers vegna. Ætli svarið sé ekki bara að því bara og þá spyr maður aftur að því bara hvað og þá fær maður eins og litlu börnin að því barasta það. Það er nefnilega fátt svör. Það er alveg rétt hjá hv. þingmanni. Okkur finnst augljóst og hefur rökstutt það sé augljóst að nýta okkur
að nýta okkur ákvæði samningsins Evrópska efnahagssvæðið og fara með þetta mál tilbaka til sameiginlegu nefndarinnar og reyna að fá undanþágu eins og heimilt í ákvæði 102. greinar, svo augljóst. Þeir segja að þetta eigi ekki við og á þá ekki vera einfalt og auðvelt að fá undanþágu frá þessu. Mætum við ekki skilningi? Við virðumst mæta skilningi með við yfirlýsingar fulltrúa þessara þjóða. Við virðumst mæta skilningi. Hv. þingmaður segir að þetta sé í andstöðu við vilja þjóðarinnar samkvæmt skoðanakönnunum. Já, það virðist vera. Að þetta sé í andstöðu við kjósendur allra, ég held allra flokka sem eiga fulltrúa hér á Alþingi. Já, ég held ég hafi séð könnun þar að lútandi. Að málið sé í andstöðu við ályktanir Sjálfstæðisflokks Íslands og Framsóknarflokksins, landsfundarályktanir. Já, það sé í andstöðu við mikið meiri hluta allra umsagna sem bárust hérna inn til utanríkismálanefndar þegar málið var til umfjöllunar þar. Já, það er í andstöðu við það. Jákvæðu umsagnirnar eru frá stofnunum, aðalega frá stofnunum og orkufyrirtækjum og veitum sem flestar eru í opinberri eigu. Já, en það er stutt. Það er stutt, 80% þingmanna. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, svo ég grípi boltann þar sem hv. þingmaður sleppt honum, þá er þetta líka mál í andstöðu við vilja ASÍ sem eru ein stærstu fjöldasamtök á Íslandi. Það er í andstöðu við samtök garðyrkjubænda. Það er í andstöðu við Landssamband bakarameistara. Það er í andstöðu sem sagt við bæði vinnandi stéttir og smáfyrirtæki. Þannig að maður spyr sig enn, hvað veldur því að ríkisstjórnarflokkarnir og samfylkingarflokkarnir vilja keyra þetta mál á þessum hraða, svo illa unnið, svo illa búið í gegnum þingið nú, með þeim afleiðingum að ef að þetta mál fer hér í gegn, þá er það óafturkræft, nema með hlutum sem við kannski kærum okkur ekki alveg og sjáum ekki alveg fyrir okkur. Það er að segja að ef að og þegar í ljós kemur að þessi pakki sem hentar okkur ekki, þá er eina leiðin út að segja upp EES-samningnum í heild. Og það er eitthvað sem ég held að enginn hér inni vilji. Allavega viljum við það ekki. Það eru hins vegar lögformlega leiðir til þess að ná árangri gagnvart EES-samningnum. Það er að hafna þessum orkupakka og senda hann í sáttameðferð til sameiginlegu EES-nefndarinnar og fá þar gerðar á honum nauðsynlegar endurbætur til þess að hann ógni ekki framtíðaröryggi íslensku þjóðarinnar. En þetta vilja menn ekki gera. Og ég velti því þessna fyrir mér, en hvers vegna í ósköpunum ríkisstjórnarflokkarnir og samfylkingarflokkarnir eru svona æstir í það að innleiða þennan orkupakka í blóra við meirihluta vilja þjóðarinnar. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka enn og aftur hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir spurningarnar. Ég hef ekki aflað mig svara við þessari spurningu, hvers vegna. Ég hef ekki komist að því á þessum stuttatíma sem ég var hér uppi. En þetta virðist vera 80% kjörinna þingmanna þjóðarinnar virðast vera fylgjandi þessu máli, þó að ég hafi það nú ekki upp á punkt hvernig það stendur, en svo virðist vera. En það er athyglisvert varðandi umsagnirnar að það eru 5 umsagnir sem ég er hér með frá sveitarfélögum vítt og breitt um landið og það er athyglisvert. Í umsögn Dalabyggðar brýna þeir þingmenn til að standa vörð sjálfsákvörðunarrétt þjóðarinnar. Í umsögn Grímsness og Grafningshrepps þar leggjast þeir hreinlega alfarið á móti innleiðingu orkutilskipunar Evrópusambandsins. Í umsögn Hrunamannahrepps lýsa þeir miklum efasemdum þörf á innleiðingu þessar orkutilskipunar
Í umsögn sveitarfélagsins Skagafjarðar þá er það einróma samþykkt 9-0 að þeir vilja að ákvarðanir í orkumálum verði í höndum Íslendinga. Í umsögn Bláskógabyggðar má lesa alvarlegar ábendingar og brýningu til stjórnvalda að sýna varkárni í þessu máli. Herra forseti, ef ég les úr þeirri umsögn frá sveitarstjórn Bláskógabyggðar: brýnt að tryggt sé að ekki felist afsal á valdi í samþykktum Alþingis vegna innleiðingarinnar og hún feli ekki sér töku ákvarðana sem hafi í för með sér hækkun á raforkuverði. Sveitarstjórnin leggur mikla áherslu á að löggjafar, ríkis- og dómsvald í orkumálum verði alfarið í höndum Íslendinga. Af hálfu Bláskógabyggðar er lögð rík áhersla á að innlend orka verði notuð til innlendrar framleiðslu en ekki flutt út sem hrávara. Og sveitarstjórnin telur loks afar brýnt að ljúka vinnu heildstæðrar orkustefnu fyrir Íslands. Kallar eftir orkustefnu í samráði við sveitarfélögin. Orkumál er afar mikilvægt byggðamál. Það var andsvörum lokið og hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, hefur óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta. Herra forseti, það sem rekur mig upp í þennan ræðustól að ræða fundarstjórn forseta eru fréttir RÚV núna 10-leytið, þar sem fulltrúar eiginlega allra flokka hér á þinginu hneykslast mjög á því að við, Miðflokksfólkið, höfum tekið til varna fyrir meirihluta íslensku þjóðarinnar sem á móti því að innleiða orkupakka 3 frá Evrópusambandinu og saka okkur málþóf og koma nú fram í einni röð og segjast öll vera björt með og hrein. Það hafi aldrei málþóf stundað nokkurn tímann. Og í þessum hópi er ræðudrottning þingsins síðustu 6 ár með einu undantekningu, ef ég man rétt. Og þetta fólk kemur nú hér fram og segist aldrei hafa séð viðlíka málþóf eins og nú er að þeirra dómi. Þegar við stöndum hér, Miðflokksfólkið, í nokkur dægur og höldum uppi vörnum fyrir meirihluta fólks á Íslandi sem á móti þessum orkupakka. Og við erum löngu og mörg búin að bjóða fólki hér og biðja fólk að koma hér til viðtals við okkur án árangurs og svo síðan kemur fólk fram á sjónvarpsskjánum með þetta rakalausa bull. Og þá hefur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta. Já, herra forseti, ég vil taka undir þetta. Þetta er með ólíkindum að stjórnarliðar sem að reyna að keyra þetta mál í gegn hér skuli koma fram með þessum hætti og gagnrýna okkur Miðflokksmenn fyrir það að vera hér með málþóf eins og þau kalla það í ljósi þessa að þessir sömu þingmenn sem þarna er rætt í þessu viðtali hafa svo sannarlega staðið hér í ræðustól Alþingis í sannkölluðu málþófi. Hér eru við að fara fram á það að fá svör við spurningum sem ekki hefur verið svarað. Við höfum óskað hér eftir utanríkisráðherra, við höfum óskað eftir umhverfisráðherra, við höfum óskað eftir formanni utanríkismálanefndar og fleiri þingmönnum til þess að svara staðhæfingum sem settar hafa verið fram og það hefur ekki orðið við því. Ég segi það bara, herra forseti, ég undrast mjög að hv. þingmenn skuli hafa sett þetta fram eins og birtist í þessari frétt núna á netmiðlunum núna rétt fyrir 10. Þá hefur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta. Forseti, mikið er þetta nú lélegt hjá þessum hv. þingmönnum hins flokksins, Samtryggingarflokksins, að treysta sér varla hingað inn í salinn, hvað þá í ræðu, hvað þá til að rökstyðja mál sitt, heldur hanga fram í eldhúsi, spjalla þar sín á milli, fylgjast ekkert með umræðunni, en stökkva svo í viðtal með digurbarkalegar yfirlýsingar, vitandi ekkert hvað hefur verið að gerast í þingsalnum. Þetta er lélegt, herra forseti. Og nú hvet ég forseta til þess að reyna nú að fá þetta
fólk til að mæta hér og taka þátt í þessari umræðu, standa fyrir máli sínu á þessum vettvangi en ekki hanga hér fram í eldhúsi baktalamenn sín á milli eða í fjölmiðlum. Og þá hefur óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta hv. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég hef nú ekki nokkrar áhyggjur af því þó að stjórnarliðar og fylgitungl þeirra í þessu máli fari í fjölmiðla og kvart yfir því að við séum að fjalla um þetta mál hér í ræðustól Alþingis. Ég tel að mjög margt nýtt hafi komið fram síðustu daga í þessu máli og umræðan hefur þroskast langt umfram það sem hún var fyrir bara nokkrum dögum síðan. Og eina sem ég sakna og beini til forseta, ég sakna þess að forsvarsmenn þessa máls sé ekki hér staddir til að svara og koma með innlegg í það sem við erum að benda hér á. Það eru fjölda mörg atriði sem við höfum verið að benda hérna á sem ég hef ekki heyrt hérna áður í umræðu um þetta mál. Þá hefur óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, undanfarinn dagur hafa verið fleiri hér á áhorfendapöllum heldur en þingmenn annarra flokka heldur en Miðflokksins hér í salnum. Það hefur verið meiri áhugi meðal almennings í landinu að fylgjast með þessum umræðum alla nóttina heldur en af hálfu þingmanna annarra flokka hér. Og þingmenn eru ekki einasta bara hér fram í eldhúsi, þeir eru líka út í garði við góðar veitingar. Þeir eru allstaðar annars staðar heldur en hér í þingsalnum. Og eins og ég segi, og svo koma þeir fram í sjónvarpi eins og þeir hafa aldrei heyrt málþóf minnst, en þetta er ekki málþóf. Við erum að halda upp í vörnum. Það kom fram tillaga frá hv. Þingflokksformanni Vinstri grænna að það væri kannski rétt að breyta þingsköpum til að koma í veg fyrir að svona lagað gerist aftur. Það kann vel að vera að það sé skynsamlegt að breyta þingsköpum fyrir næstu kosningar í góðan tíma til þess að ný þingsköp gildi á næsta kjörtímabili þegar Vinstri græn verða í stjórnarandstöðu. Það kann vel að vera, herra forseti, að það sé skynsamlegt. Og þá hefur óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já. Þessi frétt sem birtist núna 10-leytið á netmiðlunum það að við værum hér að halda uppi málþófi og ég vil vitna sérstaklega í það sem hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir sagði í umræddu viðtali. Hún segir þar: ungt fólk furðar sig á Alþingi. Og á þá hér við málflutning Miðflokksmanna. Ég verð nú bara að segja það, herra forseti, ég furða mig á þessum ummælum vegna þess að ég hef einmitt fengið hvatningu frá ungu fólki sem lýsir verulegum áhyggjum yfir því að keyra þetta mál í gegn sem getur valdið því að raforka til húshitunar og til almennings gæti hækkað verulega. Er það ekki einmitt þetta sem að unga fólki hefur áhyggjur af, að það sé dýrt að búa á Íslandi og við njótum þess í dag að hafa ódýra orku og það gæti breyst með innleiðingu þessa orkupakka? Ég verð að segja það, herra forseti, að það með ólíkindum að þingmenn skulu ganga fram með þessum hætti eins og hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir og væri rétt að forseti beitti sig fyrir því að hún kæmi hér í þingsal og svaraði þessum spurningum og leiðrétti þessa rangfærslu sína sem að birtast í þessu viðtali. Þá hefur óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, hér ekki farið fram á meira en að stuðningsmenn þessa máls flytji mál sitt hér, færi rök fyrir afstöðu sinni. Það ekki verið að fara fram á meira en það, að fá að heyra hvað veldur sinnaskiptum margra þingmanna stjórnarliðsins. Við höfum farið hér yfir dæmi það
hvernig sumir þeirra rökstuddu það mjög vel að það bæri að forðast að innleiða þriðja orkupakkann og í því fælust miklar hættur. Eitthvað varð til þess að þessir háttvirtu þingmenn skiptu skoðun og hæstvirtir ráðherrar. Og það eina sem við biðjum er að þeir útskýri fyrir okkur hvers vegna, til að hjálpa okkur að átta okkur betur á málinu. En nei, þeir láta ekki svo lítið að mæta hér í eins og eina ræðu, heldur halda sig annars staðar en stökkva að hljóðnemum fjölmiðlana til þess að tala um allt annað en innihald málsins. Forseti vill gera allt sem í hans valdi stendur til að mæta hér athugasemdum háttvirtra þingmanna. Forseti hefur ekki haft tök á því meðan hann sinnir sínu starfi hér að kynna sér nýjustu fréttir. En mælindaskráin er vissulega opin öllum og ég held að hvatningu háttvirtra þingmanna til annarra þeirra háttvirtra þingmanna sem gætu sett sig á mælindaskrá sé komið vel á framfæri. En þá tekur til máls fyrsta dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar númer 93/2017 breytingu á 4. viðauka orku við EES-samninginn, 3. orkupakkinn. Háttvirtur 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég vil nú byrja á því að víkja aftur að þessu viðtali sem var við nokkra þingmenn hér nú 10-leytið á netmiðlunum og við vorum að ræða hér í fundarstjórn forseta rétt í þessu vegna þess að það skiptir verulegu máli að leiðrétta þær rangfærslur sem þar koma fram og ég hjó sérstaklega eftir því í þessu viðtali að þá segir háttvirtur þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir að sem hún kallar málþóf Miðflokksmanna hér skaði ímynd Alþingis. Og ég vil nú að segja það, ég skil ekki svona málflutning, herra forseti. Við erum hér að reyna að varpa ljósi á alvarleika þessa máls sem innleiðing orkutilskipunar Evrópusambandsins svokallaður 3. orkupakki sem pakki af reglugerðum sem kemur til með að hafa áhrif á almenning hér í landinu. Og það fullkomlega eðlilegt að mál sem þetta sem stórt og mikið mál sé rætt hér í þaula og við höfum verið að benda hér á atriði, reglugerðir sem koma til með að hafa áhrif á almenning í þessu landi og við höfum óskað eftir því að hingað kæmu ráðherrar og svöruðu spurningu sem ekki hefur verið svarað og við höfum hvatt þingmenn til að koma hér í þingsal og taka þátt í þessari umræðu með okkur en eins og háttvirtur þingmaður Þorsteinn Sæmundsson nefndi hér réttilega að þá hugnast þeim frekar að sitja hér fram í kaffisal og spjalla þar frekar en að taka þátt í þessum umræðum hér með uppbyggilegum hætti. Nú eins og ég nefndi þá segir háttvirtur þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir í þessu viðtali að okkar málflutningur skaði ímynd Alþingis. Ég held einmitt að það sem að skaða ímynd Alþingis í dag akkúrat það að það verið að keyra mál hér í gegn án nægilegra umræðu og án þess að þau séu nægilega upplýst, það sé nægilega upplýst hvaða áhrif þau geta haft á almenning, hag almennings í landinu og einmitt þess vegna. Og við sjáum þetta líka í máli sem var hér afgreitt fyrir skömmu svokölluðu tungunarofsmáli. Það var keyrt hér í þingið án nægilega upplýstrar umræðu, án þess að aðilar sem höfðu ýmislegt það að segja fengi að koma að því máli. Það var neitað stjórnarþingmanni, var neitað að máli færi aftur í nefndina til þess að ná sátt í ákveðnu lið þar sem varðaði viknafjölda þungunarofs. Þannig að það var farið fram á ítarlegri og betur upplýsta umræðu. Við þessu var ekki orðið. Málið var keyrt í gegn og ef það hefur eitthvað gert, ef þetta mál hefur haft einhver áhrif,
að þá hefur það haft þessi áhrif að það hefur skaðað ímynd Alþingis. Og síðan er verið að halda því fram hér af hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur að okkar málflutningur hér, upplýsti málflutningur, og við erum að reyna að varpa ljósi á alvarleika þessa máls, að það skaði hér ímynd Alþingis. Ég verð að segja það, herra forseti, ég lýsi furðu minni á svona málflutningi. Það er bara ekki boðlegt að þingmenn setji svona frá sér. Ég held að ástæðan hljóti fyrst og fremst að vera svo að þeir bara eru ekki nógu vel inn í málinu, þeir hafa ekki kynnt sér það. Ég hef til dæmis rakið það hér í minni ræðu að varðandi innleiðingu reglugerðar tilskipunar nr. 72 frá 2009 sem er inn í þessum pakka, að þar er sérstaklega bent á það að það sé sem sagt skylda eftirlits yfir valdsins, eins og það er orðað í þessu. Þetta er nú allt mjög einkennilega þýtt, að tryggja að engar víxlniðurgreiðslur séu milli flutnings, dreifingar og afhendingar starfsemi. Þetta þýðir það að það verður dregið úr möguleikum opinberra aðila til þess að niðurgreiða raforku, til dæmis til kaldra svæða. Sem að skiptir verulegu máli í okkar harðbýla og dreifbýla landi. Ég er alveg sannfærður það að margir þingmenn hafa ekki hugmynd þetta. Hafa ekki hugmynd hvaða áhrif þessi reglugerð kemur til með að hafa, og þar vil ég vitna til dæmis í ræðu hv. þingmanns Steingríms J. Sigfússonar sem hann flutti hér í janúar 2003 þegar hann ræddi orkupakka 1 og 2, og þar segir hann að menn greiddu hér atkvæði, með leyfi forseta, menn greiddu hér atkvæði með þessu meira og minna sofandi að því er virðist. Og ég vil gera þessi orð hv. þingmanns Steingríms J. Sigfússonar að mínum. Tveir hv. þingmenn hafa óskað til að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, er hv. þingmaður sammála mér það að þessi lýsing hans hér áðan á framgöngu þingmanna hins flokksins er lýsandi fyrir vanda stjórnmála samtímans, þessara ímyndar stjórnmála sem að stundum eru kölluð sem svo, sem að ganga einmitt út á það að láta kerfið að stjórna en vera þess í stað í einhverju ati, jafnvel persónulegu ati oft á tíðum, halda einhvers konar ræður allt mögulegt annað en efni máls. Við hins vegar höfum verið að ræða efni þessa máls og leitast við að fá svör frá stuðningsmönnum hins flokksins við hinum ýmsu spurningum. En mér finnst einmitt birtast núna með mjög skýrum hætti eðli þessara nýju stjórnmála, þar sem að stjórnmálamenn annaðhvort þora ekki að stjórna eða hafa ekki fyrir því, setja sig ekki inn í málin, heldur láta mata sig og láta kerfið stjórna, en nýta hvert tækifæri til þess að æða í fjölmiðla og vega að öðrum stjórnmálamönnum eða ræða eitthvað allt annað en efni máls. Og í þessu samhengi, og nú spyr ég hv. þingmann hvort hann sé sammála með þetta, í þessu samhengi er mjög áhugavert að sjá að við höfum fengið mjög skýrar aðvaranir frá eldri og reyndari stjórnmálamönnum úr öllum þessum flokkum frá vinstri til hægri. Það eru kannski menn sem að voru í pólitík á þeim tíma þegar að pólitík snerist meira stjórnmál heldur en sýndarmennsku eins og þeir sem að nú ætlast til þess að við samþykkjum þennan 3. orkupakka bjóða upp á. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna, andsvarið, og tek undir með honum að þetta eru nokkurs konar sýndarstjórnmál. Ég held að sé óhætt að orða það þannig, eða öllu heldur hefur orðað það vanþekkingarstjórnmál. Það er að segja stjórnmálamenn, þeir skella hér fram einhverjum fullyrðingum sem að
síðan þegar betur er að gáð fá ekki staðist, eins og sú fullyrðing, og það er meira að segja verið kallað hér fram í sal í ræðum hér þegar ræðumenn hafa flutt sína ræður hér og bent á það að raforkuverð hafi hækkað við innleiðingu orkupakka 1 og 2 og komið til með að hækka við innleiðingu orkupakka 3. Mér er sérstaklega í fersku minni þegar ég flutti mína fyrstu ræðu hér, þegar ég benti á þetta, ég benti á dæmi það hvað raforka hafi hækkað við innleiðingu orkupakka 1 og 2. Þetta kom fram í blaðagreinum bæði í Vísi og Dagblaðinu árið 2005 og það voru nefndar tölur sem voru ótrúlega háar á bilinu 74 til 96% hækkanir á raforkuverði, einfaldlega vegna þess að innleiðing þessara orkupakka, hún bannaði niðurgreiðslur, sérstakar niðurgreiðslur til húshitunar og þetta olli verðhækkunum. Ég benti á þetta hér sérstaklega, þá man ég eftir því að það var kallað hér fram úr sal að þetta væri rangt. Þannig að þið sjáu bara hvernig málflutningur er hér í þessu máli og svo koma þessi sömu þingmenn og í fjölmiðla, á netmiðlana og gagnrýna okkur fyrir að vera með málþóf og fara hér með staðlausa stafi. Ég verð að segja það, ef það er eitthvað sem skaðar ímynd Alþingis, þá er það þessi málflutningur sem birtist einmitt í þessu viðtali við nokkra stjórnmálamenn hér og alþingismenn á netmiðlunum núna í kvöld 10:00. Þá veitir andsvar síðari sinni, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, já, þetta með verðlagshækkanirnar og það hvernig, eins og hv. þingmaður lýsti réttilega, menn leyfðu sér einfaldlega að halda því fram að þetta stæðist ekki, þrátt fyrir að geta kynnt sér hvort sem var fréttir eða yfirlit yfir hvernig verðlag hefði þróast. Það er enn eitt dæmið viðskilnað nútíma stjórnmála, þessara sýndarstjórnmála, eða hvað við viljum kalla það, við veruleikann. Það gengur allt út á að búa til einhverja ímynd eða halda einhverju fram sem að hljómar vel án nokkurrar tengingar við staðreyndir og raunveruleikann. Þetta einmitt leiðir hugann að fullyrðingum talsmanna þessa máls að það feli í sér neytendavernd. Það var reynt að halda því sama fram fyrri orkutilskipanir Evrópusambandsins, en meira að segja Björn Bjarnason benti nú á það, eins og ég rakti hér áðan, að líkurnar væru nú á hinn veginn, að þetta myndi miklu frekar hækka verð, eins og kom á daginn og hv. þingmaður hefur sýnt fram á. En í þessu tilviki hefur maður á tilfinningunni, getur þetta verið svona, hv. þingmaður, að menn einfaldlega taki við einhverjum talpunktum frá útlöndum. Þannig sé þetta kynnt í Evrópu með því að segja meiri umhverfisvæn orku og neytendavernd. Menn fái þetta sent, fellur mjög vel að sýndarpólitíkinni, þýði þetta bara, en staðfær ekki. Flytji svo bara þýðinguna á þessum talpunktum Evrópusambandsins, innleiðum 3. orkupakkann til þess að ná meiri neytendavernd og lægra verðlagi. Algjörlega án sambands við veruleikann. Þá svarar andsvari síðari sinni, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og við höfum bara dæmi þessa sem að hv. þingmaður var að lýsa hér, að bæði ráðherrar, embættismenn, alþingismenn hafa sett fram fullyrðingar þessa raforkutilskipanir Evrópusambandsins sem að standast engan veginn. Og það er náttúrulega ábyrgðarhluti bæði þegar ráðuneyti og ráðherra segja við almenning að innleiðing orkupakkatilskipunar komi ekki til með að hafa áhrif á raforkuverð heimilanna. Þetta sáum við kristallast í innleiðingu orkupakka 1 og 2. Þáverandi iðnaðarráðherra segir í blaðaviðtali að raforkuverð muni ekki hækka.
Við höfum bréfaskriftir innan ráðuneytisins í aðdraganda þessa innleiðingar, þar sem embættismenn eru að útlista innleiðinguna og fjalla hana og þá hefur við setningu eins og að líklegt að það gætu orðið breytingar á raforkuverði. Þannig að þeir vita það í raun og veru ekki. Og þess vegna held ég að það sé hárrétt hjá hv. þingmanni þegar hann segir að menn taki bara á móti þarna einhverjum yfirlýsingum með reglugerðum sem eru þýddar og menn vita ekki nákvæmlega hvað þær þýða. Þeim kannski sagt það, eins og hv. þingmaður nefndi, þetta sé neytendavernd og þá halda stjórnmálamenn hér heima, embættismenn, að það þýði bara eitthvað gott. Og við höfum bara séð allt annað birtast okkur í þessu og ég ansi hræddur það og sannfærður það að innleiðing orkupakka 3 mun verða á nákvæmlega sama vegu. Menn eru að innleiða eitthvað sem síðan kemur á daginn að þeir höfðu ekki hugmynd að væri akkúrat inn í þessum orkupakka. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa ræðu. Ég held að málið sem við erum núna að fást við, það er að segja þar sem kom fram í orðum þingmannsins afstöðu ýmissa þingmanna hér til umræðunnar, sem kemur ekki fram í þingsalnum, sem kemur ekki fram í ræðustólnum, sem kemur fram í fréttum Ríkisútvarpsins kl. 10 að kvöldi frá fólki sem hefur ekki sést hér í þingsalnum í nokkur dægur, þrátt fyrir ítrekaðar óskir þar að þetta sé það sem hefur verið talað að stjórnmálamenn séu ekki að hlusta á þjóðina, að hlustunarskilyrði hér inni séu svo slæm hjá ýmsum þingmönnum að þeir heyri ekki það sem gerist og sjá ekki það sem gerist hér utan veggjanna. En þetta hefur einmitt heyrst og til dæmis fyrrverandi háttvirtur þingmaður Ögmundur Jónasson hefur orðað þetta mjög vel að það sé ekki verið að hlusta hér inni á það sem gerist hér fyrir utan. Og ég held að það væri nú kannski ráð fyrir þá þingmenn sem að saka Miðflokksfólk að standa fyrir málþófi, að þá held ég altså þegar að við stöndum hér og reynum að endurspegla og enduróma skoðanir meirihluta landsmanna, að það væri kannski meira svona, til árangurs fallið fyrir þessa ágætu þingmenn að reyna að hlusta eftir rödd þjóðarinnar í þessu máli, vegna þess að hún syngur ekki með rödd þessara þingmanna sem að hér ganga inn í útvarpssal eða ganga inn fyrir útvarps og sjónvarpslinsu fyrir klukkan 10 á kvöldi til þess að reyna að miða skóinn niður af þeim sem hér standa í vörn fyrir meirihluta þjóðarinnar. Já, svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og ég held að hv. þingmaður hafi einmitt í lok sinnar ræðu hér andsvars hitt naglann á höfuðið þegar hann segir að standa vörð fyrir þjóðina. Og það er það sem við erum að gera hér, Miðflokksþingmenn. Við erum að benda á það hversu óvarlega hefur verið farið í þessu máli, margt sem er órannsakað, spurningum ekki svarað. Við höfum óskað eftir að fá hér ráðherra í þingsal hér til að svara spurningum. Ég minnist þess til dæmis ekki að umhverfisráðherra hafi nokkuð komið inn í þessa umræðu. Þetta er umhverfismál. Þetta er stórt og mikið umhverfismál. Vegna þess að með því að innleiða þennan orkupakka þá erum við að greiða götuna fyrir því sem koma skal. Að vera þátttakendur í þessu stóra markaðssvæði Evrópu á raforku. Og í framhaldi af því þá kemur hér sæstrengur. Það vita það allir.
Landsvirkjun, forstjóri Landsvirkjunar hefur sagt að það sé ekki spurning hvort heldur hvenær sæstrengur kemur og það verði fyrr en margur heldur. Og hvað mun það þýða? Það mun þýða það að hér fara menn að framleiða meiri raforku vegna þess að það er ábótasamt. Og við sjáum það að það eru mikil aukning í umsóknum virkjanaleyfi, það eru aukning í umsóknum vindmyllugarða. Allir þessir aðilar sem að sækja þessi leyfi, þeir sjá tækifæri og vita það að hér er hrein orka sem á eftir að verða mjög verðmæt. Þannig að þetta er mikið umhverfismál. Ef hér verður mikil aukning í raforkuframleiðslu, það er umhverfismál og auðvitað á umhverfisráðherra að koma inn í þessu umræðu. Það hefur ekkert heyrst frá umhverfisráðherra þetta mál, ekki neitt. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég vona að hv. þingmaður geti verið mér sammála um eitt. Ég vildi ekki óska nokkurs frekar heldur en þess að ég hafi rangt fyrir mér þetta mál sem að hér er borið fram. Ég vildi mjög gjarnan óska þess að þetta mál sé, eins og stjórnarþingmenn vilja halda fram og stjórnarmeirihlutinn, að þetta mál sé innan gæsalappa ekkert mál. Að þetta mál muni í sjálfu sér engu breyta en efla hér neytendavernd þannig að fleiri en 350 geti af 140.000 heimilum í landinu geti árlega skipt byrgja á rafmagni. Ég vildi óska þess að þetta væri þannig. Og ég vildi alveg óska þess, eins og ég segi heitarinn alls annars, að ég geti eftir 10 ár horft framan í barnabörnin mín og sagt, ég hafði rangt fyrir mér. Þetta góða fólk sem að samþykkti þennan gjörning, það hafði rétt fyrir sér. En ég óttast hins vegar, herra forseti, að þetta verði ekki svona. Þetta er ekki fyrsta skipti sem Miðflokksfólki stendur eitt og bendir á hluti sem að það telur að gæti farið til betri vegar. Og það er svo merkilegt, herra forseti, að oftar en ekki hefur það akkúrat komið á daginn. Og þetta segi ég ekki til þess að hreykja mér af því, heldur segi ég vegna þess að ef þú hefur sterka tilfinningu, ef þú hefur sterka sannfæringu fyrir því að þú sért að gera rétt, þá heldur þú því áfram. Alveg sama hvort einhverju sé að naga í þig með þér maula og brauði hérna fram í kaffistofu, að hér sé bullandi málþóf og við séum hér að skjalla hvern annan með hjákátlegum hætti, eins og einn ágætur þingmaður háttvirtur orðaði það. Þetta skiptir okkur engu máli. Það sem skiptir okkur hins vegar máli er hvatningin sem við fáum frá fólkinu í landinu í formi skeita og símtala og SMS-skeita og svo framvegis, þar sem það biður okkur að halda áfram þessari baráttu. Það er það sem skiptir okkur máli í þessari umræðu, herra forseti. Þá svarar andsvörum síðari sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og afar góð orð í lok hans ræðu, að við erum hér vegna þess að við erum að standa vörð hagsmuni almennings í þessu landi. Og almenningur veit það. Og eins og hv. þingmaður nefndi réttilega að við höfum fengið mikla hvatningu til þess að halda áfram okkar málflutningi og upplýsa nákvæmlega hvað þetta mál snýst. Því að ekki gera stjórnarliðar það, ekki geri Samfylkingin það, ekki geri Píratar það og ekki geri Framsóknarflokkurinn það og stjórnarliðarnir almennt og auk Viðreisnar. Nei, þeir kvarta sáran yfir því að við séum að tefja hér þingstörfin og skaða ímynd Alþingis. Og ég verð að segja það, herra forseti, að þetta er bara dapurlegur málflutningur, ekkert annað en dapurlegur málflutningur að þingmenn skuli bara hafa yfir höfuð geð í sér að setja fram svona fullyrðingar. Og hér var nefnt neytendavernd og hv. þingmaður benti svo sannarlega á það
þessi svokallaða neytendavernd sem alltaf er verið að tala hér og þingmenn eins og þingmenn Viðreisnar hafa margsinnis tuggið hér úr ræðustól að þetta sé svo mikið neytendavernd. Hv. þingmaður nefndi nákvæmlega hversu mikilvæg hún er almenningi í landinu. Það er engin þörf fyrir einhverja neytendavernd. Heimilin geta skipt orkusala, en hvað hafa upp úr því? Ekki neitt, ekki nokkuð skapaðan hlut. Vegna þess að það er engin mismunur. Það er engin mismunur á raforkunni. Hann er minnst okkur til það lítill að það tekur ekki að skipta raforkusala. Þannig að við sjáum bara, ef einhvers staðar eru rangfærslur og vera að afvegaleiða umræðuna, þá er það af hálfu stjórnarliða og þeirra meðreiðarsveina í stjórnarandstöðunni Viðreisn, Samfylking og Pírata. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Takk fyrir, herra forseti. Það var talað dálítið mikið í sjónvarpsfréttum klukkan 10 á RÚV virðingu Alþingis og að þeir sem hafa haldið hér uppi umræðum í nokkurn tíma séu sem sagt að rústa þessari virðingu með framgöngu sinni. En ég leyfi mér að stinga upp á öðru, herra forseti. Ég leyfi mér að stinga upp á því að það rýri virðingu Alþingis og tiltrú og traust ef að Alþingi samþykkir í flaustri mál sem hætta á að komi þjóðinni illa. Ég held, herra forseti, að það sé það sem að rýrir traust og trúnað á Alþingi. En það var svo sem ekki alveg það sem ég ætlaði að ræða hér í þessari ræðu. Ég ætlaði hins vegar að ræða aðeins meira það að samkvæmt skoðanakönnunum eru rúm 60 eða 63% þjóðarinnar á móti því að taka upp orkupakka 3. Það eru líka fyrirtæki og fyrirtækja samstæður, það eru alþýðusamtök og fleiri og fleiri. Og það var nú tekið hér saman á blað, meðal annars hverjir þetta væru. Jú, þetta er samband garðyrkjubænda, þar sem að segir í umsögn þeirra til Alþingis meðal annars, með leyfi forseta: Samband garðyrkjubænda leggst gegn því að framangreind tillaga til þingsályktunar verði samþykkt og leggur áherslu á eftirfarandi. Ekki skal ganga til frekari innleiðingum á tilskipunum í orkumálum meðan ekki liggur fyrir óyggjandi og staðfest túlkun á því að Íslendingar fari með fullt forræði yfir raforkumálum hérlendis. Herra forseti, er þetta ekki akkúrat það sem að við Miðflokksfólk höfum verið að halda fram í þessari umræðu? Er það ekki svo? Það kemur hér fram í þessari samantekt líka að garðyrkjubændur segja ítem, með leyfi forseta, að ekki verði gengið til þess að tengja Ísland við raforkukerfi annarra landa og að stuðningur við ákveðnar framleiðslugreinar, til dæmis í formi raforku niðurgreiðslna til garðyrkju, verði áfram heimill samkvæmt lögum. Og í þessu sambandi er rétt að benda á sérstaka umræðu sem hér var fyrir örfáum dögum, herra forseti, fyrir örfáum dögum, þar sem það stóð upp úr hverjum manni á fætur öðrum að við ættum að styrkja og styðja garðyrkjur okkar til þess að hennar framleiðsla yrði fjölbreyttari, til þess að þyrfti að flytja minna inn, til þess að minnka kolefnissporið. Þetta stóð upp úr hverjum manni. Og síðan koma menn og lemja greinina með sandpoka í hnakkann með því að samþykkja 3. orkupakkann sem samband garðyrkjubænda hefur haldið fram að muni rústa greininni. Hvar er nú virðing Alþingis og traust og trúnaður, herra forseti? Ég held að menn ættu aðeins að horfa í eigin barm. Ég held að menn ættu að líta sér nær áður en þeir fara fram með svona sleggjudóma eins og hér hafa komið fram í kvöld. Varðandi þá umræðu sem hér hefur staðið í nokkur dægur, vegna þess að við erum að taka upp hanskann, meðal annars fyrir garðyrkjuna. Við erum að taka upp hanskann fyrir alþýðusamtökin, þar sem að meðal annars Vilhjálmur Birgisson hefur sagt, með leyfi forseta: Ég er sannfærður það að þessir orkupakkar eru vegvísar að því sem við sem þjóð missum hægt og bítandi yfirráðarétt okkar yfir mikilvægustu auðlind
sem er okkar, sem er orkuauðlindirnar. Það er þess vegna, herra forseti, sem við stöndum hér og höldum áfram að móast við að þessi pakki verði tekinn inn í íslenska löggjöf. Í því formi sem hann er nú. Og við höfum bent á leið til úrbóta. Við höfum bent á það hvernig sé hægt að bæta úr þessu máli þannig að hægt sé að innleiða orkupakka 3 á þess að það skaði land og þjóð. En það er ekki hlustað á það. En ég ítreka það, ekkert frekar vildi ég heldur en að hafa rangt fyrir mér í þessu máli. Og komið það í ljós, eins og ég sagði áðan, þá mun ég viðurkenna það fyrstur manna. En góðu fréttirnar eru þær, herra forseti, að nú í dag undirstrikaði utanríkisráðherra hæstvirtur Guðlaugur Þór Þórðarson sameiginlegan skilning á upptöku 3. orkupakkans á fundi EES-ráðsins í Brussel. En að samkvæmt fréttinni undirstrikaði hann þennan sameiginlega skilning einn. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrsti til að veita andsvar er hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, við skulum ekki rangfæra menn. Ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og ég verð þess áskynja að gæti ákveðinnar biturðar í máli hv. þingmanns og vonar leið og það gætir vonleysis. Það er að segja að þingmaður hefur staðið hér í ræðustól Alþingis og barist eins og ljón fyrir því að fá áheyrn hjá stjórnvöldum að málið væri gaumgæft frekar á óyggjandi gögnum og rökum og ræðum og álitum og viðaukum og reglugerðum og lögum, haldbærum upplýsingum sem hægt er að styðjast við. En á sama tíma vonleysi að það sé nokkur leið að fá stjórnvöld að þessu borði til þess að láta svo lítið sem velta því fyrir sér hvort það væri nú rétt, þó ekki væri nema til að sýna þjóðinni þá lágmarkskurteisi að hér sé allavega hlustað. Því einhver er ástæða þess að við höfum 2 eyru en 1 munn. Hvernig upplifir hv. þingmaður vilja þjóðarinnar nú eftir að þessi umræða hefur staðið yfir í, hvað er þetta orðið langt, hv. forseti? Nú bara fórstu ekki alveg með það á hreinu. Við finnum út úr því í næstu ræðu. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur forseti. Án þess að sálarástand þess sem að hér stendur skipti öllu máli, þá skal það upplýst að hann er aldrei vonlaus. Hann gefst aldrei upp. Hann lætur aldrei hlut sinn fyrir neinum. Og meðan að okkur streyma kveðjur, skeyti, beiðnir um að halda áfram baráttunni, þá náttúrulega gerum við það. Og þó einhverjir úrtölumenn séu hér að naga lágróðurinn, þá skiptir það ekki máli. Það skiptir ekki máli. Það sem skiptir máli er það að þegar verður horft tilbaka, hvernig sem þetta mál fer, að þegar verður horft tilbaka þá getur maður sagt við sjálfan sig í enda dags, við gerðum þó allavega allt sem við gátum til þess að reyna að afstýra þessu. Og ef við getum gert það með góðri samvisku, þá er mikið fengið. Og það skiptir engu máli hvað gerist í lágróðrinum. Ekki nokkuð skapaður hlutur. Það skiptir engu máli.
Það skiptir okkur engu máli hvort einhverjir hælbítar séu eftir okkur út af því hvernig við erum að haga málflutningi okkar hér. Skiptir engu máli. Það sem skiptir máli það að við erum að vinna fyrir meirihluta fólks í landinu og við finnum það að við erum að gera það. Af því að það fólk lætur okkur vita. Og þá skiptir ekki máli hvort að einn og einn hælbítur sé að skemmta sér og kalla okkur hálfvita eða eitthvað slíkt. Það skiptir bara ekki nokkru einasta máli. Og segir meiru þann sem að heldur upp í slíku, heldur okkur. Þannig að til þess að svara þingmanninum aftur skýrt, nei, sá sem hér stendur ekki vonlaus. Hann trúir enn á það að það sé hægt að koma viti fyrir fólk, vegna þess að hann trúir á skynsamt fólk, eins og hæstv. Forseta hér, að hann geti kannski komið til leiðar í sínum flokki einhverri skynsemi til þess að þetta mál verði gaumgæft betur, unnið betur og gert í betra horf. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Það var ekki ætlun mín að gera þingmanni upp vonleysi gagnvart sjálfum sér eða þeim sem að hér hafa staðið í baráttunni eða því góða fólki sem að allt umleikis hefur sent okkur þessar góðu kveðjur og stendur á baki okkur. Heldur var ræðu minni svona meira beint til þess að það væri ákveðið vonleysi í ljósi þess og gagnvart stjórnvöldum að þau sæju ljósið í þessu máli. Því að svona frekar hefur maður haft á tilfinningunni að stjórnvöld fjarlægist málið heldur en nálgist eftir því sem umræðunni vindur fram. Og ég spurði hv. þingmann hvernig hann upplifði, hvað ég var að segja, álit fólks hér úti, vegna þess að ég gerði það að leik mínum þegar ég brá mér hérna aðeins frá í 1,5 klukkustund að skoða þess samfélagsmiðla og nú ég ekki mikið tölvutröll en þó með tölvupóst og fæ smáskilaboð og með svona samskiptaforrit á síma. Og ég taldi saman að meðaltali á klukkustund hjá mér einum hef ég fengið 40 hvatningar það sem af á klukkustund það að halda áfram og hvika hvergi fyrr en í fulla hnefana og við því mun ég verða. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, þetta var nú ekki þannig að sá sem hér stendur væri að taka það eitthvað persónulega þar sem að hv. þingmaður var að segja. Jú, ég hef ennþá ég vona á menn eins og hæstv. forseta sem eru skynsamir að þeir beiti sér í sínum þingflokkum til þess að menn sjá í ljósið aðrir. Þannig ég hef fulla trú á því að það gerist. En ég hef svipaða reynslu á hv. þingmaður af því að hafa fengið, verandi ekki tæknilega sinnaður, að hafa fengið ótal kveðjur, ótal hvatningar á hverjum klukkutíma meðan að þessi umræða hefur staðið. Og líkt og ég sagði hér í fyrra svari mínu að þá það þannig að meðan að svo meðan að fólk hér utan veggja hvetur okkur áfram til góðra verka, þá skipta einstaka hælbítar ekki máli. Þeir eru bara svona óþægindi tímabundin sem að græri yfir. En aftur á móti að bregðast trausti þeirra sem að treysta á okkur, það aftur á móti verra. Og það langværara og það erfiðara að eiga við það og búa með því. En að hafa staðið hér og fært fram þennan málstað ekki nema, eins og ég segi, það sem við eigum að gera. Það okkar verk, það okkar starf. Það ekki til þess og þetta snýst ekki þennan flokk og þetta snýst ekki þessa þingmenn, þetta mál. Þetta þingmál á að vera óvar pólitík. Og það ætti í raun og veru ef einhver sómi væri hér, þá ætti að vera hér búið að ná
þverpólitískri samstöðu að bæta þetta mál. Það myndi vekja aukið traust á Alþingi og tiltrúnað til þess ef að það væri hægt. En það lítur ekki út fyrir það í svipinn, herra forseti, að það sé mögulegt. En auðvitað leggjumst við ekki í grasið út af því. Við náttúrulega bara höldum áfram vegna þess að við trúum á skynsemina. Líka skynsemina hjá öðrum hérna inni og líka á skynsemi þeirra sem hafa hæst á móti okkur. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og einmitt nákvæmlega það sem skiptir máli í þessu að við höldum því á lofti að við erum hér í þessari umræðu vegna þess að við höfum verulegar áhyggjur af því að þetta komi til með að hafa slæm áhrif fyrir almenning í landinu. En það annað sem mig langaði að koma inn á í þessu sambandi að nú eru hér stjórnmálaflokkar sem eru að keyra þetta mál hér í gegn sem hafa fengið allt önnur skilaboð frá sinni grasrót. Það að segja, fólkið sem vinnur fyrir flokka eins og til dæmis bara Sjálfstæðisflokkinn og Framsóknarflokkinn, vinnur fyrir þessa flokka í sjálfboðavinnu og hefur gert árum saman, hefur áhuga á stjórnmálum, í þessum flokkum vegna þess að það vill koma á framfæri þjóðfélagsmálum sem eru brýn, vilja vera þátttakendur í þeim og vilja móta stefnu þessara flokka, gera það á þingum víða land og hafa í þessu máli tekið afgerandi afstöðu gegn þessum orkupakka, gegn innleiðingu þessara tilskipunar. Engu að síður halda forystumenn þessara flokka, alþingismenn, fulltrúar grasrótarinnar og síðan náttúrulega fulltrúar fyrir sinn flokk hér á Alþingi allt annarri stefnu heldur en grasrótin, fólkið sem hefur hjálpað þessum mönnum og konum, þingmönnum og þingkonum að komast á þing, unnið fyrir þau, eins og ég segi sjálfboðavinnu, halda hér fram allt öðrum málflutningu en þetta fólk hefur lagt upp með í sinni vinnu innan grasrótarinnar. Hvað telur hv. þingmaður að þetta, hvað afleiðingar telur hann að þetta mun hafa fyrir þessa flokka og þingmenn þessara flokka? Það svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, í stuttu máli, ég tel að þeim muni fækka. En það ekki það sem málið snýst um. Við erum að eiga hér við flokka sem sögðu fyrir ári síðan: Sjálfstæðisflokkurinn hafnar frekari framsali á yfirráðum yfir íslenskum orkumarkaði til stofnana Evrópusambandsins. Og Framsóknarflokkurinn stendur vörð fullveldi Íslands í orkumálum og hafnar því að orkulöggjöf Evrópusambandsins verði tekin inn í samninginn með Evrópska efnahagssvæðið. Þetta eru flokkarnir sem við erum að fást við. Þeir eru hins vegar ekki að uppfylla þetta. Þeir gengu ekki til kosninga fyrir 18 mánuðum síðan og sögðu: heyrðu, við ætlum að innleiða hérna 3. orkupakka Evrópusambandsins. Líst ykkur ekki vel á það? Það gerðu þeir ekki. En þeir eru sem þetta að því núna, á miðju kjörtímabili. Og í sjálfu sér skiptir það engu máli hvaða áhrif þetta hefur á þessa flokka. Eins og stendur í bókinni góðu að eins og þú sáir muntu uppskera, og ég trúi því að það muni verða svo með þessa flokka vegna þess að það virðist vera að sumir haldi að kjósendur séu fólk sem mætir á 4 ára fresti og krossa við sama lista alveg sama hvað hefur á dönið. En það ekki þannig. Íslenski kjósendur, íslenskur almenningur skynsamt fólk. Það lætur ekki ljúga sér mörgum sinnum. Ekki sama fólki allavega. Þannig að ég hef þá trú að þetta mál verði það samþykkt
verði þeim sem að standa að samþykkt þess ekki til gæfu. En það aukaatriði í málinu. Aðalatriðið það að samþykkt þessa máls verður ekki almenningi í landinu til gæfu. Það verra. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni og sammála honum með það verður ekki almenningi til gæfu að innleiða þennan orkupakka. Það er alveg ljóst vegna þess að við þurfum ekkert annað en að fara bara og skoða fyrri innleiðingar, fyrri orkupakka og hvaða afleiðingar þeir hafa haft. Og við erum búin að rekja það hér í ræðum og upplýst almenning og rifjað upp hvernig orkupakkar 1 og 2 höfðu veruleg áhrif til dæmis á verð til húshitunar á þeim sem kynda til dæmis með rafmagni. Og ekki bara það, bara almennt hefur raforka hækkað á nokkurra ára tímabili verulega meira heldur en til dæmis neysluvísitalan, sem segir okkur það að þessar reglugerðir þær hafa lagt þessar kvaðir á þessi fyrirtæki sem gera það að verkum að raforkuverðið hefur hækkað. En það sem er kannski sýnu alvarlegast í þessum orkupakka að ég held að afleiðingarnar verði miklu meiri vegna þess að þá erum við að koma inn á þetta sameiginlega markaðssvæði. Við erum ekki tengd því í dag en við erum að undirbúa þessa tengingu með þessum orkupakka. Og það verður innan fárra ára sem að sú tenging verður komin á. Og þá opnast þessi stóri markaður sem þarf á hreinni orku að halda og við eigum nóg af henni og sem eru mikil verðmæti og það verður eftirspurn eftir þessari orku. Og hún gerir það síðar að verkum að þá mun raforkuverð hækka hér á landi vegna þess að auðvitað leitar varan sem í þessu tilfelli raforkan á þau svæði þar sem verðið hæst og það verður hæst í Evrópu og þar af leiðandi mun það leiða til hækkunar á raforku hér á landi. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Þetta einmitt þar sem málið snýst í hnotskurn. Raforkuverð mun að þessum pakkasamþykktum hækka sem mun hafa áhrif á verðlag í landinu, sem mun hafa áhrif á lánskjör í landinu, sem mun hafa áhrif á verðtryggð lán í landinu. Þessi samþykkt mun í stuttu máli rýra lífskjör fólks. Og við eigum að koma í veg fyrir það eins og við mögulega getum með okkar verkum hér. Við eigum að koma í veg fyrir það að það sé verið að rýra lífskjör fólks. Og það er þess vegna sem að og það á að gera og alþingismenn eiga að gera það allir. Það á að taka þetta mál til hlíðar, það á að fara aðeins betur yfir það, það á að bæta það til þess að skera af því verstu vankantana, til þess að koma í veg fyrir það að samþykkt þess rýri lífskjör fólks, til að koma í veg fyrir það að stjórnarskráin sé þanin til hins ýtrasta eða brotin, til þess að koma í veg fyrir það að Íslendingar missi fótana í yfirráðum sínum yfir orkuauðlindum landsins. Og það á að koma í veg fyrir það að auðmenn sem nú þegar eru byrjaðir að hugsa sér til hreyfings í orkumálum á Íslandi vegna þess að erlendir viðskiptafréttamiðlar segja besta fjárfesting á vesturhveli jarðarinnar í orkuauðlindum á Íslandi. Við eigum að koma í veg fyrir það að við sem þjóð missum yfirráð í nokkru efni á þessum auðlindum. Andsvörum lokið.
Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég hef rætt hérna í mínum fyrri ræðum í fyrsta lagi ítarlega virkjanasögu Íslands og tengsl þeirra sögu, byggingu virkjana, stórvirkjana í tengslum við stóriðju, þar sem við Íslendingar þurftum að taka stór lán á þeirra tíma vísu þegar við hófum þessa vegferð við byggingu Búrfells og selja hana til stóriðju. Og síðan áfram veginn þegar við erum að virkja hvert stórfljótið á fætur öðru og væntingar, og ég fór yfir væntingar landsmanna til þessarar auðlindar í samhengi við þetta átak sem við fórum í eftir fyrri hluta síðustu aldar og fram til dagsins í dag. Og væntingar landsmanna eru þær að hér verði ódýr orka til almennings, ódýr orka til atvinnufyrirtækja hér innanlands, og þess vegna er þetta ríkt í hugum landsmanna vegna sögunar og tengingar við þessi verkefni sem ég nefndi. Og flestir landsmenn hafa ríkar skoðanir á hvað ber að gera við orkuauðlindina, ríkar skoðanir. Nú, ég fór líka í mínum ræðum yfir lagalegu fyrirvarana. Ég flutti fréttir af leitinni að lagalega fyrirvaranum og lagði út frá þeim ummælum sem þingmenn stjórnarliðsins hafa látið sér munn fara hvað þeir telji vera lagalegu fyrirvari. Og við höfum 5 tilgátur hvar hann sé að finna, og ég fór yfir þá alla, rökstuddi þar hvaða annmarka ég sá á þeim og taldi engan þeirra standast það ef að upp kemur ágreiningur eða eitthvað tilvik varðandi evrópsku orkutilskipunina. Og þá hafa þeir ekkert þjóðréttarlegt gildi þegar til kemur. Þeir eru bara til heimabrúks, en ég ætla að gefa stjórninni fullan slag í því og ætla þeim það að þeir geti upplýst okkur betur það hvar þennan lagalega fyrirvara sé að finna. Nú, ég ætla í þessa ræðu örlítið að koma inn á stjórnskipulega fyrirvarann sem er allt annar hlutur, og það er ekki nema óvan kannski að fólk rugli þessu saman. En ég ætla að ræða hér stjórnskipulega fyrirvarann og endursendingu málsins til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Vegna þess að margir, og það sérstaklega stjórnarþingmenn, hafa talið það óráð og hafnað því ítrekað að senda málið aftur til meðferðar hjá sameiginlegu EES-nefndinni, vil ég aðeins ræða þann fyrirvara sem við settum þegar við samþykktum að stefna innleiðingu 3. orkutilskipun Evrópusambandsins. Þennan fyrirvara settum við fyrir sameiginlegu EES-nefndinni og er venja að gera ef talið er að breyta þurfi löggjöf innanlands í einhverju ríkjanna, og fyrirvaran fjallar það ef að Alþingi afléttir honum, sem við erum að gera með þessari þingsályktun. Ef að Alþingi afléttir honum, þá erum við búin að skuldbinda okkur að breyta lögum, og engin lög sem hér eru innanlands fari eða gangi í berhögg við tilskipunina sem verið er að innleiða. Þetta er svo einfalt. Þess vegna tengist þetta lagalega fyrirvaran sem við teljum okkur vera að gera hér innanlands, og hann má auðvitað ekki ganga í berhögg við orkutilskipun Evrópusambandsins. Það er bara svo einfalt. Og í tilefni af því hiki sem á menn kemur þegar þetta er nefnt, eða má kalla það ótta, er á það að benda að ef Alþingi lítur svo á að beiting hins stjórnskipulega fyrirvara með höfnun máls og eftirfarandi meðferð þess að nýju fyrir sameiginlegu EES-nefndinni samkvæmt 102. grein samningsins Evrópska efnahagssvæðið, að það feli í sér uppsögn á samningnum og að sú leið sé ekki fær, er Alþingi þar með að viðurkenna að stjórnskipulegi fyrirvarinn sem settur var hafi enga þýðingu.
að stjórnskipulegur fyrirvarinn hafi enga þýðingu ef menn þora ekki eða geta ekki eða telja sig ómögulegt að hafna þessu og fara aftur fyrir sameiginlegu EES-nefndina, þá eru þeir jafnframt að segja að stjórnskipulegur fyrirvarinn hafi enga þýðingu. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti. Hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason hefur að undanförnu einbeitt sér að leitinni að fyrirvörunum og hún hefur enn ekki borið árangur, en þó hefur málið skýrst heilmikið því að okkur hefur tekist að afskrifa kenningar sem hafa verið lagðar fram hvar þá væri að finna til þessa. En í ljósi þeirrar niðurstöðu sem ekki niðurstöðu en stöðunar í leitinni núna, þá liggur beinast við að spyrja hv. þingmann og sérstaklega út frá orðum hans um að engin þessara kenninga sem settar hafa verið fram hvar fyrirvara kunna að finna muni standast ef að til lagalegs ágreinings kemur. Eru ekki umtalsverðar líkur á því að þegar að svona stórt hagsmunamál er að ræða og mjög umfangsmikið hagsmunamál framtíðarinnar eins og orkumálin eru, að það muni koma til einhvers konar lagalegs ágreinings fyrr eða síðar og kannski líklega fyrr. Enda gífurlegir, bæði fjárhagslegir hagsmunir en einnig pólitískir hagsmunir, einkum og sér í lagi af hálfu Evrópusambandsins. Gífurlegir pólitískir og fjárhagslegir hagsmunir þarna undir. Og manni finnst það nú einhvern veginn liggja beint við að þegar búið verður að innleiða svona regluverk, að þá muni einhverjir láta á það reyna hvort að til að mynda þessi sameiginlega orkustofnun Evrópusambandsins gegni raunverulega því hlutverki sem að eins og því er lýst. En spurningin er sem sagt þessi: nú þegar fyrir liggur að enginn þessara fyrirvara muni standast ef til ágreinings kemur, er ekki óhætt að gera ráð fyrir því að það muni koma til ágreinings og þar af leiðandi muni fyrirvararnir bregðast? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir þessar vangaveltur og spurninguna. Hann orðaði þannig að ég væri að flytja fréttir af leitinni að fyrirvörunum og það er alveg rétt. Ég er mjög spenntur fyrir því að gera mig grein fyrir því og átta mig á því hvað stjórnarliðar meina með þessum lagalega fyrirvara. Þeir hafa ekki getað bent mér á hann svo óyggjandi sé, vegna þess að það hafa nokkrir þingmenn bent í ýmsar áttir og það hafa margt verið nefnt til sem lagalegu fyrirvari. Það er engin svona fulltrúi ríkisstjórnarinnar eins og til dæmis ráðherra komið hér og bent mér bara að þarna er hann. Það er þetta atriði sem við meinum að sé hinn lagalegi fyrirvari. Þetta verður ekki gerst. Við erum ekki ennþá, eftir allan þennan tíma sem við erum búin að vera fjallum, við erum ekki ennþá fengið þessa ábendingu sem við getum fullkomlega treyst að þarna sé verið að meina að hann fyrirvara sem við viljum endilega skoða og velta upp og velta fyrir okkur hvort hann hafi eitthvað gildi. Þeir fyrirvara sem við höfum verið að velta fyrir okkur, þessi 5, við höfum komist þær í niðurstöðu, að minnst ég, að þeir hafa ekkert gildi þegar búið er að innleiða reglur þriðja orkupakkans hér á landi. Þeir hafa í raun og veru ekkert gildi. Þetta eru fallegar, þetta eru góðarlegar yfirlýsingar, þetta er niðurstöður af einhverjum fundum, allt saman gott og ágætt til síns brúks, stundum pólitískt, stundum einhvers konar uppgötvun á staðreyndum, eins og það að Ísland sé eyja og hingað liggja enginn sæstrengur, þegar menn hafa skoðað það, eða einhverja reglugerðir sem undirritaðar eru hérna upp í Skuggahverfi hjá ráðherra í ríkisstjórn Íslands og svo framvegis. Þetta hefur auðvitað ekkert gildi þjóðaréttarlega.
Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að skýra þetta nánar en ítreka spurningu mína. Er ekki að hans mati mjög líklegt að í svona málaflokki eins og orkumálin eru muni fyrr eða síðar og líklega fyrr koma til ágreinings einhver atriði? Þetta er það víðtækt svið og hagsmunirnir sem þarna eru undir eru það miklir og það mikið af lögum og reglugerðum sem tengjast þessu og valdsvið Evrópusambandsins eða stofnana eins og ACER og ESA og annarra Evrópustofnana, valdsviðið það mikið að þegar þetta tvennt saman, þetta mikla valdsvið, eða þrennt, þetta mikla valdsvið, þessi stóri og margslungni málaflokkur og þessir miklu hagsmunir, að þess verði vart langt að bíða að það komi upp ágreiningur, komi upp álitamál og þá komi til kasta fyrirvarana, innihaldslausu, haldlausu og þeim verði sópað út af borðinu eins og dauðum flugum eins og hv. þingmaður Haraldur Benediktsson orðaði það. Því að þetta er ekkert smámál, þetta er ekki mál sem að ólíklegt er að einhver álitamál skapist um. Þetta er annað af tveimur megin áhersluatriðum Evrópusambandsins. Þetta er eitt mesta hagsmunamál Íslendinga. Þetta er eitt mesta vaxtarsvið í efnahagslegu tilliti á Vesturlöndum, orkumálin. Það er ekki óhætt álykta að það muni koma til álitaefna eða ágreinings. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Já, herra forseti, það var nú sagt hérna áður fyrir allavega að Húnvetningur liði nú bara alls ekkert vel nema þið stæði einhverjum málaferlum og vildu helst alltaf hreint vera með eitthvað mál í gangi fyrir dómstólum. Það er auðvitað þannig, í tilefni af spurningu hv. þingmanns, það er auðvitað þannig að og sérstaklega þegar fjármuni er að ræða að fólk lætur nú svarandi stá sig ef það heldur að það geti einhvers staðar seilst í slíkt eða telur á sig brotið og það kom einhvers staðar við budduna þannig að það er auðvitað mjög líklegt. Ég tel það mjög líklegt að ef við innleiðum orkutilskipunina að það mun ekki líða á löngu þar til einhver finnur sig knúinn til að láta reyna á einhverja þætti eða einhver ákvæði í þessari tilskipun og þarf jafnvel ekki sæstreng til, jafnvel ekki, en vegna þess að rangkalar reglugerðanna í Evrópusambandinu eru náttúrulega seint full kannaðir. Nú ég lít svo á að eini fyrirvarinn sem hefur einhverja merkingu, eini fyrirvarinn sem gæti haft einhverja merkingu fyrir okkur Íslendinga sá fyrirvari sem gerður á réttum vettvangi, það er að segja fyrir sameiginlegu EES-nefndinni og fengi rétta og lögformlega meðferð þar og ég get ekki séð annað en að það sé fullur vilji af hendi EFTA-ríkjanna og einhverjum fulltrúum Evrópusambandsins fullur vilji til þess að koma á móts við sjónarmið Íslendinga í þessu máli. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti. Þetta er svolítið áhugaverð nálgun sem hér hefur verið rædd og ætti að gefa gaum.
það vill ekki Evrópusambandið alltaf vera með eitthvað fyrir dómstólum, eins og það sé bara eitthvað gaman að standa í þrasinu eða eitthvað svoleiðis, en það náttúrulega alls ekki. Þetta lögfræðilega mjög klókt af sambandinu og skilar gríðarlegum ávinningi að láta reyna á og prófa mál fyrir þar til gerðum yfirvöldum hvort að regluverkið og lögin virki eins og þeim var ætlað að gera. Vegna þess að eins og við vitum þá eru lögin mannanna verk, en lögunum má breyta og regluverkinu má breyta, og það það sem gert í sífellu. Lögunum og regluverkinu breytt ef að niðurstaða dómstóla á þá leið að ekki sé yfirvaldinu eða þá Evrópusambandinu í þessu tilfelli, þeim sem semur reglurnar, ef að það þeim aðila ekki hvað eigum við að segja? Nú vantar mig orðið, herra forseti. Að skapi, þakka þér fyrir, herra forseti. Þá hægt að breyta reglunum. Getur hv. þingmaður kannski komið aðeins inn á þetta, hvort að þetta sé ekki akkúrat tilgangur þess að vera sífellt með mál fyrir dómstólum eða í einhvers konar dómi, að það sé að laga reglurnar að eigin geðþótta. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, já, hv. þingmaður, ég þakka honum fyrir spurningarnar. Hann segir þetta sé klókt af sambandinu. Ég ætla nú ekki einhverju heilu sambandi að vera með einhvers konar klækjabragð í sjálfu sér og hafa eitthvað sérstakann vilja til þess. Það bara ákveðin, ég held að sé ákveðin bara markmið með regluverkinu eins og með orkutilskipuninni, það ákveðin markmið og í svona stóru sambandi með 100 milljóna íbúa að þá stendur ekkert í vegi fyrir þeim markmiðum eða sem í regluverkinu. Það stendur ekkert í vegi og Ísland, svo lítið sem það og fjarlægt og fámennt og dreifbýlt, að við erum einhvers staðar sá ég samanburð á því, við erum jafn stór og jafn fjölmenn og hugsanlega líka jafn langt í burtu frá Evrópusambandinu á mjög svipuðum stað og Grímsey í samanburði við Ísland. Þannig að menn geta nú kannski ímyndað sér það ef að Grímseyingar myndu nú kannski ekki vilja fara eftir einhverjum reglum sem við viljum innleiða í Grímsey líka, að það skiptir auðvitað engu máli í heildarsamhenginu, auðvitað engu máli í raun og veru. Og auðvitað á þess að menn ætli sér að valta yfir eitthvað eða misnota stöðu sína, að þá eru bara þessi markmið það sterk og það svo mikið undir fjárhagslega og að það skiptir ekki nokkru máli hvað verið að hvísla einhvers staðar út á fámennri eyju út í Atlantshafi. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið, en þegar ég sagði að það væri klókt af sambandinu að láta reyna í sífellu á löggjöf og reglugerðir fyrir dómum eða endanlegu úrskurðarvaldi, þá meinti ég það ekki á þann hátt að það væri klækjabrögð í því fólgin, heldur að það væri snjallt í ljósi markmiða sambandsins að reglur séu skýrar og einsleitar og yfir vafa hafnar, að það leiki ekki vafi á því hvernig
löggjöfin hvernig hún á að virka og hvenær hún á við og hvenær ekki. Ef að slík vafamál eru upp á borðum, að þá eðlilegt og siðaðra manna siður að láta reyna á fyrir dómstólum og þá fæst niðurstaða. Og ef að niðurstaðan þannig að hún þjónar ekki markmiðum sambandsins í þessu tilfelli til að mynda að ná samþættingu markaða, að ná ríkjum sambandsins sem og EES-ríkjunum til þess að vinna öll að og undir sama regluverki, ef það eru hnökrar á því regluverki sem verið að setja fram, þá hægt að laga það og færa það þá betur að markmiðssetningum. Og ég einmitt með ræður hér tilbúnar sem að varða akkurat eitt af þessum yfirþjóðlegu völdum eða valdhöfum, eins og til að mynda Acer. En já, það er þetta sem að ég að bera undir hv. Þingmann, hvort ekki sé klókt eða snjallt. Þá svarar andsvari síðan sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, já, þetta hárrétt hjá hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni og ég þakka honum fyrir spurninguna og hann skýrir hana betur út núna. Þetta kallast frekar, ég held að rétt að orðið sé yfir þetta, hv. þingmaður, það kallast, held ég, skilvirkni. Að þegar að sambandið tekur stefnu í einhverju málefni, setur það reglugerðir eða tilskipanir, að þá auðvitað ætlast til þess að því sé framfylgt ákveðnum höfuðmarkmiðum og svo öðrum markmiðum. Og ef menn sjá það að menn ætla ekki að fara eftir þeim eða reyna að komast undan þeim, að þá ríður á að það sé ákveðin skilvirkni til staðar. Og skilvirknin að þeir varðar EFTA-löndin hefur oft verið deilt á það, herra forseti, að skilvirkni gagnvart EFTA-löndunum oft á tíðum talin meiri og öflugri og nákvæmari heldur en tíðkast innan Evrópusambandsríkjanna sjálfra. Að EFTA-ríki sé svona kaþólskari en páfinn að því leytinu til að leið og eitthvað ber út af að þá eru þeir komnir á staðinn og skoðun á málum hefst skjótt og menn hafa kvartað yfir þessu. En að sjálfsögðu eru viðkvæði oft á tíðum það að menn verður auðvitað að hlýða reglunum sem rétt er. Nú, varðandi þessa orkutilskipun, að þá verður að hafa það alltaf í huga og ofarlega í huga að við erum hér að fjalla eina mikilvægustu auðlindum þjóðarinnar, það er að segja orkuna. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, ég vona að Viðar Hágöfgi hafið ekki misst af síðustu ræðu minni. Ef svo get ég farið stuttlega yfir innihald hennar án þess þó að rekja það í heild, þó það sé sannarlega þess virði að fara aftur yfir það í heild. En fyrir tilviljun, þegar ég var að leita að upplýsingum innleiðingu járnbrautarregluverks Evrópusambandsins og hvernig þeir hefðu ætlað að innleiða það á Íslandi, þá uppgötvaði ég alveg gríðarlega áhugaverða grein sem skrifuð í aðdraganda innleiðingar annarar orkutilskipunar Evrópusambandsins, þar sem nokkrir stjórnmálamenn, en alveg sérstaklega Björn Bjarnason, fyrrverandi alþingismaður og ráðherra, fara yfir það mál og færa gríðarlega sterk rök fyrir því að ekki megi innleiða þennan orkupakka og að okkur beri að sækja undanþágur, enda eigi hann ekki við hér og hafi ekki æskileg áhrif. Öll þau rök sem hér eru tínd til eiga við
orkupakka 3 og reyndar miklu frekar, enda hann talsvert umfangsmeiri og mun hafa miklu meiri áhrif heldur en það sem kallað var önnur orkutilskipunin. En ég ætla að grípa aftur niður í þessa grein, hún úr Morgunblaðinu frá 2002. En þar segir, með leyfi forseta: Árni Steinar Jóhannsson, fulltrúi VG í iðnaðarnefnd Alþingis, segir að staða raforkumála í Evrópu sé allt önnur en hér á landi. Við í Vinstri-hreyfingunni grænu framboði lítum svo á að raforkukerfið hér á landi eigi að vera á félagslegum grunni, segir hann. Við lítum á það sem eitt af stoðkerfum landsins. Aðspurður kvaðst hann þeirrar skoðunar að Íslendingar eigi að leita eftir undanþágu frá umræddri tilskipun ESB. Einar Oddur Kristjánsson, varaformaður fjárlaganefndar þingsins, bendir á að ýmsar athugasemdir hafi verið gerðar við frumvarpið. Meðal annars hafi komið fram athugasemdir frá Landsvirkjun og Rafmagnsveitu ríkisins. Menn hafa af eðlilegum ástæðum efasemdir að til virkrar samkeppni getur komið í dreifbýli Íslands, útskýrir hann. Hann segir að menn hafi einnig horft til þess að í frumvarpinu sé gert ráð fyrir mjög flóknu eftirlitskerfi sem menn óttist að verði dýrt í framkvæmd. Einnig hafa menn efasemdir það hvernig staðið verði að þeirri jöfnun raforkukostnaðar sem lögð til, segir hann. Efasemdirnar hafa ekki bara komið frá dreifbýlisfólki, heldur hafa þeir einnig komið frá þéttbýlinu. Einar Oddur leggur því áherslu á að farið verði vel yfir frumvarpið. Ég alls ekki að halda því fram að ýmislegt í frumvarpinu horfi ekki til framfara, en við þurfum að gaumgæfa það vel svo við séum ekki að skjóta okkur í fótinn. Herra forseti. Í þessari grein rætt við stjórnmálamenn úr ólíkum flokkum sem allir telja ástæðu til að varast þessa innleiðingu annars orkupakka eða annarar orkutilskipunar Evrópusambandsins og færa fyrir því sterk rök. Einu rökin sem nefnd eru á móti eru þau að utanríkisráðherra þess tíma, Valgerður Sverrisdóttir, hafi áhyggjur af því að við þurfum að vera á þessum tíma búin að innleiða þetta fyrir ákveðna dagsetningu, annars fái menn væntanlega skammir í hattinn frá Evrópusambandinu. Þetta, herra forseti, minnir óneitanlega á þá stöðu sem við erum í núna, að stjórnmálamenn úr ólíkum flokkum, sem koma úr ólíkum áttum og raunar miklu fleiri en stjórnmálamenn, vara eindregið við innleiðingu þriðja orkupakkans. En einhvers staðar er ýtt á að menn keyri málið hér í gegnum þingið, jafnvel að næturlagi. Og hvaðan skyldi sá þrýstingur koma? Ætli það sé bara ekki úr sömu átt og hér árið 2002, nema við skulum vona að sagan endurtaki sig ekki. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna sem er afar merkileg fyrir þær sakir að hún er ekki sú fyrsta og því síður sú síðasta að ég tel í ansi eða í nokkuð langri runu ræða sem fjalla sögu orkumála og meðferðar þeirra í höndum Alþingis svona í nýlegri fortíð. En það var reyndar farið inn á það hér í gær eða fyrradag, það renna aðeins saman dagarnir hjá mér núna, að orkumál þjóðarinnar hafa verið okkur hugleikin, en eitt hefur ávallt verið mönnum hugleikið og það er að auðlindin sé í höndum Íslendinga og verði ekki framseld.
Og þarna drepur hv. þingmaður niður fæti í grein sem ef ég tók rétt eftir er 17 ára gömul og frá árinu 2002 ef ég tók rétt eftir. Og þar eru menn að velta fyrir sér sömu atriðum og nú varðandi þetta umhverfi, þetta reglugerðar umhverfi og lög sem við erum að eiga við nú. Þannig að menn voru að horfa fram í tímann og veltu því fyrir sér hvað fylgir þessu og hvaða áhrif hefur þetta. Og menn hafa alltaf sömu áhyggjurnar að það sé verið að seilast æ lengra og lengra. Og það er vissulega raunin vegna þess að það er sífellt bætt við regluverkið og lögin sem að smám saman kvarna úr því sjálfræði og fullveldi sem að við höfum hér yfir okkar auðlindum. Eru hugleiðingar hv. þingmanns á sama veg og mínar? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Já, mér heyrist hv. þingmaður nálgast þetta á svipaðan hátt og ég reyna að koma á framfæri með þessari upprifjun. Það er nefnilega mikilvægt að læra af sögunni, læra af reynslunni. En það gengur oft furðu erfiðlega hjá mannfólkinu. En þegar að menn eru með dæmin fyrir framan sig sem eru svo lík því sem að verður að fást við í það skiptið, þá hljóta menn nú að vilja líta til reynslunar af því. Það má ef til vill nota flugið sem dæmi þetta, að þar leitast menn við að læra af reynslunni, verði einhvers staðar mistök einhvern tímann, þá nota menn þá reynslu til þess að koma í veg fyrir að slík mistök endurtaki sig. Því ekki að nálgast lagasetningu meira á þeim nótum. Ég tala nú ekki þegar við erum með dæmi sem er alveg sláandi líkt því sem við erum að fást við núna. Munurinn þá helst sá að annar orkupakkinn, eins og það hefur verið kallað í seinni tíð, var einfaldlega tilskipun, raforkutilskipun. En þriðji orkupakkinn er miklu stærri og hann er reglugerðir. Á þessu er veigamikill munur vegna þess að löndin sem að taka upp þessar gerðir hafa miklu meira frelsi til að laga sig að tilskipunum heldur en reglugerðum. Og því má álykta að þriðji orkupakkinn geti haft sömu áhrif og annar orkupakki nema hvað þau verði mun meira íþyngjandi og mun meiri krafa á það að Íslendingar fylgi reglugerðunum í einu og öllu en hafi mjög takmarkað svigrúm til þess að laga þetta aðstæðum hér. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. fyrir svarið. Það er alveg hárrétt. Flugið er þess eðlis að það má margt læra af því og þeim aðferðum sem að notaðar eru þar til þess að komast að niðurstöðu og til þess að ná einhverri framþróun í mál. Flugið er eins og allt annað sem að við mennirnir komum nálægt, þar eru að gera mistök og þar verða atvik, misalvarleg og slys og þar höfum við kerfi sem er þannig að menn, jafnvel þó að þeir geri mistök sjálfir og jafnvel þó að mistökin séu þess eðlis að þau jafnvel brjóti í bága við lög, að þá undirgangast menn þær skyldur að tilkynna slíkt inn, tilkynna jafnvel sjálfa sig, sem að er í raunverulega eitthvað sem að er í nútíma réttarfari og vestrænu réttarfari þannig að mönnum ber ekki skylda til þess, þeir ber ekki skylda að koma sjálfum þér undir sök. En við gerum það á þeim forsendum að mönnum verði ekki gert að sæta refsingu ef menn tilkynna. Og það er gert til þess að finna ástæðu mistakana fremur heldur en að finna hver er sekur. Til þess
í þeim göfuga tilgangi að finna hvað var það sem var gert rangt og koma í veg fyrir að mistök verði gerð aftur til allrar framtíðar. Og varðandi ræðu hv. þingmanns að þá ber að hafa í huga að markmið og stefna Evrópubandalagsins breytist í sífellu og nú er farið að setja fram stefnu sem að varðar loftslagsmál og er sett fram til ársins 2050. Er það ekki eitthvað sem við ættum að hafa áhuga á? Já, svarar andsvari síðara sinni, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég geri ráð fyrir því að virðulegur forseti hafi áttað sig á því að nú erum við komin á sporið með nýja og áhugaverða nálgun á þetta mál. Það að læra af reynslunni en að nota aðferðir sem hafa gefist vel annars staðar til að læra af reynslunni og svo þessi frábæra samlíking hv. þingmanns hér við flugið út frá því að menn eigi þess kost, ber í raun að skylda til, en geti bent á og viðurkennt mistök, enda verði þeim ekki refsað fyrir það. Og hér er augljós skírskotun gagnvart þingmönnum þeirra flokka sem að hafa boðað það hér að við þurfum að innleiða þennan 3. orkupakka. Við þurfum kannski að reyna að fullvissa þá að ef að þeir viðurkenna mistök, læra af reynslunni eins og þessu dæmi sem ég rakti hér áðan og vilja skipta um skoðun, vilja hugsa málið betur, vilja jafnvel hafna þessari tilskipun og helst senda hana aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar, að þá verði þeim ekki refsað fyrir það. Og ég skal fullyrða við hæstv. Forseta hér og nú að við munum ekki refsa þeim sem að sjá að sér, læra af reynslunni og endurskoða hug sinn í sumum tilvikum aftur til þessa máls til að koma í veg fyrir nýtt slys. Við munum þvert á móti hrósa viðkomandi, hvetja til dáða og gera ráð fyrir því að vonandi njóti þeir sannmælis fyrir vikið meðal stuðningsmanna sinna og kjósenda, jafnvel. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og ég held að það sé nefnilega mjög mikilvægt að vitna í stjórnmálamenn, hvað þeir hafa sagt hér á árum áður sem tengdist þessum innleiðingum á orkutilskipunum Evrópusambandsins. Vegna þess að okkur er tíðrætt og það er tíðrætt það í þjóðfélaginu að það þurfi að bæta ímynd Alþingis og bæta starf Alþingis og það er nú eitt af stefnuskráum þessar ríkisstjórnar, eitt af málefnum á stefnuskrá ríkisstjórnarinnar að styrkja Alþingi eins og það er kallað. Síðan koma málefni upp, stór og mikil málefni, þar sem er alveg sýnilegt að menn tala alveg þvert á við það sem þeir sögðu jafnvel bara fyrir fáeinum mánuðum eða einu ári eða svo. Við sjáum til dæmis hæstv. Fjármálaráðherra og formann Sjálfstæðisflokksins hvernig hann hefur algjörlega breytt skoðun. Flutti hér í þinginu ræðu bara hér fyrir rétt rúmu ári síðan þar sem hann lýsti miklum efasemdum sínum við innleiðingu orkupakka 3 og það hafa fleiri þingmenn gert og formaður Framsóknarflokksins sömuleiðis miklar efasemdir þennan orkupakka
og stofnanir þessara flokka álykta í þá vegu líka. En þá svona spurningin kannski til hv. þingmanns, það ekki bara málið að stjórnmálin og sérstaklega þegar menn koma fram með þessum hætti hafa bara algjörlega farið fram úr almenningi? Það ekki og virði ekki þessar lögformlegu stofnanir flokkanna? Forseti leggur áherslu á það að spurningarnar komi fram áður en tíminn er liðinn. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég vænti þess að virðulegur forseti vilji þá líka fá svörin áður en að tíminn er liðinn og ég skal gera mitt besta. En spurningin hins vegar kallar á dálitlar vangaveltur. Því að hv. þingmaður spyr: eru stjórnmálaflokkarnir sem í hlut eiga komnir fram úr almenningi og baklandi sínu? Já, það kann að vera að það megi orða það þannig, en það er að minnsta kosti ljóst að flokkarnir eru farnir að líta framhjá almenningi og baklandi sínu. Þetta er því miður þróun sem að við horfum upp á víða lönd. Í dag hafa farið fram kosningar til Evrópuþingsins í Bretlandi. Ég veit ekki hvort það kemur virðulegum forseta á óvart að það sé verið að kjósa til Evrópuþingsins í Bretlandi, enda ákváðu Bretar að segja sig úr Evrópusambandinu fyrir 3 árum. Hvernig stendur það á þessu? Jú, stjórnmálamennirnir hafa ekki hlustað á almenning, hafa ekki hlustað á kjósendur sína og stuðningsmenn í baklandi flokkana. Þeir hafa hlustað á kerfið og látið kerfið stjórna sér. Og afleiðingin er sú að Bretland hefur ekki enn losnað úr viðjum Evrópusambandsins. Og þeim flokkum sem að hafa brugðist almenningi með þessum hætti, þeim hefur eflaust verið refsað í kosningunum í dag. Því er svar mitt við spurningu hv. þingmanns: já, flokkarnir hafa að minnsta kosti orðið viðskila við vilja almennings og kjósenda sinna, en vonandi virkar lýðræðið enn að því marki að þeir þurfi þá að sæta afleiðingum þess. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið. Afleiðingar þess, ég held að það sé einmitt kjarni málsins, að þetta mál mun hafa afleiðingar. Það mun hafa afleiðingar fyrir almenning verði það samþykkt hér án þess að fá varanlega undanþágu frá þessari tilskipun með þeim lögformlegu leiðum sem við höfum, sem er að fara með máli fyrir sameiginlegu EES-nefndina. Það verður ekki gert samkvæmt stjórnarflokkunum. Vonandi verða sinnaskipti í þeim efnum og vonandi hefur þessi umræða hér, sem er mjög mikilvæg, vakið stjórnarflokkana og þeirra meðreiðar sveina, sem eru jú Samfylkingin, Píratar og Viðreisn, til umhugsunar það á hvaða vegferð þau eru. Og auk þess held ég að menn hljóta að sjá það að þegar við erum búin að rifja hér upp svo rækilega hvaða afleiðingar og hvaða áhrif fyrri orkupakar hafa haft á almenning í landinu, að það hljóti það nú að vera svo, herra forseti, að þeir þingmenn sem hafa farið með rangfærslur, sagt til dæmis og kallað fram í hér í þingsal að raforkuverð hafi ekki hækkað, að það væri bara rangt. Nú vonandi hafa þessi þingmenn og þingkonur séð af sér í þessum efnum og átta sig á því hverjar afleiðingarnar voru og farið þá kannski vonandi að endurskoða afstöðu sína
til þessa máls því að þessi orkupakki 3, hann er miklu stærri heldur en orkupakki 1 og 2 og afleiðingarnar verða þar af leiðandi miklu stærri. Svarar andsvari síðara sinni, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, áður en ég svara athugasemdum hv. þingmanns vil ég biðja forseta að skrá mig aftur á mælendaskrá. Ég virðist hafa gleymt því, en ég hef verið að reyna að komast í umræðu efnahagsleg áhrif 3. orkupakkans fyrir landið. En þá að athugasemdum hv. þingmanns, Birgis Þórarinssonar. Ég held að hann hafi komist að kjarna málsins þegar hann sagði að við værum að vona að andstæðingar okkar í pólitík myndu gera það sem að er líklegt til þess að auka stuðning við þá. Þótt hv. þingmaður hafi ekki orðað nákvæmlega þannig. Þetta er kannski svolítið sérkennilegt að vera í þeirri stöðu að vera að reyna að leiðbeina pólitískum andstæðingum svoleiðis að þeim gangi betur í framhaldinu. En það er einfaldlega vegna þess að við lítum svo á að þetta orkupakkamál sé það mikilvægt, varði það mikla þjóðarhagsmuni til framtíðar, að það eigi að vera hafið yfir pólitíska flokkadrætti. Þetta eigi að vera mál sem allir geti sameinast rétt eins og við höfum séð eldri eða fyrrverandi stjórnmálamenn alveg frá vinstri til hægri sameinast að vara við þessu máli. Og þess vegna ber ég þá von í brjósti að þessir flokkar sem að einu nafni eru kallaðir samtryggingarflokkarnir hverfi frá því að láta kerfið stjórna sér og fari að huga að vilja flokksmanna og vilja almennings í þessu máli, því eins og hv. þingmaður benti mitt á fyrr í kvöld og hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson einnig, þá hefði það ekki verið vænlegt til árangurs fyrir þessi flokka í kosningum að lofa því að innleiða 3. orkupakkann. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég hef hér fyrir framan mig viðauka sem að tekinn er af heimasíðu Evrópusambandsins það sem heitir á enska tungu með leyfi forseta Electricity Market Design og verður hér fluttur í lauslegri þýðingu þar sem við höfum ekki alla þessa viðauka og reglugerðir á íslensku sem að væntanlegar eru. En með leyfi forseta þá samkvæmt þessu viðauka eitt af aðalmarkmiðum með pakkanum, hrein orka fyrir alla Evrópubúa, Clean Energy for all Europeans á ensku, að uppfæra og breyta uppbyggingu í evrópska raforkumarkaðnum. Með þær breytingar sem hafa orðið í orkumálum á síðustu árum og munu verða á komandi árum. Talið er að orka frá endurnýjanlegum orkugjöfum muni aukast 25% upp í rúmlega 50% á árinu 2030 og því þarf að uppfæra Evrópusambandsreglurnar til að koma þessum nýja liðin í regluverkið. En þó að sólin skíni ekki og vindurinn blási ekki þarf samt sem áður að framleiða næga orku til að anna eftirspurn. Bæta þarf markaðina til að mæta þörfum fyrir endurnýjanlega orku og laða að fjárfestingar til dæmis í orkugeymslum eða því sem heitir á enska tungu energy storage til að vega upp á móti mismikilli orkuframleiðslu. Markaðir þurfa einnig að hafa almennilega hvatningu til að virkja neytendur til að tryggja stöðugleika í orkumálum. Og til að koma þessu af stað hefur Evrópubandalagið gert eftirfarandi. Uppfært The Electricity Directive 72/2009 sem er tilskipun 72/2009 og reglugerð nr. 714/2009. Sett inn nýja reglugerð áhættuviðbúnað eða risk preparedness og aukið hlutverk Acer. Nýju reglugerðirnar sem tóku gildi í maí 2019
voru byggðar á þessari hreinu orku fyrir alla Evrópubúa. Pakkanum sem komið var út í nóvember 2016. Þær birtar í riti sem kallast EU Official Journal og munu öðlast gildi sumarið 2009 sem það sumar sem við erum að fara inn í núna. Með tilskipun muni Evrópubandalagslönd fá 18 mánuði til að gera þessar nýju ráðstafanir að landslögum. Þessi nýja orkutilskipun og nýju orkulögin setja svo fram ný viðmið fyrir virkjanir varðandi styrki þannig að styrkir verði í beinu samhengi við orkuframleiðslu getu. Með því að leyfa orku að flæða frjálslega þangað sem hennar mest þörf hverju sinni munu samfélögin njóta góðs af verslun yfir landamæri og samkeppni og í framhaldinu mun orkuöryggi aukast og evrópska orkukerfið vera stöðugra. Það að segja orkukerfi Evrópubandalagsins. Breytingin sem verið að gera að skipta yfir í endurnýjanlega orku og aukna rafmagnstækni sem svo mikilvægt til að geta náð því markmiði kolefnishlutleysi árið 2050. Þessi breyting mun einnig stuðla að nýjum störfum. En að Acer. Í þessum viðauka segir að Acer að gefnum þeim áskorunum sem framundan eru fyrir evrópska orkumarkaðinn hefur hlutverk Acer verið aukið í orkumarkaðnum og einnig á því sviði hvað varðar öryggi framboðs. Upphaflega átti Acer, eins og það var lagt fram í orkupakka 3, aðalega að sinna eftirlitshlutverki, ráðgjafarhlutverki og samhæfingu, en þar sem fyrirsjáanlegt til framtíðar að orkumarkaðar munu þurfa meiri samvinnu við landamæri, þá var það séð sem hugsanlegt vandamál að ekki væri til aðili sem hefði það hlutverk að hafa svæðisbundin eftirlit með öllum ríkjum óháð landamærum. Því hefur Acer nú verið veitt aukið vald, þar sem flutningur yfir landamæri munu eiga sér stað til að koma í veg fyrir óþarfa tafir og taka ákvarðanir þegar hætta á frávikum, eða the risk of diverging decisions. Acer mun nú hafa yfirumsjón yfir framtíðar svæðisbundnum einingum og þar með koma í veg fyrir hugsanleg vandamál sem gætu komið upp ef hvert ríki fyrir sig væri að stjórna sínum málum sem gætu haft neikvæðar afleiðingar á orkumarkaðinn og orkuneytendur. Þetta mun einnig hagræða framtíðar reglugerðum þar sem Acer mun nú geta gefið beint samþykki í stað þess að hvert og eitt ríki sé að samþykkja sérstaklega. Innlendar eftirlitsstofnanir innan Acer munu fá að kjósa og vera fullkomlega með í ferlinu og taka ákvarðanir hverju sinni sem heitir á ensku National Regulators eða landsreglarar, en það orkustofnun sem við höfum rætt svo mikið hér. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni ræðuna. Það sem ég langaði aðeins að koma inn á við hv. þingmann þessi aukni áhugi sem nú hér á landi meðal fjárfesta að fjárfesta til dæmis í vindorkuverum og reyndar fleiri orkuvinnslu, það að segja vatnsaflsvirkjunum rétt undir 10 megavöttum. Nú eru þessar fjárfestingar eins og í vindorkuverunum mjög dýrar. Það eru mjög dýrar fjárfestingar sem felast í þessum vindorkuverum og við erum að sjá það verið að óska eftir matsáætlunum og öðru slíku fyrir vindorkuver sem eru að mér skilst alltaf 40-50 vindmyllur og sem síður það er gríðarlegur kostnaður sem felst í þessu. Og það er alveg ljóst að þeir sem standa þessu verkefni, þeir vilja náttúrulega að verkefni sé arðbært og þeir myndu aldrei leggja í þessa gríðarlegu fjárfestingu ef þeir sæju ekki fram á arðsemi verkefnisins. En í ljósi þess að nú orkuverð það lægsta í Evrópu hér á Íslandi, að þá hlýtur það að skjóta svolítið skökku við að þessar dýru fjárfestingar að þær munu borga sig með því að selja orkuna hér innanlands
Ég held að það muni tæpast ganga upp. Þeir hljóta að sjá einhver önnur tækifæri sem að hljóta þá að vera í þessari hreinu orku að selja hana til Evrópu. Er það ekki þannig, hv. þingmaður, að í hugum þessara fjárfestingaraðila bara stefnt á einn veg, það er að segja selja orkuna til Evrópu? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Já, þessi aukni áhugi fjárfesta á að fjárfesta í endurnýjanlegri orku að ég tel skiljanlegur. Þó að við fyrstu sýn megi kannski líta út fyrir að svo sé trauðlað að sjá. Af hverju á Íslandi, þar sem að þegar umfram orka og raforkuverð með því lægsta sem þekkist á þessum Evrópumarkaði. Auðvitað sér það hvert mannsbarn að framtíðin að selja orku héðan, þar sem skilyrði til að framleiða orkuna mun betri heldur en kannski niður í Evrópu með tilkomu sæstrengs. Það segir sig alveg sjálft. Og í þessum viðauka sem að ég hér með þýddan og farið yfir þetta, að þá snýst náttúrulega málið það að Evrópusambandið með áætlanir í loftslagsmálum og hreinni orku sem seld við hærra verði á forsendum þess að minnka kolefnisfótsporið, að þar kannski ekki alltaf bestu skilyrðin til að framleiða þessa orku eins og segir hér, en þó að sólin skín ekki og vindurinn blási ekki, þarf samt sem áður að framleiða næga orku til að anna eftirspurn. Og svo talað orkugeymslur, fjárfestingur í orkugeymslum eða energy storage eins og það heitir með leyfi forseta á ensku. Þetta eru eðlileg vinnubrögð í ljósi þess að markmiðið sett áratugi fram í tímann og til þess að ná þeim markmiðum þá þarf að huga vel að málum nú. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, hv. þingmaður hitti hérna naglann á höfuðið þegar hann sagði einmitt að ná þeim markmiðum núna. Og þess vegna held ég að það sé nokkuð ljóst að markmiðið að stíga þetta skref til fulls, að taka þátt í þessum sameiginlega markaði. Og þá spyr maður sig, þegar að lagt í svona gríðarlegar fjárfestingar, þá ekki alveg gefið mál að ef að þessi orkupakki yrði ekki innleiddur, það væri bara undanþága sem við fengjum eftir þessari lögformlegu leið í gegnum sameiginlegu EES-nefndina, að þá væri raun og veru allar þessar forsendur sem að þessir fjárfestar og þeir sem að kaupa land og þeir sem að kaupa virkjunarleyfi og hyggjast fara út í þessar gríðarlegu fjárfestingar. Þá ekki verið að koma í veg fyrir að þeirra áform gangi upp? Og þar með sjáum við að fyrirtæki sem leggja í svona gríðarlegar fjárfestingar að þau náttúrulega beita sér, þau þrýsta á þá sem að hafa með þetta að gera. Og þá ekki bara mjög líklegt að sú áhersla sem að lögð á það að keyra þetta mál hér í gegn eigi sér miklu dýpri rætur. Það er að segja þennan þrýsting sem að þessi fyrirtæki leggja að stjórnvöldum, og það er ekkert óeðlilegt að menn tali fyrir sínu máli. Þetta þekkt í stjórnmálum víða heim að fyrirtæki hafa hagsmunaaðilar sem tala fyrir sínu máli. En þetta ekki málið? Ekki kannski bara hættan sú að öll þessi áform falli niður ef að þetta verður samþykkt?
Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson öðru sinni. Já, herra forseti. Já, markmiðið er vissulega, og það er ekki dregin nein dula yfir það af hálfu Evrópusambandsins, að Evrópusambandinu stendur fullu hugur til þess að stíga þetta skref til fulls. Öllum sem hafa kynnt sér og tekið þátt í einhvers konar verkefnum sem snúast fjárfestingu, að það sem kemur einkum til athugunar þegar ákveðið er að fara í fjárfestingar, stórar eða smáar, að það er að hversu dýr fjárfestingin er, það er að segja hversu mikla fjármuni þarf að setja í verkefnið strax eða á þeim tíma sem verið er að byggja upp fjárfestinguna, og síðan arðsemiskrafa. Hver er krafan á arðsemi fjármagnsins sem sett er í viðkomandi fjárfestingu? Og að sjálfsögðu þrýsta menn á óvissuþáttinn sem er regluverkið. Vegna þess í þessu tilfelli er óvissuþátturinn ekki auðlindin sem slík. Það er ekki eins og við séum að fara að grafa okkur hér inn í hengilinn og hugsanlega komið þar upp olía eða gull, eitthvað sem við vitum ekkert um. Við vitum að hér eru fallvötn, við vitum að hér er vindur sem hægt er að beisla, sem er orka og auðlind. En regluverkið er ekki á þeim stað að það sé tryggt að ef að farið verður út í fjárfestinguna, að þá mun hún skila arði. Það gæti farið svo að Íslendingar væru með einhverja þvermóðsku og myndu ætla að halda því til streitu að auðlindin væri áfram í eigu þjóðarinnar. Það myndi setja þessar áætlanir úr skorðum. Og það er það sem að málið snýst hér varðandi þessa fjárfesta og þrýstingin sem þeir setja á stjórnvöld, að ég tel. Andsvörum er lokið til máls. Nú, það farið fram hjá forseta. Nú, þá skráningi mistekist, en forseti leiðréttir það og þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég held að megi nú kalla þetta nokkurs konar skák og mát ræðu gagnvart þriðja orkupakkanum. Það var býsna margt sláandi í þessari lýsingu hv. þingmanns. Margar setningar, en ein þó sérstaklega. Þegar hv. þingmaður talaði vandamálin sem að fylgdu því ef hvert ríki fyrir sig væri að stjórna sínum málum. Ef þetta sýnir ekki í hnotskurn að innleiðing þessa orkupakka og það að gera Acer að einhvers konar yfirþjóðlegri stofnun sem að tegi anga sína til Íslands snúist fullveldisafsal, þá veit ég ekki hvað ætti að sannfæra menn að sú væri raunin. Hvað þyrfti til? Enda er þessi stofnun hluti af eða mikilvægur liður í því meginmarkmiði Evrópusambandsins að halda áfram að þróast í átt að meiri samþættingu, meiri miðstjórn, í átt að ríki, segja sumir, og leið þá að draga úr valdi hvers þjóðríkis fyrir sig. Margir af forystumönnum Evrópusambandsins eru algjörlega ófeimnir við að viðurkenna þetta og segja að þetta þurfi að gerast, að smátt og smátt þurfi þjóðríkin að gefa eftir meira og meira af fullveldi sínu. En er ekki hv. þingmaður sammála mér það að slíkt hentar ekki okkur Íslendingum? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, já, þetta er nefnilega þessi ræða sem ég hélt hér er innsýn inn í framtíðina, þó ekki svo fjarlæga framtíð, vegna þess að það er tiltekið að Evrópubandalagsríkjunum er gert að þessar reglugerðir muni taka gildi sumarið
2019 og aðlögunartíminn eru 18 mánuðir einungis. Einungis 18 mánuðir héðan í frá. Það er ekki nema 1,5 ár. Og tíminn flýgur hratt á gervihnattar öld, eins og skáldið sagði. En varðandi þetta, þá langar mig til að rifja upp orð hv. þingmanns Ara Trausta Guðmundssonar, sem er fræðimaður og ég ber mikla virðingu fyrir, afskaplega þægilegur maður í allri viðkynningu og hefur fært hér rök fyrir ýmsum málum. En hann segir í grein sem birtist í Kjarnanum að mig minnir að Acer sé ekki yfirþjóðleg stofnun og byggir þau rök sín á því sem hefur legið hér fyrir þinginu og álitum ákveðinna manna sem hafa komið fyrir nefndina. En úrskurðir hennar séu samt endanlegir fyrir deyðulu aðila. Og ég tel að í því felist þversögn. Hvernig getur alþjóðlegt yfirvald ekki verið en samt verið endanlegt fyrir deiluaðila, sem eru þá tveir ólíkir aðilar hjá tveimur ólíkum þjóðríkjum eða samböndum þjóðríkja. Ég verð að taka undir það sem hv. þingmaður sagði, að það sem hér var lýst hentar ekki okkur Íslendingum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, þeir sem reyna að halda því fram að Acer sé ekki yfir þjóðleg stofnun, fel ekki í sér yfir þjóðlegt vald, hafa annaðhvort ekki kynnt sér málið, því að eins og hv. þingmaður hefur gert mjög vel grein fyrir ekki aðeins í þessari ræðu heldur í fyrri ræðum, þá kemur það skýrt fram hvort sem menn leita einfaldlega á heimasíðu stofnunarinnar eða fara dýpra í reglugerðir Evrópusambandsins, hvers eðli stofnunin er og að það eðli felur í sér yfirþjóðlegt vald, ekki bara það, heldur markmiðið með stofnuninni beinlínis að draga úr valdi þjóðríkjanna með yfirþjóðlegu valdi. Svoleiðis að annaðhvort hafa menn ekki kynnt sér þetta eða hinn möguleikinn að þeir reyni að túlka hlutinn upp á nýtt, ef svo má segja, til þess að beina athyglinni frá staðreyndum málsins og gefa til kynna að þetta sé eitthvað allt annað en það raunverulega er. Og hvað sem líður þeim tímaramma sem hv. þingmaður talaði þá eins og við höfum nú komist að niðurstöðu fyrr í kvöld, þá þegar að kerfið er komið af stað á einhverju braut, þá heldur það áfram á þeirri braut. Og því verðum við að taka tillit til og meta, því verðum að móta afstöðu okkar til þessara stofnunar út frá því hvert hún stefnir. Því ef við stökkum upp í lestina núna, þá þýðir ekkert að stökkva út þegar hún er komin á fulla ferð. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti. Já, ég held að það sé alveg laukrétt. Ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Að stökkva út úr lest á fullri ferð stýrir ekki góðri lukku, nema þá kannski í gömlum vestrum, þá lukkaðist mönnum það eftir að hafa rænt lestina. En varðandi Acer og hið yfirþjóðlega vald, að þá er það alveg ljóst eftir að hafa lesið í gegnum þennan viðauka að það er bætt í. Og þetta sem að ég fór yfir hér áðan, að Acer muni nú hafa yfir umsjón með framtíðar svæðisbundnum einingum, eða það sem kallað er á enska tungu með leyfi forseta regional entities, og þar með koma í veg fyrir hugsanleg vandamál sem getur komið upp ef hvert ríki fyrir sig væri að stjórna sínum málum. Og þetta er reyndar alveg í fullkomnu samræmi við viðtal fréttaritara Forbes við orkumálastjóra bandalagsins frá því 5. maí síðastliðinn að einróma samþykki ríkja innan bandalagsins fyrir
breytingum sé orðið algerlega úrelt, heldur vilja þeir færa sig yfir í það að einfalt vægi atkvæða ráði úrslitum, vegna þess að ríki eins og Pólland í dag að þvælast fyrir, bara að þvælast fyrir, stjórna í eigin málum. Og það bara hljómar þannig að það sé eitthvað sem bara fellur ekkert að stefnu bandalagsins. Og það virðist vera bara þannig að þeir eru alveg óhræddir við að segja þetta, eins ólíklega og þetta hljómar þegar maður les þetta upphátt. Andsvör með lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég hef hér aðeins í mínum ræðum fjallað það hvernig þingmenn og ráðherrar hafa sagt eitt og gert annað þegar kemur að umfjöllun þetta mál og það vekur upp ýmsar spurningar. Ég hef vakið athygli á til dæmis því að fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson og formaður Sjálfstæðisflokksins hefur skipt skoðun í þessu máli ef maður lítur á ræðu sem hann flutti hér 22. mars 2018. Og það áhugavert að vitna í þessari ræðu með leyfi forseta, segir hér hæstv. Fjármálaráðherra á síðasta ári: það sem ég á svo erfitt með að skilja áhugi sumra hér í þinginu að komast undir boðvald samevrópskra stofnana. Og áfram heldur ráðherra: hvað í ósköpunum liggur mönnum á að komast undir sameiginlega raforkustofnun Evrópu á okkar einangraða landi með okkar eigið raforkukerfi? Hvers vegna í ósköpunum hafa menn áhuga á því að komast undir boðvald þessara stofnana? Og þetta mjög eðlileg spurning. Og síðan þessi sami stjórnmálamaður og hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra nú að fara að innleiða tilskipun Evrópusambandsins, broti fylkingar, sem felur einmitt í sér að við komumst nær því að vera undir boðvaldi Evrópusambandsins hvað þennan mikilvæga málaflokk varðar. Þannig að hér mjög athyglisvert dæmi það hvernig stjórnmálamenn geta algjörlega umpólast í skoðunum sínum og það vekur að sjálfsögðu áhyggjur og auk þess tel ég að það hafi mjög slæm áhrif á traust gagnvart þinginu og hvernig almenningur ber virðingu fyrir stjórnmálunum og stjórnmálamönnum. Það ekki langt síðan að skrifstofustjóri Alþingis, sem hefur verið hér árabil og kemur til með að láta störfum eftir farsælt starf hér núna á haustmánuðum, lét hafa eftir sér í viðtali að hann var spurður sérstaklega að því hvort það væri ekki áhyggjuefni hvað almenningur hefði lítið traust gagnvart þinginu og hvernig væri hægt að bæta það. Og þá hjó ég sérstaklega eftir svarinu og það var einmitt á þann veg að hann teldi að það væri affarasælast að stjórnmálamenn stæðu við það sem þeir segðu. Og þá einmitt komum við að þessu að við erum að sjá það hér aftur og aftur og sérstaklega endurspeglast það í þessu máli að stjórnmálamenn segja hér eitt og gera svo annað og það þarf ekki að líða nema jafnvel nokkrir mánuðir, í mesta lagi 1 ár, og þá er þeir algjörlega búin að umpólast í þessu. Það má líka minnast á mjög öflugar og kröftugar ræður hv. þingmanns Steingríms J. Sigfússonar og forseta Alþingis sem hann flutti hér í tengslum við innleiðingu á orkupakka 1 og 2 þar sem hann
mælti alfarið gegn innleiðingu þessara orkupakka og var með sérálit í utanríkismálanefnd, mjög vel rökstutt álit og flutti sitt mál mjög vel eins og honum einum lagið. En núna hefur hæstvirtur forseti og hv. þingmaður Steingrímur J. Sigfússon verið fylgjandi því að innleiða hér orkupakka 3. Og þetta vekur mann svona til umhugsunar hvernig við getum bætt stjórnmálin og hvers vegna menn skipta svona skoðun. Ég held að almenningur eigi rétt á því að fá skýringar, haldbærar skýringar á því hvers vegna menn umpólast í svona stórum og mikilvægum málum. Ég held að sé alveg fullkomin og réttmæt og eðlileg krafa að þeir geri svo. En ég hef rakið þetta hérna í nokkrum ræðum og hyggst gera það áfram og fjalla nánar um Sjálfstæðisflokkinn hvað þetta varðar, vegna þess að það kannski mest áberandi innan hans, myndi ég segja, á síðustu mánuðum, og óska því eftir að vera settur aftur á mælendaskrá. Forseti vekur athygli hv. þingmanns á því að ef hv. þingmaður kýs að ræða stjórnmálaferil eða afstöðu þingmannsins Steingríms J. Sigfússonar, þá hann í þeirri stöðu sem forseti Alþingis að geta ekki svarað fyrir sig. Því það ekki gert af forsetastóli. Þá veitir andsvör hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, óska eftir að mér verði bætt á mælendaskrá frú Bergþór Ólason sem á þeirri hús. Forseti hefur mótað þá reglu að bæta ekki við að færa menn aðeins einu sinni niður mælendaskránna. Við ætlum ekki að hafa hann eins og rúllettu. Hæstvirtur forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir góða ræðu. Varðandi afstöðu Sjálfstæðisflokksins og forvígismanna hans frá því í mars 2018 sem ályktun atvinnuveganefndar Sjálfstæðisflokksins iðnaðar og orkumál með leyfi forseta, þá segja sjálfstæðismenn og mæla einum rómi: auður Íslendinga felst meðal annars í þeirri orku sem býr í fallvötnum, jarðefnum og jarðefnum iðrum jarðar og sjávar. Íslensk orkufyrirtæki í dag leiðandi á sínu sviði og sú þekking sem Íslendingar hafa skapað á þessu sviði á umliðnum áratugum orðin mikilvægari og gjaldeyrisskapandi útflutningsvöru. Sjálfbær nýting auðlinda og á að vera grundvallaratriði í öllum ákvörðunum. Skýra þarf eigendastefnu ríkisins í orkufyrirtækjum. Landsfundur stendur heils hugar á bak við hugmyndina atvinnuuppbyggingu innanlands í tengslum við hagkvæma nýtingu orkuauðlinda. Íslensk útflutnings- og framleiðslufyrirtæki skulu njóta þess samkeppnisforskots sem felst í notkun á grænni íslenskri orku. Landsfundur leggst gegn því að græn, upprunavottur og raforku séu seld úr landi. Sjálfstæðisflokkurinn hafnar frekara framsal á yfirráðum yfir íslenskum orkumarkaði til stofnana Evrópusambandsins. Uppbygging á raforkuflutningskerfi landsins þarf að vera í takt við framleiðslu og eftirspurn eftir raforku með áherslu á dreifingu 3 fasa rafmagns. Brýnt að fara í frekari uppbyggingu flutningskerfisins, ekki síst til að bæta afhendingaröryggi raforku í einstökum landshlutum og auka leið samkeppnishæfni þeirra. Þetta ekki á skjön við það sem nú boðað, hv. þingmaður? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Jú, ég held að það sé nú alveg deginum ljósara að þetta á skjön við það sem hér lagt upp með og vekur upp ýmsar spurningar eins og ég nefndi hér áðan í minni ræðu. Þegar borið við að það sé búið að finna lausn til þess að þetta mál kom ekki til með að hafa þau áhrif sem menn héldu í upphafi, og sú lausn felst í svokölluðum fyrirvörum sem ríkisstjórnin hefur lagt upp með og felst meðal annars í því að það verði sett lög sem að kveða á það að það verði ekki lagður sæstrengur til eða frá landinu nema með samþykki Alþingis. En nú það svo innan Evrópusambandsins að Evrópusambandið yfir höfuð ekki fylgjandi fyrirvörum.
En ef þeir eru þá annað borð til staðar þá hafa þeir verið samþykktir í gegnum sameiginlegu EES-nefndina og þar höfum við til dæmis fengið fyrirvara varðandi jarðgas og skipaskurði, svo dæmi sé tekið. En hér eru fyrirvarar sem eru settir án atbeina sameiginlegu EES-nefndarinnar og það skapar óvissu. Og það leið sem til dæmis fræðimenn hafa sagt að sé ekki besta leiðin og þess vegna spyr maður sig hvers vegna verið að velja leið sem ekki besta leiðin. Hvers vegna ekki verið að fara þá leið eins og til dæmis með jarðgasið og skipaskurði að fá bara undanþáguna þaðan, það er að segja í gegnum EES-nefndina. Það vekur upp ýmsar spurningar. Því hefur verið haldið fram að það varði það að EES-samningurinn sé í hættu. Ég tel ekki svo vera, ég hef fært rök fyrir því og mun kannski koma nánar inn á það hér á eftir. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti. Já, það er nú málið með þessa fyrirvara sem að margir þingmenn hafa komið hér í ræðustól og lýst yfir að það sem ég las upp hér áðan hafi verið þá, en þetta sé nú. Og með tilkomu þessara svokölluðu fyrirvara sé orkupakki 3 bara allt annað mál heldur en það sem var rætt hér fyrir ári síðan. En staðreyndin sú að orkupakki 3 hefur ekki tekið neinum breytingum frá því sem hann var þá. Hins vegar eru þessir fyrirvarar sem meiningin að setja hér á afar veikum grunni byggðir og hér hafa verið færð efnisleg rök og lagaleg fyrir því að þeir geti ekki haldið. Þeir geti það ekki sökum þess að þjóðaréttur gangi landsrétti framar. Svo einfalt er það. Og hér hafa verið fluttar ræður og skrifuð nefndarálit í fortíð sem að hverfast það sama, að rétta leiðin, hinn lögformlega og rétta leið, sé í fullum samhljómi við það sem okkar færustu fræðimenn hafa lýst, að ef við ætlum okkur að sækja naglfasta og varanlega fyrirvara, þá sé það bara gert á einum stað og það inn í sameiginlegu EES-nefndinni og þeir fyrirvarar séu settir inn í samninginn Evrópska efnahagssvæðið. Sér hv. þingmaður þetta mál á sama hátt og ég lýsti hér? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson öðru sinni. Herra forseti, já, ég geri það svo sannarlega og í málum sem þessum og þegar að er að ræða svona lögfræðileg málefni að þá horfa menn oft til fordæma og við þekkjum dómafordæmi og svo framvegis. Nú, þegar að kemur að þessum fyrirvörum og hvort þeir haldi eins og hv. þingmaður nefndi hér, að þá getum við horft í fordæmi. Við höfum fordæmi sem að sýna okkur það ótvírætt að fyrirvarar að þessu tagi sem eru settir einhliða af öðrum samningsaðilum sem í þessu tilfelli við Ísland að þeir hafa ekki haldið. Og þar erum við að tala í svokallaða kjötmál, þar að segja, sem hefur nú verið nefnt hér nokkrum sinnum í þessari umræðu vegna þess að tengist mjög málinu. Að þá við innleiðum matvælalöggjöf Evrópusambandsins 2009 sem kveður á það að hingað þurfi að flytja inn hrátt kjöt. Við höfum miklar áhyggjur af því
geti skaðað okkar hreinu búfjárstofna, okkar hreina landbúnað og þess vegna setjum við fyrirvara. Við setjum þennan fyrirvara án þess að hann sé gerður með hinum samningsaðilanum og í samráði við hann. Við setjum lög sem kveða á svokallaða frystiskyldu. Allt kjöt sem komi heim til landsins skuli vera fryst í minnsta kosti 30 daga. Síðan verðum við bara fyrir því að vera dæmd til þess að flytja hér inn hrátt kjöt. Frystiskyldan bara dæmd ólögmæt og þessi fyrirvari hélt ekki. Þannig að hér hefur við fordæmið. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, hv. þingmaður kom inn á hlið þessa máls sem að mér finnst verða jafnt og þétt meira og meira áberandi. Og það það hvernig málið, umræðan þennan 3. orkupakka og framganga stjórnarflokkana og þeirra flokka sem að fylgja þeim að málum, hvernig þessi framganga að verða meira og meira lýsandi fyrir vanda stjórnmálanna nú til dags. Reyndar ekki bara vanda stjórnmálanna á Íslandi, heldur víðtækari vanda sem að birtist í því að flokkar fara fram í kosningum, gefa alls konar loforð og taka svo við völdum að nafninu til en nota ekki völdin til þess að fylgja þeirri stefnu sem boðið var fyrir kosningar. Nú það auðvitað ekkert nýtt að flokkar séu sakaðir að svíkja kosningaloforð. Munurinn þó sá að nú virðast flokkarnir ekki, þeir sem allavega eru ríkisstjórn núna, sýna neina tilburði til að fylgja sinni stefnu. Ekki bara líta þær fram hjá kosningaloforðunum, heldur stefnan farin fyrir bí líka. Sérstaklega áberandi í þessu máli, þar sem að allir þessir 3 flokkar höfðu mjög skýra stefnu í orkumálunum, í fullveldismálunum, að því maður taldi. Og jafnvel löngu eftir kosningar ítrekuðu forystumenn þessara flokka þá stefnu. En svo gerist eitthvað og þeir hverfa allt í einu frá henni. Treysta sér reyndar ekki til þess að rökstyðja hvers vegna. Reyndar heyrist mér að það megi vænta þess að hæstv. Forseti komi senn í ræðustól. En hvað veldur því að þetta gerist í þessu máli? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, þetta mjög réttmæt spurning hjá hv. þingmanni. Hvað gerist? Hvers vegna falla menn frá því sem að þeir hafa ályktað hvers vegna framfylgja þeir ekki stefnuskrá sinna flokka? Hvers vegna framfylgja þeir ekki vilja sinna flokksmanna? Hvers vegna framfylgja þeir stefnu sem að mikill meirihluti þjóðarinnar andvígur? Hvers vegna fylgja þeir stefnu þar sem að meirihluti umsagna mál eru neikvæð, eins og gerist í þessu máli í þeim umsögnum sem að komu fyrir utanríkismálanefnd. Fyrir því eru einhverjar ástæður sem að hafa bara ekki komið hér fram og sem nauðsynlegt að fá vitneskju að menn skýri þá nánar. Jú, það hefur verið sagt að hugsanlega geti EES-samningurinn verið í uppnámi ef yrði farið þessa samningsbundnu lögformlegu leið að óska eftir undanþágu. Það hafi aldrei verið gert í 25 ár og hugsanlega geti samningurinn farið í uppnám. Hér var beitt 27. ákvæði stjórnarskrárinnar sem hafði ekki verið beitt hátt í heilan mannsaldur. Fór allt í uppnám? Fór stjórnarskráin í uppnám með það? Nei, síður en svo. Þannig að fyrir þessu einhverjar ástæður sem að menn þurfa að fara í kjölinn á og ég tel persónulega varðandi það að hér fari allt í uppnám
hvað EES-samninginn varðar, það er eitt álit sem liggur fyrir í þeim efnum sem mér finnst ekki vera nægilega rökstutt. En þetta er réttmætar og eðlilegar spurningar. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, varðandi þessa tylli ástæðu sem ég held að sé óhætt að kalla svo, að menn óttist að EES-samningurinn fari í uppnám, þá nægir nú bara að benda á það sem eitt af mörgu sem við höfum komist á snóðurum hér í þessum umræðum, að í eina álitinu þar sem var í að slíku var þrátt fyrir allt tekið skýrt fram að slíkt, það er að segja að nýta 121. greina, vísa málinu í sáttaferli, myndi ekki valda neinum skaða. En einhverju hluta vegna kusu stjórnvöld, ríkisstjórnin, hæstv. ráðherra væntanlega, að líta fram hjá því, sleppa því atriði úr samantekt sem var kynntar fyrir þinginu, sem segir manni bara það að þetta er tylliástæða. Eitthvað annað hlýtur að liggja að baki því að allir þessir flokkar hverfa frá, ég myndi segja, grundvallarstefnu sinni í þessu máli. Og það er ekki gott að segja hvað það er, sérstaklega vegna þess að þetta er mál sem að þessi sömu flokkar halda fram á sama tíma að breyti engu. Það er ekki eins og hér sem að ræða mál sem að gangi gegn stefnu flokkana og þeir geti þó sagt við engu að síður teljum þetta bara það mikilvægt mál fyrir samfélagið að við teljum okkur verða að klára það. Nei, öðru nær. Á sama tíma og þeir reyna að knýja þetta hér í gegn á næturfundum, þá er því haldið fram að þetta sé mál sem að breyti í rauninni engu. Það er náttúrulega ekki heil brú í þessu, en það á við býsna margt í málflutningi stjórnarliða og aðstoðarflokka þeirra er varðar 3. orkupakka. Og þá svarar andsvar í síðara sinn hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, það er ekki heil brú í þessu. Þetta er vel mælt hjá hv. þingmanni að keyra hér mál í gegn, eins og hv. þingmaður nefndi, á næturfundum, mál sem að stjórnarliðar segja síðan að skipta engu máli. Þetta er náttúrulega mjög einkennilegur málflutningur og maður spyr sjálfan sig hvers vegna er verið að fara fram með þessum hætti að keyra þetta í gegn á þessum tíma. Er það ekki bara eðlilegt að fresta þessu máli, víst að almenningur hefur miklar áhyggjur af þessu? Er ekki eðlilegt að kynna þetta mál fyrir almenningi? Fá þá þjóðin á sitt band í þessu ef að þetta hefur engar afleiðingar fyrir okkur, ef það ekki hægt að kynna þetta bara fyrir almenningi og fresta málinu fram á haust og fara yfir öll svona álitaefni hvað það varðar, sérstaklega það sem lítur bara því að samfæra almenning það. Er það ekki mikilvægt fyrir ríkisstjórnina að hún sé með svona mál sem að hún fær almenning þá á sitt band? Þá þarf hún ekki að hafa áhyggjur af því að það sé verið að keyra hér eitthvað í gegn sem að síðan getur þá valdið miklum deilum í þjóðfélaginu síðan með, þegar að í ljós kemur að málið hefur mikil áhrif. Við höfum bent á það hér í okkar málflutningi Miðflokksmenn að þessi sami tónn var í umræðinu þegar að orkupakki 1 og 2 var innleiddur. Átti ekki að hafa nein áhrif á raforkuverð. Annað kom á daginn sem við höfum sýnt fram á hér með rökum og þess vegna er mikil hætta á því að það sama muni gerast með þessa innleiðingu, þennan 3. orkupakka. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, nú er komið að því að ég hefji umfjöllun mína efnahagslegar afleiðingar innleiðingar 3. orkupakkans.
Við höfum þegar rætt hér stuttlega norska skýrslu sem lýsti því hvers var að vænta þar í landi vegna innleiðingar þessa þriðja orkupakka. Og það var svo sannarlega svört skýrsla eins og Bændablaðið orðaði það. Þar er lýst verulegu efnahagslegu tjóni, sérstaklega fyrir landsbyggðina í Noregi, og því er lýst að þúsundir, jafnvel tugþúsundir starfa muni tapast og samkeppnisforskot landsins vegna orkumála muni rýrna. Allt það sem bent er á í þessari norsku skýrslu á ekki síður við hér á landi og raunar enn frekar. Vegna þess að hér er landsbyggðin stærstur hluti þessarar eyju sem er tiltölulega stór miðað við mannfjölda. Hér er landsbyggðin í viðkvæmari stöðu, miklu viðkvæmari stöðu víðast hvar heldur en landsbyggðin eða dreifbýli Noregs. Þar af leiðandi eru allar sveiflur sem gætu leitt af innleiðingu þessa þriðja orkupakka líklegri til þess að magnast upp í samanburði við norska dæmið. Tökum bara eitt dæmi til að byrja með áður en ég fer að fjalla heildarmyndina. Hversu mikil áhrif telja menn að það myndi hafa ef að við til að mynda mistum álverið á Austurlandi? Hversu mikil áhrif hefði það fyrir þann landsfjórðung? Það hefði gífurlega mikil neikvæð keðjuverkandi áhrif fyrir byggðirnar þar. Enda sáu menn hvers konar sköpum það skipti fyrir þennan landshluta þegar ráðist var í þessa framkvæmd og menn á vissan hátt náðu að snúa vörn, sem megi kalla það nauðvörn, í sókn, eða að minnsta kosti grunn til að byggja á. Ef að þessi stóri vinnuveitandi hyrfi frá Austurlandi, þá myndi það ekki eingöngu fela í sér að störfin í alvörinu töpuðust. Það myndi hafa, eins og ég nefndi, gífurlega mikil keðjuverkandi áhrif á flest önnur starfsvið. Því að fólkið sem vinnur í alvörinu, það sjálfsögðu þarf að kaupa sínar vörur og þjónustu, kaupa húsnæði eða leigja. Það nýtir sér þjónustu sveitarfélagsins og greiðir útsvar til þess. Með öðrum orðum, atvinnuvegirnir hinir myndu líða stórkostlega fyrir það að þetta eina fyrirtæki hyrfi á braut og það myndu sveitarfélögin gera líka. Er hætta á því að slíkur vinnustaður lokaði sem afleiðing af þriðja orkupakkanum? Veltum þess aðeins fyrir okkur, forseti. Ef að Íslendingar fara að flytja út orku á forsendum Evrópusambandsins og selja hana á sama verði og í Evrópu, selja hana úr einum sameiginlegum orkupotti, það sem að öllu ægir saman, orku framleiddri með kjarnorku, með gasbruna, olíubruna, kolabruna, auðvitað sérstaklega, og svo framvegis. Orkan fær öll í einn pott, hrein og óhrein orka. Og þetta tvennt færi saman. Hærra orkuverð og orkan á Íslandi ekki lengur hreinni heldur en neins staðar annars staðar. Hvaða samkeppnisforskot hafa menn þá? Hvaða ástæðu hafa álframleiðendur til þess að stunda sína framleiðslu hér á landi fremur en að stunda sömu framleiðslu til að mynda í Þýskalandi í nágrenni við verksmiðjurnar sem að nýta álið til þess að fullvinna það? Hér á landi bætist við flutningskostnaðurinn sem að menn getur sparað sér í Þýskalandi. Verðið á rafmagninu hins vegar væri það sama og þetta væri í rauninni rafmagn úr sama potti í að blanda af hreinu og óhreinu rafmagni.
3 hv. þingmenn óska eftir að veita andsvar. Ræðutíminn 1 mínúta í seinni umferð. Fyrstu veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni þessa ágætu ræðu og hann vék þarna að mjög mikilvægu máli sem hefur verið afskaplega lítið rætt í tengslum við þetta mál. Það er að segja, það er áliðnaðurinn á Íslandi. Og hv. þingmaður nefndi þarna fyrirtækið Alcoa á Austfjörðum sem hefur haft mjög mikla þýðingu fyrir samfélagið fyrir austan, jákvæða þýðingu, held ég að megi alveg fullyrða. Og þess vegna er mjög eðlilegt að það sé rætt hér hvaða áhrif þetta getur haft á þessa grein. Þess vegna hefði til dæmis verið kjörið að hæstv. Iðnaðarráðherra hefði komið hér og tekið þátt í þessari umræðu. En það sem ég vildi svona fá álit hv. þingmanns á hvaða áhrif hann telur að þetta geti haft á raforkusamninga við álverin þegar að fram líða stundir. Nú renna þessi samningar út eftir tiltekinn tíma og við erum að sjá fram á það að innan ekki svo langs tíma verði komin hér sæstrengur, og ef að þetta gengur allt eftir þessi áform að innleiða þennan orkupakka 3, sem ekkert annað en undirbúningur að sæstreng og sölu orku til Evrópu, að ekki sú hætta fyrir hendi að þessir samningar raforkusamningar við álfyrirtækin verði í raun og veru í uppnámi. Hér alltaf talað EES-samninginn, hann verði í uppnámi. Erum við ekki bara komið með þarna mjög mikilvæga samninga fyrir þjóðarbúið sem gætu verið í uppnámi? Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, fyrst skal það sagt að auðvitað viljum við að álverin greiði sem mest fyrir orkuna sem þau nota, en við viljum ekki að þau greiði það mikið að þau hrekist úr landi eða ákveði að sjái sér ekki hag í því að starfa hér. En til þess að svara spurningu hv. þingmanns, þá er auðveldast að vísa einfaldlega í orð forstjóra Landsvirkjunar, sem að taldi að var mikilvægt að samþykkja þennan 3. orkupakka til þess að styrkja samningsstöðu fyrirtækisins gagnvart álframleiðendum, sem segir okkur bara það að forstjórinn dregur þá rökréttu ályktun að orkupakkanum fylgi sæstrengur og útflutningur orku og þar af leiðandi sama orkuverð og í Evrópu. Því að ef það væri rétt sem að stjórnarliðar hafa reynt að halda fram að samþykki þessa orkupakka breyti í rauninni engu á meðan ekki er sæstrengur og það sé ekkert víst að hann komi, nú þá væntanlega myndi þetta ekki hafa áhrif á eða hnika til á nokkurn hátt samningsstöðu varðandi þetta raforkuverð. Við verðum að haga málum þannig áfram, og við höfum líklega ekki gert sem samfélag nóg mikið af því í síðustu ár, að orkan nýtist í þeim tilgangi að skapa störf hér á Íslandi, og ekki hvað síst þá að hún nýtist leið til að renna traustari stoðum undir byggðirnar hringinn í kringum landið. Því að ef að við förum að líta þannig á að þetta sé algjörlega úr tengslum hvort við annað, annars vegar bara hagnaður Landsvirkjunar af því að selja orku á sem hæstu verði og svo byggðaþróunin, nú þá erum við að kasta frá okkur líklega mikilvægasta tækin okkar til þess að efla byggðirnar. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég held að það sé nefnilega lykillinn akkurat sem er mjög mikilvægt að hafa í huga, að við erum að kasta frá okkur tækifærum
í uppbyggingu hér innanlands með því að greiða fyrir því að orka verði seld úr landi. Það er bara mjög mikilvægt að treysta byggð og nýta okkar auðlindir fyrst og fremst til þess fyrst og fremst innanlands að mínum dómi, vegna þess að það skapar atvinnu, það treystir byggðinni í landinu og svo framvegis, eins og við sáum hér, eins og nefnt var hér til dæmis með uppbyggingun á Austfjörðum, að þegar við erum að fara að selja orkun úr landi þá erum við búin að gefa þau skilaboð að við lítum ekki svo á að það sé mikilvægara að byggja upp atvinnu hér heima, sem náttúrulega fremur alvarleg skilaboð að mínu mati. Og svo andsvar öðru sinni, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, já, því miður hefur skort á skilning á þessu víða og mér hefur til að mynda alltaf þótt viðhorf Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs til álframleiðslu mjög sérkennilegt. Því að með því að framleiða ál hér á Íslandi úr með umhverfisvænum endurnýjanlegum orkugjöfum, þá erum við að spara gríðarlega losun gróðurhúsalofttegunda miðað við það ef að sama framleiðsla færi fram annars staðar. En hjá Vinstrihreyfingunni grænu framboði hafa menn verið mjög afmarkaðir í sinni umhverfisvernd og eingöngu litið til þeirra áhrifa eða þess sem þeir sjá á Íslandi. Við þurfum til að vernda umhverfi jarðarinnar og náttúru að líta á þetta hnattrænt, líti á þetta sem heild, og það að framleiða umhverfisvænan málm eins og ál á Íslandi er mikilvægur liður í því að verja náttúru og loftslag jarðarinnar. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugsssyni fyrir ræðuna og að taka hér upp þennan vinkil, ef svo má orði komast, efnahagslegar afleiðingar eða kannski áhrif, ekki endilega afleiðingar bara, við innleiðingu 3. orkupakkans. Það er alveg ljóst að orkan okkar, þessi hreina, endurnýjanlega orka, er gríðarlega verðmæt auðlind og hún hefur veitt fyrirtækjum og iðnaði hér á Íslandi, meðal annars hátækniiðnaði, sem að tengist nýsköpun og hugviti sem að er svo nátengdur 4. iðnbyltingunni og nú er farið að tala um þá 5. líka, og framtíðar möguleikum sem að í því felast. Það er að segja að til að mynda gagnaver eða framleiðsla og þróun á hátæknibúnaði, hvort sem að það kann að vera í stoðtækjaframleiðslu eða framleiðslu á iðnaðarvörum sem tengjast matvælaframleiðslu og öðru, þar sem að við Íslendingar höfum verið mjög framarlega, að þá er samkeppnisforskotið sem myndast einkum vegna kostnaðar við orku, vegna þess að laun eru tiltölulega há á Íslandi og flutningskostnaður vörunnar er jafnframt hár, en samt sem áður er það kostnaðurinn við orkuna sem að gera það að verkum að fyrirtæki geta staðsett sig hér á Íslandi og borgað góð laun fyrir slíkan iðnað á forsendu þess að orkan sé á réttu verði. Er ég á réttri braut hér, hv. þingmaður? Þá svarar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, andsvari. Forseti, hv. þingmaður er á réttri braut, en ég myndi vilja bæta öðru við. Það er rétt sem hann segir með það samkeppnisforskot sem að felst í verðinu,
En það er líka gríðarlega mikið samkeppnisforskot fólgið í því að við séum að selja hreina orku og það á ekki hvað síst við á sviði nýsköpunar. Því að fjölmörg fyrirtæki á sviði nýsköpunar líta mjög til þess hvaðan orkan sem þau kaupa kemur. Það á til að mynda við mörg gagnaver sem að vilja geta státað sig af því að vera rekin á umhverfisvænni endurnýjanlegri orku. En það vill svo til að ég hafði einmitt hugsað mér í næstu ræðu minni að það sem ég held áfram umfjöllun þetta, efnahagslegar afleiðingar þriðja orkupakkans, að rekja samspilið milli iðnaðar, hefðbundins iðnaðar og nýsköpunar sem er gríðarlega sterkt. Og við sjáum auðvitað fjölmörg dæmi það. Við sjáum hvað áliðnaðurinn á Íslandi hefur leitt af sér mikla nýsköpun á ýmsum sviðum. Við sjáum hvað sjávarútvegurinn hefur heldur betur leitt af sér mikla nýsköpun. Þess að allt helst þetta í hendur. Ef að orkuverð, samkeppnishæft orkuverð, verður til þess að hefðbundið iðnfyrirtæki er reiðubúið að fjárfesta hér og byggja upp, og við höfum vissulega mörg dæmi slíkt, þá leiðir það af sér nýsköpun, þróun á jafnvel tiltölulega ólíkum sviðum. Alltaf komum við aftur að þessu sama. Orkan er grunnurinn sem að allt hitt sprettur út frá, hvort sem það er hefðbundin iðnaður, nýsköpun eða tekjur almennings, skatttekjur og svo framvegis og svo framvegis. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir svarið. Þetta er nefnilega risastórt mál og það að skoða málin í stærra samhengi og til lengri framtíðar er gríðarlega mikilvægt. Og ég mun koma aðeins inn á það í næstu ræðu minni hér, að ekki er hægt og raunar óhugsandi að taka afstöðu í máli sem þessu án þess að skoða þessi mál öll ofan í grunninn. Vegna þess að skoða orkupakka 3 einan og sér, taka lagalegu fyrirvaran og segja þetta er bara allt í lagi, þetta skiptir engu, þetta er algjört núllmál, er í besta falli, ég veit ekki hvaða orð ég á að leyfa mér að nota hér, einföldun á málinu. Vegna þess að við eigum allt undir þessari hreinu endurnýjanlegu orku. Nú svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson öðru sinni. Forseti, já, í rauninni er það óskiljanlegt að menn skuli ekki hafa farið í eins mat hér á Íslandi eins og menn gerðu í Noregi á áhrifum þessarar innleiðingar. En það helgast kannski af því að þetta hefur frá upphafi verið mál sem að ríkisstjórnin hefur viljað láta lítið fyrir fara og ekki beinlínis verið að leita að einhverju sem að gæti verið til þess fallið að vekja á því athygli, ég tala nú ekki neikvæða athygli. Reyndar eftir á að hyggja hefði verið mjög æskilegt að á þeim tíma þegar að til að mynda hæstv. Fjármálaráðherra sá ástæðu til þess að gagnrýna í hvað stemdi varðandi þennan orkupakka og sameiginlegu orkustofnunina Acer og þetta allt saman, að þá hefði hann brugðist við með því að láta skoða þetta. En ekki ætla ég að álasa hann fyrir það, hann kannski sá ekki fyrir á þeim tíma, hann myndi á endanum lenda í því, ef svo má segja, að skipta skoðun í málinu. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir ræðu sína.
Þetta er svona hluti af því sem ég svona hef verið að fikra minn nær og nær í þessum ræðuflokki mínum sem ég hef kallað Og hvað svo? Og það eru áhrifin sem sagt sem að birtast í breyttu umhverfi í kjölfar innleiðingar annars vegar og síðan hins vegar í kjölfar þess að sæstrengur hefur verið lagður. Áhrifin á fyrirtæki sem eru háð annars vegar orkumagni og hins vegar því að orkukaup séu hátt hlutfall rekstrarútgjalda eru þannig að það eru svona séskýrslur til að mynda sem greina ástandið í Noregi eða ástandið sem að svona menn sjá fyrir sér í kjölfar innleiðingar þar á ákveðnum sviðum. Telur hæstv. Þingmaður að það sé svona raunveruleg hætta á að umtalsverð hækkun orkukostnaðar gæti haft áhrif í þá veru að til að mynda iðnaður, svo ekki sé nú talað orkufrekur iðnaður, gæti tapað því samkeppnisforskoti sem að iðnaðurinn hefur haft hér á Íslandi í skjóli eða í ljósi hagstæðs raforkuverðs með þeim afleiðingum að eigendur slíks rekstrar, til dæmis álveranna, svo dæmi sé tekið, sjái sér ekki hag lengur í því að reka slíka starfsemi hér á Íslandi og þekkir þingmaðurinn dæmi þess að það eigendur slíkra iðjuvera loki þrátt fyrir allt stórum vinnustöðum, breytist rekstraraðstæður með afgerandi hætti. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, fyrst að síðustu spurningunni. Það er auðvitað þekkt, ég held að mér segja mörg dæmi að til að mynda álverum hafi verið lokað hér og þar í veröldinni á undanförnum árum. Í sumum tilvikum reyndar hafa menn lent í að álverum hafi verið lokað eða dregið úr starfsemi þeirra en svo snúið vörn í sókn einmitt með því að framleiða meiri orku á samkeppnishæfu verði. Ég nefni sem dæmi Quebec fylki í Kanada sem með gríðarlega stórar og miklar vatnsaflsvirkjanir. Og Íslendingar eru á vissan hátt, og ekki bara vissan hátt, í rauninni á beinan hátt, í samkeppni við Quebec og auðvitað miklu fleiri staði uppbyggingu fyrirtækja og framleiðslu sem að reiðir sig á orku á samkeppnishæfu verði og vilja helst umhverfisvæna orku. Því að við erum ekki einir það Íslendingar að geta framleitt umhverfisvæna orku á samkeppnishæfu verði. En þegar menn taka ákvarðanir hvar skuli fjárfesta og endurmeta jafnt og þétt hvort halda skuli rekstri áfram, þá auðvitað líta til ótal þátta eins og orkukostnaðar, eins og flutningskostnaðar, eins og launakostnaðar og svo framvegis og svo framvegis. Og þegar allt þetta er tekið saman, þá erum við ekki bara í samkeppni sem að hægt er að meta út frá orkuverði, heldur líka í samkeppni sem að ræðst af því hversu nálægt mörkuðum fyrirtækin eru staðsett, hvað þarf að borga starfsfólki í laun og svo framvegis. Til dæmis kostar bara brot af því að ráða mann til vinnu í álveri í Kína með það sem kostar á Íslandi. En þeir hins vegar brenna kolum í Kína til þess að framleiða rafmagnið sem á þeir í framleiðsluna. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir andsvarið. Fyrir svarið segi ég. Það þetta nú svona, ég ætlaði ekki að fara inn á þessar brautir alveg strax, en ætla mér samt að gera það núna í ljósi svars hæstv. Þingmanns.
það hluti af þessum því sem sérstaklega flaggað í því sem við höfum þó nú þegar séð af innvolsi 4. orkupakkans, þá virðast svona áhersla á umhverfishlutann aukast jafnt og þétt. Sér hv. þingmaður fyrir sér af þeim gögnum sem svona þegar hafa verið sýnd að hinn græni hluti íslensku orkunnar muni eftir að tenging hefur komið til mögulega verða sérstaklega áhugavert framlag Íslands til hinnar samevrópsku orkustefnu. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég kom stuttlega inn á einmitt þetta hér áðan en átti eftir að útfæra þá hugsun nánar og kom henni til skila. Það einfaldlega staðreynd að markmiðið með þessu sameiginlega evrópska orkukerfi og 3. orkupakkanum að orkan fari öll í einn pott og svo sé tekið úr þeim potti. Og þegar að sú verður orðin raunin, þá í rauninni raungerist það sem við erum þegar farin að sjá á pappír í formi eða sem afleiðingu af þessum syndaaflausnum svokölluðu eða aflátsbréfum, þar sem því haldið fram að Íslendingar kaupi orku sem framleidd með kolabruna. Við vitum það ekki rétt og það vita allir að það ekki rétt. Þetta svona einhvers konar blekkingarleikur eins og svo margt af því sem tengist þessum orkupakka. En þegar að orkan væri raunverulega öll orðin samantengd og farin í einn pott, þá væri þetta ekki lengur blekking. Þá væri þetta bara raunveruleg lýsing á því hvaðan orkan kemur. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég sagði frá því hér í síðustu ræðu minni að ég ætlaði mér í næstu ræðum að fara yfir sjónarmið tveggja lykilmanna úr Sjálfstæðisflokknum í gegnum áratugina, þeim áhyggjum sem þeir lýsa og enda á því úr sjónarmiðum þeirra tveggja að reyna að draga fram þær áhyggjur sem þar koma fram varðandi hvernig umhverfi orkustýringar verður að aflokinni lagningu sæstrengs. Ég ætla að leyfa mér hérna fyrst að koma inn á grein eftir fyrrverandi menntamálaráðherra, ráðherra Sjálfstæðisflokksins, Tómas Inga Olrich, sem birtist í Morgunblaðinu 27. apríl síðastliðinn. Þar segir með leyfi forseta: Stökkbreyting hefur orðið á þingflokki Sjálfstæðisflokksins. Hún virðist hafa orðið í kjölfar þess að skýrsla þeirra lögfræðinganna Stefáns Más Stefánssonar og Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst var lögð fram. Í skýrslunni bent á 2 leiðir til að fást við 3. orkupakkann. Önnur leiðin sú að aflétta ekki stjórnskipulegum fyrirvara innleiðingu orkupakkans og taka málið upp eins og ráð fyrir gert við sameiginlegu EES-nefndina. Leiðin býður upp á sóknartækifæri. Færu Íslendingar þá leið væru þeir að sækja rétt sinn til að fá undanþágu frá því regluverki orkumála ESB sem ekki snertir Ísland. Forsenda leiðarinnar að þessi réttur standi undir nafni. Ef hann gerir það ekki, eru það ekki síður mikilvægar upplýsingar. Þarna einmitt komið inn á mikilvægt atriði að mínum mati, þar sem kallað eftir því að látið verði á reyna hvort að 102. greinin, þó hún hafi ekki verið virkjuð hingað til að senda málin aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar, hvort hún ekki raunverulega virk og tæk fyrir aðildarríkin. Það hefur verið notað sem samlíking áður hér í þessari umræðu þegar því haldið fram að 102. greinin sé ekki raunverulega virk leið af því að hún hafi aldrei verið notuð. Það hefur verið sagt hér til samlíkingar að þetta væri eins og að segja að þegar kviknaði í húsi
þá ættu menn ekki að nota slökkvitækið af því að það hefði aldrei verið notað áður. Það er auðvitað dregur fram fáránleikann í því að við látum ekki reyna á þær heimildir sem við höfum sannarlega innbyggðar í samninginn Evrópska efnahagssvæðið. Og sú nálgun því miður varð á þeirri leið að grafa undan samningnum miklu frekar heldur en að viðhalda honum og styðja. Með leyfi forseta þá heldur fyrrverandi ráðherra Sjálfstæðisflokksins áfram: Hin leiðin er að innleiða orkupakkann í íslenskan rétt en með lagalegum fyrirvara að ákvæði hans grunnvirki yfir landamæri öðlist ekki gildi, enda sé slíkum grunnvirkjum ekki fyrir að fara hér á landi. Þessi leið þýðir í raun að gildistöku hluta orkupakkans sé frestað uns Ísland hefur tengst orkumarkaði ESB sæstreng. Það er hefðbundið undanhald og tæplega hægt að tala það lengur sem skipulagt. Þarna kemur nú svona furðulíkt dulbúin harkaleg gagnrýni fram á það hvernig við höfum haldið á innleiðingarmálum hér árum saman. Það sem fyrrverandi ráðherrann lýsir þessu bara sem óskipulegu undanhaldi, sem nú sennilega það undanhald hvort sem í viðskiptum, ríkjasamskiptum eða stríði, það undanhald sem mest tjón skapast af. Og með leyfi forseta þá heldur ráðherrann áfram: Áfangar undanhaldsins eru margir og meira eða minna þekktir. Þannig hafa nú allir leyfi til að fjárfesta í íslenskum bújörðum og sanka að sér náttúrulegum auðlindum í krafti þeirra réttinda. Girðingar sem settar voru 1995 voru teknar niður þegar athugasemdir og hótanir kærur bárust og eftir aldamótin síðustu. Með sambærilegum hætti hafa varnir íslensks landbúnaðar hrunið. Það eru sem sagt ýmsar leiðir sem íslensk stjórnvöld hafa kosið sem áfanga í undanhaldi sínu. Sú síðasta hefur nú valdið stökkbreytingu innan þingflokks Sjálfstæðisflokksins. Þetta auðvitað ekki hægt að orða þetta gagnrýnina mikið skýrar hjá manni sem ég held að vilji samt tala varlega í garð síns gamla flokks, þess flokks sem hann hefur sinnt æðstu embættum fyrir. Og mér þótti nú að því hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason hefur fylgst af athygli með umræður hér undanfarið og kann ég honum þakkir fyrir, þá vona ég að hann komi hér til skrafs og ráðagerðar þessi sjónarmið á eftir. Þrír hv. þingmenn óska eftir að veita andsvar og ræðutími styttur í 1 mínútu í seinni umferð. Fyrstu veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir ræðuna og hún til þess fallin að varpa ljósi á afstöðu þess flokks sem hefur verið leiðandi afl í stjórnmálum á Íslandi áratugaskeið og fagnar á morgun, ef ég rétt staddur í tíma, 90 ára afmæli sínu, það rétt með farið henni. Og á slíkum tímamótum það ekki að undra að þessi flokkur sé á þeim stað að spyrja sig hvort hér sé komið að vatnaskilum í stefnu og áherslu flokksins sem að hafa þó skilað þessu stjórnmálaafli mjög svo viðunandi niðurstöðu síðustu áratugina. Hér hafa sjálfstæðismenn farið með völd í íslensku samfélagi meira og minna þessi 90 ár. Og af hverju skyldi það nú vera? Jú, vegna þess að þeir hafa gengið í takt við stóran hluta kjósenda og fengið fylgi til þess að gera það. Og á hverju var stefnan mörkuð? Mörkuð á kjörorðum sem að hljóma svo: stétt með stétt, breiðri skírskotun til þess að flokkurinn stæði vörð hag allrar þjóðarinnar. Og það hafa þeir gert
þó að kannski sé hægt að benda á einhver dæmi þar sem að betur hefði mátt gera. En það ekki svo, hv. þingmaður, að nú komið að vatnaskilum hjá Sjálfstæðisflokknum? Hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, svarar andsvari. Virðulegur forseti, veldur hver á heldur. Ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni andsvarið. Það fer ekkert á milli mála í gagnrýni þessara tveggja fyrrverandi ráðherra flokksins sem ég ætla að fjalla hér svona lauslega í þessari ræðu minni og næstu, að það eru raunverulegar áhyggjur af því á hvaða vegferð Sjálfstæðisflokkurinn í þessu máli. Og það er greinilegt að áhyggjur reynslumanna í flokknum lúta meðal annars að því að einhvert rof sé að verða á milli forystunnar, eða hluta forystunnar, ætli sé nú réttara að segja, og kjarna fylgisins. Því að það er auðvitað þannig að allavega eins og málið horfir við mér, þá er málið ekki borið fram á fyrri stigum af þingflokknum í heild sinni með fullu bakköpi, heldur þvert á móti. Þá virðist það borið fram fyrst og fremst af áhuga hæstv. Utanríkisráðherra á að koma þessu vandamáli aftur fyrir sig í tíma, klára málið, illu er best aflokið, og það að þetta horfir við mér þannig að áhuginn liggi fyrst og fremst hjá hæstv. Utanríkisráðherra, þeirri niðurstöðu kemst ég að bara út frá því að horfa á hvað annars vegar formaður Sjálfstæðisflokksins, hæstv. fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson, hefur sagt þessi mál, og hins vegar það að hæstv. iðnaðarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir, hún virtist ekki sjá meinbug á því að fresta málinu að minnsta kosti fram á næsta haustþing, þannig að enginn er asinn. Og þetta er held ég hluti af því sem orsakar þessar miklu áhyggjur þessara tveggja fyrrverandi forystumanna sem að vilja auðvitað flokknum sínum vel. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþór Ólasyni svarið. Ástæða þess að ég bar þetta upp hér er sú að ég held að ég hafi rekið augun í blaðaviðtal við hv. þingmann og ritara, núverandi ritara Sjálfstæðisflokksins, Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur, þar sem að hún lýsir því að stjórnmál taki breytingum og stefna breytist, og það er allt gott og vel og rétt. En ég hafði á tilfinningunni að í þeim pistli hafi hún á ákveðinn hátt verið að svara fyrrverandi formanni flokksins, Davíð Oddssyni, sem hefur skrifað greinar í Morgunblaðið þar sem að hann hefur án þess að fegra hlutina farið nokkuð berum orðum það að hér sé flokkurinn búinn að segja skilið við sjálfstæðisstefnuna, þó svo að hann haldi kannski nafninu Sjálfstæðisflokkur. Getur verið að þetta sé eðlileg greining hjá mér, hv. þingmaður? Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, öðru sinni. Virðulegur forseti, ég ætla að fara ennum sinn varlega í greiningarnar Sjálfstæðisflokkinn varðar. Eins og margir þetta þá er flokkurinn mér kær þó að ég sé ekki lengur í honum, augljóslega, og vil honum allt hið besta. Ég held að þessi greining, það er ekki bara fyrrverandi formaður flokksins, Davíð Oddsson, sem að hefur með mjög ákveðnum hætti varað við þessari þróun innan hvað stefnumörkun flokksins varðar í orkumálunum og fleiri málum vissulega líka. Heldur er annar fyrrverandi formaður flokksins, Þorsteinn Pálsson,
gerir í rauninni enn verr, gerir flokknum enn meiri óleik með því að kalla þá vegferð sem flokkurinn er á núna með þessari fyrirvaraleið sinni, líkja henni við lofsverðar blekkingar. Í því getur vart talist annað en ætlanum að koma fram fullkominni niðurlægingu í garð Sjálfstæðisflokksins. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og þetta er mjög athyglisvert umræðuefni í tengslum við þessa umræðu, það er að segja þriðja orkupakkann, hvernig stjórnmálaflokkarnir hafa breytt sinni, þeir kannski ekki breyta ekki sinni stefnu, þeir framkvæma ekki sína stefnu, framkvæma ekki það sem að grasrótin hefur lagt uppi með. Fólkið sem að ber uppi flokksstarfið hefur fundað og sent frá sér ályktanir. Fólki sem vinnur í sjálfboðavinnu fyrir hverjar kosningar og er forsenda þess að hægt sé að bjóða fram til Alþingis og sveitarstjórna. Og þá finnst manni það nú vera svona sjálfsögð kurteisi að fylgja vilja fólksins í þessum efnum. Og hér hefur hv. þingmaður einmitt lýst þessu, hvernig Sjálfstæðisflokkurinn hefur farið á skjön við það sem að grasrótin hefur ályktað um. Við sjáum þetta líka hjá Framsóknarflokknum, áberandi frá Framsóknarflokknum, en Framsóknarflokkurinn hefur haldið sig mikið til hlés í þessar umræður, reyndar óvenju mikið til hlés, verð ég að segja. Það er fyrst og fremst Sjálfstæðisflokkurinn sem ber uppi þetta mál og sjálfsögðu eru Vinstri grænir örugglega mjög þakklátir fyrir það vegna þess að þetta er mjög viðkvæmt málefni innan Vinstri grænna og þá á sérstaklega lítur að umhverfismálunum. En ég vil vekja hér athygli á því sem að Styrmir Gunnarsson, fyrrverandi ritstjóri Morgunblaðsins, segir hér í pistli á Viljanum. Ber yfirskriftina mestu mistök sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur gert í utanríkismálum. Er hv. þingmaður sammála því? Þá svarar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, andsvari. Virðulegur forseti, fyrst þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni andsvarið. Svo ég byrja á spurningunni sem að þingmaðurinn setti fram hér í lokin varðandi sjónarmið Styrmis Gunnarssonar, fyrrverandi ritstjóra Morgunblaðsins, sem að setur fram í grein væntanlega á bloggsíðu sinni sem síðan birtist á Viljanum, frétt upp úr því, að þetta séu stærstu mistök Sjálfstæðisflokksins í utanríkismálum í sögu flokksins. Það velkist enginn í vafa það að Styrmir Gunnarsson nú sennilega hefur haft innsýn í innri störf Sjálfstæðisflokksins lengur en flestir og betri aðgang að upplýsingum heldur en flestir. Þetta mat hans, þá er ég að gefa mér að hann líti ekki á sinnaskipti Sjálfstæðisflokksins í Icesave-málinu á sínum tíma sem utanríkismál, sem er nú svona það sem helst í huga mínum myndi svona vera þarna í námunda við þá ákvörðun sem hér ræðir. En ég held að það verði bara að fá að standa eitt og sér að þessi einstaklingur í ljósi sögu hans og tengsla við flokkinn sé þeirrar skoðunar að hér séu mestu mistök Sjálfstæðisflokksins í utanríkismálum í uppsiglingu. Það er býsna merkileg yfirlýsing. En á sama tíma er þetta mjög merkilegt að það virðist fara fram Íslandsmeistaramótið í þagnarbindindi á milli stjórnmálaflokka í málinu og þá á ég við afstöðu eða afstöðuleysi Framsóknarflokks og þingflokks Vinstri grænna
í tengslum við málið. Báðir flokkarnir virðast telja það skynsamlegt að leyfa málinu að ganga fram á undirmerkjum Sjálfstæðisflokksins og ég hef auðvitað ákveðinn skilning á því. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti. Tek undir það með hv. þingmanni að þetta býsna alvarleg yfirlýsing af hálfu Styrmis Gunnarssonar sem náttúrulega og hefur verið mikill áhrifamaður innan Sjálfstæðisflokksins í áratugi. Og það eru fleiri þungavíkta menn, fyrrum formaður flokksins Davíð Oddsson og forsætisráðherra hefur ekki farið í grafgötur með skoðanir sínar á framgöngu sinna flokksmanna í þessu máli. Þannig að það verður að segja eins og að þetta verður mjög sérkennilegt andrúmsloft, vænti ég, á 90 ára afmælisfagnaði flokksins sem verður núna helgina, að eftir það að eiga farsæla sögu í raun og veru sem svona flokkur sem hefur staðið sig vel í utanríkismálum og baráttu þjóðarinnar fyrir sínu sjálfstæði og landhelginu svo framvegis skuli fá þessi skilaboð frá þessum þungaveikta mönnum á þessu tilefni 90 ára afmæli flokksins. Og þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka andsvarið. Ég held að þetta sé nú einmitt þannig vaxið að enn sé ekki öll nótti úti fyrir þingflokk Sjálfstæðisflokksins. Það eru enn tækifæri til að bjarga í horn í þessu mikilvæga máli. Menn hafa auðvitað má segja komið sér í ákveðin vandræði, bæði pólitísk og persónuleg, með því að kyngja þessum svokölluðu þessari fyrirvaranálgun. Og það, en burtséð frá því, menn eiga það til að koma sér í bobba, og menn og konur, út af hinum ýmsum málum. Það sem skiptir mestu máli í þeim efnum bara að hafa kjark til að stíga 1-2 skref tilbaka og reyna að finna taktinn aftur, taktinn sem hefur gagnast hinum merkilega Sjálfstæðisflokki svo vel í 90 ár. Og þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, nú fer því fjarri að sá sem hér stendur sé sérfræðingur í Sjálfstæðisflokknum. En það er eiginlega tvennt sem að velkjast í hausnum á mér þessa stundina. Það er í fyrsta lagi það að það sé ekki einungis orðinn svona brestur milli sem sagt þingflokks og stuðningsmanna Sjálfstæðisflokksins, heldur sé vantraustið líka sem að stuðningsmenn eða grasrót eða hvað við viljum kalla Sjálfstæðisflokksins ber til þingmanna sinna, skýrist kannski líka bara því að Sjálfstæðisflokkurinn lofaði á landsfundi í fyrra, eftirfarandi með leyfi forseta: Sjálfstæðisflokkurinn hafnar frekara framsali á yfirráðum yfir íslenskum orkumarkaði til stofnana Evrópusambandsins. Og nú veit ég ekki hvað öðrum hér inni finnst, en ég er ekki á því að Sjálfstæðisflokkurinn sé að standa við þessa yfirlýsingu. Ég er ekki á því. Og þá er ég náttúrulega að tala þingflokk flokksins, því aðrir hafa ekki áhrif í þessu efni, aðrir heldur en þingmenn eða þingflokkurinn. Og það væri fengur að því fyrir mig að fá að heyra álit manns sem að þekkir, ég sagði nú einhvern tíðan í kvöld myrkviði Sjálfstæðisflokksins, það er nú líklega dónaskapur, þannig að ég hefði þetta að segja innviði Sjálfstæðisflokksins. Og mig langar til að spyrja hv. þingmann hvort að það geti verið
að einmitt þessi staðreynd að menn eru í raun, líkt og Framsóknarflokkurinn, að ganga á bak orða sinna hvað þetta varðar. Hvort að það geti haft þau áhrif þessa óánægju sem að maður verður var við í stuðningsmannaliði Sjálfstæðisflokksins. Og þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni andsvarið. Ég er hræddur að þessi misserin reyni nokkuð á þanþol kjarnafylgis Sjálfstæðisflokksins gagnvart túlkunum þingflokksins á landsfundarályktunum. Og þetta mat mitt set ég nú bara fram sem flokksbundinn Sjálfstæðismaður til áratuga og af líka drjúgri væntumþykju til þessa merkilega stjórnmálaflokks. Ástæðan fyrir því að ég tala hér að þanþolið það sé reynt á það gagnvart kjarnastuðningsmönnum flokksins eru tvö mál sem eru nú í gangi sem var ályktað með mjög ákveðnum hætti en þó þannig að svona eins og kallað í sal voru gerðar smávægilegar að því menn vildu meina tæknilegar lagfæringar á orðalagi sem að síðan kom á daginn að var úthugsuð leið til þess að geta komist fram hjá því. Og þetta var í tveimur málum sem að mikið hefur verið rætt undanfarið. Annars vegar uppbygging Landspítala á umferðareyjunni við Hringtorg og hins vegar það þessi innleiðing þriðja orkupakkans. Og mér kæmi það mjög á óvart ef bæði þessi mál væri ekki þannig vaxin að töluverður pirringur eða ónot færu í gegnum kjarnafylgi Sjálfstæðisflokksins vegna þess hvernig þingflokkurinn ákveður að koma sér, leita leiða í kringum ályktanir landsfundar. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, mætti ég stinga upp á við hv. þingmann einu máli í viðbót sem að ég held að hljóti að pirra sanna sjálfstæðismenn alveg óendanlega. Og það stuðningur flokksins eða stuðningur forystuflokksins við marxíska uppbyggingu heilbrigðiskerfisins á Íslandi. Það að segja þann tendens, afsakið forseti, heilbrigðisráðherra að reyna að tróða öllum sem sjúkir eru í nærbuxur sem eru merktar eign ríkisspítalanna. Og það skiptir engu máli hvað að ræða. Það nú búið að taka tilbaka til dæmis augnsteina aðgerðir og ég veit ekki hvað, sem að áður voru á frjálsum markaði innan gæsalappa. Og það ekki að spyrja því að biðlistar þeir lengjast alveg óheyrilega. Og mér býður í grunn að þetta plús náttúrulega klínikinn. Og mér dettur í hug, herra forseti, að þetta geti líka verið ein ástæða fyrir því að það eru svona brestir í sambandi trúnaðarmanna flokksins og þingflokksins. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka andsvarið. Það var viljandi að ég nefndi ekki heilbrigðiskerfið og handeringu núverandi heilbrigðisráðherra á því. Og ástæðan sú að Sjálfstæðisflokkurinn þetta hokinn af reynslu hvað það varðar að vera í samstarfi við flokka sem að kannski mætti ætla að gæti verið erfitt fyrir flokkinn að vera í samstarfi við á köflum. Þannig að ég dreg það ekki í efa og þess raunar fullviss og það hefur birst í greinum þingmanna Sjálfstæðisflokksins að mikið óþol gagnvart þeirri stefnu sem rekin í heilbrigðismálum þessa stundina. En það sem gerir hin tvö málin svo sérstaklega erfið fyrir kjarnafylgi flokksins, Sjálfstæðisflokksins,
að bæði eru þessi mál þeirra gerðar að flokkurinn sjálfur hefur tök á þeim. Flokkurinn sjálfur stýrir málum. En í tilfelli heilbrigðismálanna þá er það þó samstarfsráðherra Vinstri grænna sem fer fyrir þeim málaflokki. En varðandi Landspítalann og innleiðingu 3. orkupakkans þá hefur Sjálfstæðisflokkurinn kontról og það er það sem er erfitt. Og þá er andsvörum lokið og til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, hér hefur verið gert að umtalsefni stefna flokka og talsmanna þeirra og í ræðu hér fyrr í kvöld kom hv. þingmaður Sigurður Davíð Gunnlaugsson inn á það að hæstv. ráðherra fjármála og efnahagsmála hefði lent í því að skipta skoðun frá því sem að hann hafði áður sagt. En það að skipta skoðun þarf ekki endilega að vera slæmt, það getur verið gott. Það fer eftir því í hverju afstöðu breytingin felst. En mig langar með leyfi forseta til þess að grípa hér niður í grein framámanns í Vinstrihreyfingunni græns framboðs, grein Ögmundar Jónassonar sem er fyrrverandi þingmaður og hv. ráðherra fyrir Vinstrihreyfinguna grænt framboð og heiti greinarinnar er Pylsan skorin niður í pakka. En Ögmundur þessi Jónasson er vel kunnugur landsmönnum og kannski helst fyrir það að vera afar staðfastur í sínum skoðunum og fylginn sér. Og hann á sér marga velvildarmenn hvar sem menn kunna að standa í stjórnmálum. En með leyfi forseta þá ætla ég að lesa þessari grein. Markaðsvæðing raforkunnar og vatnsins hefur verið óvinsæl í Evrópu eins og einkavæðing grunnþjónustunnar almennt. Við svo búið hefur verið brugðið á það ráð að skera pylsuna niður í sneiðar eða pakka og hefur viðkvæðið þá verið þið sama. Þetta er ekki verri biti en sá fyrri, segir Ögmundur Jónasson. Í umsögn til Alþingis 3. orkupakkan segir Ögmundur hins vegar að það sé vegferðin öll og loka markmið hennar sem þurfa að horfa á sem sé markaðsvæðing og í kjölfar einkavæðing orkugeirans á Íslandi. Þau okkar sem andvíg voru þessari þróun lögðust gegn samþykkt fyrsta og annars orkupakka og þykir mér ekki síður rökrétt að leggjast gegn samþykkt þessa pakka svo og þeirra sem fylgja í kjölfarið. Smám saman missum við sem samfélag forræði yfir orkunni, auðlindum og vinnslu og mun gangverk markaðarins stýra för. Vísar Ögmundur þar meðal annars til þess að VG hafnaði fyrsta og öðrum orkupakka Evrópusambandsins á sínum tíma þegar flokkurinn var í stjórnarandstöðu. Ég heiti á alla félagslega þenkjandi alþingismenn að taka höndum saman við öll þau sem nú vilja sporna gegn þessari óheilla þróun. Ef þau sem áður studdu málið telja að nú stefni að þeirra mati í ófyrirséð óefni, þá ber að taka því fagnandi. Með markaðsvæðingunni er verið að byggja inn í kerfið hvata sem eru varasamir að virkja sem mest fyrir sem mestan arð, segir hann síðan enn fremur í umsögn sinni. Hér lýsir herra forseti Ögmundur Jónasson í grein hans að ekki sé fært að taka að mynda sér afstöðu til málsins nema að skoða stóru myndina með gagnrýnu hugafari og með tilliti til þess hverra hagsmuna sé rétt og skylt að gæta. Og það er akkúrat það sem við erum að gera hér. Þetta er ekki
eins og best sést á því að fyrri ræðumaður, eða sá sem hér á undan mér stóð í ræðustól, hv. þingmaður Bergþór Ólason, var að lýsa sjónarmiðum þess flokks og fyrrum ráðherra þess flokks sem hvað lengst hefur verið frá hreyfingunni, vinstri hreyfingunni Grænu framboði í þessu stjórnmálalega skilningi. En enga síður komast þessir menn að sömu niðurstöðu. Og það nú bara svo að ég held að það sé komið að því enn og aftur að hvetja ríkisstjórnina og forgöngumenn hennar til þess að endurskoða þetta mál án þess að finnast þeir vera að ganga á bak orða sinna, heldur með það í huga að hér sé verið að gæta hagsmuna Íslendinga. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og athyglisvert hvernig hann lagði þetta upp. Vitnaði þarna í Ögmund Jónasson, fyrrverandi þingmann og ráðherra Vinstri hreyfingarinnar Græns framboðs, þingmaður sem gat sér mjög gott orð fyrir staðfestu og málflutning sem eftir var tekið, og hann hefur einmitt látið í sér heyra og látið til sín taka í þessari orkupakkaumræðu og hefur gagnrýnt sinn flokk harðlega fyrir þeirra framgöngu sem hann á lof skilið fyrir að gera, vegna þess að það er mikilvægt að minna á hverju stjórnmálamenn hafa lofað, hvað þeir hafa staðið fyrir og hvernig þeir breyta skoðun í svo mikilvægu máli sem vekur náttúrulega upp ýmsar spurningar hvers vegna. Það hljóta að vera einhver haldbær rök fyrir því sem þeir verða þá að koma fram með. Ég hef ekki var við að þeir hafi rökstutt mál sitt með þeim hætti að maður sætti sig við það eða sýni því skilning að þeir hafi skipt skoðun. Það er ekkert að því að skipta skoðun, menn þurfa þá náttúrulega bara að rökstyðja sitt mál og það er erfitt að rökstyðja það að skipta skoðun í svo veigamiklu og stóru máli. Það sem ég vildi nú svona kannski fá frá hv. þingmanni í þessum efnum að hvers vegna er svona umhverfissinnaður flokkur, hvers vegna hann sé að greiða götu fyrir verkefni sem er orkupakki 3 sem getur haft umhverfislega mjög mikil áhrif á Íslandi þegar sæstrengur kemur, orkusala hefst, orkuvinnsla eykst í öllu landinu á kostnað náttúrunnar. Og þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir andsvarið. Já, það er nú svo að þessi orkupakki snýst að stóru leyti umhverfismál, þó að kannski þó hann beri það ekki utan á sér, ef svo má orði komast. Og það er nú ein ástæða þess að hér hefur til að mynda verið kallað eftir afstöðu ráðherra sem reyndar er utanþingsráðherra og fer með málaflokk umhverfismála en situr fyrir Vinstrihreyfinguna Grænt framboð. En varðandi þessa grein Ögmundar Jónassonar og reyndar þá grein sem hv. þingmaður Bergþór Ólason vitnaði hér áðan eftir Tómas Inga Olrich fyrrum ráðherra Sjálfstæðisflokksins, að þá verðum við að gera okkur grein fyrir því að það er ekkert léttmeti fyrir slíka menn að gagnrýna
flokk sinn og stefnu hans opinberlega. Eitt að gera slíkt að gagnrýna stefnu eða koma að mótun stefnu innan búðar. Annað að gera það á opinberum vettvangi. Og hví minnist ég á það? Jú, það þarf að vera þannig að það sé mikilsverð mál, stór hagsmunamál sem að gefa vísbendingu það að verið sé að bregða frá stefnu samfélagssáttmálan sem að allir flokkar eru sammála til þess að menn geri slíkt. Og samfélagssáttmálinn snýst það að við erum í grunninn öll sammála í hvernig samfélagi við viljum búa, við erum bara ekki alveg sammála leiðirnar sem við viljum fara að því að ná markmiðunum. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég held að ég vilja aðeins skoða þetta mál út frá samskiptum, alþjóðasamskiptum. Það að segja, við erum lítil þjóð sem á að sjálfsögðu mikið undir alþjóðasamskiptum og alþjóðasamningum og við í Miðflokknum erum sjálfsögðu hlynntir því að við eigum góð samskipti við okkar nágrannaþjóðir og þjóðir almennt. Það er mikilvægt fyrir litla þjóð að eiga góð samskipti við erlendar þjóðir og ég hafna algjörlega innistæðulausum yfirlýsingum sem hafa komið frá nokkrum stjórnarþingmönnum og reyndar stjórnarandstöðuþingmönnum líka í okkar garð þess efnis að við séum einhver einangrunarsinna flokkur, einangrunarsinnar. Þetta er eins fjarstæðukennt og hægt að hafa það og svona dæmi bara það að menn séu svona rökþrota. Það er einmitt akkúrat þetta sem við höfum að gera. Við höfum að vera gagnrýnin á okkar samskipti þegar kemur að svona alþjóðasamningum, mikilvægum samningum, þegar okkur finnst á okkur hallað. Og það er náttúrulega í þessu máli, það hallar á okkur. Við erum það er lagt hér hart að okkur að samþykkja tilskipun sem getur haft mikil áhrif á okkur sem þjóð. Þess vegna eigum við að náttúrulega bara leita leiða til þess að fá það viðurkennt að við njótum sérstöðu og höfum sérstöðu og fá þá sérstöðu viðurkennda með lögformlegum hætti. Þannig að ég myndi segja það í þessu öllu saman að þá skiptir það nú bara mestu máli að vera ekki með einhverja óttablandna virðingu gagnvart erlendum þjóðum eins og mér finnst birtast í þessu máli af hálfu ríkisstjórnarflokkanna. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Þetta mál sem hefur komið hér upp í ræðum að hér standi Miðflokkurinn einangraður í sinni einangrunarhyggju og einangrunarstefnu er náttúrulega varla svaravert. Það er nú bara svo. Vegna þess að það er ekkert fjær okkur Miðflokksmönnum en að reyna að einangra Ísland. Við viljum hins vegar standa fyrir hagsmuni Íslands og finnst það vera skylda okkar í hvívetna. En það er svo merkilegt að þeir sem að svona tala, þeir hins vegar á tyllidögum geta verið mjög upprifnir yfir því að Ísland sé landið, að Ísland sé stórkostlegt og þjóðin sé á heimsmælikvarða, til að mynda ef að stórir íþróttaviðburðir eru í gangi, ef að landsliðið okkar keppir í íþróttum eða ef að Íslendingar ná árangri á einhverju sviði eða afreka eitthvað, hvort sem það er á sviði vísinda eða hvort að það er á sviði þess að klífa hæstu fjallstinda,
þá erum við þjóðin og stolt og með mikla reisn, og þá hreykjum við okkur á einhvern hátt sem að ég held að sé eðlilegur. Það er ekkert athugavert við það að vera stoltur af þjóð og uppruna og sögu og menningu og sérstöðu. En það að vera það þýðir alls ekki að við viljum ekki eiga samskipti við aðrar þjóðir eða koma að alþjóðlegum samningum. Þetta er algjörlega út í heiðblátt himinhvolfið, hv. þingmaður. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, herra forseti. Mér þótti þetta athyglisvert sem að hv. þingmaður sagði hér áðan, og víst það svo að svona í mínum huga þá held ég að það hljóta að vera erfiðara fyrir fyrrum forystumenn Vinstri grænna að horfa upp á flokkinn sinn taka forystu í markaðsvæðingu auðlinda og að horfa í engu á það að uppbygging bæði vindmyllugarða og smávirkjana mun hafa gríðarleg umhverfisleg áhrif. En það eru náttúrulega tveir menn sem hafa stigið fram og bent á þetta, Ögmundur Jónasson og Hjörleifur Guttormsson. Og maður verður líka var við það að fyrrum forystumenn Sjálfstæðisflokksins, allmargir, eru mjög gagnrýnir á framkomu flokksins og framgöngu í þessu máli. Að undanskildum Frosta Sigurjónssyni, fyrrverandi alþingismanns, þá eru framsóknarmenn kannski ekki svona áberandi í gagnrýninni, en kannski líka bara út af því að þeir eru færri. Þannig að meðan að Sjálfstæðisflokkurinn á kannski einhverja 6 fyrrum forystumenn, að þá er Framsóknarflokkurinn kannski bara með 1 eða 2, og Guðni Ágústsson náttúrulega er þarna líka. Þannig að það er alveg ljóst að bæði fyrrum forystumenn og svona gamlir jaxlar sem hafa borið upp í starfsflokka plús trúnaðarmannakerfið, það logar stafn á milli. Þannig að þetta er mjög athyglisverð pæling hjá hv. þingmanni og mér langar líka aðeins til þess að biðja hann að svona tjá sig aðeins þetta sem ég minntist á með Framsóknarflokki, með Guðna og Frosta. Það væri fróðlegt að heyra hvað hann segir það. Og þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir andsvarið. Það er vissulega rétt að Framsóknarflokkurinn er minni og á kannski og sennilega færri menn sem eru fyrrum leiðtogar eða hafi sinnt ráðherraembættum sem hafa verið virkir í að taka þátt í stjórnmálaumræðu út í samfélaginu. En þó er þar einn maður sem er fyrrum formaður flokksins, Jón Sigurðsson, sem eitt sinn var rektor á Bifröst í Samvinnuskólanum. Hann hefur nú verið virkur í þjóðmálaumræðu en hefur verið þögull þetta mál af því ég best veit. Samvinnuhugsjónin var allavega og er nú ennþá að ég held í Framsóknarflokknum hryggjarstykkið í stefnu flokksins, og samvinnuhugsjónin er í fullkomnum anda þess sem ég ræddi hér áðan. Það er að segja þess samfélagssáttmála sem að sannarlega er í gildi og er lögfestur í hinum ýmsu lögum og hinum ýmsu málaflokkum sem að við störfum eftir og fjöllum hér inn á hinu háa Alþingi upp á hvern einasta dag sem að þing starfar, hvort sem það er í nefndum eða hér í þingsal. Og ég verð að segja það
ég man ekki eftir öðru eins máli nema ef vera skyldi Icesave, þar sem að það myndaðist slík gjá á milli forystumanna ríkisstjórnarinnar og síðan þjóðarinnar, enda sýnir umræðan sem hér hefur átt sér stað að þetta einsdæmi og verður skráð í sögubækur svo að eftir verður munað. Hv. þingmaður. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég vil fyrst aðeins drepa á það að minn forni vinur Jón Sigurðsson, fyrrum ráðherra Framsóknarflokksins, ég vona nú að við séum vinir enn, að hann hefur þá sérstöðu í Framsóknarflokknum að vera Evrópusinni. Þannig að ég á nú ekki von á því að hann myndi kannski úttala sig mjög hvasst þessa þróun. En það hins vegar annað sem ég hef velt dálítið fyrir mig núna, sérstaklega nú í dag, það að segja í dag og undanfarna nótt, að ég fór nú svona að velta því fyrir mér að kannski væri æskilegt eða áhugavert fyrir þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem að hér sitja, að það væri kannski bara greiði við þá að afgreiða þetta mál sem við erum að ræða núna ekki í dag. Þannig að þingmenn Sjálfstæðisflokksins eigi kost á því að hitta stuðningsmenn sína á 90 ára afmælisdaginn yfir köku og kaffi án þess að vera búnir að læsa þetta mál inni með því að samþykkja það. Og ég einhvern veginn hef nú þá trú að ég alveg sannfærður það virðist vera að sem sagt menn hafi ekki hlustað á baklandið sitt. Ég held að það sé algjörlega ljóst. Í öllum þessum flokkum held ég að það sé klárt að menn hafi ekki hlustað á baklandið sitt. Og þess vegna held ég, eins og ég segi aftur, og vildi nú kannski heyra ofan í hv. þingmann sem þekkir Sjálfstæðisflokkinn betur heldur en ég, að hvort að það gæti ekki verið bara rétt hjá mér að það sé bara greiði við Sjálfstæðisþingmenn sem að hér sitja að vera ekki að ljúka þessu máli hér í dag, þannig að þeir geti allavega gengið með það ósamþykkt sem sagt til fundar við sína fylgismenn á morgun á 90 ára afmælisdaginn. Og þá svarar andsvari síðar sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Já, varðandi Framsóknarmennina, þá kannski gerði ég það einmitt af þeirri ástæðu að Jón Sigurðsson, fyrrum formaður flokksins, hefur einmitt þessa sérstöðu að vera Evrópusinni. Og ef að það væri nú svo að Framsóknarflokkurinn, fólkið sem að kýs flokkinn og vinnur störfin inn í flokknum, í félögunum út landið, ef að það væri fylgjandi þessu, þá væri það nú örugglega hljómgrunnur fyrir fyrrum formann flokksins að viðra þá hugmynd sína, ef hann væri fylgjandi þessari stefnu, að þetta væri skref í rétta átt að taka skref nær Evrópusambandinu, en það hefur hann ekki gert og þess vegna drap ég á þetta. En varðandi spurningu hv. þingmanns hvort að það geti verið greiði við Sjálfstæðisflokkinn að fresta þessari umræðu og leyfa flokknum að halda þetta stóra afmæli og geta tekið umræðuna í sínu baklandi án þess að vera búinn að læsa málið inni, þá held ég að það væri mjög gott og málið á forræði flokksins. Við erum ekki að þvinga þá í það að vera læstir inn í einhverjum skáp með það að þurfa að fara inn í afmælisveisluna með einhvern klafa á bakinu sem þeir þurfa ekki að hafa.
flokkurinn hefur forræði á málinu. Utanríkisráðherra hæstvirtur er jú sjálfstæðismaður og gæti sem best breytt þeim farvegi sem málið er í. Og þá er andsvörum lokið og til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég er nú dálítið á þeim slóðum að vera að hugleiða ennþá þær kárínur sem að við fengum hér Miðflokksmenn og Miðflokksfólk hér í kvöld af hendi annarra þingmanna hér sem að úthúðuðu okkur fyrir málþóf og hvað við eiginlega vildum upp á dekk og það þurftum að breyta bara þingsköpum og ég veit ekki gera hvað. Vegna þess að við værum búin að hertaka þennan þingsal, taka hann í gíslingu og ég veit ekki hvað. Við höfum reynt að benda á það að við séum hér að ræða þetta mál í þaula vegna þess að afstaða okkar í þessu máli nýtur að því er virðist stuðnings meirihluta þjóðarinnar. Við höfum lagt á það áherslu að þetta mál sé stærra heldur en pólitískir flokkar. Þetta sé mál sem skiptir svo miklu máli að það eigi ekki að læsa það inn í pólitískum skotgröfum. Og það er þannig að það er einn maður sem að ég veit sem að virðist hafa kveikt á þessu og hann birti sem sagt lítinn pistil þar sem við heitir núna í gær morgun. Og það er lítill pistill sem heitir Málþófið endurspeglar þjóðarviljann. Og hann reyndar kýs, þessi ágæti maður, að kalla það sem við erum að gera hér, að kalla það málþóf. Og hann segir svo: Málþófið sem nokkrir þingmenn hafa haldið upp á Alþingi að undanförnu vegna þeirra áforma þingmanna stjórnarflokkanna að samþykkja orkupakka 3 er endurspeglun á þjóðarvilja eins og hann hefur komið fram í skoðanakönnunum málið. Þess vegna á ekki að athyrða þá fyrir það, heldur þakka þeim. Og ég þakka nú kærlega fyrir þetta, en þetta er nú kannski ekki það sem að ég var að leita eftir. Það segir hér áfram með leyfi forseta: Þingmenn Sjálfstæðisflokksins hafa tekið að sér það hlutverk að leiða þetta mál. Með því eru þeir að gera mestu mistök sem flokkurinn hefur gerst sekur í utanríkismálum. Slík mistök ekki mörg, en aðallega á undanförnum árum. Þá er átt við áform sem þáverandi forystusveit flokksins hafði uppi að breyta stefnu flokksins gagnvart aðild að ESB. Ásakið. En röklaðist tilbaka með þegar grasrótin reis upp. Stuðningur sumra þingmanna við Icesave á sínum tíma og þáttaka í blekkingarleiknum með aldrinum umsóknina í mars 2015 sem nú hefur verið afhjúpaður rækilega. Ein slík mistök má nefna frá fyrri tíð, en það var stefnumörkun nýjan áfanga í útfærslu fiskveiðilögsögunnar fyrir þingkosningarnar 1974. Afleiðing þess sem nú er að gerast á Alþingi er að stórir hópar stuðningsmanna Sjálfstæðisflokksins treysta núverandi þingmönnum ekki lengur. Það er alvarlegt. Svo mörg voru þau orð. Og ég vil nú að segja, herra forseti, þetta eru býsna alvarleg orð frá manni sem er búin að þekkja til í Sjálfstæðisflokknum líklega 55 ár, ef ekki lengur. En hann er allavega þó með það á hreinu að það sem við erum að gera hér er ekki eitthvað prívat flipp miðflokksmanna, heldur
eins og hann segir réttilega, endurspeglar þjóðarviljann. En hann virðist vera eini maðurinn í þessum ranni sem skilur þetta. Það er út af fyrir sig alvarlegt og það sýnir manni kannski enn betur og sýnir okkur öllum enn betur og öllum öðrum að þingmenn stjórnarflokkanna virðast vera gjörsamlega úr tengslum við stuðningsmannanetið sitt. Og það hlýtur að vera áhyggjuefni þó að það komi ekki í ljós vegna þess að menn eru einfaldlega svo forstokkaðir að þeir virðast alltaf keyra þetta mál í gegn sama hvað. Og væntanlega fá þeir þá að finna það seinna meir hvað slíkt atferli hefur í för með sér. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og verður ræðutíminn þá styttur í síðari umferð í 1 mínútu og fyrst veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, hv. þingmaður kom inn á mál sem að ég fékk tækifæri til þess að ræða hér aðeins að spyrja hv. þingmann Birgi Þórarinsson út í fyrr í kvöld. Og mér finnst vera að svona fá smátt og smátt eftir sem á umræðuna líður meira vægi í þessari umræðu. Það er þessi stóra mynd í tengslum við þróun stjórnmálanna og hvað 3. orkupakkinn og meðferð þess máls segir okkur það hvernig stjórnmálin að breytast, en því miður ekki endilega á jákvæðan hátt. Að breytast með þeim hætti að flokkarnir eru ekki aðeins farnir að leyfa sér að svíkja kosningaloforð, sem að því miður hefur nú gerst í gegnum tíðina að flokkar hafi ekki staðið við kosningaloforð sín, heldur farnir að leyfa sér að svíkja eigin stefnu, eigin grundvallarstefnu, sálina í flokkunum, ef svo má segja. Og þetta er ískyggilegt vegna þess að þetta varðar lýðræðið og virkni þess. Ég velti fyrir mér hvort að hv. þingmaður hafi í þessum miklu umræðum, mikilvægu og nauðsynlegu, náð að veita því athygli að í dag fóru fram kosningar í Bretlandi til Evrópuþingsins sem að enginn hélt nú að færu fram vegna þess að Bretar voru búin að ákveða að segja sig úr ESB. En það hefur gengið svo treglega að þeir neyðast til þess 3 árum eftir þeir ákveða að yfirgefa ESB að taka þátt í kosningum til ESB-þingsins. Og þar stefnir í algjöran pólitískan jarðskjálfta. Sér hv. þingmaður einhver líkindi með því sem að gerast hér og stöðunni í Evrópusambandinu í ljósi þess að þar einmitt gerðu flokkar þetta. Þeir sviku ekki aðeins kosningaloforð, þeir sviku stefnu og sál sinna flokka. Og svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, svona framan af þessari umræðu þá var ég hvorki upptekinn af þessari hugsun né heldur þótti mér hún afskaplega líkleg. En hitt svona mál að það eiginlega tvennt í þessu. Fyrsta lagi sem hárrétt, sem hv. þingmaður nefnir, að flokkarnir að ganga alveg út á brún þess að svíkja sína grundvallarstefnu. Nú, það eiginlega hægt að tala samruna, finnst mér. Samruna VG og Sjálfstæðisflokksins. Vegna þess að það virðist hafa lekið á milli málefnin. Þá ég að tala annars vegar markaðsvæðingu orkunnar í boði Vinstri grænna og marxista-væðingu heilbrigðiskerfisins í boði Sjálfstæðisflokksins. Þannig að þetta svona rennur saman. Þarna finnst mér báðir flokkar, réttilega, eins og hv. þingmaður segir, vera í raun að svíkja grundvallarstef sín í pólitík. Og síðan dinglar 3. flokkurinn með í smekkbuxum og með axlabönd og belti og álímdan hártopp og í nýjum skóm.
og hefst lítið að. Þannig að ég gæti alveg verið inn á því eftir því svona sem maður heyrir í fólki sáróanæðu úr öllum þessum 3 flokkum að þeim gæti hæglega verið refsað. Hæglega. Eftir að hafa samþykkt þessa gjörð sem við erum búin að núna að ræða núna í þennan tíma. Og eigingjarnt hugsað þá væri kannski réttast fyrir flokk eins og Miðflokkinn að hleypa þessu máli bara í gegn, láta skeika sköpuðu og sjá til hvort að þeir flokkar sem að þessu stóðu yrðu ekki hirtir rækilega. En það náttúrulega ekki það sem ábyrgir stjórnmálaflokkar gera, þannig að auðvitað gerir Miðflokkurinn það ekki. Hann heldur áfram að berjast eins og Styrmir Gunnarsson tók réttilega eftir fyrir þjóðarviljann. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, samrunakenning hv. þingmanns kveikti hjá mér ýmsar hugsanir og ég myndi gjarnan vilja fá tækifæri til þess að bæta aðeins við þessa kenningu, en ég hef ekki tíma til þess í þessu stutta andsvari og ætla því að nota tækifærið til þess að nefna skoðanakönnun, af því að hv. þingmaður hefur vísað í skoðanakannanir varðandi vilja almennings á Íslandi varðandi þetta 3. orkupakkamál. Nú koma ekki niðurstöður þessara kosninga í Bretlandi í kvöld. Það verður beðið helgarinnar, niðurstöðum haldið leyndum þangað til hægt verður tilkynna niðurstöðu í öllum Evrópuríkjum. Hins vegar hefur birst skoðanakönnun sem að sýnir að breski íhaldsflokkurinn sé með 7% fylgi og verkamannaflokkurinn 13%. Brexit-flokkurinn svokallaði 37%, aðrir flokkar sem almennt voru til smáflokkar eins og frjálslyndi flokkurinn 19%, græningjar 12%. Hvað segja svona tölur hv. þingmanni pólitísku þróunina? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, þessar tölur segja manni helst það að sú sýn á stjórnmál sem Miðflokkurinn til dæmis stofnaður að hún að hlutgerast vegna þess að við höfum jú talað það að berjast gegn kerfisræði, við höfum talað það að koma sem við gerðum, við getum náttúrulega ekki gert það aftur, að koma ný inn, en við gerðum það náttúrulega með rækilegum hætti. En hugmyndirnar sem þessi flokkur sem að við skipum hér, hugmyndirnar ennþá ferskar og nýjar og ég ekki viss nema að sambærilegir atburðir gætu gerst hér á landi, sérstaklega í ljósi þess þegar þessi rótgrónu flokkar reyna að troða atriði eins og 3. orkupakkanum ofan í hálsmálið á fylgismönnum sínum. Það kann ekki góðri lukku að stýra. Það eins og þeir haldi, það skiptir ekki máli hvað við gerum, þeir koma samt og kjósa okkur. En ég held að það sé ekki rétt með allt. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir að bara skoða ræðu og hugleiðingar. Hann kom inn á það að hér væri rætt út í samfélaginu að hér stundaði Miðflokkurinn málþóf. Og það má vera að einhverjir horfi svo á og lítið að þeim augum að þetta sé málþóf. Og það kannski fer eftir því hver skilgreining lögð til grundvallar. En það sem að við gerum hér og stöndum fyrir að standa gegn ofríki. Og ef þetta málþóf, þá verið að beita okkur ofríki. Vegna þess að
flokkar sem eru í minnihluta og geta ekki stýrt stefnunni, þetta er algjört neyðarbrauð að halda umræðunni áfram í þeirri von að mönnum snúist hugur og taki upplýsta niðurstöðu, að menn taki rökum og að menn íhugi að þetta mál er bara þeirrar gerðar að það liggur ekkert á. En það vekur furðu mína, hv. þingmaður, að hér sé það gert í heila viku þegar skammt er til þingloka og hér eru gríðarlega stór mál sem að bíða og þarf að taka fyrir í þinginu, að hér láti menn eins og það sé bara ekkert annað sem þurfa að gera heldur en að hlusta á Miðflokksmenn kafa oní mál sem að hægt væri að gera í sumar eða næsta haust. Og þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, þetta er laukrétt hjá hv. þingmanni og það hefur kannski ekki farið hátt í umræðunni hér fyrir utan húsið að auðvitað er það þannig að Miðflokksmenn hafa boðið upp á þann möguleika að þessu máli hér yrði frestað og nokkrum málum, eins og maður segir, hleypt fram fyrir. Það er að segja að það væri hægt að afgreiða mál til nefnda, úr nefndum og svo framvegis. Þetta hefur verið boðið upp á. Stór mál sem bíða hér úrlausnar. En það virðist ekki hafa verið hljómgrunnur eða áhugi fyrir því að gera þetta. Menn hafa bara setið hér og við sín keip að því að virðist. Og ég veit ekki hvernig ég á að orða þetta. Vonast til þess að við Miðflokksmenn Miðflokksfólki myndum bara gefast upp og gugna og leggjast út af. Og það kann vel að vera að við myndum hafa gert það, þó málið sé stórt, ef við hefðum ekki skynjað þennan vilja, þennan þjóðarvilja sem Styrmir Gunnarsson talar svo réttilega í pistlinu sínu sem hann skrifaði í gærmorgun. Vegna þess að okkur finnst ekki hægt að ganga frá þessu máli óræddu, eða það er að segja, og greiðum það atkvæði núna, í svona hrikalegri og hróplegri andstöðu við meirihlutaviljan þjóðarinnar. Það er bara ekki hægt. Það er ekki hægt að bjóða fólki upp á það. Og þess vegna náttúrulega erum við hér. Og eins og maður sagði, getum ekki annað. En það er vegna þess að það er bara ekki hægt að skilja við málið öðruvísi. Meðan að svona afgerandi andstaða er gegn því út í þjóðfélaginu. Þá værum við að bregðast skyldum okkar. Og ég segi það enn og ég ætla að segja það enn. Þetta mál snýst ekki Miðflokkinn sem slíkan. Þetta snýst ekki flokkapólitík. Þetta snýst þjóðarvilja sem við eigum að viðurkenna og taka mark á. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Það er alveg hárrétt, hv. þingmaður. Þetta snýst ekki að Miðflokkurinn standi hér og veifi sínu eigin flaggi, ekki á nokkurn hátt. Og í mínum huga er þetta ekki málþóf, vegna þess að það er nú svo að þrátt fyrir að Miðflokksmenn hafi staðið hér og rætt málið dögum og nóttum saman, að þá hafa Miðflokksmenn enga síður mætt til sinna starfa í nefndum og unnið þar af heilindum með meirihluta og minnihlutaflokkum að því að reyna að klára mál og afgreiða til þess að þinghald geti haldið áfram. En það virðist ekki koma til. Það skiptir greinilega ekki máli þó að við leggjum okkur alla fram í því. Þetta skal í gegn með góðu eða illu. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson.
Herra forseti. Já, þetta er alveg rétt. Það er þannig að líkt og ég sagði hér fyrir að þá virðist það hafa verið eitthvað mottó hjá þeim sem halda hér stjórnvölinn á Alþingi að bíða til því að Miðflokksfólkið gugnaði og hætti við, dragi sig í hlé. En það er einfaldlega bara ekki í boði því að hagsmunirnir eru svo stórir og viljinn sem við skynjum svo sterkur. Og það verður náttúrulega að koma fram í þessari umræðu að þessi vilji sem Styrmir talar í sínum pistli frá því í gær, hann hefur birst okkur í öllum þeim skeytasendingum og stuðningskveðjum og brýningum sem við höfum fengið að halda þessu máli vakandi og halda því áfram þangað til yfir lýkur. Og að sjálfsögðu getum við ekki annað gert heldur en að bregðast við því eins og við erum að gera. Og síðan eru því annað fólk sem tjáir sig ekki hér en hleypur í 10 fréttir sjónvarpsins með sleggjudóma og skítkast. Það væri betur komið hér að ræða við okkur. Að lokum veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti. Já, þetta er athyglisverð umræða þegar kemur að þeim stjórnmálaflokkum sem hafa lagt ríka áherslu á það að þetta mál fari hér í gegn og eru í raun og veru að keyra það hér í gegn. Á sama tíma og í fullri andstöðu við grasrót þessara flokka. Og þá náttúrulega óneitanlega spyr maður sig að því hvað veldur. Hvað fær þessa stjórnmálaflokka og leiðtoga þeirra til þess að ganga svona í berhögg við þeirra grasrót, þeirra stuðningsfólk og svo snýr þetta náttúrulega þjóðinni allri í heild sinni. Það er að segja, það er mikill meirihluti þjóðarinnar á móti þessu máli. Ég hef ákveðna kenningu þessum efnum. Ég held að þeir sem halda og eru við stjórnvölinn, ríkisstjórnin, sé haldin ákveðinni svona óttablandinni virðingu gagnvart Evrópusambandinu. Það skorti bara djörfung, hugrekki stjórnmálamanna til þess að standa fast á sínum skoðunum, standa fast á okkar sérstöðu sem þjóð sem býr við allt annað umhverfi í raforkumálum heldur en Evrópusambandið og hafi bara ekki kjark eða þor til þess að standa á okkar sérstöðu hvað þetta varðar. Fyrir því er eflaust sú ástæða að þeir eru hræddir við að þetta komi okkur illa með einhverjum hætti sem er bara að mínu mati algjör misskilningur og mig langar að fá svona kannski álit hv. þingmanns á því hvort að hann geti verið sammála mér í þessu að þarna skorti bara kröftuga og öfluga leiðtoga með djörfung. Og þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Það má alveg örugglega til sanns vegar færa. Og það til dæmis að mér fannst eftirtektarvert hvernig formaður Framsóknarflokksins svona skrifaði og talaði sig að þeirri niðurstöðu að flokkurinn ætti að svíkja sitt kosningaloforð frá því í fyrra og styðja þetta mál. Mér fannst það mjög athyglisvert. Og mér hefur líka fundist það athyglisvert að utanríkisráðherra hæstvirtur er búinn að fara hringum landið prívat og við vitum ekkert hvort hann var að kynna orkupakkann eða að kynna guðlög. Við höfum ekki hugmynd um það. Það kemur í ljós. En það virðist ekki vera að það ferðalag hafi skilað stórkostlegum stuðningi flokksmanna við orkupakkann. En kannski hefur það skilað miklum stuðningi við guðlög. Við vitum það ekki. Hvað var það Vinstri græn þá hefur
formaður þess flokks ekkert svo sem talað mjög mikið akkúrat þetta mál. Og það var nú svona, það voru hér undirbúnar og óundirbúnar fyrirspurnir daginn, 3 í röð, fyrir forsætisráðherra, hæstvirtan, þetta mál. Og ég gat ekki heyrt á svörum hennar að hún væri eitthvað brennandi í andanum eða hefði á þessu miklar og stórar skoðanir sem hún allavega vildi úttala sig hér. Þannig að öllu leyti hins vegar held ég að þessi 3 flokkar eigi það sameiginlegt að þeir eru ekki að hlusta. Og ég held að það séu kannski stærstu mistökin. Og hvort sem að þessu máli verður böðlað hér í gegn, eins og margt bendir til, eða ekki, þá held ég að þessir 3 flokkar hafi við meðferð þessa máls glatað töluverð af trúverðugleika sínum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég held að það sé rétt hjá hv. þingmanni að þeir hafi glatað trúverðugleika. Ég held að það sé nú nokkuð ljóst að hafa bæði tjáð sig það í ræðu hér á þingi og í riti formenn stjórnmálaflokka eins og hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra, formaður Sjálfstæðisflokksins, sagði hér í ræðu fyrir rétt rúmu ári síðan að við ættum ekki að undirgangast þetta sameiginlega vald í þessum málaflokki, færa þessi völd yfir til Evrópusambandsins. Við værum hér lítil þjóð og ættum að ráða okkur sjálf í þessum efnum. Hann hefur alveg skipt skoðun og sama má segja formann Framsóknarflokksins. Þannig að ég held að þetta náttúrulega muni þýða það að þessi flokkar þurfa að svara fyrir þetta gagnvart sínu fólki þegar menn verður ljóst hversu alvarlegur gjörningurinn er. Og þá svarar andsvari síðar sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, mig langar með leyfi forseta að vitna enn einu sinni til orða Styrmis Gunnarssonar. Og þar sem hann sagði fyrir nokkrum vikum síðan, ef ég man rétt, með leyfi forseta, þrátt fyrir þá breytt sem komin í andstöðuna halda einstakir þingmenn stjórnarflokkanna og þá fyrst og fremst þingmenn Sjálfstæðisflokksins áfram að tala eins og vélmenni. Hafa uppi sömu setningarnar að þeir einir séu handhafar staðreynda málsins en allir aðrir hafa uppi lygar auk þess að uppnefna flokkssystkini sín. Sá málflutningur bendir ekki til þess að þeir hinir sömu telji sig þurfa að hlusta á fólkið í landinu, að ekki sé talað að þeir átti sig á því að það kemur dagur eftir þennan dag. Og það er akkúrat mergurinn málsins að ég held að þetta ágæta fólk sé að misskilja vilja þjóðarinnar vegna þess að þau hlust ekki. Og andsvörum lokið og til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég vil halda hér aðeins áfram að ræða hina svokölluðu neytendavernd sem stjórnarflokkarnir hafa haldið hér mjög á lofti og auk þess stjórnarandstöðu þingmenn sem hafa og styðja þetta mál. Þau hafa haldið því fram að það sé svo mikilvægt fyrir okkur að samþykkja þetta af því að þetta sé svo aukin neytendavernd fyrir okkur að innleiða þennan orkupakka og í fyrri orkupakkum hafi falist aukin neytendavernd. Og þá nú rétt að skoða það bara í kjölinn hvort að þetta fái yfir höfuð staðist. Það er að segja, því hefur verið haldið fram af þessum sömu aðilum að
neytendur geti, að það sé aukin samkeppni, neytendur geti núna fengið lækkað rafmagnsreikninginn sinn með því að fá tilboð frá orkusölum í orkuna og þar með megi lækka rafmagnsreikning heimilanna og fyrirtækja. Í þessu sambandi langar mig að benda hér á, herra forseti, að það er ekki svo langt síðan Neytendasamtökin ákváðu að bjóða út rafmagnsverð fyrir félagsmenn sína og þetta útboð var gert í samstarfi við Hagvang. Og ástæða útboðsins var tvíþætt. Í fyrsta lagi að reyna að fá hagstæðara verð á rafmagni fyrir sína félagsmenn samtakanna og öðru lagi til að ýta undir samkeppni á þessu markaði. Þannig að þarna ætluðu Neytendasamtökin að nýta sér þessa auknu neytendavernd sem er svo margsinnis búið að segja felist í þessum orkupökkum. Og niðurstaðan er mjög athyglisverð. Hún er mjög athyglisverð. Það vildi svo til að þetta útboð sem að Neytendasamtökin fóru í fyrir sína félagsmenn leiddi til þess að aðeins eitt fyrirtæki sendi inn tilboð. Og það var Orkusalan sem er dótturfyrirtæki Rarik og bauð 0,65% afslátt frá gildandi verðskrá. Þetta var nú allur afslátturinn og allur ávinningurinn sem fylgdi þessari auknu neytendavernd sem var innleidd í þessum orkupökkum að sögn þeirra sem töluðu hvað mest fyrir því að innleiða þessa orkupakka. Ljóst er því að hér er mjög takmarkaðan ávinning að ræða fyrir neytendur og í framhaldi ákváðu Neytendasamtökin að hafna þessu tilboði. Og að mati Neytendasamtakanna þá staðfesti þessi niðurstaða að það er fákeppni, það er engin samkeppni og það verður engin samkeppni. Þetta er svo lítill markaður, raforkuverðið er ódýrt og neytendur hafa lítinn ávinning á því að beina viðskiptum sínum til annars aðila en þeir eru þegar í viðskiptum við. Og þessu höfum við haldið fram hér Miðflokksmenn og rétt að þetta verði staðfest hér með rökum vegna þess að allt sem við segjum er rangtúlkað og mistúlkað af stjórnarþingmönnum og þeim sem styður þetta frumvarp, segja að við förum með rangt mál og svo framvegis. En hér höfum við það nú alveg staðfest að Neytendasamtökin fóru í útboð og óskuðu eftir því eða vonuðust til þess að vera þetta lækka rafmagnsreikning sinna félagsmanna en það reyndist ekki. Og þannig að við sjáum nú hver þessi neytendavernd er öll hér. Hún er engin og sem þýðir það að það er gagnslaust að vera fara hér á milli orkusala og reyna að fá tilboð og ef það er einhverjar og það hefur sýnt sig að þeir sem hafa skipt orkusala eru afar fáir. Við erum bara að nefna þá tölu hér, það var Verkfræðistofan Efla sem gerði skýrslu þessi málefni og þá kom í ljós eins og við höfum nefnt hér 0,3% heimila í landinu hafa skipt orkusala. 370 heimili af 140.000. Það segir allt sem segja þarf þetta mál, þessa svokölluðu neytendavernd, herra forseti. Svo háttar að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og verður ræðutími því styttur í síðari umferð í 1 mínútu og fyrst veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, þetta er mjög áhugaverður vinkill sem að hv. þingmaður kemur hér fram með og áhugaverðar upplýsingar vegna þess að
Það eru náttúrulega Samfylkingarflokkarnir sem hafa talað mest þessa svokölluðu neytendavernd hér inni og ég hef það á tilfinningunni núna, ekki síst eftir að við erum búin að fá þessar upplýsingar sem hér liggja nú fyrir, að þessi neytendavernd sem talað og samkeppni sem talað að þarna eru einhverjir draumar á bakvið það að það sé hægt að vinna að því að skipta upp orkufyrirtækjum í almannaeigu. Ég sé ekki engan annan tilgang með þessari orðræðu sem hefur verið hér í gangi undir ábreiðu sem kölluð neytendavernd. En undir ábreiðunni er sem sagt þar sem áhugi liggur. Það þessi svokallaða aukna samkeppni og þessi svokallaða aukna samkeppni getur ekki orðið nema með uppskiptingu stærstu fyrirtækjanna. Og mér finnst það og hefði fundist það heiðarlegra að menn kæmu bara hér fram beint og segðu, jú, við viljum skipta upp orkufyrirtæki þjóðarinnar. Jú, við viljum einkavæða orkufyrirtæki þjóðarinnar. Þessi setning hefur reyndar dúkkað upp í Sjálfstæðisflokknum öðru hvoru, helst rétt fyrir landsfund, svona til þess að það sé hægt að tala eitthvað á landsfundinum og tala við ekstrem hægrið undir borðum á landsfundi. En ég held samt sem áður, og ég myndi vilja spyrja hv. þingmann hvort hann getur tekið undir þetta með mér, að þetta sé ástæðan fyrir þessari svokölluðu neytendaverndar að hún sé bara yfirskin vegna þess að menn vilja aukna samkeppni á markaðnum og skipta upp fyrirtækjum. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti. Já, þetta mjög athyglisverð kenning hjá hv. þingmanni og ég held að hún gæti vel átt við rök að styðjast og það var athyglisvert að hlusta á Útvarp Sögu núna fyrir skömmu þar sem þar var gestur sem heitir Páll Vilhjálmsson. Hann svona þjóðfélagsgagnrýnir og hefur haldið upp í bloggsíðu mörg ár og margt ágætt sem kemur frá honum. Og Páll bendir á að það sé ekki reynsla annarra þjóða að neytendavernd sé sérstaklega upp á pallborðinu innan Evrópusambandsins. Og hann nefnir hér skemmtilegt dæmi sem rétt að nefna hér og með leyfi forseta segir húsmóðir á Spáni getur til dæmis ekki þvegið þvottinn miðjan dag vegna þess að þá rafmagnið svo dýrt. En hér á Íslandi geta húsmæður eða feður bara sett í þvottavélina þegar þeim sýnist. Við búum við orkuöryggi og við búum við lágt orkuverð. Það hefur enginn verið að kvarta yfir því að neytendavernd í orkumálum sé léleg á Íslandi. Og ég alveg sammála þessu, sammála Páli Vilhjálmssyni hvað þetta varðar. Það hefur enginn kvartað yfir því að það ríki eitthvað slæmt ástand í neytendavernd hér á Íslandi. Þetta er svona innflutt orðræða frá Evrópu vil ég meina og tek þar undir það sem að Páll Vilhjálmsson segir á sinni bloggsíðu með þetta. Að það verið að setja svona eitthvað í eitthvað sérstakan búning til þess að sem menn hafa svo gleypt yfir hér heima. Þetta bara allt annað markaðssvæði. Hér eru við 340.000 rúmlega. Evrópumarkaður 500 milljónir manna, þannig að það sjá allir að við eigum ekkert sameiginlegt með þessum markaði. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, já þetta athyglisvert og það nú þannig að það hafa líka komið fram upplýsingar það að til dæmis í Noregi, og við höfum verið dálítið að tala Noreg í þessari umræðu, að í Noregi sem sagt þá rafmagnsverð að breytast þegar maður rétt 4 til 8 sinnum innan dagsins. Það hæst þegar nálgast það að menn fara að elda kvöldmat eða eitthvað slíkt, upp úr 4 ef ég maður rétt.
og slær svo niður klukkan 8 og þá það búið að breytast á undan. Það búið að breytast þegar menn hækka þegar menn að elda hafragraut á mótnana og eitthvað svona. Þannig að menn þurfa að vera svona nánast með opna heimasíðu til þess að kanna kílóvattstundarverðið á hverri mínútu dagsins og haga sér samkvæmt því. Og ég veit ekki hvort þetta er draumsýn þeirra sem eru að reyna að böðla þessu máli hér í gegnum þingið á engum tíma. Ég svona velti því fyrir mér. Og þá svarar andsvarið síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, það er margt sem bendir til þessa, eins og hv. þingmaður nefndi hér, að það sé verið að svona leggja grunninn að því að við verðum með sömu verðskrá og í Evrópu, meginlandi Evrópu þegar kemur að raforkumálum og hér í nágrannalöndunum. Það er náttúrulega gífurleg forréttindi að eiga ódýra orku og orkuauðlindir eins og við Íslendingar höfum gæfu til að bera að eiga og er blessun mikil að búa í þessu harðbýla landi með allar þessar auðlindir og ódýra orku eins og ég segi. Og ég hræddur að mörgum myndi nú bregða í brún ef það kæmi nú sá dagur, við myndum upplifa þann dag hér að við þurftum að fara að borga meira rafmagn fyrir það að fá að elda kvöldmatinn. En við erum ekki vön slíku en þetta fyrirkomulag er eins og hv. þingmaður nefndi í þó nokkrum löndum og sem sýnir bara að hvað það er hættur, ef að má orða það þannig, bíð okkar gagnvart neytendum, almenningi í þessu landi ef að við bara undirgöngumst þessa tilskipanir allar möglunarlaust án þess að reyna nokkuð að fá undanþágur til ljósi okkar sérstöðu. Það hafa bara helstu sérfræðingar talað fyrir því sem þekkja þessi mál, eins og til dæmis vitnaði Jón Baldur Hannibalsson, fyrrverandi utanríkisráðherra, sem hefur lagt ríka áherslu á það að við eigum að sækja undanþágu og nýta okkur þetta ákvæði sem er í samningnum. Nú fleiri hafa talað í þá veru og hér hefur verið nefnt að það sé mikilvægt að hlusta á þá sem að reynsluna hafa og þekkingun í þessu og ég tek alveg heils hugar undir það. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka Birgi Þórarinssyni, hv. þingmanni, fyrir atkvæðisgóða ræðu sem að snertir einn af þessum aðalpunktum sem hefur verið í málflutningi þeirra sem eru fylgjandi þessum orkupakka, það er neytendavernd. Og hæst hefur talað það þingflokkur Viðreisnar að þessi orkupakki sé svo sem ekki neitt annað en bara að hann snúist gagnsæi og neytendavernd. Annað sé ekki í þessu og því ætti fólk að vera sammála það að samþykkja pakkann án frekari skoðunar, vegna þess að í honum sé ekkert annað. Og þeir sem ekki stökkva umsvifalaust á þennan vagn eru einfaldlega popúlistar, afturhaldssinnar og einangrunarhyggju menn. Bara hreinlega að grafa sig inn í barð hérna einhvers staðar og vilja ekki af neinum vita. En staðreyndin sú að neytendaverndin í þessu er akkúrat ekki nein, vegna þess að orkuverðið sem við Íslendingar greiðum sjálfum okkur fyrir er raunverulega kostnaðarverð framleiðslunnar. Það er sáralitlu bætt þar ofan á. Það sem við greiðum umfram er raunverulega bara það sem er notað til að byggja upp flutningsgetu kerfisins, en að lunganu til er það gert af stórkaupendum raforkunnar. Þannig að ég er hjartanlega sammála hv. þingmanni og myndi langa til að varpa til hans þeirri spurningu hvort að
ég sé að missa af einhverju í þessum orkupakka sem snýst neytendavernd og muni koma okkur Íslendingum til hagsbóta. Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, þetta mjög áhugaverð spurning hjá hv. þingmanni. Erum við að missa af einhverju? Er eitthvað sem okkur yfirsést þegar kemur að þessari neytendavernd? Auðvitað spyr maður sig að þessu. Þegar að þingmenn koma hér fram og sérstaklega hálfu Viðreisnar, ég skal taka undir það, alveg galvaskir það að hér sé neytendavernd á ferðinni og við eigum að samþykkja þetta í ljósi þessa fyrst og fremst. Þetta hafi engin áhrif, þetta sé allt til bóta og svo framvegis. Og svo bara hægt að rekja þessi rök alveg endalaust. Og ég þekki þetta sjálfur eigin skinni. Ég kynnti mitt heimili með rafmagni. Ég nýt ekki þeirrar gæfu að hafa hitaveitu eins og margir, og hitaveitu mikil lífsgæði og það er líka mikil lífsgæði að eiga ódýra orku. En ég hef reynt að skipta orkusala og hef átt samtöl við þá aðila sem að selja orku, greiða götu okkar í því að skipta orkusala, og ávinningurinn svo lítill að það tekur því ekki að standa í þessu. Þannig að ég þekki þetta bara mjög vel persónulega. Þannig að ég held að, og það auðvitað bara mjög dapurlegt þegar þingmenn ganga fram með þessum hætti og fara hér bara með hluti sem að standast ekki. Tölurnar sýna það bara, bæði sem ég nefndi hér áðan, þegar Neytendasamtökin fara í sérstakt útboð fyrir sína stuðningsmenn eða sína umbjóðendur í því augnamiði að reyna að lækka raforkuverðið, og þá var eitt fyrirtæki sem sendi inn tilboð og það var lækkun upp á 0,65%. Þannig að þetta nú allur ávinningurinn. Þannig að ég held að sé nú bara ábyrgðarhluti af þingmönnum að vera að halda svona hlutum fram. Þá veitir andsvar að öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, já, varðandi Viðreisn og málflutning flokksins, þá það nú svo að Viðreisn var í síðustu ríkisstjórn og sat í ríkisstjórn 2017, sem einmitt það herrans ár sem að sameiginlega EES-nefndin komst að þeirri niðurstöðu að senda tilskipunina til sinna ríkja til þess að aflétta henni stjórnunarlega fyrirvara. Af hverju var það ekki gert þá með hraði? Af hverju var það ekki gert? Þar var annar flokkur sem var nú svona það sem að kalla frjálslyndur flokkur, Björt framtíð, en hann reyndar ekki til núna. En þar fór líka með veigamikið hlutverk Sjálfstæðisflokkurinn, og þá virðist ekki hafa legið allavega á eins og nú gerir, en þar var Viðreisn í dauðafæri að höggva nærri þessu og tryggja neytendavernd alla framtíð og koma málum í gegn. En það gerðist ekki. Hvers vegna telur hv. þingmaður að það hafi verið? Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, það sjálfsögðu mjög athyglisvert. Þeir voru þarna í samstarfi eins og hv. þingmaður nefndi réttilega við Bjarta framtíð og Sjálfstæðisflokkinn, og það skyldi þó kannski ekki vera að Sjálfstæðisflokkurinn hafi eitthvað reynt að malda í móinn með þetta, en þeir gera það minnsta kosti ekki í dag, það alveg ljóst. En kjarni málsins einfaldlega þessi að þarna bara orðræða sem kemur beint frá Evrópu og bara þýdd hér yfir í samningin hér, og menn halda það að þetta sé bara heilagur sannleikur, að það verði hér svo mikið neytendavernd sem fylgir þessu, að menn geti hér lækkað orkureikningin
háar fjárhæðir ef þeir skipta um orkusala. Þetta er bara rangt. Við erum búin að sýna fram á það og eins og margt annað sem við höfum sagt þessi mál að vanreifað hjá ríkisstjórninni og rangfærslur sem nauðsynlegt að leiðrétta. Að lokum veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir ræðuna. Ég verð að viðurkenna að ég gerði svo sem engar athugasemdir við það þegar stuðningsmenn innleiðingarinnar á þriðja orkupakkanum héldu því fram hér í ræðum meðan rétt í byrjun annarrar umræðu, meðan þingmenn tóku enn þátt í umræðunni, að eitt af meginatriðum þessara innleiðinga væri hin mikla neytendavernd og tækifæri til lækkunar raforkuverðs sem að fylgdi þessari innleiðingu þriðja orkupakkans. Menn eyddu nú ekki miklum tíma í að nefna það að svigrúm neytenda til þess að skipta um orkusala, það löngu til komið, þannig að það ekki að koma til núna. En það sem stóð upp úr stuðningsmönnum innleiðingarinnar, og ég man sérstaklega eftir því að hv. þingmaður, formaður utanríkismálanefndar Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, talaði ítrekað það og það voru ýmsir sem tóku undir það. Það nú svona vinnunnar virði að renna í gegnum ræðurnar hvað þetta varðar, en það var ítrekað talað tækifæri heimila til að lækka orkureikning sinn allt að 2.500 kr. á mánuði, man ég að talan var sem var nefnd 30.000 kr. á ári. Þetta allt saman mjög sérstakt í samhengi við þær upplýsingar sem hv. þingmaður Birgir Þórarinsson bendir hér á úr skýrslu verkfræðistofunnar Eflu, að þetta sé vel innan við prósent landsmanna sem hafi nýtt sér þennan möguleika. Og þá ber líka sérstaklega í huga að það nú ekki lítið sem þessi fyrirtæki auglýsa. Þetta eru bara stórir kaupendur auglýsingamarkaði þar sem verið að hvetja til þess að menn færi sig á milli orkusala. Ef raunin svo að hér enginn geri það og síðan því haldið fram sem einum að kjarna rökum innleiðingarinnar að það sé svo miklir fjárhagslegir hagsmunir þessu, þá þarf að skoða þetta, sjá hvort eitthvað vit í. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, þetta verður að segjast eins og að þetta mjög einkennilegt en bara staðreyndirnar tala fyrir sínu. Það búið að sýna fram á það að ávinningurinn svo lítill að það tekur því ekki að standa í þessu. Síðan ganga fram fyrir skjöldu stjórnarþingmenn og formaður utanríkismálanefndar og heldur allt öðru fram. Og maður spyr sig hverra erinda eru þessi þingmenn að ganga með því að koma með þessar rangfærslur. Og nú þetta bara með sama hætti og þessi sömu þingmenn héldu því fram að það myndi lækka rafmagnsreikningurinn þegar við innleiddum orkupakka 1 og 2 og nú ég gerði grein fyrir því hér að rafmagnsreikningurinn hafi hækkað til húshitunar hjá fjölmörgum. Nú þá bara kallað hér fram úr sal að þetta væri rangt og fyrrnefndur þingmaður hv. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir sagði nú í þættinu Vikulokin þegar ég benti á þetta, ég var ásamt henni og fleiri þingmönnum í þættinum fyrir stuttu síðan, að þá rakti ég þetta og þá sagði hv. þingmaður margsinnis að þetta væri rangt hjá mér, margsinnis. Og hér ég búinn að sýna fram á annað með gögnum, en hv. þingmaður hefur ekki getað framvísað neinum gögnum. Þannig að auðvitað þetta ábyrgðarhluti þegar að hv. þingmaður sem að stýrir nú þessu máli innan nefndarinnar skuli ganga fram fyrir skjöldu með þessum hætti, að það bara verulegt áhyggjuefni og alvarlegt í mínum huga að þingmenn skuli ganga fram fyrir skjöldu með þessum hætti.
veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Já, bölvuðu gögnin og staðreyndirnar. Það er ekki lítið búið að það er ekki búið að eyða lítilli orku í að berja okkur Miðflokksmönnum með varðandi það að hér förum við stöðugt fram með staðlausa stafi og leggjum fram einhverjar rakaleysur í þessari rökræðu innleiðingu 3. orkupakkans. Ég get sagt fyrir mig að mér þykir tiltölulega óþægilegt að hafa núna fylgst með þessari umræðu, orð fyrir orð leyfi ég mér að segja, frá upphafi annarrar umræðu, og það kjarnarökin sem stuðningsmennirnir leggja til í umræðuna eru hinir meintu fyrirvarar sem nú þeim göllum haldnir sem við þekkjum orðið mætavel núna, og síðan þessi neytendavernd og það mikla hagræði, kostnaðarhagræði sem af slíku á að skipta, af umskiptum eða tilfærslu á milli orkusala á að hljótast. Nú þegar blasir við að hvorugt heldur, eru fleiri kjarnarök sem að hv. þingmaður sér í fljótu bragði að virðast hafa verið meira til punts heldur en að raunveruleikinn styðji við þau. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, það er minnst kosti alveg ljóst að þessi málflutningur stenst ekki og þessir hv. þingmenn sem hafa haldið þessu fram, þeir verða að svara fyrir þetta, og ég vil bara hvetja hæstv. forseta til þess að beita sig fyrir því að við getum átt orðastað við þessa þingmenn hér þessar staðhæfingar þeirra sem við erum búin að rekja. Hér er ekkert að frétta af viðveru þessara þingmanna. Flestallir þeirra væntanlega bara sofandi núna og það er nefnilega málið. Þeir eru bara sofandi að feigðarósi í þessu máli, öllu saman. Hv. þingmaður nefndi fleiri atriði sem ég tel að standist ekki. Ég tel það ekki standast að EES-samningurinn séu í uppnámi við það að nýta sér lögformlegan rétt sem innan samningsins. Þetta eru svo einkennileg rök að maður er hálfgáttaður yfir þessu, herra forseti. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegi og sárt saknaði forseti. Ég hyggst nú halda áfram yfirferð minni yfir efnahagslegar afleiðingar þess að samþykkja 3. orkupakkann. Ég vísaði í fyrri ræðu til norskrar greinargerðar, norskrar skýrslu, sem að dró upp dökka mynd af áhrifunum þar í landi. Og ég færði rök fyrir því að þessi áhrif verður hlutfallslega ennþá meiri og líklega miklu meiri á Íslandi. Þó var norska skýrslan kölluð svört og það með réttu í Bændablaðinu. Ég hafði aðeins tíma til þess að nefna eitt dæmi og það var álverið á Austurlandi sem að hefur algjörlega skipt sköpum varðandi byggðaþróun í þeim landshluta. Það var auðvitað hægt að nefna ótal önnur dæmi slíkt, en ég ætla að láta hjá líða að gera það að sinni því að það er margt sem ég þarf að komast yfir sem varðar efnahagsleg áhrif þessarar aðgerðar sem að stjórnvöld boða nú og reyna að knýja hér í gegn að næturlagi. Það sem ég hyggst leggja megináherslu á í þessari ræðu er að reyna að sýna fram á að þetta er allt samhangandi. Þetta er ekki bara spurning að bjóða iðnfyrirtækjum, hefðbundnum iðnfyrirtækjum, stóriðju eða annars konar iðnað upp á orku á samkeppnishæfu verði, heldur spurningum áhrif slíkrar starfsemi, það er að segja starfsemi sem að reiðir sig á orku á samkeppnishæfu verði, á allt hitt. Sem dæmi má nefna nýsköpun. Nýsköpun er nátengd því að til staðar séu hefðbundin iðnfyrirtæki, því að gjarnan sprettur nýsköpun upp í kringum slíka starfsemi. Það þekkjum við
fjölmörg dæmi hér á Íslandi. Það sama á auðvitað við alls konar annars konar fyrirtæki, þjónustufyrirtæki sem að veita stærri fyrirtækjum hvers konar þjónustu, en einnig sveitarfélögin sjálf og ríkissjóð. Því að hvernig fá sveitarfélögin tekjur? Hvernig fær ríkissjóður megnið af sínum tekjum? Það í formi skatta. Skatta á fyrirtækin sjálf, en ekki síður skatta á launatekjur þeirra sem þar starfa. Og nú ítreka ég það, forseti, ekki bara starfsmenn iðnfyrirtækjanna, heldur líka starfsmenn allra þeirra fyrirtækja sem að ýmist að þjónusta þessi fyrirtæki eða spretta upp sem afleiðing af starfsemi þeirra hér á landi. Þetta þýðir að ef menn kippa stoðunum undan grunnstarfseminni í þessari keðju, í því dæmi sem ég er að tala hér, þá væri það hefðbundin iðnfyrirtæki, þá þeir leið að kippa stoðunum undan fyrirtækjum í hvers konar rekstri og sveitarfélögunum og jafnvel að einhverju marki, jafnvel töluverðu leyti, ríkissjóði sjálfum. Það ber að skoða þetta sem eina heild, sem eina samverkandi keðju. Nú bregður mér í brún, herra forseti, að sjá hvað tímanum líður, því að ég hef ekki náð að klára þessa yfirferð. Ég var reyndar rétt að ljúka við innganginn að þessari yfirferð og ég á eftir að halda ræðu vindmyllur. Ég hafði boðað ræðu útboð vatnsréttinda. Ég hafði nánast gleymt en rifjaðist upp fyrir mér rétt áður en fyrir ræðu að ég var búinn að undirbúa ræðu kerfisræðið og hvernig þetta mál er lýsandi fyrir það. Ég hafði lofað að klára söguna Kýpur. Svo kom hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson með nýja pólitíska kenningu, samrunakenninguna kalla ég hana, en ég hef áhuga að bæta aðeins við þá kenningu og þróa hana áfram. Og svo það orkumælar Evrópusambandsins. Það atriði sem að rifjast upp fyrir mér þegar ég sá hv. þingmenn ræða hér neytendaverndina, hina meintu neytendavernd í tengslum við þennan þriðja orkupakka. Svoleiðis að það eru mörg umræðuefni sem að bíða hér úrlausnar, en mikið vildi ég að hæstv. Forseti myndi veita mér betri tíma svoleiðis að ég kæmist í gegnum að minnsta kosti eitt atriði í hverri ræðu. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og eftir ræðutími styttur í 1 mínútu síðar umferð. Fyrstur til að veita andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir ræðu sína og ég kannast við þetta vandamál að það erfitt að koma heildstæðu hluta máls frá sér í stuttri ræðu. En þetta var áhugaverður vinkill sem að þingmaðurinn velti hér upp og ég held að skipti miklu máli í tengslum við það sem ég hef í minni ræðuröð og hvað svo reynt að tengja við myndina sem að nauðsynlegt að draga upp af stöðunni sem að verður eftir innleiðingu, eftir að sæstrengur hefur verið lagður. Það eru mikilvægi þessara stóru fyrirtækja, stóru iðnfyrirtækja fyrir nýsköpun og grósku smáfyrirtækja í annars vegar næsta nágrenni fyrirtækjanna og hins vegar svona þjónustubasa sem byggist upp á landsvísu eftir ákveðnum svona massa, critical mass, hvað þjónustu eftirspurnina er náð. Ef við horfum til stöðunnar fyrir austan, það sem er óumdeilt að álverið á Reyðarfirði hefur haft gríðarleg byggðarleg áhrif þar fyrir austan þó að auðvitað sé útgerðin sterk, og nú er þetta kjördæmi þingmannsins
hvaða áhrif verði sú sviðsmynd, raungerist hún, að verulega sjái á rekstrarskilyrðum fyrirtækisins og álversins á Reyðarfirði að innleiddum eða eftir að sæstrengur hefur verið lagður og svona samevrópskt orkuverð leggst hér yfir. Hver sér þingmaðurinn fyrir sér að áhrifin verði á nærumhverfið fyrir austan? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég ætla nú ekki að birta neinar dómsdagsspár í þessu svari mínu og ekki halda því fram að álveri yrði lokað í skyndi við innleiðingu þessa 3. orkupakka. En það þyrfti í rauninni ekki lokun til að þetta hefði veruleg áhrif á öll þessi þjónustufyrirtæki, öll þessi nýsköpunarfyrirtæki, sveitarfélög og svo framvegis, sem að verður fyrir þessum miklu áhrifum af því að hafa öflugt iðnfyrirtæki í landshlutanum. Segjum bara sem svo að fyrirtækið ákvæði að færa í auknum mæli framleiðsluna annað, smátt og smátt, draga úr framleiðslu hér. Slíkt eitt og sér getur sett af stað tiltekna og mjög ískyggilega keðjuverkun. Þannig að þá myndu menn í framhaldinu, þeir sem að reka fyrirtækið hér, fara að spara á öðrum sviðum. Og afleiðingin væri þá svo að sparnaðurinn sem að fælist í minni framleiðslu hjá aðalfyrirtækinu eða undirstöðufyrirtækinu gæti hæglega leitt af sér margfalt meiri samdrátt hjá öllum hinum fyrirtækjunum. Vegna þess að viðbrögð fyrirtækisins væru þau að bregðast við skipunum um að draga saman starfsemi hér með því að spara þá í aðkeyptri þjónustu og augljóslega gera ekki nýja samninga við fyrirtæki til að mynda til að þróa nýja tækni og slíkt. Þessi keðjuverkunar áhrif geta falið í sér margfeldisáhrif. Hvað veitir andsvar síðara sinni, hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bergþór Ólason. Því miður, þetta hafðist ekki betur en þetta. Tekur betur næst. Akkúrat. Virðulegur forseti, þetta var nú svo gott svar hjá hv. þingmanni að hann sparaði mér heila ræðu þar sem ég ætlaði að draga fram einmitt þetta atriði sem snýr að því að þjónustufyrirtækin og þessi afleiddu verkefni, þau eru fyrst undir hnífinn þegar þrengir að. Og gott dæmi um þetta þekkjum við þetta úr sjávarútveginum. Þegar hér norræna velferðarstjórn Jóhönnu Sigurðardóttir var við völd 2009–2013 þar sem allt gekk út á það að halda sjávarútveginum í spennitreyju og í sem mestri óvissu, þá var mjög takmörkuð nýsköpun og fjárfesting í þeim geira. Leið og geirinn fékk fullvissu og festu um að menn getur siglt svona lignan sjó áfram, þá jukust tækifærin mjög hratt og við sjáum fyrirtæki eins og Skaginn 3X, Marel, Vaka og ótal mörg fleiri fá gríðarlega innspýtingu af því að kjarnafyrirtæki, stóru öflugu fyrirtækin, hafa svigrúm til fjárfestinga. Og það það sem fer fyrst hjá stórfyrirtækjunum ef að illa fer. Þá svarar andsvari síðari sinni, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, þetta akkúrat málið vegna þess að fyrirtæki hugsa gjarnan til framtíðar eða þeir sem að stjórna fyrirtækjum hugsa til framtíðar, þeir líta á heildarmyndina og langtímaáhrifin. Svigrúmið sem þeir sjá fyrir sér kannski til 5, 7, 10 ára. Og það væri óskandi að stjórnmálamenn og þingið, ríkisstjórn, gerðu meira af slíku. En í ljósi þess hvernig umræðan milli okkar þingmanna háttvirtra hefur þróast akkúrat þetta mál,
stenst því ekki mátið að grípa aðeins aftur niður í grein sem var skrifuð innleiðingu annarar orkutilskipunar Evrópusambandsins árið 2002 og vitna í Árna Steinar Jóhannsson sem var á þeim tíma fulltrúi VG í iðnaðarnefnd Alþingis. En hann sagði á þeim tíma að staða raforkumála í Evrópu sé allt önnur en hér á landi. Við í Vinstrihreyfingunni grænu framboði lítum svo á að raforkukerfið hér á landi eigi að vera á félagslegum grunni, segir hann. En svo útskýrir hann hvers vegna. En ég hef vist ekki tíma til þess að botna þetta, herra forseti. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir ræðuna og það er gaman að velta fyrir sér þessum efnahagslegu áhrifum sem geta orðið af innleiðingu og eftir innleiðingu gerðar og tilskipunar eins og 3. orkupakkans. Nú hafa verið færð fyrir því ýmisleg rök hvað getur gerst og í hvað honum felst og ýmis málflutningur hefur verið hrakinn. En nú getur einhverjir haldið því fram að innleiðing 3. orkupakkans sé eðlileg þróun í iðnaði og eðlileg framþróun í efnahag landsins. Þar sem við skiptum út raunverulega þessum hefðbundna iðnaði og tökum upp annan. Það segja við hættum að framleiða raforku til stóriðju eins og við höfum gert hér í áravís, heldur förum við meira yfir í að framleiða bara orku og selja öðrum löndum hana og tekjurnar sem af því myndu koma myndu þá sjá okkur Íslendingum fyrir áhyggjulausu ævikvöldi. Svolítið svona nýtt inn og gamalt út. En það er þekkt með álverin til að mynda, það er að segja alþjóðleg fyrirtæki, að eignarhaldinu er þannig skipað að það fyrirtæki sem er hér, hvort sem að það er þá álver eða hvort það er vindmylla, að hún er staðsett hér á landi en móðurfélagið er staðsett í öðru landi. Og þar af leiðir er að móðurfélagið fjármagnar og dótturfélagið sem að vindmyllan er skuldar þá móðurfélaginu og dótturfélagið er raunverulega aldrei rekið með hagnaði og skilar engum hagnaði inn í íslenskt samfélag eða sköttum. Raunverulega er afkoma neikvæð þar. En hins vegar getur móðurfélagið, sem þá staðsett einhvers staðar erlendis, grætt tá á fingri. Er þetta einhver pæling sem við getum veitt gaum í þessu sambandi? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég þekki þessar pælingar, en svo framarlega sem að fyrirtækið greiðir það sem getum kallað eðlilegt verð fyrir orkuna, sem sagt ekki það hátt að það sé hindrun og komi í veg fyrir uppbyggingu hér og fjárfestingu, en ekki það lágt að verið sé að gefa fyrirtækinu óeðlilegan afslátt, þá skila þær tekjur sér inn í samfélagið gegnum Landsvirkjun og það eru gríðarlegar tekjur eins og við sjáum kannski best að því að menn eru farnir að ræða að nota þetta í svokallaðan þjóðarsjóð og svo er það allt hitt sem ég nefndi áðan, störfin og tekjur starfsmannanna og allt það. En athugasemd hv. þingmanns hins vegar beinir sjónum að einni af stóru hættunum í tengslum við þennan 3. orkupakka og hún er sú að orkuframleiðslan sjálf yrði rekin með þessum hætti sem hv. þingmaður lýsir. Að orkufyrirtækin hér yrðu í eigu erlendra fjárfestingarsjóða, svo dæmi sé nefnt. Þeir tækju lán erlendis fyrir framkvæmdinni og þegar að þeir svo fara að fá tekjur af raforkusölu til útlanda, myndu þeir nota það til þess að greiða niður þessi lán, borga lága skatta á Íslandi, jafnvel enga, og afleiðingin þá sú að það væri verið að selja íslenska orku til útlanda, þannig að hún myndi skapa störf í útlöndum, hún væri notuð í útlöndum til þess að búa til verðmæti og tekjurnar af orkusölunni rynnu líka til útlanda. Hvað yrði eftir á Íslandi við þessar aðstæður?
hvað fengju Íslendingar fyrir þessa þjóðarauðlind, ég held ég átt að segja mikilvægustu auðlind þjóðarinnar, ef að þessar yrðu aðstæðurnar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, ég var kannski ekki alveg nógu skýr í spurningu minni en hv. þingmaður nú glöggur og greip boltann á lofti. En þetta var akkúrat það sem ég var að reyna að koma orðum að og að spyrja að ef þetta rekstrarfyrirkomulag yrði haft uppi, til hvers yrði þá unnið? Að þá gætu við verið í þeirri stöðu að við væri raunverulega búin að skapa gamla iðnaðinum skilyrði sem að væri þess eðlis að hann gæti ekki lengur þrifist, þar af leiðandi myndi ekki mynda störf þar og staðreyndin sú að við raforkuframleiðslu sem slíka að það eru tiltölulega fá störf sem skapast þar. Þetta er tiltölulega sjálfvirkur iðnaður eftir að búið er að reisa raforkuverin, hvort sem að það eru þá vindmyllur eða vatnsaflsstöðvar. Sjálfvirknin er orðin mikil þarna. Mögulega er þið einhver störf sem að myndu tengjast því að viðhalda stofnvegum að þessum virkjunum eða eitthvað slíkt, en ég held að það sé hverfandi hjá því sem við gætum haft með því að eiga orkuna sjálf og framleiða hana hér fyrir fyrirtæki á Íslandi. Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég er ánægður að heyra að það sé samhljómur milli okkar þingmanna hvað þetta varðar. Rétt eins og það var ákveðinn samhljómur milli mín og hv. þingmanns Bergþórs Ólasonar varðandi hans áhyggjur sem að snéru að erindi mínu hér. En hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson undirstrikar einmitt það sem ég var að reyna að koma inn á og byrjaður að ræða og hefði bætt við vonandi sjálfur ef að mér hefði verið skilið, sem er þetta að afleidd störf eða þær tekjur sem að skila sér af framleiðslu orkunnar hér einn og sér eru mjög takmörkuð. Það kann að vera einhver Guðjón húsvörður sem að er í einhverju stöðvarhúsi eða sér að fylgjast með því hvar sæstrengurinn er tengdur við landið, en skatttekjurnar sem að hann skilar eru hverfandi í heildarmyndinni. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Það sem hv. þingmaður er nú þekktur fyrir og getið sér góðs orð af er að ræða málefni landsbyggðarinnar. Og það er vel vegna þess að landsbyggðin hefur átt undir högg að sækja og það má segja að það sé vegið að landsbyggðinni með ýmsum hætti. Við horfum á heilbrigðisþjónustuna, við horfum á hinn svokallaða kolefnisskatt ríkisstjórnarinnar sem hefur hækkað umtalsvert frá því að ríkisstjórnin tók hér við völdum. Núna ráðgerir ríkisstjórnin í fjárlögum þessa árs er þetta 5,9 milljarðar sem fara í kolefnisskatt og hann bitnar sérstaklega illa á landsbyggðinni. Þannig að við sjáum það að það má eiginlega segja að það sé vegið að landsbyggðinni þegar kemur að þessum málum og sérstaklega þegar kemur að raforkuverði. Ég rakti það hér í mínu fyrri ræðum hvernig raforkuverðið hækkaði við innleiðingu orkupakka 1 og 2 og við nýju raforkulögin 2003. En svo er að við lítum hér á upplýsingar frá Alþýðusambandi Íslands að þá er rætt hér gríðarlega hækkun á raforku mitt ár 2008. Var hækkun tæpilega 30% og hún bitnaði sérstaklega á landsbyggðinni og það tekið fram í þessari úttekt að þeir sem voru búsettir í dreifbýli
hafði raforkukostnaður þeirra hækkað tæp 30% frá því mitt ár 2008. Þannig að þetta er eftir eiginlega önnur hækkun. Fyrst kemur 2003, svo kemur 2008. Talað Vestfirði, raforkukostnaður þar hækkað umtalsvert. Má eiginlega ekki segja það bara, hv. þingmaður, að það sé bara hreinlega vegið að landsbyggðinni sérstaklega í þessum orkupakka tilskipun? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, jú, ég tel að það sé ekki ofsögum sagt að markmið þessa þriðja orkupakka, eins og þeim er lýst af hálfu Evrópusambandsins, fæli í sér ákveðna aðför að landsbyggðinni á Íslandi. Og fyrst að hv. þingmaður spyr sérstaklega þetta, þá gefst mér nú kærkomið tækifæri til þess að klára tilvitnunina í Árna Steinar Jóhannsson, sem var fulltrúi Vinstri grænna í iðnaðarnefnd árið 2002 og sagði þá innleiðingu annarar orkutilskipunar Evrópusambandsins: Við í Vinstri-hreyfingunni grænu framboði lítum svo á að raforkukerfið hér á landi eigi að vera á félagslegum grunni, segir hann. Við lítum á það sem eitt af stoðkerfum landsins. Með öðrum orðum, þegar þessi fyrrverandi þingmaður Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs talar félagslegan grunn, eins og ég heyrði að hv. þingmaður Birgir Þórarinsson gerði hér fyrr í kvöld, þá er hann ekki hvað síst að vísa í það að það sé eðlilegt að þessi auðlind, sem eðli máls samkvæmt er út allt land, er meira á landsbyggðinni heldur en á höfuðborgarsvæðinu reyndar, að hún nýtist til uppbyggingar allt land. Með hugtakinu félagslegu grunnur er hér ekki bara átt við að arðurinn sé nýttur í velferðarmál eða slíkt, sem hann vissulega gerir líka, heldur það að auðlindin sé nýtt sem undirstaða atvinnulífs og byggðar í landinu öllu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þarna held ég að hv. þingmaður hafi nefnilega komið inn á mjög mikilvægan þátt og eiginlega kjarna þessa máls, að það er að við nýtum okkar auðlindir og eins og í þessu tilfelli raforkuna í okkar eigin landi til uppbyggingar á okkar eigin atvinnuvegum, til uppbyggingar á landsbyggðinni, til að treysta byggðir landsins, til þess að bæta búsetuskilyrði á landsbyggðinni meðal annars og svo framvegis. Þetta á að vera forgangsverkefnið og ég minnist þess að einn þingmaður hér Viðreisnar talaði að það væri svo eftirsóknarvert að geta selt orkuna á sem hæstu verði til útlanda og það myndi færa ríkissjóði svo miklar tekjur. Og hvað á svo að gera við þá peninga? Á bara að útdeila þeim bara á landsbyggðina í formi einhverra bara styrkja? Er ekki það sem við þurfum, er ekki atvinnan, er ekki hún sem skiptir öllu máli til að treysta byggðirnar? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég skil ekki þessa viðreisnar hugsun sem að hv. þingmaður lýsir svo réttilega. En enn síður skil ég að stjórnarflokkarnir þrír skuli í þessu máli hafa tileinkað sér 100% viðreisnar hugsunina eða að minnsta kosti nota viðreisnar rökin til þess að reyna að sannfæra okkur innleiðingu þessa orkupakka. Dæmið sem að hv. þingmaður tekur af viðreisnar hugsuninni er auðvitað mjög lýsandi, því að dettur einhverjum í hug í ljósi reynslunnar að það væri skynsamlegt fyrir þróun samfélagsins að ríkið einfaldlega seldi rafmagn til útlanda og hefði af því tekjur og færi svo að útdeila peningunum eftir einhverjum óskilgreindum leiðum. Svo bætist það við
að það trúir því enginn að ríkið myndi útdeila þessum peningum aftur til þeirra sem myndu glata þeim við innleiðingu þessarar viðreisnar hugsunar sem ég vona að hæstv. Forseti hafi eins miklar áhyggjur á og ég. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, það tosaðist aðeins á mig núna hvort ég ætti að gera hlé á umfjöllun minni sjónarmið tveggja fyrrverandi ráðherra Sjálfstæðisflokksins, Tómas Inga Olrich annars vegar og Sturlu Böðvarssonar hins vegar, til þess að fjalla þessi kjarnaatriði og hvernig að molna undan kjarnarökstuðningi fylgismanna innleiðingar orkupakkans. En ég ákvað eftir að hafa litið á klukkuna að geyma þá umræðu til þess tíma að líklegra sé að fleiri séu vakandi. Þannig að ég held áfram umfjöllun minni sjónarmið ráðherranna þó að ég sé í engu að draga úr mikilvægi þeirra gagnvart hinu. En er nú haldið áfram með sjónarmið fyrrverandi menntamálaráðherra Sjálfstæðisflokksins, Tómas Inga Olrich, sem koma fram í Morgunblaðsgrein 27. apríl síðastliðinn, þar sem Tómas Ingi fjallar álitsgerð þeirra Stefáns Más Stefánssonar og Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst, margræddri. Þar segir með leyfi forseta: Það sem vekur athygli mína og jafnframt vonbrigði er að álitsgerðin skuli fjalla af nokkru tómlæti þátttöku Íslands í Evrópska efnahagssvæðinu, EES, eins og væri að ræða þátttöku í hverri annarri alþjóðastofnun. ESB er pólitísk stofnun, tollabandalag sem hefur lengi velkst í vafa hvort það eigi að stefna í átt til einnar ríkisheildar eða ekki. Sú umræða er enn óútkljáð. Í nokkrum ríkjum hefur þó ESB þróast í átt til aukins miðstjórnarvalds. Orkutilskipanir ESB eru hluti af þessari þróun. Og Tómas Ingi heldur áfram með leyfi forseta: Þegar fræðimenn hugleiða stöðu Íslands gagnvart umheiminum, sjálfstæði þjóðarinnar og það svigrúm sem stjórnarskrá lýðveldisins veitir eða veitir ekki til að færa valdheimildir undan stjórnvöldum, þá hlýtur að skipta máli hvort slíkt afsal valds er til viðurkenndrar alþjóðlegrar stofnunar, ellegar til annars ríkis eða pólitísks bræðings á borð við ESB. Evrópusambandið víkur til hliðar flestum viðmiðum sem tiltekin eru sem grundvöllur lýðræðisríkja. Það hlýtur því að vera sérstök ástæða til að vanda til athugunar á því hvort íslenska stjórnarskráin veitir yfirleitt nokkuð svigrúm til valdaafsals til annars ríkis eða fjölþjóðlegs tollabandalags sem haga sér að flestu leyti sem ígildi ríkis. Þetta auðvitað sjónarmið sem hefur verið velt upp töluvert hér í byrjun umræðunnar og var sérstaklega rætt við fyrstu umræðu þessa máls. En ég tel ástæðu til þess að halda til haga hér við þessa umræðu og meðal annars inn í þá umræðu sem snýr að afstöðu flokkanna til þessara kjarnaatriða rökstuðningsins, og eitt þeirra auðvitað vörnin gegn þeim sjónarmiðum sem hafa efasemdir framsalsheimildirnar. En ég ætla varðandi þennan hluta greinar Tómasar Inga, þá ætla ég að fá að hafa hér einn tilvitnaðan kafla til viðbótar, þar sem Tómas Ingi heldur áfram, Tómas Ingi Olrich, með leyfi forseta: Reglurnar sem tollabandalagið ESB setur eru ekki algildar. ESB víkur oft frá þessum reglum af pólitískum ástæðum. Vel þekkt dæmi þetta. Hef ég áður vikið að því að reglur ríkisfjármál og viðskiptahalla hafi vikið fyrir pólitískum þrýstingi frá Þýskalandi og Frakklandi. Reglunum var hins vegar beitt af hörku gagnvart smærri ríkjum, einkum þó gegn Grikkjum og öðrum þjóðum Suður-Evrópu. Ástæðan fyrir að mig langaði að nefna og halda þessu sérstaklega til haga að þegar við skoðum sviðsmyndirnar sem blasa við sem möguleikar eftir að sæstrengur hefur verið lagður, þá auðvitað líkindi til þess að það sem skín iðulega í gegn,
sem eðli Evrópusambandsins að staða smáríkja hvað varðar hagsmuni gagnvart meginsjónarmiðum Evrópusambandsins miklu veikari heldur en stórríkjanna þar sem undanþágur eru veittar eftir behag, en á sama tíma gengið mjög hart fram við það að fylgja yfirlýstum markmiðum þegar kemur að smáríkjum sem í fyrsta lagi eiga erfitt með að bera hönd fyrir höfuð sér og í öðru lagi eiga fáa stuðningsmenn sem eru tilbúnir til þess að fórna stöðu sinni gagnvart stórríkjunum innan Evrópusambandsins til þess að standa með sínum litlu félögum. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþór Ólasyni fyrir ágæta ræðu. Varðandi stöðu okkar innan Evrópska efnahagssvæðisins og í þessu alþjóðasamstarfi þá ber stundum á því að við Íslendingar erum litlir í okkur og segjum að sökum smæðar okkar þá getum við nú trauðla beitt okkur og að ef við ætlum að fara að vera með einhverjar meiningar þá verður okkur bara refsað og við þurfum nú að beygja okkur undir þetta og hitt. En á tyllidögum þá getum við verið leiðandi og þjóðir heimsins geta nú bara lært ýmislegt af okkur og við ættum að taka forystu í hinum og þessum hlutum eins og í umhverfisvernd eða taka sæti í hinum og þessum nefndum og ráðum í alls kyns alþjóðlegu samstarfi. En þegar það kemur að þessu núna og hér að taka afstöðu innan þessa samstarfs sem að flokkast undir Evrópska efnahagssvæðið, að þá því teflt fram að við séum nú bara smáríki, séum svona hálfgerðir tagnýtingar sem að ekki sé nú mikið mál að skera úr taglinu ef við ætlum að fara að vera með uppsteyt. En það vill bara svo til, hv. þingmaður, að Íslendingar eru í þessu samstarfi á jafnréttisgrundvelli og það sérstaklega tíundað í samningnum Evrópska efnahagssvæðið, jafnræði aðila. Að það gildi einu hvort að þjóðin telur þessi 350.000 eða 5 milljónir, það er jafnræði á milli aðila. Og allir þessir aðilar, bæði þeir sem að koma að samstarfinu Evrópska efnahagssvæðið, þessi Evrópubandalagið sem er markaður sem telur 550 milljónir í dag, eða hvort það eru Norðmenn sem telja 5 milljónir, eða Ísland sem telur 350.000, að þarna sé verið að nálgast málin á jafnræðisgrundvelli sem er gríðarlega mikilvægt og má ekki gleymast í þessari umræðu. Er það ekki svolítið mikilvægt í þessu, hv. þingmaður? Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir andsvarið. Jú, það er auðvitað engin ástæða til að draga dulið við það að það er auðvitað mikilvægt að svona þess jafnræðis sem ætlað að sé í þessum samskiptum sé gætt. En auðvitað sjáum við það bara þegar á reynir að þá er staðan ekkert jöfn í neinu samhengi hlutanna og þar dugar nú bara að segja og benda á hið augljósa að megin ástæða, eða svona ein af ástæðum þess að Bretar eru nú í þessu útgönguferli sínu, er auðvitað sú staða að þeir upplifðu það sem svo að lítið væri á þá hlustað. Og hérna erum við að tala um Bretland. Dettur einhverjum til hugar að Ísland hefði stöðu í þessum samhengi hlutanna, í þessu ríkjasambandi, að nokkuð tíman yrði tekin ákvörðun sem einhverju vikt nær út frá því að hagsmunum Íslands verði tryggilega sinnt ef að sú ákvörðun gengi gegn hagsmunum einhverra stórþjóðanna. Við sjáum nú bara þegar þjóðir eins og Bretland og Portúgal, svo ég nefni einhverjar, upplifa sig sem einhverjar smáþjóðir í þessu samstarfi af því að ekki er hlustað á sjónarmið þeirra og með þekktum afleiðingum sem snúa að Brexit og þar fram eftir götunum. Við auðvitað höfum margt fram að færa, þekking á ýmsum sviðum
Og mín skoðun hefur verið sú að við eigum að verja orku okkar í að koma sérfræði þekkingu okkar á framfæri, því að við erum auðvitað í fremstu röð á ýmsum sviðum í heiminum, jafn ótrúlegt og það kann nú að vera fyrir jafn litla þjóð og fámenna á Ísland er. Og við eigum bara að vera stolt af því, en ég upplifi það nú oft þannig að við séum að reyna að svona smyrja okkur helst til þund í alþjóðasamstarfinu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþór Ólasyni fyrir svarið. Já, þetta nú svo að svona í samhengi við þá fyrri ræðu mína hér, að þá horfir maður svo út fyrir þetta samstarf okkar í Evrópska efnahagssvæðinu og horfir inn í Evrópubandalagið, þar sem að flokkar eins og Viðreisn vilja gjarnan koma okkur fyrir. Hvernig telja menn að okkur myndi farnast þar miðað við það hvernig farið með Breta þegar þeir óska einfaldlega eftir því að ganga út úr þessu bandalagi, sem kannski að maður myndi halda eitthvað sem að ætti alveg að geta gerst ef einhver vill ekki vera í sambandi eða í samningssambandi við einhvern annan aðila, þá ætti það að vera eðlilegasti hlutur að geta rofið það samband. En það nú öðru nær. Evrópubandalagið hefur sýnt það og sýnt mjög mikla óbilgirni í þessu að það verði ekkert gert til þess að liðka til fyrir því að Bretland geti farið þessa leið og gengið út úr Evrópubandalaginu. Og með það í huga þá getum við rennt að því hugsunum okkar hvort að það yrði svo ef við innleiðum orkupakkann hér með ónýtum fyrirvörum, haldlitlum eða engum og ætluðum svo að fara að hafa meiningar á því að við höfum nú meint eitthvað allt annað eða það hefur verið gefið yfirlýsingar það að þetta skyldi vera öðruvísi. Halda menn í alvörunni talað að Evrópusambandið muni taka á því einhverjum vettlingatökum þegar við ætlum að hlaupast undan samningi sem að þegar hefur verið gerður? Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég held að það sé nú svo sem engum blöðum það að fletta að ef að ríkjabandalag eins og Evrópusambandið þarf að taka afstöðu til máls þar sem hagsmunir ríkja stangast á, þá má mikið ganga á áður en hagsmunir smáríkisins eru teknir álitnir að jöfnu við hagsmunir hins stærra ríkis. Og það einhvern veginn, við sáum þetta í okkar sennilega erfiðustu milliríkjadeilu allavega síðustu áratuga, ef ekki sennilega allrar á lýðveldistíðinni, sem var Icesave, þar sem ríki, vinaþjóðir okkar, beittu áhrifum sínum innan Evrópuverksins alls til þess að beita okkur þrýstingi sem var eftir á augljóslega hvorki réttmætur né sanngjarn. Og þetta svona undirstrikar það sem svo sem á ekki að þurfa að koma neinum óvart, að hagsmunir stærri aðilana ganga framar hagsmunum minni aðila, en síðan ganga hagsmunir Evrópusambandsins framar öðrum hagsmunum. Og ég held að þetta sé svona keðja, ég ætla ekki að kalla það virðiskeðju, en svona keðja samstarfandi aðila, þar sem smáríki Íslands verður alltaf afgangsstærð. Og þá ég nú bara svona því miður að reyna að leggja raunhæft mat á stöðu okkar innan þessa regluverks alls. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis,
Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, mig langar til að bregða aðeins út fyrir efnið sem ég hef verið að fjalla hér í kvöld og nótt, sem eru svona innleiðingin sem slík, tæknilega og í orði kveðnu, og reglugerðirnar og samningurinn með Evrópska efnahagssvæðið, og víkja að því sem kannski ekki alveg fast í hendi en þó lögfest á annan hátt í okkar samfélagi, og það þessi samfélagssáttmáli sem hefur aðeins komið hér upp í umræðunni. Og samfélagssáttmálinn, hann sá að við ætlum að búa hér í ákveðnu samfélagi, og það fullyrði ég, sáttmáli hér í gangi, þó að hann sé ekki bundinn í einn samning sem slíkan það í hvernig samfélagi við ætlum að búa, þó svo að í stjórnmálunum grein okkur á það hvernig best sé að ná fram þeim markmiðum sem í sáttmálanum felast. Samfélagssáttmálinn í raun og veru afrakstur þess að hér eru leiðtogar í stjórnmálum og hagsmunahópar sem mynda hagsmunasamtök sem í daglegu tali kallaðir stjórnmálaflokkar, og þá flokka leiða svo leiðtogar sem fylgjendur hvers flokk sig telja njóta trausts og hafa kjark og þor til þess að leiða og hafa skýra framtíðarsýn, ekki bara fyrir þennan tiltekna hagsmunahóp sem myndar stjórnmálaflokkinn, heldur fyrir Ísland allt. Og þegar ég segi Ísland allt, þá meina ég hagsmuni landsins í víðum skilningi, hvort sem það efnahagslega eða í formi náttúruverndar eða hvað það væri, og þjóðarinnar sem í landinu býr. Og það leitun að hafa þessa yfirsýn og hæfileikann til þess að sætta síðan sjónarmið, vegna þess að það eðlilegur fylgifiskur þess að vera í stjórnmálum, að þurfa að starfa með öðru fólki, og samræðulistin eru stjórnmálin í eðli sínu. Og það líka mikilvægt að leiðtogar sem veljast til þessara starfa fylgi eftir af fullri hörku þeim málum sem eru mikilsverð fyrir land og þjóð, en það líka mikilvægt að þeir séu til þess búnir að leita sátta, en setji svo upp í sig tennurnar og girði sig í brók þegar svo ber undir, þegar mikilsverð mál eru undir. Og hvað snýst svo samfélagssáttmálinn, samfélagið okkar? Það raunverulega sáttmáli sem festur í lög en á nokkrum stöðum, og þá nefni ég til að mynda sáttmálinn jöfn tækifæri, lög jafnrétti, menntamál og menntastefna þjóðarinnar, að allir skuli hafa jöfn tækifæri og aðgengi til þess að mennta sig, heilbrigðismálin, samgöngumálin, velferðarmálin, hagsmunagæsla í alþjóðastarfi, samstarfi, og svo auðlinda- og atvinnumál. Og hér undir hluti af þessum samfélagssáttmála og snertir ansi marga þætti af þessum margslungna samningi sem við höfum gert, og við kannski hugleiðum ekki alla jafna þegar við ræðum bara stjórnmál eða við ræðum Ísland, en það sáttmáli í gangi hér hjá þjóðinni. Og þetta skiptir máli að ræða þetta vegna þess að þessi sáttmáli, hann hefur verið í gangi áratugum saman, hann hefur verið ræktur meðal þjóðarinnar áratugum saman, og grunnurinn af þessum sáttmála meðal annars sá að þjóðin öll njóti auðlindana sem fyrirfinnast á Íslandi, og við búum svo vel að þó að Ísland sé harðbýlt land, þá Ísland gjöfult.
gríðarlega gjöfult á auðlindir. Og það er eitthvað einkennilegt við það, herra forseti, að við ætlum hér í einum vettvangi og miklum flýti að afhenda frá okkur þessar auðlindir í hendur erlendum yfirþjóðlegum völdum. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Að afhenda auðlindir okkar erlendu yfirráðum. Þetta er kjarni þessa máls og það verður raunin þegar að þetta er allt gengið í gegn eins og ríkisstjórnin stefnir að og hér verður kominn sæstrengur. Þá munum við ekki hafa það að segja hvernig þessum málefnum verður ráðstafað. Það er nú bara staðreynd. Það er bara eðli þess að undirgangast þetta sameiginlega markaðssvæði. Í staðinn höfum við tækifæri til þess að leita sátta innan sameiginlegu nefndarinnar, EES-nefndarinnar, og fá varanlega undanþágu og lausn sem að báðir aðilar eru sáttir við. En einhverra hluta vegna þá hefur ríkisstjórnin ekki haft dug eða þor til þess að fara þá leið og hafa lýst því yfir að samningurinn um Evrópska efnahagssvæðið sé í uppnámi ef að sú leið verður farin og við höfum rætt þetta hér nokkuð hvers vegna ríkisstjórnin lítur svo á og hún hefur einkum og sér í lagi lagt fyrir sig máli sýnist til stuðnings eitt álit sem er eftir erlendan ráðgjafa. Mér langar svona að fá svona skoðanir hv. þingmanns á því hvað hann telji til dæmis að valdi því í svo veigamiklu máli að ríkisstjórnin styðst við eitt álit. Hvort það hefði ekki verið eðlilegra að það hefði verið leitað álit fleiri sérfræðinga og erlendra sérfræðinga til þess að fá svona meiri breidd í málið. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni kærlega fyrir andsvarið. Já, nú var það svo á síðarstigum máls að það var óskað eftir því að inn í nefndinni að það væru fleiri sérfræðingar kallaðir til en við því var ekki orðið. Og niðurstaðan sú að það var óskað eftir áliti af hálfu utanríkisráðherra og utanríkisráðuneytisins hjá einum erlendum sérfræðingi. En það sem að vekur kannski athygli í því svo, auðvitað hefði verið eðlilegt að fá fleiri álit og spurja fjölþættari spurninga en gert var til þess að komast betur til botns í þessu máli. En það sem er áhugavert við það er að álitið sem birt er inn á vef Alþingis er birt í heild sinni á ensku en svo er einnig birt samantekt. Það er að segja útdráttur. Og í því skjali birtast upplýsingar sem að eru, hvað ég var að segja, þess eðlis að þar er mikið gert úr því sem að gæti hrætt okkur Íslendinga til þess að taka þá ákvörðun sem að hér er lagt til í umræddri þingsályktunartillögu. Hins vegar, ef að álit prófessors doktors Karls Baudenbacher er lesið í heild sinni, þá er þar að finna upplýsingar sem að ég kem kannski bara að í næsta svari mínu þar sem að ég sé að tíminn er hlaupinn frá mér. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni.
Já, ef ég skil hv. þingmann rétt og hann ætlar að koma inn á það hér í síðara andsvari, að þá sé í lok álitsins einhvers konar hvað ég að segja, framsetning sem er til þess fallin að valda svona einhverjum ákveðnum ótta eða rökstyðja það að það gæti hér farið allt á versta veg með þennan samning ef við myndum ekki fara þá leið sem að ríkisstjórnin er að leggja hér til. Að því leytinu til hefur maður svona haft svolitlar áhyggjur af því að það séu lagðar þarna ákveðnar línur, það er að segja, og sem að kannski ríkisstjórnin hefur haft áhyggjur af sjálf og lagt svo upp með það þegar að viðkomandi hefur verið ráðinn í þetta verkefni að semja þessa álitsgerð, að þá liggi fyrir svona ákveðnar upplýsingar sem eru þess eðlis að álitsgjafinn telur rétt að þær séu þarna innanborðs líka. Nú er ég ekki að segja það að ríkisstjórnin hafi sagt þessum ráðgjafa fyrir verkum, ég er ekki að segja það, en það er nú einu sinni þannig í svona vinnu að þegar að viðkomandi er ráðinn í verkefni þá náttúrulega er sest niður með honum og sagt svona hverjar eru helstu áherslurnar sem sá sem er að kaupa álitið leggur áherslu á að komi fram. Þannig að ef að hv. þingmaður gæti svona kannski aðeins farið nánar út í þetta og fróðlegt að heyra það. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, það er nú svo að það var látið að því liggja, það er að segja án lagalegs rökstuðnings hjá þessum mikilsvirta manni, Baudenbacher, og gert mikið úr í álitsgerðinni sem átti náttúrulega að vera lögfræðilegs eðlis en hluti þessar álitsgerðar er eingöngu pólitísks eðlis. Að refsingar sem gætu dunið á okkur Íslendingum gæti verið í ýmsu formi og gengi svo langt að það gæti orðið til þess að okkur yrði vísað úr samstarfinu Evrópska efnahagssvæðið. Það er að segja að samningurinn væri undir. En það er algjörlega án nokkurs lagalegs rökstuðnings og þess er hvergi stoð að finna í samningnum Evrópska efnahagssvæðið. Og þessa pólitísku niðurstöðu fær herra Baudenbacher með því að ganga út frá því að Ísland hafni að innleiða með öllu. Hins vegar víkur hann að því á blaðsíðu 7 í áliti sínu í 15. tölulið þar sem hann ræðir andstöðuna sem á Íslandi hefur myndast og að hún snúist að meginhluta innleiðinguna á reglugerð 713/2009 og ACER og að sjónarmiðunum sem hefur verið haldið á lofti hér og inn í sameiginlegu EES-nefndinni nota bene, inn í sameiginlegu EES-nefndinni, að Ísland hafi viðrað áhuga sinn þar á því að fara aftur með máli til sameiginlegu EES-nefndarinnar með það að markmiði að semja aftur fyrir Íslands hönd aðra aðlögun eða niðurstöðu vegna þriðja orkupakkans og þá einkum með tilliti til reglugerðar 713/2009 og það er alveg sérstaklega áhugavert að niðurstaðan við þessari hugleiðingu Íslands er stutt. That would do no harm, hv. forseti. Það er niðurstaða lögfræðingsins. Það yrði að meina lausu. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Ég verst ekki þeirri hugsun algjörlega, hv. þingmaður, að ríkisstjórnin hafi
svona, hvað ég segja, verið búin að ákveða niðurstöðuna áður en að farið var að auglýsa eftir skýrslum og tillögum í þessu efni. Og það byggi á því að þegar þeir tveir sem mest hefur verið vitnað hér til, Friðrik Hirst og Stefán Már Stefánsson, voru búnir að gera drög að skýrslu, þá fór hún inn í utanríkisráðuneytið, þeir fengu hann aftur til þess að betrumbæta hana. Og síðan sem sagt hef ég haft tendens til að líta þannig til að þegar að prófessor Bárður Bakker kom hérna á síðustu stundu, þá hafi það verið svona einhvers konar panikgjörningur, ef ég get orðað það þannig. Og til þess að leita sér á svona einhverju svona úrslita niðurstöðu til þess að geta byggt allt á. Og mér langar til þess að heyra hvort að hv. þingmaður mér sammála þetta, vegna þess að mér finnst einhvern veginn að ríkisstjórnin og hennar fylgisveinar hafi verið að leita sér svona átillu til þess að gera ekki það rétta í málinu, og sem er að afneita pakkanum og senda hann aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Þannig að mér langar svona aðeins til að spyrja þingmanninn hv. hvort að þetta sé svona nærri lagi hjá mér, að hans mati, að þetta hafi verið með einhverju þannig hætti að menn hafi verið að panta sér fyrirframgefnar niðurstöður svona það bil. Og nú ætla ég ekki að draga úr fræðimannsheitri þeirra ágætu manna sem þetta voru, en svona maður hefur svona tendens til þess að halda þetta hafi verið svona einhvern veginn með þessu ráðum gert. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Já, ég get ekki varist þeirri hugsun að menn hafi leitað að átillum til þess að fara aðra leiðina fremur en hina. Og það kannski ekkit óeðlilegt í sjálfu sér. En ef að menn gera það, þá tel ég að þar ætti hugur þá að fylgja máli, og þá ættu menn að tala bara heiðarlega fyrir því að menn vilji ganga dýpra inn í þetta samstarf heldur en við höfum áður gert. Og þá hugsanlega að markmiðið sé að lokum að ganga bara inn í Evrópusambandið. Vegna þess að það sem vekur líka athygli er að það náttúrulega ekkert lögmál að stjórnarandstaða þurfi endilega að vera á móti stjórn, en það voru tveir flokkar sem eru yfirlýstir Evrópusambandsflokkar og hafa verið mjög heiðarlegir í þeim málstað sínum og haldið honum á lofti, að þeir stukku strax á vagnin. Strax. Og þetta mál held ég að hafi komið inn með hraði undir þrýstingi að það yrði afgreitt með hraði. Vegna þess að ef við skoðum ræður stjórnarliða, til að mynda hv. þingmanns Kolbeins Óttarssonar Proppé störf þingsins frá 30. apríl síðastliðnum og fleiri, að þá tala menn hafa skýrt þar að orkuauðlindirnar eigi að vera í eigu Íslendinga og þeir séu ánægðir með þá vinnu sem verið er að vinna núna að mynda orkustefnu Íslands, að það eigi ekki að framselja orkuna frekar undir erlend yfirráð. En núna tæpum mánuði síðar þá er bara eitthvað allt annað landslag upp á borðum, og þessir menn sem töluðu svona fyrir 3-4 vikum síðan eru farnir að tala algjörlega í hina áttina. Það veitir ansvar síðari sinni, hv. 10. þingmaður Kjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, hæstv. forseti. Ég held einmitt að þarna sé hundurinn grafinn, að menn hafi sem sagt náð sér í álit og upplýsingar sem að þeir voru það bil vissir að gætu nægt til þess að snúa þessum fáu þingmönnum sem þeir höfðu sem sagt á báðum áttum til þess að taka rétta innan gæsalappa ákvörðun. Og vegna þess að ég finnst ekki alveg einleikið að þessi hópur þingmanna sem nokkrir, að þeir skuli allir snúa sér í sömu átt,
svona það bil á jafn stuttum tíma eða löngum og skipta gjörsamlega skoðun og taka 180 gráðu viðsnúning í þessu máli. Þannig að ég einhvern veginn hef það á tilfinningunni og ég veit ekki hvort að þingmaðurinn hv. er sammála að það vera allt kapp lagt á það að berja liði saman eins og maður kallar það. Að vera alveg viss það að allir væri með og að menn hafi bara notað þau meðul sem þurfti til þess að ná fram því takmarki. Og mér langar svona aðeins til þess að heyra hvað þingmaðurinn hv. hefur þetta að segja vegna þess að það alveg næsta víst að menn eru að skauta framhjá þeim möguleika og skauta framhjá þeim álitum sem gera ráð fyrir því að pakkanum verði hafnað og hann sendur aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Menn eru gjörsamlega að skauta framhjá þeim möguleika og eins og ég segi einblína á álit sem að ekki innifela það. Varkárasta áliti sem að menn þykjast núna hafa farið eftir. Hins vegar í sjálfu sér gerði ráð fyrir því að þetta væri gert, en þó á mjög varkáran hátt. Vegna þess að þeir ágætu fræðimenn sem þar áttu í hlut vildu ómögulega blanda sér í pólitík og ég skil það mjög vel. En engar síður það var þarna þessi ætlan að teygja sig í þau álit sem að menn vissu að myndu gefa þeim hagfellda niðurstöðu. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssoni fyrir síðara andsvar. Já, ég held að það sé svo að þarna hafi verið stillt upp ákveðinni aðferð sem að menn töldu duga til þess að ná málinu í gegn. En það sem að ég hins vegar skil ekki og samsinni hv. þingmanni í af hverju menn eru að velja að koma þessu máli í gegn á þennan hátt. Vegna þess að fyrir nefndina komu fjölmargir aðilar og innsendar umsagnir sem að hefur verið farið yfir hér að stórum hluta í þessari umræðu eða allavega að einhverju leyti og tölfræðin úr því sýnir að 70% af þeim sem að sendu umsögn voru andvígir því að innleiða þriðja orkupakkann sökum þess að þeir töldu að það þjónaði ekki hagsmunum okkur Íslendinga að gera það á þennan hátt sem að hér er lagt til. Og það er eitthvað sem að maður staldrar við ef að hv. utanríkismálanefnd tekur þá afstöðu eftir að hafa ráðskast við þá hagsmunaaðila sem að komu fyrir nefndina og stór meirihluti þeirra er andvígur, að þá kemst nefndin að þeirri niðurstöðu að best sé að gera akkúrat öfugt við það sem að flestir vilja. Það er svona hálfgerð afbökun á lýðræðinu. Og ofan í kaupið þá virðist ríkisstjórnin hafa lent í því að þurfa einhvers konar gulrót eða einhver meðul þurft að nota til þess að sannfæra þá stjórnarliða sem að enn voru óvissir. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, einn af þeim álitsgjöfum sem að veitti umsögn þetta mál, og nú verði ég eiginlega að hefja ræðu mína á því að segja að það lítur einnig þannig út að þeir aðilar sem fengu að koma fyrir hv. utanríkismálanefnd hafi líka verið að nokkru leyti handvaldir vegna þess að þegar að málið var tekið út þá var ennþá þó nokkur listi gesta sem að fékkst ekki tekin inn á nefndarfund. En einn af þeim aðilum sem að sendi inn umsókn voru hagsmunasamtök heimilanna. Og hagsmunasamtök heimilanna lýstu sig mótfallin þriðja orkupakkanum
og þau leggja til sem sagt að það séu ekki endurtekin mistök fortíðarinnar. Og ef ég má lesa hér örlítinn bút með leyfi hæstv. Forseta, þá segir hér: Sporin hræða eftir ráðgjöf valinna sérfræðinga, einka- og markaðsvæddu bankana með skelfilegum afleiðingum án þess að gefa yfirráðin yfir fiskimiðlum okkar til fárra útvaldra sem síðan hafa makað krókinn. Þetta er þeirra skoðun. Og þá segja þeir, með leyfi forseta: endurtökum ekki þessi mistök, höldum orkunni í þjóðareign því þar liggja hagsmunir heimilanna alla framtíð. Og það er sagt hér síðar í álitinu, og ég get í sjálfu sér alveg tekið undir þau orðal hluta. Það segir hér með leyfi forseta: hagsmunasamtökin vilja jafnframt benda á að hvorki ráðherrar, stjórnmálaflokkar, valdi sérfræðingar eða aðrir sem mæla með þriðja orkupakkanum muni bera nokkra ábyrgð á gjörðum sínum þegar afleiðingar þeirra skella af fullum þunga á komandi kynslóðum. Þetta í sjálfu sér er afskaplega erfitt að afneita með öllu. Vegna þess að í sjálfu sér þá hefur þessi málflutningur líka komið hér fram meðan við höfum verið að ræða málið. Það er að segja að þeir sem sitja uppi með afleiðingarnar af því sem við erum að gera núna eru börnin okkar og barnabörn. Og það eru í sjálfu sér lítil líkindi á því að við sem erum orðin eldri hér á þingi verðum í sjálfu sér fyrir einhverjum, má ég segja, óþægindum af því sem gert verður. En aftur á móti mun þetta skipta verulegu máli til framtíðar. En auðvitað var svo sem ekki hlustað á þetta sjónarmið og ekki veit ég af hverju í sjálfu sér, en það var svo sem ekki gert mikið með þessa umsögn sem barst þarna frá þessum aðilum. Í sjálfu sér er kannski ekki von til þess að svo sé gert þegar að ríkisstjórnarflokkarnir hlusta ekki einu sinni á sína eigin stuðningsmenn og þegar að menn eru komnir í hlutverk sem eru alveg ný, samanber það að Vinstri græn leiði markaðsvæðingu orkulinda á Íslandi, sem maður hélt nú ekki myndi gerast, en þegar maður eldist þá kemur lífið manni samt og óvart. Og að þessu leyti til að þá hefur þetta komið á óvart að það skuli sem sagt lenda eða verða hlutskipti Vinstri grænna að markaðsvæða hér orkuauðlindir þjóðarinnar með þeim hætti sem mun gerast þegar að þessi orkutilskipun verður komin í íslenskan rétt og engin leið er til baka nema leið sem að ég held að enginn hér vilji fara, það er að segja EES-samningnum upp í heilu. En svo vanreifað og svo illa úr garði gert er þetta mál að sú er meginhættan. Og það er alveg rétt sem fram hefur komið í umræðum okkar hér þetta mál að samþykkt þessa orkupakka mun leiða til þess að menn munu verða, og þá er ég að tala almenning, verða miklu gagnrýnni á EES-samstarfið í heild heldur en áður. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir ræðuna. En það sem að hv. þingmaður kom hér inn á er samningurinn Evrópska efnahagssvæðið og hvort að hann væri undir. Mig langar til að rifja upp að eini þingmaðurinn, sá eini sem hefur staðið hér í ræðustól og haldið því fram
raunverulega að það væri kostur, það væri einhver kostur að eiga við þann samning með því að hreinlega segja honum upp. Það var hæstvirtur utanríkisráðherra í fyrri umræðu þetta mál að það væri eins konar þrautarvari, að ef að fyrirvararnir héldu ekki að þá væri bara ein leið út úr því og það væri bara að segja upp samningnum. Og hann ítrekaði það að hann væri nú ekki Evrópusinni og hefði aldrei verið og væri, man ekki hvort það var á þessum ræðustóli eða öðrum vettvangi sem hann talaði að hann væri einn af stofnendum Heimssýnar, sem eru samtök sem berjast á móti Evrópusambandinu, eða allavega ekki fylgjandi inngöngu þangað. Og það má vel vera að hæstvirtur utanríkisráðherra meti það sem svo að það sé raunhæfur kostur fyrir Ísland, en ég held að það vilji nú enginn sjá það að við göngum út úr þessu ágæta samstarfi sem við eigum við okkar ágætu nágrannaþjóðir, og til að það yrði ekki spor til gæfu fyrir Ísland að aðhafast neitt í þá veruna að það ógni samningnum. En ég tel í sömu hendingu að leiðin einmitt til þess að fara eftir samningnum og vísa málinu aftur til sáttameðferðar í sameiginlegu EES-nefndinni. Getum við hv. þingmaður verið sammála það? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, jú, við getum sannarlega verið sammála það vegna þess að í upphafi þessar umræðu þá var í sjálfu sér hægt að setja kostina upp á tvo einfalda vegu. Annar kosturinn, það að segja sá kostur sem utanríkisráðherra hæstvirtur velur, og það virðist svo að meiri hluti Alþingis ætla að fylgja honum í þeirri vegferð, ber í sér lögfræðilega óvissu. Það voru allir og eru allir sammála. Allir sérfræðingar, alveg sama hvaða niðurstöðu þeir annars komust að þá var þetta út af fyrir sig einfalda niðurstaðan. Hin niðurstaðan, það að segja að fara þá leið að vísa þessum samningi á bug, eða þessari gerð á bug og endursenda hana í sameiginlegu nefndina, hefur í för með sér, eins og komið hefur fram, pólitíska óvissu. Og það hefur jú komið hér fram að pólitíska óvissu eru við að eiga við stjórnmálamenn nánast alla daga með einhverjum hætti, stundum mikla, stundum minni. En vegna þess að allt orkar tvímælis þá gert þá getum við aldrei gengið eða sjaldan að einhverjum hlutum algjörlega vísum að þeir fari nákvæmlega eins og ætlast er til eða eins og við ætlumst til að þeir fari. En til þess að fara þessa leið, það að segja þá sem innifelur pólitísku óvissuna, þá þurfa menn að búa yfir nokkrum kjarki og djörfung. Og það eru eiginleikar sem eru nánast ekki til í þessari ríkisstjórn. Og það fyrir rosalega lítið fyrir þeim með að fylgisveina ríkisstjórnarinnar og fylgismega. Þannig að með þetta sitjum við uppi, og þess vegna kannski þessi óvissuferð að fara á stað ef að þessi gerð verður samþykkt og innleidd hér eins og allt bendir til. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti. Já, það vissulega svo að allt í heiminum hverfult, og stundum hefur verið gantast með það að ekkert sé víst nema það að þurfa að greiða skatta og síðan dauðinn. Og það má vera að það sé rétt. Allavega svo mikið víst að ég hef greitt skatta en ég enn á lífi. Óvissa það hins vegar hversu lengi það verður. Og það það sama með svona samninga, og þegar við hreyfum okkur í umhverfi, lifandi umhverfi samninga eins og samningurinn Evrópska efnahagssvæðið
og Evrópusamstarfið er þróun og það eru breytingar. Og það er ekki hægt að ganga neinu vísu. En hins vegar er hægt að ganga að leiðum sem eru líklegri en aðrar. Og það er ávallt líklegra til árangurs að fara að lögum heldur en að fara ekki að lögum. Og nú er það svo að samningurinn Evrópska efnahagssvæðið eru lög. Lög sem að binda okkur að þjóðarétti með afar skýrar leiðbeiningar það hvernig við skulum haga málum þegar kemur að því að semja þessar breytingar sem eiga sér stað samninginn. Nýjar innleiðingar, breytingar á umhverfi og samningurinn er skýr það að þegar við stöndum frammi fyrir svoleiðis hlutum þá sé okkur skylt og rétt að fara eftir samningum. Og ég verð að segja það, hv. þingmaður, að hér er hins vegar valið í þetta sinn með fordæmi sem þó hræða eins og í hráakjötsmálinu að fara aftur þá vegferð að innleiða á rangan hátt og hætta á það að verða dæmd til greiðslu skaðabóta. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, þetta er laukrétt og það er nú reyndar þannig að mönnum virðist líka liggja svo mikið á að bindast Evrópusambandinu og Evrópu fastari böndum heldur en fyrr. Og ég man eftir því að ég kallaði þetta heilkenni einhvern tímann í viðræðum við hv. þingmann Þorstein Víglundsson og ég eiginlega uppnefndi flokkinn hans, hann var ekkert mjög ánægður með mig. Ég kallaði hann rörsýn, sem er svona andstæða við heimsýn. Af því að þeir sem ekki aðhyllast þetta Evrópudekur, þeir vilja náttúrulega eiga samskipti og viðskipti við allan heiminn en ekki múlbinda sig Evrópu sem er út af fyrir sig álfa sem er á niðurleið, ef við getum orðað það þannig. Það eru aðrir markaðir og menningarsvæði sem er að blómstra með miklu meiri miklu djarfari hætti heldur en þar. Og þess vegna spyr maður sig af hverju þá að binda sig akkúrat við þennan heimshluta þegar allur heimurinn er í sjálfu sér undir. Og tala nú ekki þegar við ráðum yfir þeim flutningamiðlum sem við ráðum við svona í öllu eðlilegu. Þannig að kannski er þetta einhver þrá eftir þessu að bindast þessu landsvæði og þessu sambandi ennþá traustari böndum heldur en fyrr, ég veit það ekki. En menn hefðu þó samt átt að gera það þannig að sómi sé að og gera það þannig að gjörðin sem slík standist. Vegna þess að hættan er sú að, eins og hv. þingmaður benti réttilega á, að við erum nýbúin að stíga í spínatið með því að gera hér ekki nógu lögformlega fyrirvara út af hráu og ófrostu kjöti, en þetta eru bara miklu stærri hagsmunir og við eigum eftir að verða fyrir miklu meiri skaða ef illa fer með innleiðinguna á þessari gerð. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og hann fór hér í gegnum umsögn og ræddi svolítið þær og mikilvægi þeirra í þessu ferli öllu. Og þá höfum við fréttir af því að ég held að sé rétt munað hjá mér, herra forseti, að sem 70% umsagna við þetta frumvarp eru neikvæð í garð innleiðingar þessa orkupakka sem að segir okkur nú ýmislegt. En það virðist nú ekki hafa nein áhrif á áform ríkisstjórnarinnar að keyra þetta mál í gegn. En ég hjó hér eftir einni umsögn sem hefur nú aðeins verið rædd hér og vitnað í
Það er umsögn Alþýðusambands Íslands sem er að mörgu leyti mjög merkileg og góð umsögn. Ef ég fæ að vitna hér aðeins í textann, herra forseti, með leyfi, þá segir hér: Það er því mat Alþýðusambands Íslands að of langt hafi verið gengið nú þegar í markaðsvæðingu grunnstoða og feigðarflan að staðfesta markaðsvæðinguna og ganga lengra í þá átt. Þeir bæta svo við hér: Markaðsvæðing grunnstoða hefur yfirleitt ekki bætt þjónustu, ekki lækkað verð né bætt stöðu starfsfólk. Og hér kemur býsna hörð gagnrýni varðandi þennan orkupakka. Og mér langar að heyra það frá hv. þingmanni hvaða áhrif telur hann að þetta geti haft á samband ríkis og Alþýðusambandsins. Nú til dæmis berast fréttir af því að það sé bara jafnvel hugsanlegt að lífskjarasamningnum verði sagt upp og hann er rétt bara nýkominn úr ofninum eins og sagt er. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, svo virðist sem að þessari ríkisstjórn sem hér situr nú sé ekki mjög lagið að hlusta. Hvort sem að er að ræða stór eða smá fyrirtæki, almenning í landinu, að það virðist ekki vera svo að ríkisstjórnin taki sér tíma til þess að hlusta á raddir fólks hérna fyrir utan þetta hús. Og það er alveg klárt að maður hefði kannski haldið það, að þessi ríkisstjórn, þessi samruna ríkisstjórn, að hún myndi hlusta á alþýðu þessa lands. En því miður þá er það ekki raunin og við því er ekki að segja að menn taka þá ákveðna áhættu með því og að mínu áliti er hún töluvert stór, sú áhætta. Og ég skil ekki alveg hvernig menn svona ætla að sjá fram úr því máli. Og eins og hv. þingmaður bendir réttilega á, þá hafa sumir meðlimir Alþýðusamtakanna látið hafa eftir sér að það sé alveg hugsanlegt að nýgerðum kjarasamningi verði sagt upp, sem yrði náttúrulega meiri háttar áfall ef af yrði. Nú annað mál er það að það er náttúrulega ósamið enn við allan ríkisgeirann. Og ég veit ekki hvort að hlustunarskilyrði ríkisstjórnarinnar batna eitthvað við þá samningagerð. En það er náttúrulega alveg ljóst að það er erfitt að ganga til samninga við alþýðusamtökin með þessa gerð svona upp úr rassvasanum sem hefur augljóslega í för með sér hækkandi orkuverð sem aftur á móti hækkar vísitölu og hækkar annan kostnað heimilanna. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni og ég deili þessum áhyggjum með honum. Ég finnst þetta mikið áhyggjuefni hversu afdráttarlaus þessi umsögn Alþýðusambandsins er gagnvart þessu máli. Og það vekur náttúrulega fyrsta lagi miklar áhyggjur að hvert framhaldið verður. Ef þetta gengur hér eftir að þetta verður innleitt eins og ríkisstjórnin leggur upp með og málið keyrt hér í gegn, hvaða augum kemur Alþýðusambandið til með að líta það mál? Áhyggjurnar snúa réttilega að því eins og hv. þingmaður nefndi hér að hækkun á raforkuverði og sem að kemur til með að koma til framkvæmda. Það kemur nú strax til framkvæmda bara hvað varðar eftirlitsgjaldið á orkufyrirtækin sem mun hækka 45% og það mun fara út í verðlagið. Það er búið að greina frá því, orkufyrirtækin eru búin að greina frá því. Þannig að ofan í þessa lífskjarasamninga að þá er það náttúrulega bara eitur í beinu verkalýðshreyfingarinnar
að hér verði hækkanir á vöru og þjónustu bara strax á eftir kjarasamningum og það getur orðið til þess að þessum samningi yrði hreinlega sagt upp. Og meira að segja hefur, eins og ég nefndi hér áðan, komið frá Alþýðusambandinu yfirlýsingar þess efnis að svo gæti farið og sem ég tek undir með hv. þingmanni yrði mikið áfall og áfall fyrir ríkisstjórnina og fyrir okkur öll, fyrir stöðugleika í efnahagsmálum og svo framvegis. Þannig að ég tel að þarna hafi nefndin, utanríkismálanefnd, ekki horft nægilega í það hvaða afleiðingar þetta getur haft. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég ætla þá að endurtaka það sem ég sagði í fyrra andsvari, að þessari ríkisstjórn lætur ekki mjög vel að hlusta. Og í sjálfu sér þarf ekki að koma á óvart að 70% umsagna þennan orkupakka nr. 3 skuli vera neikvæð þegar að við vitum að samkvæmt könnunum eru 62% landsmanna á móti þessum sama pakka. En ríkisstjórnin hlustar ekki. Og hún hlustar heldur ekki á það þegar að henni svona, eigum að segja, bent á lausnina. Það er að segja, margir sérfræðingar hafa bent á þessa augljósu lausn sem felst í EES-samningnum sjálfum, en ríkisstjórnin hlustar ekki. Sá hópur sem hér og hefur maldað í móinn undanfarið, hann hefur líka bent á það að þessi möguleiki sé sem sagt nærtækur og sjálfsagður, en ríkisstjórnin hlustar ekki. Og það er nú einhvern veginn þannig að þegar að stjórnvöld hlusta ekki á þegna sína, þá endar það yfirleitt aldrei farsællega. Og þess vegna hef ég, eins og hv. þingmaður sem hér spurði, í sjálfu sér sömu áhyggjur. Ég hef áhyggjur af því að afleiðingarnar af því að samþykkja þennan gjörning verði yfir það heila tekið slæmir. Og ég hef þá trú, sem hefur líka kunngerst hér í þessari umræðu, að þessum pakkasamþykktum þá verði ekki sami friður EES-samninginn í heild. Það er að segja að álit landsmanna eða viðhorf til samningsins verði ekki það sama og áður. Og það væri mjög miður. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég ætla aðeins að víkja orðum að á hvaða stað þetta mál sem við erum að fjalla um. Það kemur, ríkisstjórnin leggur þetta mál fram mjög seint á þinginu, núna bara í vor. Málið kemur inn í utanríkismálanefnd og stoppað þar tiltölulega stutt við. Það eru fundir haldnir með stuttu millibili og málið keyrt út úr nefndinni á mjög stuttum tíma. Síðan kemur þetta hérna inn á þing, rætt hérna og menn taka þátt í umræðu í held ég á 2 þingfundardögum. Og síðan á bara að keyra málið í gegn. Við höfum rætt þetta mál hérna í nokkra daga, Miðflokksmenn, án þess að neitt sé í andsvörum við okkur eða komi hér upp í sjálfstæða ræðu. Og þá spyr ég, hverjum þjónar þetta að keyra þetta mál svona í gegn eins og meðferð þess í þinginu hefur verið? Ríkisstjórninni var til dæmis í lógalagið að leggja málið fram fyrr á þessu þingi, þannig að það fengi meiri tíma bæði í nefnd og hérna í þingsal. Og sérstaklega vil ég ítreka líka það að hér þingsályktun að ræða sem einungis fer í gegnum 2 umræður. Þetta ekki lög sem fer í gegnum 3 umræður. Þannig að ég vil nota upphaf mína ræðu til að benda á þetta.
Og ekki síður vegna þess að hér mikilvægt mál að ræða. Þetta mikilvægt mál út frá að hér verið að fjalla mikilvægar auðlindir landsins, orkuauðlindirnar, og þess þá heldur að þessu sé gefinn tími hér á þinginu. Og ekki síður vegna þess að skoðanakannanir hafa verið gerðar nokkrum sinnum afstöðu þjóðarinnar í málinu og hafa leitt til þeirra niðurstöðu að 60–80% þjóðarinnar eru alfarið á móti samþykkt þessarar þingsályktunar. Það einnig, og hefur komið í ljós, að meirihluti allra flokka, fylgismanna allra flokka, á móti málinu. Ályktanir bæði stjórnarflokkanna Framsóknarflokksins, Landsfundar og Sjálfstæðisflokksins hafa ályktað gegn þessu máli. Sjálfstæðisflokkurinn, Landsfundur Sjálfstæðisflokksins, ályktaði að hann hafnaði frekari framsali á yfirráðum yfir íslenskum orkumarkaði til stofnana Evrópusambandsins. Hafnaði frekara framsali á yfirráðum yfir íslenskum orkumarkaði til stofnana Evrópusambandsins. Hversu nákvæmar unnt að álykta gegn nákvæmlega þessu máli sem við erum hér með? Umsagnir í málinu, þær eru flestar neikvæðar. Hvert mikilvægi málsins? Ég ræddi mikilsverða hagsmuni þjóðarinnar. Ég ætla líka að benda á að lögfræðingar sem ríkisstjórnin hefur kallað til ráðgjafar hafa margir hverjir rætt og bent á raunverulegan stjórnskipulegan vafa í málinu. Raunverulegan stjórnskipulegan vafa. Málið umdeilt meðal þjóðarinnar. Við erum ekki tengd raforkumarkaði Evrópu. Það er staðreynd. EFTA-löndin hafa sýnt stöðu okkar skilning. Fulltrúi Evrópusambandsins, orkumálastjóri, framkvæmdastjóri Evrópusambandsins hefur sýnt sérstakan skilning. Leiðin til að leysa málið vörðuð í EES-samningnum, 102. grein. Leiðin til að fá undanþágu frá þessu. Þess þá heldur spyr maður sig af hverju á að keyra þetta í gegn með þessum hætti sem við höfum orðið vitni að hér. Umsagnir eru þannig að langflestar umsagnir einstaklinga sem eru fjölmargar eru neikvæðar. Langflestar umsagnir sveitarfélaga eða allar eru neikvæðar. Langflestar umsagnir samtaka, ýmissa samtaka, eru neikvæðar. Einu jákvæðu umsagnirnar fyrir utan örfáar eru umsagnir frá stofnunum ríkisins eða orkufyrirtækjum sem flest í eigu ríkisins. Þetta er staðan í málinu. 3 hv. þingmenn óska eftir að veita andsvar við ræðu þingmannsins og eru því ræðutíminn 1 mínúta í seinni umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Mig langar að grípa hér aðeins niður í umsögn Samtaka iðnaðarins. Það er að mörgu leyti góð og vel unnin umsögn og þeir ræða hér mikinn ávinninga EES-samningnum og ég skal svo sem alveg taka undir það. Síðan tók ég sérstaklega eftir því að þeir segja hér að samkeppni á raforkumarkaði sé til hagsbóta fyrir almenning og atvinnulíf. Við höfum farið svolítið í gegnum það hér og ég tel að það hafi ekki orðið raunin að hér sé samkeppni sem skipti neytendur neinu máli, en niðurstaða Samtaka iðnaðarins er þessi, með leyfi forseta: í ljósi framanritaðs mæla Samtök iðnaðarins með því að umrædd þingmál verði samþykkt og að 3. orkupakkinn verði þar af leiðandi samþykktur hér á landi. Þetta er athyglisverð niðurstaða í ljósi þess að sem hér segir sæstreng. Það segir í umsögninni að sæstrengur samræmist ekki stefnu Samtaka iðnaðarins.
Og nú alveg ljóst að þetta mál, það að segja orkupakki 3 og þessi innleiðing sem að ríkisstjórnin stefnir að hér með þessu máli, að hún er undirbúningur að sæstreng. Ég held að það sé alveg ljóst vegna þess að það er svo margt í þessu ferli sem lítur að því að þetta verði hluti af þessu sameiginlega markaðssvæði. Þess vegna langar mig að spyrja hv. Þingmann hvort hann hafi orðið var við þetta í þessari umsögn og hvað honum finnst þessa sem ég vil kalla þversögn. Þá svarar andsvari hv. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, nei, ég var ekki komin svo langt í yfirferð minni yfir umsagnir málsins. Ég var búinn að kynna mér umsagnir ýmsara þjóðþekktra einstaklinga og sveitarfélaganna og nokkur annarra, en ekki Samtaka iðnaðarins. Og ég deili athugasemdum hv. þingmanns Birgis Þórarinssonar umsögn Samtaka iðnaðarins. Mér finnst líka athyglisverð umsögn frá sveitarfélögunum. Mér finnst það mjög athyglisvert hvernig þau lýsa sínum efasemdum þörf á innleiðingu orkutilskipunar Evrópusambandsins, eins og til dæmis hægt að lesa í umsögn Hrunamannahrepps með leyfi forseta úr fundargerð hreppsins. Hún endast með þessum orðum: sveitarstjórn hefur efasemdir um þörf sé á að samþykkja 3. orkupakkann. Það þarf nú ekkert frekari orð þetta. Það þarf nú ekki að halda ræðu kannski dögum saman til að benda stjórnarliðin á að þetta nákvæmlega málið, herra forseti. Hver er þörfin? Hver er þörfin? Nú í umsögn Bláskógabyggðar, sem er töluvert ítarlegri, með leyfi forseta, athugasemdir frá Bláskógabyggð: brýnt er að tryggt sé að ekki felist alls afsal í valdi í samþykktum Alþingis vegna innleiðingarinnar og hún feli ekki í sér töku ákvarðana sem hafi í för með sér hækkun á raforkuverði. Sveitarstjórnin leggur mikla áherslu á að löggjafar ríkis- og dómsvald í orkumálum verði alfarið í höndum Íslendinga. Af hálfu sveitarstjórnar er lögð rík áhersla á að innlend orka verði notuð til innlendrar framleiðslu en ekki flutt út sem hrávara. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni og ég þakka honum sérstaklega fyrir að hafa bent á það hér nú og reyndar í ræðu hans hér fyrr í nótt hver afstaða margra sveitarfélaga þegar kemur að þessum orkupakka og hversu mörg þeirra á móti honum. Og það vekur náttúrulega upp margar spurningar að ríkisvaldið skuli ekki hlusta eftir þessu. Nú verður náttúrulega ríkisvaldið að eiga góð samskipti við sveitarfélögin, en það virðist hins vegar vera þannig að ríkisvaldið kemur fram við sveitarfélögin með þeim hætti að það verður að teljast bara mjög óskynsamlegt af hálfu ríkisvaldsins, og þar nefni ég til dæmis breytingar á jöfnunarsjóðnum sem hefur verið mikið rætt nú og frysting fjármuna þar sem mun kosta sveitarfélögin hundruð milljóna. Þannig að það er margs að gæta í þessu og ég þakka hv. þingmanni til að benda á þetta með sveitarfélögin. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Hann sagði sem svo að ríkisvaldið hlusti ekki. Ég vil nú frekar orða þetta sem svo að ríkisstjórnin hlusti ekki. Og hann orðaði þannig, hv. þingmaður, að þeir hlustuðu ekki á sveitarfélögin. Ég vil nú bara orða þetta ennþá frekar með því að segja: þeir hlustu ekki á nokkurn mann. Þeir hlustu ekki á nokkurn mann. Eins og ég hef rakið hér í minni ræðu,
Þeir hlusta ekki á sveitarfélögin, hárrétt hjá hv. þingmanni, en þeir hlusta heldur ekki á almenning og þeir hlusta ekki á einstaklingana sem senda inn umsóknir. Þeir hlusta ekki á sérfræðingana sem margir hverjir hafa varað við valdframsalinu og þeir hlusta náttúrulega alls ekki á Miðflokkinn. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir afbragðsgóða ræðu og jafnvel enn betri svör. Það er áhugavert að sitja og fá að hlusta á þessi svör og ræðu þingmanns. Og mér langar til að þakka honum fyrir að koma með þennan punktinn í umræðuna sveitarfélögin sem eru nú ekkert lítill hluti af því sem myndi teljast Ísland. Í sveitarfélögunum býr jú fólkið og sveitarfélögin eru í mjög nánu samstarfi og samskiptum við ríkisstjórnina og það er stjórnsýsla og fjármál sveitarfélaga eru nátengd fjármálum ríkisins. Atvinnulífið sem að fram fer í sveitarfélögunum er nátengt ríkinu og raunverulega eru sveitarfélögin ríkið þegar búið er að skipta því upp í ákveðnar einingar. Og ef að sveitarfélögin sem slík meta það svo að það sé neikvætt að innleiða orkupakka 3 inn í íslenskan rétt og binda íslenska ríkið þar með að þjóðarétti, er þá ekki ráð að hlusta? Er þá ekki ráð að hlusta, hv. þingmaður? Maður myndi halda að þarna væru komnir þungaveiktar aðilar sem ætti að hlusta á í þessari umræðu. Ég get ekki skilið það öðruvísi. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, þegar ég orðaði það svo í mínu fyrra ansvari og ég vil þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir hans hugleiðingar og spurningu að ríkisstjórnin var ekki að hlusta og ég orðaði sem svo að ríkisstjórnin var ekki að hlusta á neitt, þá nefndi ég nú nokkuð dæmi á hverju að þeir hlustuðu ekki, en ég gleymdi auðvitað því að þeir hlusta ekki á fylgismenn sinna eigin flokka. Þeir hlusta ekki á fylgismenn sinna eigin flokka. Þeir hlusta ekki heldur á viðvörunarorð lögfræðilegra ráðgjafa ríkisstjórnarinnar. Þeir hlusta ekki þá heldur viðvörunarorðin. Þeir hlusta ekki heldur á ályktanir sinna eigin flokka. Sjálfstæðisflokkur Íslands, landsfundur þess flokks, ályktaði bókstaflega gegn innleiðingu 3. orkutilskipunar Evrópusambandsins. Flokksapparat Framsóknarflokksins hafði einnig ályktað gegn innleiðingu orkutilskipunarinnar. Þeir hlusta ekki á sveitarfélögin, þeir hlusta ekki á einstaklingana, þeir hlusta ekki á kjósendur, þeir hlusta ekki á meirihluta þjóðarinnar og þeir hlusta alls ekki á Miðflokkinn. Herra forseti, já, hv. þingmaður nefndi sveitarfélögin. Umsögn sveitarfélagsins Skagafjarðar, þar var einróma samþykkt með 9 atkvæðum gegn engu að þeir sveitarstjórnin vilji að ákvarðanir í orkumálum verði í höndum Íslendinga. Og með leyfi forseta úr umsögn þeirra, mikilvægi þess að allar ákvarðanir í orkumálum verði í höndum Íslendinga er því ótvírætt. Skal í því sambandi minnt á að stjórnarskrá Íslands leyfir ekki framsal ríkisvalds til erlendra stofnana. Aðstæður Íslands í orkumálum eru gjörólíkar þeim sem liggja til grundvallar orkulöggjöf Evrópusambandsins og er því óskynsamlegt að innleiða það regluverk hér. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni svarið.
Já, þarna kom inn á umsögn sveitarfélagsins Skagafjarðar. Þar meta fulltrúar sveitarfélagsins það sem svo að meginlandshugmyndafræði Evrópu, 550 milljón manna markaðarins, eigi ekki við norður í Skagafirði og skyldi nú engan undra. Aðstæður eru afar ólíkar og það sem svo sláandi það í þessu öllu að þeir virðast allir sem eru á móti innleiðingunni hafa kynnt sér málið út frá þeirri forsendu að skoða málið til framtíðar, ekki bara út frá orkupakka 3, heldur hvað kunni að fylgja í kjölfarið í bráð og lengd. Og niðurstaðan sú að við eigum að hafna orkupakkanum. Þá svarar andsvari hv. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, nei, þeir hlusta svo sannarlega ekki. Jafnvel þótt að þeim hafi verið bent á það af öllum þessum aðilum, umsagnaraðilum, fjölmörgum og fleirum, að leiðin er greið, herra forseti. Leiðin í þessu máli er greið. Hún er samningsbundin, hún er lögbundin og það er margoft búið að benda á hana. Hann er að finna í 102. grein samningsins Evrópska efnahagssvæðið. Það sem unnt er að fara fram á undanþágu og undanþiggja af rökstuddum ástæðum, og það er vilji, og það er meira að segja vilji fyrir hendi hjá Evrópusambandinu miðað við yfirlýsingar fulltrúa þeirra og miðað við yfirlýsingar EFTA-landanna, Liechtenstein og Noregs, að þá er líka vilji þar að sýna Íslandi, sem er svo fjarlægt og ótengt, fullan skilning á að fá undanþágu frá reglunum. Þá veitir að síðustu andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni fyrir ræðuna. Hv. þingmaður hefur komið hér með svona yfirgripsmiklum hætti inn á það hversu í rauninni fyrirvarar þeir sem lagðir eru fyrir í máli þessu eru haldlitlir þegar kemur að því að regluverkið hafi verið innleitt með hefðbundnum hætti eins og tilkynnt hefur verið að verði gert með reglugerðir 913 og 914 og síðan þá áhrifin sem að af því munu hljótast þegar sæstrengur, hvenær sem sú framkvæmd kemur nú til, verður lagður og hvaða áhrif hver áhrifin þá verða af pakkanum innleiddum, að teknu tilliti til þess að þá virkjast öll ákvæðin og í rauninni þá er sú frestun sem verður á vandamálum snúa hinum stjórnskipulegu álitaefnum, þá í rauninni þarf að takast á við þau öll. Mig langar til þess að biðja hv. þingmann kannski að fara örlítið dýpra í svona hvenær í rauninni þessi stjórnskipulegu álitaefni sem er frestað með núverandi nálgun, hvenær þau koma upp. Það er auðvitað, svarið sem ég er að leiða að öðru með því, svarið er auðvitað við lagningu sæstrengs, en hvenær þau koma upp og í hvaða samhengi þau setja þá þriðja orkupakkann og innleiðingu hans miðað við það ef við gæfum okkur að sæstrengur yrði lagður núna strax samhliða samþykkt orkupakkans. Og svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir spurninguna.
Þetta er auðvitað mjög athyglisverð og áhugaverð spurning sem hann bar hérna upp og ég get nú alls ekki í andsvari svarað því í svona stuttu máli eins og hér er gefin í þessu og myndi nú frekar vilja halda sérstakan ræðu það. En vil þó svara hv. þingmanni þegar hann segir að fyrirvararnir, að það hafi verið farið yfir þessa fyrirvara, lagalegu fyrirvara, að þessi haldlitlir. Ég er bara alls hreint ekki, heiðarlega sagt, viss það að ég hafi fengið upplýsingar um það hvar þessa fyrirvara er að finna. Þessa lagalegu fyrirvara sem ríkisstjórnin er að kynna, að þetta verði innleitt hér með lagalegum fyrirvara, svona í eintölu. Síðan höfum við fengið að hlusta á þingmenn hérna, ekki nú nýlega en hérna á fyrstu stigum ársins, vera að benda á þessa fyrirvara. Nú þeir hafa komið nokkrir og bent, en þeir hafa ekki bent á sama fyrirvaran, þeir hafa bent í allar áttir. Við erum búin að fá minnstakosti 5 útgáfur af því hvar lagalega fyrirvaran sé að finna. Og þegar hv. þingmaður segir að það sé búið að fara yfir og að þessi haldlitlir, að þá er það náttúrulega bara hálf sagan sögð, vegna þess að við höfum ekki hugmynd um hvort við séum að deila á þann rétta lagalega fyrirvara sem ríkisstjórnin telur vera. Þeir hafa ekki getað bent á hann. Þeir hafa bent í allar áttir. Við höfum tekið allt sem þau hafa nefnt og rökrætt hér og það er auðvitað ekkert hald í þeim sem við höfum upplýsingar um sem þau telja að vera lagalega fyrirvara, eins og reglugerð, eins og nýlega var bent á, reglugerð gefin út hérna upp í Skuggahverfi af einum ráðherra í ríkisstjórn Íslands, að það sé hinn lagalegi fyrirvari. Ég trúi bara ekki mínum eigin eyrum þegar ég heyrði þetta. Bara trúið ég ekki að þetta sé hinn lagalegi fyrirvari, því að það er auðvitað ekkert hald í reglugerð. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, bara svo að ég skilji þingmanninn rétt, löglærðan, er það skynjun hv. þingmanns Karls Gauta Hjaltasonar að við séum eftir alla þessa umræðu sem hér hefur farið fram mögulega komast að þeirri niðurstöðu að raunverulegur fyrirvari sem haldir í sé ekki til staðar. Því nú hefur verið bent á 4 til 5 fyrirvara af hendi stuðningsmanna innleiðingarinnar. Upplýsingafulltrúi utanríkisráðuneytisins kom í viðtal að mig minnir þriðjudagsmorguninn síðastliðinn og benti þá í enn aðra átt en þingmenn höfðu gert daginn áður. Er kannski niðurstaðan að verða sú að það er ekki hald í neina þessu og þá ekkert forsvaranlegt annað en að taka málið tilbaka, fresta því og vinna betur fram á haustið? Þá svarar andsvari síðar sinn hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, hv. þingmaður, ég þakka honum fyrir spurninguna og hann spyr þeirra spurningar hvort að raunverulegur fyrirvari sé ekki til staðar. Ég ætla alls ekki að fullyrða. Ég vil nú trúa því að þessi fyrirvari leynist einhvers staðar og ég vil líka gefa stjórnarflokkunum fullan slaka til að benda okkur á þetta, þó seint sé, fullan slaka og mun horfa á það jákvæðum augum ef að kemur ný uppástunga hvar hann sé að finna þennan lagalega fyrirvara. En hitt er svo annað mál og miklu alvarlegra. Ef þá að bera það til fólks að það sé verið að gera þetta með svo vönduðum hætti að þarna sé lagalegu fyrirvari fyrir hendi og svo í raun og veru sé það svo augljóst að hann haldi ekki, að þá er það alvarlegt mál. Eins og ég nefndi hérna með þessa reglugerð sem er gefin út af einum hæstvirtum ráðherra í ríkisstjórn Íslands, auðvitað það algjörlega haldlaust. Andsvör með lokið til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Þú flytur sína 20. ræðu, það má geta þess að þetta er tímamóta ræða. Herra forseti, já, ég vil í þessari ræðu minni víkja hér aðeins að sveitarfélögunum og
áhrif þessa máls á sveitarfélögin. Það er athyglisvert að grípa hér niður í grein sem Guðjón Bragason, sviðsstjóri hjá Sambandi íslenskra sveitarfélaga, skrifaði fyrir skömmu og ætla að leyfa mér að vitna hér aðeins í þessa grein, herra forseti. Með leyfi segir Guðjón hér að það sé stefnuleysi í orkumálum landsins og óskýrt lagaumhverfi sem meðal þess sem getur torveldað sveitarfélögum að takast á við nýjar áskoranir í vindorkunýtingu. Og nú er það ljóst að það er mikill áhugi á vindorkunýtingu og það eru áform að reisa hér vindmyllugarða, það eru fjárfestar erlendir sem hafa áhuga á því og hann segir hér jafnframt með leyfi forseta: vandað verður til allrar ákvörðunartöku varðandi sjónræn áhrif, hljóðmengun, áhrif á fuglalíf, auk þess sem finna verði vindorkuverum hentugan stað í landslagi. Og þess vegna finnst manni svolítið einkennilegt að umhverfisráðherra skuli ekki hafa komið neitt inn í þessa umræðu vegna þess að það er alveg ljóst að þessir aðilar sem að stefna á þessa uppbyggingu, þeir koma til með að tengjast þessu máli, það er að segja innleiðingu þessa orkupakka, þannig að þeir horfa í það að héðan verði seld orka til Evrópu og þess vegna kemur þetta nefnilega þannig út að umhverfissjónarmiðin virðast einhvern veginn ekki vera svona gert nægilega hátt undir höfði í þessari umræðu. Það er eins og bara þau séu bara þögul, þessi helstu umhverfissamtök, þegar kemur að þessum orkupakka sem vekur ýmsar spurningar, hvort að þau séu ekki nægilega vel upplýst það sem framundan er, og auðvitað eiga þau að vera þáttakendur í þessari umræðu miklu virkari hætti. Síðan kveður Guðjón hér Bragason, sviðsstjóri hjá Sambandi íslenskra sveitarfélaga, fastar að orði þegar hann segir hér að stefnuleysi virðist einkenna umræðuna orkumál hér á landi. Og þetta birtist meðal annars í því að ekki liggi fyrir skýr afstaða af hálfu stjórnvalda varðandi hugmyndir sæstreng til Evrópu og áhrif þess á orkuframleiðslu hér á landi. Og þetta er alveg laukrétt að það verður að fara að mynda hér einhverja stefnu í þessum málaflokki og er ekki verið að byrja á öfugum enda. Herra forseti, þegar er verið að opna fyrir þessa leið núna með þessari innleiðingu, þegar og það er alveg ljóst að það ríkir stefnuleysi í málaflokknum. Ég held að verði að huga vandlega að þessu vegna þess að það er mikið í húfi. Hér eru fjárfestar að kaupa upp landsvæði, mikill áhugi á því að reisa svona kallaðar smærri virkjanir og undir 10 megavöttum sem þurfa ekki að fara í umhverfismat, þannig að umhverfisleg áhrif eru hér undir í þessu máli og er alveg ljóst að það verður að vanda sig mun betur. Þess vegna höfum við lagt áherslu á það Miðflokksmenn að fresta þessu máli, herra forseti, fram á haust að minnsta kosti, til þess að fá betur yfirsýn yfir það hvaða áhrif þetta kemur til með að hafa, til dæmis á umhverfið og umhverfismálin.
Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, það eru sannarlega þýðingarmikil sjónarmið sem hv. þingmaður reifaði í sinni ágætu ræðu hér. Mig langar til að láta þess getið svona til upplýsingar að fyrir nokkrum vikum lagði ég hér á Alþingi fram fyrirspurn til skriflegs svars. Fyrirspurnin er beint til hæstv. Iðnaðarráðherra og lýtur að því að fá upplýsingar sum af þeim atriðum sem hv. þingmaður gat í sinni ræðu. Þarna er spurt á tilteknu árabili rannsóknarleyfi sem gefin hafa verið út af hálfu Orkustofnunar, virkjanaleyfi, bæði vegna vatnsaflsvirkjana og vindorkuvirkjana. Ég vænti góðs í þessu sambandi að það berist glögg svör og greiðlega. Ég tel þetta sé mjög þýðingarmikið mál. Hv. þingmaður nefndi hér skipulagsleysi og maður auðvitað velti því fyrir sér í ljósi svona þessar tíðinda sem nú eru farin að berast allt títt, að það séu hvers kyns aðilar, erlendir aðilar, að kaupa hérna upp dali og firði og séu með einhverjum hætti eins og að setja sig í aðstöðu til þess að geta staðið hér að orkuframleiðslu og hugsanlega líka í ljósi þessa ákvæðis eða þeirra meginreglu, vill ekki undantekningarlaus að virkjanir af þessari stærð þurfi ekki að sæta umhverfismati. Þannig að þetta er mikið ágefni, verð ég leyfa mér að segja, herra forseti. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég tek undir það að það er náttúrulega ástæða fyrir því að þeim fjölgar svona mikið umsóknum virkjanir undir 10 megavöttum vegna þess að þær þurfa ekki lögum samkvæmt að fara í umhverfismat. En þó vil ég taka fram að ég ætla það alls ekki öllum að þeir sem eru að sækja þessi leyfi séu eingöngu að hugsa það að hér verði framtíðinni tækifæri til þess að flytja orkuna alla út. Ég nefni sem dæmi að í Bláskógabyggð standa nú yfir framkvæmdir við virkjun sem er undir 10 megavöttum. Þetta er rennslisvirkjun sem þurfti ekki að fara í umhverfismat. HS Orka stendur að þessum framkvæmdum ásamt landeigendum. Þessi tiltekna framkvæmd þurfti ekki að fara í umhverfismat. En engu að síður fóru framkvæmdaraðilar fram á það að það yrði gert umhverfismat og sem sýnir það að það er vel að þessu verkefni staðið. Þetta umhverfisáhrif eru teljandi lítil og mér skilst að þær athugasemdir sem bárust í þessu ferli séu mjög fáar og aldrei hafi borist eins fáar athugasemdir við framkvæmdir af þessu tagi. Þannig að það eru auðvitað aðilar sem eru að gera þessa hluti vel og það sem er kannski ánægjulegast við þetta ákveðna verkefni sem ég finnst nauðsynlegt að minnast á hér að þetta verkefni sem sagt það er að segja orkan sem hefur verið framleidd þarna, hún verður nýtt á staðnum, gróðurhús og svo framvegis, þannig að það er hugmyndin að nýta orkuna á staðnum sem er náttúrulega lykillinn að þessu öllu saman, að við gerum það en við förum ekki að selja nú landi. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Þetta er áhugavert dæmi sem hann nefnir og ánægjulegt hversu vel er að málum staðið og hversu mikla ábyrgð menn sýna að hafa sjálfstætt frumkvæði að því að kalla eftir umhverfismati. Ánægjulegt.
Í því samhengi sem við erum að ræða þetta mál núna, í tengslum við þennan þriðja orkupakka sem svo er nefndur, þar sem upp eru hugmyndir eða minnst lagaumgjörð vegna hugsanlegs sæstrengs, að þá auðvitað hefur málið þýðingu í því ljósi að það safnast þegar saman kemur. Það þarf ekki nema 10 virkjanir með 10 megawatt uppsettu afli til að vera komið 100 megawatt. Ef að menn eru á þeim buxunum, og síðan eru náttúrulega spurningar hvort að með þessum orkupakka innleiðingu hans verði nokkrar varnir fyrir ef að hér eru aðilar í þessum tilgangi, hugsanlega af erlendum uppruna, að safna sér saman virkjunarkostum af þessu tagi og hugsanlega rekandi þá framan í stjórnvöld hér einhverjar kröfur sem gætu stofnast til að þessum orkupakka samþykktum. Reyndar er þetta mál ekki nægilega vel rannsakað í öllu tilliti. Það er nú dálítið einkenni í þessu máli að það skortir mjög á það að það sé nægilega vel upplýst. Það vantar rannsóknir í þessu máli á fjölmörgum sviðum, og eitt af þeim sviðum er það að umhverfisáhrif af þessum orkupakka eru órannsökuð. Ég vísa nú til umsagnar til að mynda Hjörleifs Guttormssonar sem liggur hér fyrir þinginu. Og þá svarar andsvari síðar sinn hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég tek heils hugar undir þetta. Þetta er mikill ágalli á þessu máli öllu, er hversu lítt ígrunduð umhverfisáhrifin eru. Það er alveg ljóst að þegar þessi innleiðing verður að veruleika, þá er búið að leggja grunninn að því að næsta skrefi sem verður sæstrengurinn, og tækninni fleytir fram í þessum efnum. Þannig að ég held að það sé engin spurning um það að svona strengur er okkur nær en margur hyggur, og þá er komin þessi verulega krafa á að selja orkuna erlendis, og þá er það náttúran sem kemur til með að gjalda fyrir það, vegna þess að þá verður mikil ásókn að byggja fleiri virkjanir, vindorkuver og svo framvegis. Þannig að það er náttúran sem fyrst og fremst kemur til með að þjást, ef að svo má orði komast, í þessu. En ég vildi koma inn á eitt í þessu sambandi, af því að við höfum verið að ræða hér sveitarfélögin og samskipti ríkis og sveitarfélaga hvað þetta varðar. Nú er það þannig að 80% af hverju orkumannvirki er undanþegið fasteignamati. Þetta er eitthvað sem þarf að ræða í þessu máli, vegna þess að það er hugsanlegt að þetta geti brotið í bága við ríkisstyrkja hugmyndafræði Evrópusambandsins og sameiginlega Evrópusvæðisins, efnahagssvæðisins. Þannig að ef það er í raunin í framhaldi af þessu að þetta væri ólöglegt, þá erum við að sjá fram á umtalsverðar útgjöld fyrir ríkissjóð, svo dæmi sé tekið. Hv. þingmaður Birgir Þórarinsson hefur nú svarað andsvari hv. þingmanns Ólafs Ísleifssonar og snýst þá röðum við. Og til máls tekur hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson, 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, við höfum verið að fjalla mikið í þessari umræðu hvernig þetta mál hefur verið lagt upp. Það hefur verið lagt upp með þeim hætti að til þess að óhætt væri að samþykkja þennan orkupakka, að það þyrfti að vera hérna lagalegu fyrirvari. Eða kannski má snúa sig við og segja það er sagt að óhætt sé að samþykkja orkupakkann vegna þess að honum fylgi
lagalegu fyrirvari. Nú, eins og menn þekkja af umræðum, þá er ennþá óvíst hvað þessi lagalegi fyrirvari er. Það stendur yfir honum leit og einn úr okkar þingflokki með reynslu af lögreglustörfum hefur lagt sig eftir þessu máli og kemur hér af og til og flytur hér áfangaskýrslur. En það er rétt kannski aðeins, herra forseti, að líta bara mjög stuttlega á svona það lagalega umhverfi sem að við erum að eiga hérna. Og ég ætla að leyfa mér að vitna hérna örstutt á 2 stöðum eftir því sem tími hrekkur í riti Davíðs Þórs Björgvinssonar, EES-réttur og landsréttur. Hann segir hér á blaðsíðu 88 að af hálfu EFTA-ríkjanna, einkum þeirra norrænu, var sú leið ekki talin fær að reglugerðir, við erum að tala hér reglugerðir 713 og 14, að reglugerðir fengju bein lagaáhrif, meðal annars vegna þess að það færi í sig framsal lagasetningarvalds sem færi gegn stjórnarskrám þeirra. Þess vegna er við það miðað að þessu markmiði verði náð með þeirri málsmeðferð sem mælt er fyrir í a-lið 7. greinar laganna um Evrópska efnahagssvæðið. 7. grein er náttúrulega mjög þýðingarmikil grein. Og með leyfi forseta segir hérna áfram: samkvæmt því ákvæði 7. greininni skulu reglugerðir teknar í heild upp í landsrétt. Aðferðin er þannig, segir Davíð Þór, að reglugerð er lögfest sem fylgiskjal með lögum eða stjórnvaldsfyrirmælum. Og hann nefnir hérna dæmi lögfestingu reglugerða með lögum en tekur fram að önnur aðferð sé að innleiða reglugerðir með stjórnvaldsfyrirmælum og þá fylgja þessar reglugerðir með sem fylgiskjöl. Þetta þekkja menn. En það er líka rétt að líta hérna á eilítið nánar. Það segir hérna á blaðsíðu 101 í kafla sem heitir bókun 35 og 3. grein laganna um Evrópska efnahagssvæðið. Við gerð EES-samningsins var af hálfu bandalagsins lögð áhersla á að tryggja yrði EES-reglum forgangsáhrif fram yfir landsrétt EFTA-ríkjanna með sama hætti og reglur EB-réttar hafa forgangsáhrif gagnvart ákvæðum landsréttar aðildarríkja sambandsins sem kunna að vera þeim ósamrýmanleg. Þetta var talið nauðsynlegt til að veita EES-reglum sömu stöðu og hliðstæðar reglur hafa í rétti aðildarríkja sambandsins og stuðla þar með að samræmdri framkvæmd og beitingu sameiginlegra reglna á öllu efnahagssvæðinu. Nú, þarna segir áfram, vitna þarna í bókun 35, hún er í heild þannig. Þar er með samningi þessum stefnt að einsleitu evrópsku efnahagssvæði sem byggist á sameiginlegum reglum án þess að samningsaðila sé gert að framselja löggjafarvald til stofnana evrópska efnahagssvæðisins og þar með þessum markmiðum verður því að ná með þeirri málsmeðferð sem gildir í hverju land sig. Og vegna tilvika þar sem getur komið til árekstra á milli EES-reglna sem komnar eru til framkvæmda og annarra settra laga skuldbinda EFTA-ríki sig til að setja, ef þörf krefur, lagaákvæði þess efnis að EES-reglur gildi þeim tilvikum. Þetta er hin mikilvæga bókun 35 sem full ástæða, herra forseti, væri að ræða hérna miklu nánar. Já, en þá er komið andsvör háttvirtur 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson, veitir andsvar. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir afar áhugaverða og upplýsandi ræðu og nú veit ég að doktor Ólafur Ísleifsson, hv. þingmaður,
veit nú sitt hvað þegar kemur að lestri bóka og hvernig skuli nálgast fræðin. Hv. þingmaður vitnar þarna í títtnefndan Davíð, höfund bókarinnar, og hvernig hann nálgast þessa lögfræðilegu aðferð varðandi það að innleiða reglugerðir og hvaða áhrif það hefur svo í landsrétt og þá gagnvart þjóðarétti. Tilvitnun 7. grein samningsins Evrópska efnahagssvæðið í lögum nr. 2 frá 1993 hljóðar svo: gerðir sem vísað til eða að finna í viðaukum við samning þennan eða ákvörðunum sameiginlegu EES-nefndarinnar binda samningsaðila og eru þær eða verða teknar upp í landsrétt sem hér segir. Í A-lið, með leyfi forseta, gerð sem samsvarar reglugerð EBE skal sem slík tekin upp í landsrétt samningsaðila. B. Gerð sem samsvarar tilskipun EBE skal veita yfirvöldum samningsaðila var form og aðferð við framkvæmdina. Þá svo að skilja að það sé ekki hægt við upptöku tilskipunar eða reglugerðar að gera í sama mund fyrirvara í reglugerð í landsrétti við að viðkomandi tilskipun eða reglugerð Evrópusambandsins öðlist ekki gildi að þjóðarétti. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvari. Það var nákvæmlega þetta sem ég vildi draga fram með minni ræðu, þó stutt væri. Það er það að við erum hér í rammgerðu lagalegu umhverfi og sem að lýtur sínum eigin reglum og lögmálum. Einstakar greinir hafa sér skýringar, meðal annars af sögulegum toga eins og ég leitast við að draga fram. Og það er nákvæmlega þetta, eins og hv. þingmaður greinilega átti að sjá, að þegar hér er til umræðu innleiðing á mjög stóru máli með mjög miklum afleiðingum eins og er rakið hér í þeim álitsgerðum sem fyrirliggja og ekki síst í álitsgerð Friðriks Árna og Stefáns Más sem oftast eru nefndir, að þá er því haldið fram hér, það sé nú alltaf óhætt vegna þess að það sé lagalegur fyrirvari. En þá hvílir á þeim aðilum sem halda slíku fram sönnunarbyrði það að sá lagalegi fyrirvari dugi hafi þá verkan sem haldið fram. Og í fyrsta lagi vaknar þá spurningum hvert er þjóðréttarlegt gildi slíks fyrirvara. Eins og margoft hefur verið nefnt hér, að þá stendur yfir leita þessum fyrirvara. Það var spurt þennan fyrirvara 15. maí síðastliðinn upp úr klukkan 4. Þá var formaður þingflokks Sjálfstæðisflokksins spurður hvort hann hefði séð þennan fyrirvara. Hann kannast ekki við það. Og síðan hefur verið varpað fram fjölmörgum fullyrðingum það hvar fyrirvaran sé að leita. Hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason er búinn að rannsaka þetta mál og hefur lýst niðurstöðum sínum hér á þann veg að enginn þessara fyrirvara myndi hafa nokkurt gildi að þjóðarétti. En sönnunarbyrðin er ekki hans eða okkar, heldur þeirra það að slíkt skjal hafi eitthvert gildi. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og af því að hann minnist nú á það að hér hvíli þá sú skylda á þeim hv. þingmönnum sem halda því fram að hér sé lagalegur fyrirvari sem að haldi vatni, að þá hvíli sú skylda á þeim að sanna mál sitt og sýna fram á það svo ekki verði villst að það verði. Vegna þess að það er mál sem er hér í meðferðum þingsins og bíður afgreiðslu, hráefnismálið, fjallar nákvæmlega svona mál, hliðstætt.
að innleiðingin var röng. Við töldum okkur hafa fyrirvara sem að hélt svo bara ekki vatni. Og hvað kostaði það skattborgara? 3 milljarða. 3 milljarða, herra forseti. Og þó sú fjárhæð smotteri eitt hjá því sem kann að bakast við innleiðingu sem yrði rangt útfærð þegar kemur að orkumálum og þeim upphæðum sem þar að spila. En varðandi það sem að hv. þingmaður nefndi hv. þingmann Birgi Ármannsson og ræðu hans 15. maí síðastliðinn þar sem að hann lagði út af því að það liggi fyrir að innleiðing þessara reglugerða og ákvæða verði gerð með hefðbundnum hætti. Með hefðbundnum hætti, segir hann í ræðu sinni og er nú ekki nýgræðingur í þingstörfum. Það þýðir einfaldlega það að þetta verður innleitt að fullu. Og ef að þá að innleiða hér að fullu, er þá ekki bara heiðarlegra að segja það við þjóðina berum orðum að hér verði orkupakki 3 innleiddur og punktur. En hér verði engin fyrirvari og hér verði ekkert sem að geti kallast ef og væri, ef og mundi og 18 lappir á einum hundi. Og svarar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, andsvari síðar sinn. Já, það er nákvæmlega, herra forseti, í þessu samhengi sem auðvitað þarf að ræða þetta mál. Það er að með samþykkt þessarar þingsályktunartillögu sem hér er til umræðu er felldur brott hinn stjórnskipulegi fyrirvari sem gerður var á vettvangi sameiginlegu nefndarinnar þegar hún ákvað að taka þennan orkupakka upp í þetta heila móverk sem þarna liggur fyrir. Þá er spurningin þessi að þegar að þingsályktunartillagan hefur verið samþykkt og stjórnskipulegi fyrirvarinn þá felldur niður með því, hvaða varnir eru þá eftir? Þá er ekki annað að sjá en að við höfum með þeirri ákvörðun hér á Alþingi stofnað til þjóðréttarlegrar skuldbindingar af hálfu Íslands að veita lagagildi, og þá er átt við fullt lagagildi, þeim gerðum sem tilteknar eru í þeirri ákvörðun EES-nefndarinnar sameiginlegu frá 5. maí 2017. Þar á meðal er reglugerð 713 sem að þeir ágætu höfundar, Friðrik Már og Stefán Árni, hafa lýst og má kannski draga saman áhrif af innleiðingu þeirrar reglugerðar með 3 orðum: skipulag, ráðstöfun og nýting. Og þetta á við orkuauðlindir þjóðarinnar. Þetta er svo nákvæmlega rakið í þessari álitsgerð, herra forseti, að þetta getur ekki vilst nokkru manni hvað er hér á ferð. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna sem var mjög áhugaverð og ljóst að hv. þingmaður hefur sett sig afar vel inn í álitsgerðir, lögfræðilegar álitsgerðir þeirra sérfræðinga sem leitað hefur verið til. Og sérstaklega hefur hv. þingmaður sett sig inn í álitsgerð Friðriks Árna Friðrikssonar Hirts og Stefáns Más sem hafa verið nefndir hér oft í þessari umræðu, og er það vel. Það er nauðsynlegt að þingmenn setji sig vel inn í þessar álitsgerðir því að þær skipta sköpum og hefur verið oft vitnað til þeirra. Það sem ég vildi kannski koma inn á í þessu sambandi er að haft er eftir þeim sérfræðingum að færa megi rök fyrir því, með leyfi forseta,
færa megi rök fyrir því að meiri lagaleg óvissa felist í þeirri leið sem ríkisstjórnin hyggst fara varðandi innleiðingu á 3. orkupakka Evrópusambandsins en því ef Alþingi hafnaði því að samþykkja orkupakkann með því að aflétta ekki stjórnskipulegum fyrirvara vegna hans. Og það sem ég langaði að spyrja hv. þingmann í þessu sambandi er, því að hann hefur nú mjög góða þekkingu á þessum álitsgerðum eins og ég nefndi, hvað telur hv. þingmaður að valdi því að ríkisstjórnin velji þessa leið sem verður að teljast undarlegt vegna þess að hún felur í sig meiri óvissu? Er það hræðslan við það að samningurinn sé í uppnámi eða hvað telur þingmaður svona líklegast að sé ástæðan? Þá svarar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, andsvarinu. Herra forseti, það nú eina ráðgátanum í þessu máli. Af hverju kýs ríkisstjórnin að líta framhjá meginniðurstöðu þeirra Friðriks Árna og Stefáns Más? Þeirra megintillaga í málinu, eftir að hafa farið yfir það svo rækilega sem raun ber vitni, að það verði farið með málið á vettvang sameiginlegu nefndarinnar og leitað eftir samkomulagi þar það að við Íslendingar verðum undanþegnir þessum gerðum sem helst eiga við hérna. Ríkisstjórnin, utanríkisráðherra hæstvirtur, hefur ekki með nokkrum hætti skýrt af hverju önnur leið var fyrir valinu. Og ríkisstjórnin, hæstvirtur utanríkisráðherra, og hér á Alþingi háttvirtur formaður utanríkismálanefndar, hafa ekki með nokkrum hætti skýrt í hverju þessi fyrirvari liggur. Það hefur verið kastað hérna fram alls konar einhverjum tilgátum og fullyrðingum. Og þeim fer fjölgandi, eins og ég fjallaði hér í gær. Það eru einstakir þingmenn hér úr stjórnarliðinu sem eru að tefla hérna fram einhverjum atriðum sem að þeir fullyrða að sé þessi fyrirvari. Og hvernig má það vera, herra forseti, að ríkisstjórnin sá ekki sóma sinn í því að taka öll tvímæli það hvar þessi lagalegi fyrirvari, hvar lögfræðilegt álit þjóðréttarlegt gildi slíks fyrirvara. Af hverju þetta leikhús fáránleikans látið standa svona dag eftir dag og menn eru hér í því að leggja sig fram í sjálfboðavinnu eins og háttvirtur lögregluforingi og sýslumaður fyrrverandi, háttvirtur þingmaður Karl Gauti Hjaltason, að nota sína reynslu af lögreglustörfum til að reyna að upplýsa þetta mál. Þá veitir andsvar öðru sinni háttvirtur 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka háttvirtum þingmanni andsvarið og tek heils hugar undir með honum hvað varðar það að auðvitað verður ríkisstjórnin að gera grein fyrir því hvers vegna þessi leið valin og það sætir undrun að það skuli ekki liggja alveg ljóst fyrir að það sé hvers vegna sé verið að velja næst bestu leiðina. Það ekki verið að velja bestu leiðina. Það mjög sérstakt. Þegar að ríkisvaldið býður út framkvæmdir sem dæmi, þá lægsta og væntanlega besta tilboðuna tekið vegna þess að það hagkvæmast fyrir ríkissjóð. Í þessu tilfelli hlýtur það þá að vera best fyrir ríkissjóð að taka bestu lausnina. En einhverra hluta vegna þá hugnast ríkisstjórninni ekki sú leið, en það hafa ekki verið færð rök fyrir því og mér finnst það mjög áhugavert sem hv. þingmaður segir hér að hæstv. Utanríkisráðherra skyldi ekki hafa rökstutt þetta. Formaður utanríkismálanefndar ekki heldur. Þannig að það eitt og sér
vekur upp spurningar sem eru óþægilegar að því leytinu til að ekki verið bara að auka á óvissuna sem þessi vegferð getur haft í för með sér með ófyrirsjáanlegum afleiðingum. Við vitum ekkert hvar sú vegferð endar. Þá svarar andsvar í síðara sinn hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Já, herra forseti, maður spyr sig hvernig þeir geta fundið sig í því að horfa upp á þetta, segjum eins og hæstv. Utanríkisráðherra, að það sé í hans stuðningsmannaliði, sem sagt í stuðningsmannaliði þessa máls, að þá sé verið að varpa hérna fram alls konar kenningum það í hverju þessi lagalegi fyrirvari ætti að felast. Ég meina, af hans hálfu sjálfs var lagt upp með það að það væri óhætt að samþykkja þetta mál af því að það væri lagalegur fyrirvari. Svo horfir hann upp á það að hér dögum saman verið að halda fram hinu og þessu og öðru það í hverju þessi lagalegi fyrirvari liggur, í framhaldi af því að hv. formaður þingflokks Sjálfstæðisflokksins í svari við andsvari frá mér upp úr klukkan 4, 15. maí, upplýsti málið á sinn hátt og síðan hefur þessu leið staðið yfir og á þetta bara horfir hæstv. Utanríkisráðherra. Af hverju tekur hæstv. ráðherra ekki af öll tvímæli þetta? Og það mætti líka sömuleiðis nefna hv. formann utanríkismálanefndar sem þó hér á landi. Af hverju leggur hún sig ekki fram, hv. þingmaður, það í fjarveru utanríkisráðherra að greiða úr þessari flækju? Er þetta til álitsauka fyrir ríkisstjórnina? Er þetta til álitsauka fyrir hæstv. utanríkisráðherra? Er þetta til framdráttar á málinu? Eða eru þið svo viss það að enginn lesi neitt og enginn spyrji neins og enginn hafi neina gagnrýna hugsun í þessu stuðningsmannaliði að þetta sé allt saman í lagi og það sé bara að fara svona fram? Í raun og veru sé enginn fyrirvari, innleggingin verði fullkomin og algjör og við sitjum uppi með þetta. Þá andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég ætla að leyfa mér í þessari ræðu minni að koma áfram inn á sjónarmið sem fyrrverandi menntamálaráðherra Tómas Ingi Olrich setti fram í Morgunblaðsgrein 27. apríl síðastliðinn, þar sem hann setur fram sjónarmið sín hvað þriðja orkupakkann varðar. Undir yfirskriftinni Takmarkað vald en talsverður vilji, með leyfi forseta, segir Tómas Ingi: Þó kemur það hvergi fram í álitsgerðinni, og þá vísað í álitsgerð Stefáns Más Stefánssonar og Friðriks Árna Hirst, þó kemur það hvergi fram í álitsgerðinni að íslensk stjórnvöld hafi vald til að setja sig á móti því að komið verði á tengingum sæstreng við raforkumarkað ESB eða EES. Slíkt svigrúm fjalla engar samþykktar undanþágur. Þar einungis gefið í skyn að þriðji orkupakkinn leggi ekki þá skyldu á íslensk stjórnvöld að koma á fót grunnvirkjum yfir landamæri. Það hins vegar andi allrar orkulöggjafar ESB að koma á fót sameiginlegum orkumarkaði aðildarlandanna og flytja orku yfir landamæri til að fullgera þann markað. Þótt engin skylda hvíli á íslenskum stjórnvöldum að leggja sæstreng, þýðir það ekki að íslensk stjórnvöld geti hindrað lagningu sæstrengs þvert á tilgang orkutilskipana ESB. Þetta mál í raun skilið eftir óútkljáð af hálfu höfunda álitsgerðarinnar. Og Tómas Ingi Olrich heldur áfram, með leyfi forseta: Það mikill barnaskapur að ímynda sér að íslensk stjórnvöld hafi fullt forræði á tengingu landsins
við orkumarkaði ESB ef þess hvergi getið í formlegum undanþágum og einungis vitnað í pólitískar yfirlýsingar utanríkisráðherra Íslands og framkvæmdastjóra orkumála innan framkvæmdastjórnar ESB. Yfirlýsingar þessara embættismanna eru ekki á nokkurn hátt lagalega skuldbindandi. Og hér komið að svona einu því kjarnaatriði sem við höfum verið að reyna að benda á í umræðunni hér síðustu daga, að allir þeir fyrirvarar sem vísaði til og eiga að tryggja að málið sé sett fram með forsvaranlegum hætti, þeir eru haldlitlir eða haldlausir. Og stór hluti auðvitað fyrirvari sem snýr að því að lagningu sæstrengsins, hinn meinti fyrirvari það, að þá vantar alveg þær sviðsmyndir sem er lágmarka stjórnvöld stilli upp fyrir okkur varðandi það hvað tekur við, hver verður staðan að sæstreng lögðum. Hér heldur, og svo ég ætla að leyfa mér að halda áfram að vitna í Tómas Inga Olrich, með leyfi forseta: Ekki rétt að útiloka þann möguleika að innan ríkisstjórnar Íslands sé þegar að verða til áætlanir að tengjast orkumarkaði ESB með sæstreng. Landsvirkjun hefur á því verkefni mikinn áhuga og telur sig geta hagnast vel á verkefninu. Stofnunin telur að raforkuverð muni hækka en ekki eins bjartsýn á þá hækkun og Þorsteinn Víglundsson, og þar vísað í hv. þingmann Viðreisnar, Þorsteinn Víglundsson, sem hefur sett fram sín sjónarmið varðandi þróun verðlagningar. Eru áætlanir Landsvirkjunar gerðar í tómarými eða styðjast þær við velvilja ríkisstjórnar, spyr Tómas Ingi sig. Og til þess að loka þessum hluta sjónarmiða Tómasar, þá heldur hann áfram, með leyfi forseta: Þegar litið til útlistanna Landsvirkjunar þann hag sem Íslendingar geta haft af sæstrengnum, eins og stofnunin hugsar sér hann, blasir við að þar eru menn komnir fram úr sjálfum sér. Skiptir þá litlu hvort litið á röksemdafærslu stofnunarinnar frá hagfræðisjónarmiði eða umhverfissjónarmiði, að ekki sé minnst á hagsmuni íslenskrar atvinnustarfsemi. Spurningin sem vaknar hvort Landsvirkjun komin fram úr ríkisstjórninni eða hvort hún á samleið með ráðherrunum. Og þetta auðvitað annað atriði sem í sjálfu sér hefur ekkert fengist rætt hér við þessa umræðu, að öðru leyti en því að því hefur verið svarað til að það verði ekki með breytingu á raforkulögum sem áskilur samþykki Alþingis hvað lagningu sæstrengs varðar, þá hefur eingöngu verið vísað í það að þar liggi afstaða stjórnvalda, þó að þar liggi nú bara eingöngu svo afstaða að Alþingi skuli koma að málinu. Þetta eru skynsamleg sjónarmið sem að Tómas Ingi Olrich setur þarna fram, og það vekur auðvitað furðu að fyrirsvarsmenn þingflokks Sjálfstæðisflokksins geri svo lítið með þessi varfærnislegu sjónarmið sem raunin er. 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu þingmannsins og því ræðutími styttur í 1 mínútu í síðara sinn. Fyrstur veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Mig langar til, herra forseti, að grípa boltann á lofti þar sem að hv. þingmaður Bergþór Ólason skildi við hann. Og það varfærni, eins og til að mynda hafa einkennt skrif Tómasar Inga Olrich, og hvatning til þess að menn sýni eðlilega aðgát og varúð, ekki síst í máli af þessari stærð. Það lögfræðiálit sem hefur svona sérstakt vægi, þau eru öll mjög góð sem að liggja hérna fyrir, enda gerða vönduðust og bestu mönnum. En það álit sem hefur sérstakt vægi álit þeirra Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst og Stefáns Más Stefánssonar, enda í því lagðar línurnar þær svona 2 leiðir sem að síðan hafa orðið hér tilefni mikilvæg umræðna. Og ég ætla að leyfa mér að segja það, herra forseti, að svona úr þeirri fjarlægð sem að þessi mál sjálfsögðu eru litin,
verandi handan við stjórnarlínuna, að þá hlýtur álit þeirra Stefáns og Friðriks Árna að hafa verið ríkisstjórninni alvarlegt áfall þegar það kemur fyrst, vegna þess hvað afleiðingarnar af innleiðingunni eru skýrt orðar varðandi ítök erlendra aðila í skipulag og ráðstöfun orkuauðlinda þjóðarinnar. Og þeir eru greinilega beðnir að endurskoða einhverju leyti. Þetta sést af 7. kaflanum. En þeir standa fastur á sínu og halda sig við það sem þeirra aðaltillaga, að það verði farið með máli fyrir sameiginlegu nefndina. Það er þetta rekja þetta lengur, ég kannski mun gera það að fá ég tækifæri til. Þá svarar hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Bergþór Ólason. Andsvari. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni andsvarið. Já, ég get alveg ímyndað mér að álitsgerð sérfræðinganna Stefáns Más Stefánssonar og Friðriks Árna Hirst hafi verið ríkisstjórninni svona allnokkuð áfallið minnsta, og þessar leiðir sem lagðar eru til, önnur ég er nú ekki með álitsgerðina hér með mér í pontu, en það er alveg ljóst hver hugur skýrsluhöfunda er hvað það varðar, að það að vísa málinu til sameiginlegu EES-nefndarinnar er sá kostur sem sérfræðingunum hugnast best. En síðan er það auðvitað áhyggjuefni sérstakt og hlýtur að hafa vakið umhugsun eða til umræðu innan ríkisstjórnarinnar og hið minnsta innan utanríkisráðuneytisins, þetta atriði sem snýr að því að það sé fyrst og fremst verið að fresta stjórnskipalegu álitaefnunum með því að fara þá leið sem að ríkisstjórnin velur á endanum að fara, að þeim sé í rauninni frestað þar til að lagningu sæstrengs kemur. Og þá verður nú úr vöndu að ráða fyrir okkur þingmenn, þegar verður búið að innleiða reglugerðir 713 og 714 og menn standa fyrir því sem orðnum hlut og þurfa þá að taka umræður mögulega lagningu sæstrengs út frá því, og sem að setur málið allt auðvitað í sérstakt samhengi. En eins og ég segi aftur, tel ég að skynsamlegt væri að klára þessi álitaefni hér og nú er snúa að stjórnskipalegu álitaefnunum, og það hefur svo sem legið fyrir umræðuna. Mín afstaða er sú að menn ættu að fara ráðum sérfræðinganna og vísa málinu til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, staðan er þessi: ríkisstjórnin fær lögfræðiálit færustu manna. Sumir segja þetta sé óhætt í stjórnskipunarlegu tilliti, en það kemur þarna mjög ítarlegt álit þar sem að það er tvítekið í álitinu, herra forseti, að minnsta kosti, að það sé niðurstaða höfunda að þeir telji verulegan vafa. Í svona plöggum er náttúrulega hvert orð gaumgæft af sínum höfundum, og það er ekki sagt út í bláinn að þegar að það er talað verulegan vafa, það er til áherslu. Sömuleiðis er í þessari álitsgerð farið yfir afleiðingar af innleiðingu þessara gerða. Þær eru þessar sem ég sagði: ítök erlendra aðila varðandi skipulag, ráðstöfun og nýtingu orkuauðlinda íslensku þjóðarinnar. Þeir hafa haldið sig við sína megintillögu, bæði í lokagerð álitsins og sömuleiðis í bréfi til utanríkisráðherra sem er dagsett 10. apríl síðastliðinn. Þeir hafa ekki hvikað. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, nei, það er nú einmitt það sem kom á daginn í þessu frístandandi bréfi sem sérfræðingarnir Stefán Már Stefánsson og Friðrik Árni Friðriksson Hirst skrifa utanríkisráðherra þarna eftir að málið kom til umræðu og eftir að þeir hafa lagt inn sína meginskýrslu, að afstaða þeirra er óbreytt hvað það varðar hver valkosturinn er bestur, og síðan sömuleiðis
að hinum stjórnskipalegu álitaefnum sé eingöngu verið að frestað inn í framtíðina, verði sú leið farin sem að ríkisstjórnin leggur til. Þannig að ég verð að viðurkenna, þegar við setjum þetta í það samhengi að öllum má vera ljóst að það ekkert tímahrakk í þessu máli. Hæstvirtur iðnaðarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir hefur lýst því yfir í nóvember síðastliðinn að það sé ekkert því til fyrirstöðu að málið frestist fram á haustþing 2019. Það mátti jafnvel lesa út úr orðum hennar að það væri að meina lausu að það frestaðist enn og lengur. Þannig að ég held að margra hluta vegna ættum við að flýta okkur hægt þessa dagana. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir ræðuna. Það var áhugavert að hlusta á orðaskipti hv. þingmanns Bergþórs Ólasonar og hv. þingmanns Ólafs Ísleifssonar þetta mál. Og meðan ég hlustaði á þingmennina ræða þetta mál, þá kom upp í huga mér orð að tiltæki eða tilvísun sem að hljóðar svo, með leyfi forseta, bonus pater familias, eða eins og hefur verið útlagt á íslensku í lögskýringum, hinn góði og gegni fjölskyldufaðir. Og það lýsing á manni og gjarnan notað í lagatexta hvernig maður ætti að haga sér þegar að kemur að svona almenni hegðun eða umgengni samninga. Hvað myndi hinn góði og gegni fjölskyldufaðir gera í slíkum aðstæðum? Og þá er verið að tala hinn varfærna mann sem á fjölskyldu og á því talsvert mikið undir. Væri það til of mikils mælst af hinum góða og gegna fjölskylduföður í máli sem þessu að hann myndi kanna alla mögulega fleti á málinu og reyna að komast að niðurstöðu sem að myndi þjóna fjölskyldunni sem best, það er að segja Íslandi í þessu tilfelli, hv. þingmaður. Ég langar til að fá svona hugleiðingar hv. þingmanns þetta atriði í þessu máli. Þá svarar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir andsvarið. Það nú þannig að Bónus Pater, félagi minn, við erum svo sem höfum ekki verið samferði gegnum lífið hvert skref, en oft erum við nú svona á svipuðu róli, vona ég. Ég held að hann, hafandi hlustað á umræður við aðra umræðu þessa máls, þá tel ég alveg fullvíst að hann sæi skynsemi í því að taka málið af dagskrá, fresta því, taka sér þann tíma sem til ráðstöfunar og opna það aftur í haust. Því að Bónus Pater, vini okkar, honum væri fullljóst að þau álitaefni sem hafa komið fram hér við aðra umræðuna eru þeirrar gerðar að það væri engin skynsemi í því að leggja eigin hag og fjölskyldunar í óvissu út frá lélegum og takmörkuðum gögnum og á köflum einhvers slags, ég ætla nú alls ekki að nota orðið rangfærslum, en svona það búið að setja ansi mörg rök innleiðingar í búning sem að er kannski í öðrum litum heldur en raunin þegar grannt skoðað. Það eru, ef við horfum bara á fyrirvarana, hversu haldlitlir þeir virðast vera, ef við horfum á hina meintu neytendavernd sem að stuðningsmenn segja að sé að koma inn núna,
en kom inn með fyrst og öðrum orkupakkanum í meginatriðum og svo framvegis, þá held ég að þessu öllu virtu, þá myndi Bónus Pater halla sér aftur í sætinu og segja nú frestum við þessu fram á haust. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég verð að samsinna hv. þingmanni Bergþór Ólasyni leið og ég þakka honum svarið. Mig langar, hæstv. forseti, og með leyfi hæstv. forseta, að vitna hér í ræðu hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugs Þórs Þórðarsonar frá 9. apríl síðastliðnum í fyrri umræðu þessara þingsályktunartillögu. Í því sambandi skiptir líka afar miklu máli sameiginlegur skilningur með orkumálastjóra ESB á þeirri afstöðu sem Ísland nýtur gagnvart sameiginlegum orkumarkaði. Þeir sérfræðingar sem leitað hefur verið til eru líka á einu máli að sameiginlegur skilningur styrki mjög þær forsendur sem við leggjum til grundvallar innleiðingunni þótt yfirlýsingin hafi ekki bein lagaleg áhrif. Hefur hún lagalega þýðingu. Enda sýnir hún fram á að samningsaðilar okkar hafa sama skilning og við á þeim forsendum sem við byggjum innleiðinguna á. Forsendunar sem innleiðingin er byggð á eru lagalegir fyrirvarar, en þessi yfirlýsing hefur þó ekki lagalega þýðingu. Telur hv. þingmaður að þetta skipti máli? Svarar hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bergþór Ólason, andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Það held ég að væri ekki ósanngjörn tilætlunarsemi að ætlast til þess að annaðhvort væru fyrirvararnir í lagi eða ekki. Það væri ekkert hent fram svona 1 til 5 fyrirvörum, svona eftir því hver væri að telja og hver væri að meta hvaða fyrirvarar væri að ræða, og síðan ætti að svona láta kylfu ráða kasti varðandi það hvernig úr rættist. Yfirlýsingar eins og þessar í ræðu hæstv. Utanríkisráðherra, þær gera auðvitað ekkert annað heldur en að draga úr því litla trausti sem þó er á þessa meintu fyrirvara, þegar ráðherrann sem hefur lagt allt sitt traust á þá greinilega hefur ekki meiri trú á frágangi hnúta en raunin er í þessu tilviki. Og þá veitir að síðustu andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Það er mjög fróðlegt að fara í gegnum umsagnir sem bárust utanríkismálanefnd varðandi þetta mál, og ég hef áður vitnað hér í umsögn eftir fyrrverandi utanríkisráðherra Jón Baldvin Hannibalsson. En hér er vikið að einu sem ég hef ekki áður minnst á í umsögn hans. Hann, fyrrverandi ráðherra Jón Baldvin, setur þessa umsögn vel upp og spyr spurninga. Hann takmarkar umsögn sína við svör við spurningum sem hann setur síðan fram, og hér er spurning sem hann varpar fram: mun höfnun á lögleiðingu orkupakka 3, og með leyfi forseta vitna ég hér í umsögnina: mun höfnun á lögleiðingu orkupakka 3 setja EES-samninginn í uppnám? Stutta svarið við því er nei. Hins vegar verða að teljast verulega líkur á því, og ég endurtek, verulega líkur á því, að ótímabær lögleiðing orkupakka 3 og ófyrirséðar og óhagstæðar afleiðingar öndverðar íslenskum þjóðarhagsmunum muni grafa undan trausti á og efla andstöðu með þjóðinni við EES-samninginn, eins og reynsla sýnir frá Noregi. Af þeirri ástæðu er óráðlegt að flana að fyrirhugaðri löggjöf nú. Þetta er mjög vel rökstutt hjá fyrrverandi utanríkisráðherra.
það sem ég langaði að fá fram frá hv. þingmanni hvað þetta varðar og hans álit á þessu einmitt hvort að þetta sé ekki kjarni málsins, að þetta verði til þess að EES-samningurinn verði í uppnámi eins og ríkisstjórnin hefur orðað það. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka fyrir andsvarið frá hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni. Ég þeirrar skoðunar að þetta sé einmitt kjarni málsins, að með þessari nálgun sem að nú lagt upp með verði settur virkilegur þrýstingur á EES-samstarfið. Það verði þrýstingur sem algjör óþarfi að setja á það. Og það ég leyfi mér að segja, ég bara sé ekki hvers vegna stuðningsmenn innleiðingar þriðja orkupakkans, sem ég held að ég geti leyft mér að segja að séu allir stuðningsmenn EES-samningsins svona viðgang hans og að hann verði áfram svona ein af meginstoðunum sem við byggjum á. Mér hefur verið alveg fyrirmunað að skilja hvers vegna menn gera svona lítið með þessar áhyggjur, því að þær eru settar fram af einstaklingum í samfélaginu, mörgum reynsluboltum, svo ég leyfi mér að nota það hugtak, og mönnum sem hafa verulega vigt í umræðunni og greiningu á málum sem þessum, þá eru áhyggjur mjög margar þær að flausturslega innleiddur þriðji orkupakki eins og núna stefnir í muni setja miklu meiri þrýsting á EES-samninginn heldur en nokkuð tíma það að vísa málinu til sameiginlegu EES-nefndarinnar á grundvelli 102. greinarinnar. Þannig að til að svara spurningunni, ég bara sammála þessu mati að þetta sé óskynsamlegt að nálgast málið með þessum hætti og við ættum að hlusta á þessi reyndra manna ráð. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég verð að segja það að mér finnst þetta mjög vel rökstutt hjá fyrrverandi utanríkisráðherra Jóni Baldi Hannibalssyni að þetta held ég nefnilega hafi verið allt og lítið rætt hér í þessum sal og í hvað máli varðar í heild sinni. Og það hefði nú verið, nú tekið það fram að ég er ekki í utanríkismálanefnd, en það hefði verið mjög áhugavert að fá að frétta því hversu mikil umræða hafi átt sér stað innan nefndarinnar þessa umsögn Jón Baldvins Hannibalssonar. Því að við erum öll sammála það og Miðflokkurinn er sammála það að EES-samningurinn okkur mjög mikilvægur. Hann það. Og það er algjörlega fjarstæðukennt að við í Miðflokknum viljum þann samning feigan. En hins vegar viljum við alls ekki að það sé verið að, eins og hv. þingmaður nefndi, hér keyra í gegn mál sem getur komið samningnum í uppnám. Og þá svarar andsvari öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Það sem blasir við að ef að einhverjar af þeim áhyggjum sem við þingmenn Miðflokksins sem höfum talað hér við aðra umræðuna, ef eitthvað af þeim áhyggum raungerast, þá mun það setja verulegan þrýsting á EES-samninginn vegna þess að þá mögulega engin önnur leið ef staðan verður þannig að ekki verður við unnað. Þá getur verið að við finnum okkur í þeirri stöðu að engin leið sé til að laga málið önnur en sú að segja upp EES-samningnum. Og það verður að vera á ábyrgð þeirra sem nú vilja keyra málið í gegn eins og það búið. Það verður ekki á ábyrgð okkar í Miðflokknum.
Og ég verð að viðurkenna að það hefur komið mér mjög á óvart hversu litla, hvað skal segja, áherslu áhugamenn innleiðingu þriðja orkupakkans eins og hann stendur núna hafa lagt á það að hugsa svona næstu skref, ef svo má segja. Og hvað svo? Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti. Mig langar í næstu ræðum mínum, þar sem að ræðutíminn er skammur, að fara í smá útleiðslu á hinum meintu lagalegu fyrirvörum út frá ræðum fylgismanna orkupakkans sem hafa komið fram í fyrri og seinni umræðum, þar sem að það virðist trauðla hægt að fá fylgismenn innleiðingarinnar til þess að tjá sig hér eftir að við höfum kafað umtalsvert dýpra í innihald innleiðingar og tilskipunar Evrópusambandsins númer 72 frá 2009 og reglugerðir sem að fylgja þeirri innleiðingu. En það er ansi víða í ræðum fylgismanna innleiðingarinnar þar sem að koma fram fullyrðingar sem að mínu viti halda illa vatni. En mér langar með leyfi forseta til að lesa hér upp úr ræðu hv. þingmanns og formanns utanríkismálanefndar og flutningsmanns meirihlutaálits utanríkismálanefndar seinni umræðu, en þar segir hv. þingmaður Áslaug Arna: Þá er að lokum yfirráð yfir auðlindum. Þriðji orkupakkinn hefur eins og áður segir engin áhrif á yfirráð Íslands yfir náttúruauðlindum sínum. Þessi skilningur var áréttaður í sameiginlegri yfirlýsingu Guðlaugs Þórs Þórðarsonar, utanríkisráðherra, og Miguels Arias Cañete, framkvæmdastjóra orkumála í framkvæmdastjórn Evrópusambandsins frá 20. mars síðastliðinn. Í yfirlýsingunni kom fram að gildandi ákvæði þriðja orkupakka Evrópusambandsins hefðu engin áhrif á fullveldi ríkisstjórnar Íslands yfir orkuauðlindum Íslands og að ákvörðunarvald raforkustrengi milli Íslands og innri raforkumarkaðar Evrópusambandsins lægi alfarið hjá íslenskum stjórnvöldum. Í innleiðingu orkupakkans, sem er tilskipun númer 72 frá 2009, segir í 35. grein tilnefningu og sjálfstæði eftirlitsyfirvalda að Orkustofnun, sem er þá orðið sjálfstætt yfirvald og tekur ekki við skipunum frá ríkisvaldinu, í 4. grein b-lið 2 að Orkustofnun leiti ekki eftir eða taki við beinum fyrirmælum frá neinni ríkisstofnun eða öðrum opinberum aðila eða einkaaðila við framkvæmd eftirlitsverkefna. Þessi krafa er með fyrirvara náið samstarf eftir því sem við á með öðrum viðkomandi landsyfirvöldum, sem eru þá í öðrum löndum, eða almennar viðmiðunarreglur sem gefnar eru út af ríkisstjórninni án þess að hafa áhrif á eftirlitsvald og skyldur samkvæmt 37. grein. Hæstvirtur forseti, hvernig koma menn þessu saman að engin áhrif á fullveldi ríkisstjórnar Íslands yfir orkuauðlindum Íslands og ákvörðunarvald og raforkustrengi milli Íslands og innri raforkumarkaðar Evrópusambandsins lægi alfarið hjá íslenskum stjórnvöldum? Þessar ákvarðanir liggja hjá Landsreglaranum miðað við innleiðinguna og miðað við tilskipun 72 frá 2009. Og ég held að það sé orðið deginum ljósara hér að hér er búið að halda fram hlutum sem að halda illa vatni
og yfirlýsingar þeirra sem eru fylgjandi þessari innleiðingu eru þess eðlis að þrátt fyrir að menn hafi haldið því fram að hér hafi málið verið gríðarlega vel unnið og mikill tími settur í það, þá er það niðurstaða mín hér að það hefur ekki nægum tíma verið varið í það. Og ég ætla ekki að segja að fólk hafi ekki verið að reyna að vanda sig, en ég er þeirrar skoðunar líka eftir að hafa lesið ræður og yfirlýsingar stjórnarliða að málið hafi borið að með bráðum hætti og undir miklum þrýstingi og það útskýri hvers vegna málið er unnið eins og hér gefur að líta. 3 hv. þingmenn, flokksbræður hv. þingmanns, óska eftir að veita andsvar og verður því ræðutími 1 mínúta í seinni umferð. Fyrstur veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans ágætu ræðu. Það sem ég tel að menn þurfa að átta sig á og það er alveg orðið ljóst í mínum huga, eins og ég ræddi hérna áðan, að eftir að ríkisstjórnin verður fyrir því áfalli að fá í hendurnar niðurstöður Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst og Stefáns Más Stefánssonar, þar sem þeir varðandi stjórnarskrárþáttinn segja ítrekað að það sé verulegur vafi á að þetta mál, innleiðingin á þessum orkupakka, standi stjórnarskrá, og svo segja þeir afleiðingar þess að innleiða þennan orkupakka að erlendir aðilar fái, eins og orða, að minnsta kosti óbein áhrif á skipulag, ráðstöfun og nýtingu orkuauðlinda þjóðarinnar. Þegar ríkisstjórnin var í þessari stöðu að fengi þetta álit, þá blasir það við úr álitinu og hún tekur upp einhvers konar viðræður við höfunda. Og þær viðræður endurspeglast í 6. kafla álitsins. Og 6. kafli álitsins er heimild þetta atriði. Síðan kemur álitið og það er þá með þessum 2 leiðum. Megintillögu og svo einhverju sem heitir leið með lagalegum fyrirvara. Og hún hefur bersýnilega orðið þarna til á seinni stigum. Síðan er það greinlegt að þeir fá einhvers konar hvatningu eða maður veit ekki hvað, allavega finna þeir sig knúna til þess að rita bréf 10. apríl og þá staðfesta þeir alveg ljóslega í því bréfi að þeirra megintillaga er þessi að fara með máli fyrir hina sameiginlegu nefnd. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir andsvarið. Já, það er nú svo að þeir komast að þeirri niðurstöðu félagarnir í álitsgerð sinni sem lögð er fyrir hv. utanríkismálanefnd og ítreka svo aftur í þessu bréfi að þetta sé hin lagalega rétta leið. Og eitt sem hefur komið hér fram í málflutningi stjórnarliða er að þetta EES-samstarf okkar geti allt verið í upplausn og geti hreinlega orsakað brottvísun okkar úr því samstarfi ef við ákveðum að fara þessa leið og byggja það á pólitísku áliti en ekki lagalegu Karls Baudenbackers, en skauta svo framhjá því að í áliti prófessors Baudenbackers segir hann þennan ágreining sem hafi verið viðraður í sameiginlegu EES-nefndinni og að Íslendingar hafi haft áhyggjur af þessari andstöðu við orkupakkann, að það sé vel fær leið að vísa málinu aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar til þess að reyna að semja aðra eða breytta niðurstöðu til handa Íslandi. Og það er
það er svolítið athyglivert að það er eins og að með þessum stutta fyrirvara sem að ákveðið er að keyra málið í gegn og þeim skamma tíma sem að var til að vinna málið, þá virðast menn hafa leitað að ástæðum eða rökum til þess að fara lakari leiðina einhverja hluta vegna, og ég verð að segja það, hv. þingmaður, að ég skil ekki af hverju svo var gert. Þá beitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, málið er alveg orðið ljóst. Hinum lagalega fyrirvara er ætlað, hvernig svo sem að hann kemur til með að líta út, honum er ætlað að bæta upp það að innleiðing á þessum orkupakka stenst ekki ákvæði stjórnarskrárinnar. Þetta er meginniðurstaða í áliti Friðriks Árna og Stefáns Más. Og honum er ætlað að gera það með einhvers konar frestun. En við höfum enga lögfræðilega álitsgerð séð þjóðréttarlegt gildislífsfyrirvari ef og þegar hann finnst, og þannig að það náttúrulega væri ábyrgðarhluti að samþykkja þetta mál hér áður en að slík lögfræðileg álitsgerð liggur fyrir þann þátt. En hinu, herra forseti, verður ekki bjargað. Afleiðingunum sem þeir hafa rakið, sem að lúta því að erlendir aðilar fái hér að minnsta kosti óbein áhrif á skipulag, ráðstöfun og nýtingu orkuauðlinda íslensku þjóðarinnar. Og svarar andsvari síðar sinni hv. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, fyrst afsökunar á frumhlaupi mínu hér að stíga í ræðustól áður en að kynningu var lokið. Mig langar til að benda á í þessu samhengi að við þessi tvö tilefni, það er að segja álitsgerð þessara virtu fræðimanna og síðan í þessu bréfi sem hefur verið rætt hér í síðustu ræðum, það er ekki eina tilfelli þar sem að þessir virtu fræðimenn hafa lýst áliti sínu. Í frétt eða viðtali öllu heldur á RÚV frá 30. ágúst 2018 er Stefán Már Stefánsson, sem er náttúrulega háttvirtur, en þá var hann spurður af því hvort að það felist valdframsal í orkupakka 3 og hann svarar því með beinni tilvitnun með leyfi forseta: já, ég býst við því að maður verði að svara þeirri spurningu játandi. Þannig að það er nú megin stefið í gegnum álitið sem að Stefán Már Stefánsson hefur komist að eftir að hafa velt málinu greinilega nokkuð lengi fyrir sér. Og þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég vil aðeins halda hér áfram að fara í gegnum álitsgerð fyrrverandi utanríkisráðherra Jón Baldvins Hannibalssonar, sem er að mörgu leyti mjög góð umsögn fyrir utanríkismálanefnd. Og hann víkur hér að því að, með leyfi forseta, hann talaði hér hreina og endurnýjanlega orku og hún verði æ verðmætari þegar fram líða stundir vegna alþjóðlegra skuldbindinga í loftslagsmálum. Og síðan segir hér með leyfis forseta: Íslenskum stjórnvöldum ber því skylda til að móta framtíðarstefnu stjórnun, nýtingu og dreifingu þessara verðmætu orku, þannig að ýtrustu þjóðarhagsmuna og hagsmuna neytenda sé gætt. Þetta ber að gera áður en lengra er haldið, segir fyrrum utanríkisráðherra sem þekkir manna best samninginn, eins og við vitum, kom að gerð hans á sínum tíma
og auðvitað eigum við að hlusta á mann sem hefur svona yfirgripsmikla þekkingu á samningnum og framkvæmd hans. Það sem ég langaði að spyrja hv. þingmann að þetta ekki eitthvað sem við ættum að bera á borð fyrir sameiginlegu EES-nefndina, að við séum ekki tilbúin til þess að innleiða þessa tilskipun, meðal annars á þessum forsendum, að það segja að við verðum að móta okkur framtíðarstefnu. Það höfum við ekki gert stjórnun, nýtingu og dreifingu þessara verðmætu orku. Framtíðarstefnu þar sem að þjóðin sjálf fær að koma að mótun hennar. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir andsvarið. Jú, ég skil það sem svo að svona hinn íslenski faðir samningsins Evrópska efnahagssvæðið, Jón Baldvin Hannibalsson, og fyrrverandi